Tristan, fyrsti kafli. Tristan litli heillaður af fjörunni. Hvers vegna hafa fáir í hendi. Fjaran Tristans. Hjarta hans sló til hennar og hann unni henni heilum ástum eða eins langt og það náði. Þar undi hann sér langstunda. Þar var hann óþreytandi. Að horfa á gjálfrandi öldu kitla steina og sand og færa sér einstaka kuðung sem hann gat borið upp að eyra og heyrt í söngin var partur lífsins. Fyrir koma hann æði út í jökulkaldan sjóin og horfði á hafið allt í kring. Engu skipti þó skórenn blotnuðu né buxnaskálmar neðanverðar. Slíkt stóð honum á sama hjá skemmtunina af að fylgjast með hver langt aldan næði að skríða upp grýta og senda strönd. Á kyrradögum eins og núna náði hún stutt og bara smávegis en reyndi eins og hún gat að komast lengra en byrjaði svo að hopa og renna sömu leið tilbaka. En þá líka komu fyrst þessi þekktu fjörutónar smásteinar öldu undan öldu á leið burt úr fjörunni til þess eins að fara sömu leið tilbaka. Dót alls konar flaut á hafinu. Allt skólar loks á land. Oft voru það brot á troll og eða netakúlum sem allt gler var hofið úr og netið eitt eftir. Hver langan tíma tók hafið að skila þessu af sér erfitt að átta sig á. Kannski mánuði, kannski ár. 1 metra langi og gildi spýtukubburinn með dagsetningun á, sem aldan skilaði, ljóstraði nokkur upp hver lengi hann hefði velkst á hafinu. Hvort dagsetningin ætti við daginn sem kubburinn lenti í sjónum voru áhöld slíkt mátti samt efast. Hún gaf til kynna að 3 ár og nokkrum dögum betur komin í hendur Tristans. Orðin sem drengurinn sá voru útlensk en satt nokkuð lík íslenskum orðum. Ráðgeir, faðir hans, giskaði á færeysku hann bar málið undir hann heim kominn og rétti honum spenntur heflaðan, lakkaðan og áskrefaðan kubbinn til skoðunar og álitsgjafar og hann fekk aftur og lagði á afvikinn stað í herbyggi sínu og gekk síðar í að tálka á lítind árabát með vasanhífi og sporjárni í laginu eins og árabáturinn sem stóð undir grasbalanum eftir í fjörunni og fyrir komaðan fekk leyfi eigandans til að skreppa út á og renna fyrir fisk fyrir utan. Að vísu hafði hann ekki enn sjósett smíðina þó verkinu var lokið fyrir nokkru. Allir sem sáu sögðu, flott hjá þér Tristan. Sumt að heimilisfólki skildi ekki að Tristan væri hugfanginn af fjöru og sjó. Fyrir kom að móðir hans hefði orð á og spurði hvort nauðsynlegt væri að koma heim með rennblautur í fæturnar og dreif hann úr sokkunum og fekk aðra þurra og hreina. Ráðgeir faðir hans ræddi við hann þessa einkennilegu fjöruferðir án þess að nokkru tauti væri við strák komið. Tristan sagði bara, já pappi, en lét orðin fara inn annað eyra sitt og út hitt. Beið hann endur eftir því einu að kall faðir sinn líki sér af og hann með sama gæti þotið út og sest á hjólhestinn til að stíga fótstiginn eins hrætt á hann gæti eftir hólnum heima og láti hjólið fljúga fram á nokkra sentimetra háa bakkanum niður á götuna og farið brekkuna framundan og rent hjólinu niður hana og eftir fótstigi á jafnsléttunni á veginum vestur eftir. Í útjaðri bæjarins í vestri átti fjaran heima sem eins og beið hans svo sæt og blíð. Orð móðir hans hafði samt áhrif. Hann gætti sín betra og að blotna ekki sem gleymdist og upp úr skóm sullaðist og hann fekk svipaða yfirhalningu heima ásamt þurrum og hreinum sokkum. Ekta mamma, hún mamma og mér alltaf svo góð. Hugleiddi Tristan stundum með sér sjálfum. Skammt áður en til fjöruna kom var hann plan fiskvinnsluhús að fara sem í henni nokkri tugir starfsmanna. Bæjargatan vestur eftir lá þetta steinsteytta plan milli húsanna tveggja sem fiskvinnslan notaði undir starfsemina og ekki aðra leið að fara. Vegurinn beygði á einu staði rétt ofan við fiskvinnsluhúsið til hægri og stóð beinn kafli annar stuttan spöl upp brekkuna eins kom að bröggunum tveim sem skreið fiskvinnsluhúsins var gengt í
og aftur tekin hægri beygja ofan við braggann og vegurinn sá ekinn eða genginn eða hjólaður og endaði í bænum. Hringur og lokaðast á svipuðum slóðum og brekka sem Tristan brunaði niður hófst. Segja má hinn brekkan hafi sameinast efst. Þaðan var örstuð til heimilis Tristans. Leiðin sem hann jafnað fór var að mest á jafnsléttu. Hinn leiðin, kölluð efri leiðin, hafði nokkra brekkur, of margar brekkur en samt viss kostur að fara þær. Þá þurfti hann ekki að hjóla plan fiskvinnsluhússins og fram í obba starfsmanna skarans á blíðvirði stögu sumarsins og eiga á hættu að einhver úr hópnum spyrði sig hvort hann hefði taka í dag og selja afrakstur dagsins úr hjólburunum. Eins og hann vissi það eitthvað áður en á staðinn væri komið. Efri leiðin losaði hann við spurningar af þessum toga en var manni og hjóli snöggtum erfiðari. Oftast nær lét hann sig hafa að hjóla neðri leiðina. Róðurinn var yfirleitt skyndi ákvörðun og sjaldnast aldrei fyrirfram planaður. Kæmi systur hans, gat svo farið að þær legðu róður til við hann og hann bæði eigandan leyfis að nota bátinn og hjálpaði til við að ýta knerrinum á flot. Leyfið var auðfengið með sömu hámarks tímalengd, 3 klukkustundum. Róður með systrum sínum fylgdi við Þröskuldur sem var yngri systir hann sem var fisknust þeirra og dró 2 fisk á meðan þau hinn fengu bara 1 fisk, hvor. Svo yngsta hlóð því oftar í hverjum róður en hinn vegna eigin velgengni. Svo lítið óréttlátt. Og hvernig stóð á þessu? Hver fékk svara því? Mestur afli í einu róðurinn náði hátt í 200 kílóum og stóð 3 klukkustundir og hámarkstími afnotana. Aflinn fyllti hjólbururnar og barma og að bras við að koma þeim á þangað sem salan fór fram á. Svo yngsta dró mest af aflánum en andverðinu jafnt skipt milli allara. Tristan var skipstjórinn og réð ferðinni. Sparisjóðsbókin fékk slatta peningana og gildnaði af en óskup hægt. Ég ætla að kaupa mér hús, sagði sú stutta eftir eina löndunina og söluna og hjólbururnar tómar og Tristan að deila peningunum milli þeirra og fór á eftir niður í fjöru með vatnsfötu, sótti sjó til að skóla með bururnar og láta við hlið bátsins eins og vanalega. Og ég bíl, sagði svo elsta akandi hjólburunum til að ganga frá þeim. Tristan dró við sér svarið og ætlaði ekki að láta sitt í ljós en var þvingaður til af systunum sínum og hann lét undan. Ég ætla að kaupa þessa fjöru, sagði hann og dró línu í sandinn með tánni og myndaði boga fyrir framan sig. Kemur víst engum óvart, sögðu þá báðar. Móðir Tristans hafði til síðs að útbúa honum nesti sem samanstóð af nokkrum brauðsnöðum, skornar af fransbrauði og setti álegg á milli og litla flöskum í mjólki. Þessu kom hann fyrir á böglaberarunum en átti samt til að gleyma lægi honum mikið á. Á róðra dögum kom nesti sér best en gleymdist yfirleitt á hinum dögunum og kom tilbaka ósnert og vakti móðir hans sömu spurninga. Hvað að sjá, drengur? Þú ekki snert nestið? Málið var samt ekki alltaf svona alvarlegt því fyrir kom að Parmes Óli, eigandi bátsins, væri á vappi að viti eignar sinnar í fjörunu og rétti honum flakkökusneið eða ögnasóðnu saltkjöts eða hrossakjöts spita sem að tók við og át. Sumar kvennanna sem nutu blíðunar og eyddu kaffitímanum upp við fiskvinnsluhúsvegginn voru kunningjafólk foreldrar hans og kíktu stundu við hjá heimavinnandi móðir hans og þáðu kaffiögn engi fiskur var til að vinna í húsunum, frekar hótít. Sem betur fer, sögðu kellingarnar og kveiktu sér í sígarettu við eldhúsborðið. Og svo sem alltaf var rekandi við gerði það. Ég vissi það, sögðu þá systkinin væri þau öll saman heima að bíða eftir að loftið þrýsti sér út. Þá hlógu þau ofan í bringur sínar og við hlátunum bættið, segði einhver kvennanna, gastu ekki beðið með þetta þangað til þú komst heim? Þá nefnilega þurfti ekki lengur að hlæja ofan í eigin bringu, heldur óvægt að gera það beint fram. Konurnar sjálfur hlógu líka og engin bæling lengur nauðsynleg.
Ferðin á hjólið tók hann 10 mínútur og rúman hálftíma vildi svo opilega til að annað dekk reiðhjólsins væri sprungið og enga bætur né gúmmílím til heima né peningar. Þá voru 2 jafnfljótir kostur og eini kosturinn og hann gekk þessa leið. Einn hængur var á, því sæi hann allan skaran upp í vegginn og hann á tíma kaffitímans, segði hann af leið og gekk rýttið af fjöruna og bak við fiskvinnsluhúsið, sjávarmegin en ekki planið. Þetta var á sig leggjandi til að forðast óþarfa forvitni og hver nenni ítrekkað að svara sömu spurningum. Foreldrarnir. Ráðgeri fannst Stúss sonar síns taka of mikið af tíma hans og var skiljanleg afstaða ábyrgs föður sem andrengnum og vildi máski sjá líf hans fara í annan farveg. Tristani stóð á sama. Eins og líka faðir hans bauð í grun hann eftir hverja yfirhalningu horfði undir eiljar hans út útidyrnar og á bak hjólestunum og þjóta eftir hólnum og hverfa við næsta húshorn og alltaf sömu leið. Stundu biði félagar hans þar eftir honum og hurfu ásamt honum niður bratta brekkuna. Ekki var laustið að broslékjum varir Ráðgers vegna sonar síns sem hann sá í hendi sér að væri ekki mjög að hlusta á ræðu sína. Samt varð honum orði. Skil ekki þetta háttalag, ég vélugu Árbjartsdóttir konu sína. Þetta rjáttlast á honum, var venjulegt svar hennar. Aldrei að vita nema prestunum í skólanum tækist að vekja honum annars konar hugsanir í tími og sér og áhuga, bætti hún við. Ráðger gaf ekkert upp slíkt áleit og settist við eldhúsborðið og dró fram blaðið og fletti í því. Já, hérna, sagði hann. Margir og Brynja búin að opinbera trúlofun sína. Má ég sjá? Vélug leit yfir öxlans. Kemur ekki óvart, var til svo manneskja sem ekki sá hvað því stemdi. Hún hvarf til fyrri starfa. Lampaútvarpstæki af gerðinni Philips stóð í eldhúsglugganum. Þaðan ómuðu tónleikar af hljómblötu sem var partur á dagskrá Ríkisútvarpsins á þessum tíma dags. Tæki var í brúnleitum viðakassa með á framliði 2 snúningstaka neðst, annan hægri megin og hinn til vinstri og bylgjulengdirnar á milli með glerið yfir til hlífðar. Tæki var glænýtt og nýkomið inn á heimilið, hreint afbragð. Systurnar. Fía, 1 ári eldri en Tristan, kom inn úr dyrunum. Svakalega var Tristan mikið að flýta sér. Steg hjólið eins og hann óður væri og gaf sér engan tíma til að kasta á manni kveðju, sagði hún. Ekki var laust við að bæri á örlítilli gremju vegna Tristans og einkum kveðjana sem aldrei kom þó hún kallaði til hans. Kannski að ég fari eftir honum og skammi arlega, sagði hún enn smá örg. Þessu réði faðir henni frá að gera. Mamma, hvað brúða mín? Spurði Einey. Á ég að gæta brúðuna þinnar? Sé eftir ég sá hana lá hún ofan á rúminu þínu. Aðgættu hvort þú sé ekki þar. Andlit Einey breyttist í bros og hvarf hún úr dyrunum og inn í herbyggi þeirra systra. Skömmu síðar heyrðist kallað. Búin að finna hana. Hún var undir teppinu sem þú mamma breyttir yfir rúmið þú bjóst það. Gott, svaraði móður hennar. Skömmu síðar kallar Vélaug. Einey, já mamma. Skrepptu fyrir mig út í búð og keyptu 3 lítra af mjólk, fransbrauð, 1 normalbrauð og 2 snúða handa ykkur systurum. Nei, 3 snúða. Svo Tristan fá 1 hann kemur heim. Hafðu þó 5, svo við mamma þín fóðu sinn hvort, bætti Ráðger við. Á ekki bara að kaupa verslunina, spurði Einey ekki alls kostar lítast á listan sem snarlega lengdist. Hún kallaði fram. Getur ekki Fía farið? Röddin var ekki sérlega glaðleg. Örugglega, en ég var að biðja þig. Drífðu þig nú af stað, sagði móður hennar. Alltaf ég, aldrei Fía, sagði Einey en hún kom fram til þeirra og tóku örunum með hendi föður sín með allt annað en glaðlegum svip og greip innkaupa töskuna af snaganum við dyrnar fram á ganginn þar sem útidyrnar voru. Ég fór í gær, heyrðist í Fíu sem í sama mund stóð við gluggann og horfði út. Getur ekki pabbi farið?
Einey maldaði enn í móinn og eigði vonum að sleppa. Því fyrr sem þú ferð af stað því fyrr færðu snúðin og getur aftur snúið þér að viðfangsefni þínum. Hættu þessu nöldur og sæktu það sem ég bað þig um. Véli stóð við eldhúsvaskinn. Fráskrúfaði kaldi krani bunaði ofan í pott með saltkjöti í sem eftir hæfilegt vatnsmagn færi yfir á eldavélina og var soðið þar. Ha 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 ha, fullikallinn, heyrist í Fíu sem eins og talaði við sjálfa sig en fekk systur sína til að bíða enn ögn með búðaferðina og hlaupa til hennar til að sjá og enn haldandi á innkaupatöskunni í hönd sinni. Saman horfðu þau á þann fulla ganga sinni, skrykkjóta fulla kalla gang undan brekkunni á götunni sem hann oft fór. Íbúin í húsinu gengt húsi í fjölskyldunar, tilheyrði annarri götu í bænum. Kom í gluggan kallinn gekk hjá og horfði eins og telpurnar svo litla stund. Húsið var eign velstæðs útgerðarmann sem gerði út 6 120 tonna tréfiskiskip árið kring ásamt að reka veglegt frystihús sem fjöldi manns starfaði í. Þetta fólk taldi til hinna efnaðra í bænum þó ekki bærist hann eitt sérstaklega á og fyrir kemur einn svona þeirra leki sér með Tristan og dundaði sér með honum í fjörunni sem hann hafði dálítið eignað sér og farið með honum í róður að minnstakosti einu sinni. Þá veitti Tristan fiskinn meira en útgerðarmann sonurinn og var sáttur við, mjög sáttur. Drífa sig, snúðarnir Einey, bíða eftir þér, heyrðist hrópað framan úr eldhúsi. Ertu skotin í fullakallinum, sagði hún við Fíu og var rokin á dyr í sendiferðina. Fía náði ekki að svara, svarið beið og eða gleymdist. Einey kom inn í eldhúsið færði í sama mund móðir hennar saltkjötspottin yfir á eldavélina og sneri rófana sem bauð hellinni að hitna sig fljótast. Þú hefði nú getað beðið mig þetta, heyrði hún faðir sinn segja og svo ekki meira því hurðskall að stöfum hún hlaupin yfir í verslunina sem stutt var í. Fulli kallinn hvarf sjónum Fíu var þá hinn íbúin einnig horfinn úr glugganum og sást koma frakkaklæddur út á stétt og ganga léttstiginu úr tröppurnar og setja á sig hattin sem hann var þekktur fyrir að bera. Maðurinn setti sinni í bifreið af gerðinni Benz sem jafnan stóð fyrir utan bílskúrinn á daginn en var rekið inn í hann yfir nóttina. Ráðgjöf var þá kominn að glugganum og horfði á útgerðarmanninn aka sömu leið og sá fulli fór. Líklegt að einn báta útgerðarmann sem sé að koma til Hafnar. Minn að bátur frá honum hafi verið sendur í siglingu til Englands og gæti tímas vegna verið að koma heim úr siglingunni, sagði Ráðgeir við Fíu dóttur sína. Mér langar til að fara á sjó þegar ég honum stór. Finnst æðislega gaman að róa með Tristani og veiða fisk og öngul. Fía ljómaði öll. Kannski að því verði. Konur hafa verið ráðnar á fiskiskip á Íslandi, ekki oft samt en gerst, sagði faðir hennar og gekk fram í eldhús og settist við eldhúsborðið og lauk við blaðið. Tristan. Ekkert að þessu vissi Tristan sem hjólaði sem mestan mátti með vindin í andlitið og lagði hjóli á hliðina á áfangastað kom. Hann leit tilbaka og sá starfsfólk fiskvinnslunar stóð á fætur og hvar hvert og eftir öðru inn í bygginguna. Kaffihléð var á enda runnið. Alvaran tæki senn við. Fyrir koma dagar lið á milli þess að hann sæist í fjörunni. Svo skildilega var hann kominn og oft með jafnöldrum sínum að dunda sér eitthvað eins og duglega krakka siður. Stundum var dundið það eitt að sækja sér steinvölu og henda í ölduna til að sjá hana vaksa af steinakastinu og aldan óx. Stundum var það veggur sem hann hlóð úr smásteinunum sem lágu allt í kringum hann og raðaði í litla skarðið í klettinu sem kom upp úr á fjöru og aðeins efsti hlutin á stóð upp úr á háflóði. Þá var málið að fara með hleðslanu upp fyrir flóðlínu og horfa á sjórinn sig og hvernig honum var gerð fyrirstaða af veggnum sem þó sá við verkinu og smeygði sér inn á milli steinana. Samt greinileg hindrun og meira eftir því sem betur var vandað til verksins. Sjónum tók samt alltaf að smeygja sér á milli þeirra
og koma sér út hinum megin. Erfitt var að gera vatnsveldan vegg úr steinum hinum saman. Steinarnir voru hálir og sleipir og slípaðir af aldanna rás í fjörunni og af öldunni sem í ham velti þeim fram og tilbaka og lagaði hvern og einn til að vild. Væri veður stillt stóð veggurinn 2-3 flóð en hvarf og örskotsstund gerði brælu. Með félagana með sér og stundu líka systur var glatt á hjalla. Fyrir kom að Seppi gamli lægi á upphækkuninni þar sem túnið og fjaran tókust á og horfðu á aðfari krakkana. Aldrei hætti hann sér niður barðið því óvíst var hvort hann kæmist upp það aftur. Þetta hafði Seppi lært og vissi orðið takmörk sín. Tristan litli, eins og hann var á sömu nefndur, stafiði ekki að lágum vexti né að viðbótarnafnið væri frá honum sjálfum komið. Hann, eins og margir aðri 10 ára strákar, tók út eðlilega vöxt. Væri hann spurðu vafðist honum tunga tönn en lærði með tímanum að segja söguna ungan aldur sinn og stoppaði þar. Ekki fór hjá því að menn yrðu pilsins varir og að spurningar vöknuðu hví. Sumir sem sáu sögðu, þessi áttar að vera vísinda maður og fengu sér nefið, eða skipstjóri, töldu aðrir. Slíku áliti velti Tristan ekki mikið fyrir sér. Kannski var hann bara vísindamaður og jarðbundin vísindamaður og eða skipstjóri og fór svo að hugsa. Getur fjörustráku verið vísindamaður? Ekki alvöru vísindamaður með allt sitt út í geimnum? Í hans huga var máli með þeim hætti vaxið, kannski einföldun. Fullikallinn. Þetta sumar fór fullikallinn að venja komu sínir þessa fjöru og sat yfirleitt þar sem hann tylti sér. Sami steinn var fyrir valinu. Svæðið var umvafið klettum af vestanverðu og austanverðu með ágætis pláss á milli. Báðir klettarnir sköguðu báðum megin nokkra metra út í ískaldan sjóur með 50 metra bil og myndaði boga sem bjuggu til skjólgóða vík. Við enda klettsins á austanverðu satt fullikallinn og dreifti á veigunum sem hann bar með sér hvert sem hann fór. Hve langan tíma hann staldraði við var misjafnt. Stundu kom löggan aðvífandi og tók hann og flutti í fangageisluna og lét sofa úr sér. Þeir vissu á honum og renndu götuna annað veifi til að vita ásökumunlega kallsins. Löggan hugsaði hann. Eftir fjörunni var 1 metra hár bakki og þar fyrir ofan svolítið túnspilda og eftir henni bær með nokkur minni kofum allt í kring. Á einu stað hafði verið gerðu gangur niður í fjöruna af eiganda húsins fyrir ofan. Seppi sá stundu liggja þar Tristan var til staðar og einhverjir með honum. Á vetur mátti sjá þar ær og snemma vors ær með lömb og aftur nær dró haustinu eftir réttirnar sem fengu að hafast þar við nokkra daga þeim tók aftur að fækka. Fyrir komaður Parmes Óli, íbúi bæjarins, kæmi til Tristans og bæði aðstoð við að reka lömbin. Var því honum erfið og vildu hlaupa út undan sér og vera með einhver leiðindi. Tristan kom og stundu félagarnir og hjálpuðu eigandunum við að hóa lömbunum saman og reka til sláturhúsin sem var staðsett í ekki svo mikilli fjarlægð, kannski 2-3 kílómetra fjarlægð. Gamli hundur Parmes Óla var hafður með þó ekki væri mikið gagn af honum sökum elli. Samdara gelti í þeim gamla féð af stað þó sjálfur lægi hann á maganum og neita að hlaupa fetið fyrir kind en bjarga sér með gjammunu og ekki á neitt lágum nótum. Hleypi hann af stað stóð hlaupið ekki lengi. Giktin víst að drepa hann, voru orð eiganda Seppa sem gaf sér tíma til að strúka honum hausinn. Verkið fekk hundstróa og svolitla hreyfingu þó ekki stæði hann á lappi nei tæki á sprett né flaðra upp eiganda sinn eins og í eina tíð. Allt tilheyrandi sögunni. Seppi var svolítið dyntóttur og allt eins víst að legðist á magan og jörðinni væri honum sigað og horfði á manneskjuna sem sigaði sér eins og sumir sögðu glottandi. Undir slíkum kringumstæðum lét hann sér nægja að geispa og bara lá. Ekki lengur á vísan að róa með handgreið,
sagði eigandi lambanna og hundsins og lofaði sjálfum sér hvolpi sem hann myndi þjálfa upp í fyrirmyndar smalahund. Þetta loforð hafði hann að vísu gefið sér 3 síðustu haust og við hverja haustmölun. Hvort loforðið yrði efnt þetta haust kæmi í ljós, sumir efuðust. Fast uppi grasbáluna áður en fjörunni sleppti var téður árabátur. Hann var kominn til ára sinna og var báturinn sem starfsmennirnir uppi húsvegginn impruðu á við hann og hann forðaðist til lengstu lög að svara. Báturinn frá fyrstu tíð hafði fengið gott viðhald og því í fínu lagi þó minna væri notað nú en gilti á meðan fólki á bænu sjálft var yngra. Að setja í hann vél var aldrei rætt. Eftir að Tristan byrjaði að nota fleytuna fór aflinn í sölu við veginn. Bærilega gekk honum að selja afrakstur dagsins. Íbúarnir sem ýmist komu að gangandi á reiðhjólum eða akandi í bifröðum tóku heim með sér stóðninguna. Fólki vissi að þar væri feng að fá og beint úr bát. Má því segja að Tristan nyti góðs af hefð sem komum var á og oft sást fólk kíkja við og spyrja stóðningu. Einnig sást til bifreiðar sem óku hægar og bifreiðarstjórar skima eftir hjólbörunum og hvort þær stæðu ekki á sínum staði. Væri svo mátti búast til kaupanda og hver fúlsar við glænýju fiski. Seppi sem fékkst ekki lengur til að hlaupa fetið var á yngri árum oft borð í bátnum og hljóp sem fætur toguðu heyrði hann orðið bátur. Í hans huga hét báturinn bátur. Komið var hreint hvað tilstæði, flýtti hann sér mestan mátti og kom fyrstur á staðinn og stundu búinn að koma sér sjálfur fyrir borð og gerði með tillaupi og stökki. Fyrir kom að stökki mistakist og haus stangaði byrðing og glaður Seppi beið fólksins og fekk að halda sér í bátnum á meðan hún var rennt niður í sandinn og settur á flot. Og slíkt var mikil skemmtiferð eins og Tristan elskaði Seppi líka sjóinn. Báturinn hafði svo ofarlega fengu klettarnir veitt skjól. Eins var öldugangurinn ekki mikill í fjörunni sjálfri þó aldan brotnaði og strókunni staði hátt í loft upp að kraftunum sem kom aldan skall á þá. Og klettarnir gerðu meira. Þeir voru sjófuglum skjól. Þar komu þeir sér fyrir oft margir saman til að þerra og þurrka vængi og fjaðrir og hrista gogg og stél. Og við enda eystri klettsins talsvert upp á landi tylti sér fulli kallinn sem stundu sagði fátt og eða sönglaði lagstú en var aldrei með lætin í angraði Tristan og hans fólk á nokkurn hátt. Hann var bara fullur. Stundum, sjaldan reyndar, hjálpaði hann til við bátinn en þáði fljótlega sjálfur hjálp við að koma sér aftur þangað sem hann hafði tylt sér. Voru fæturnir frekar ófúsir til að ganga niður að bera hann. Svipaði dagar, annar kafli. Dagarnir liðu hverjum öðrum líkir. Tristan og Fjara vestur frá eyddu mikið tíma saman. Stundum mættu systur hans. Stundum aðrir á svipuðu reki og ærslu uppbófust eins og vill verða krakkar hittast. Fulli kallinn hafði ekki sést undanfarna daga. Hvað hann varði sig enginn í fjörunni né velti fyrir sér. Kannski var hann ófullur og heima. Kannski var hann veikur, hafði lent í slysi og kominn sjúkrahús, ekki gott að segja. Gangaði enda fullir kalla reykult og detta í götuna. Tristan mundi eftir feita fulla kokkinu sem hljóp undan brekkunni skammt frá heimili sínu og gat ekki stöðvað svo fjallað lokun á magan og rann á sínu stóra maga út á akbrautina og fekk hjálp við að koma sér á lappir. Fullir kallar. Aldrei skildi Tristan verða fullur kall. Þessa daga lék veðri við fjöru og strák í fjöru. Í aðeins eitt skipti þoldi hann áviti móður sinna vegna votra fóta og buxna skálma blautum upp á hnjám. Næsti skríni sem hann greip með sér eða var afhent við dyrnar á móður sinni kom ýmist tilbaka ósnert eða tómt. Morgun einn Tristan lauk upp augum sínum kom inn opna glugga herbyggisins kaldur blástur og með blæsturinu söngur fugls á grein rétt hjá. Fuglsljóði hafði hann oft heyrt
þetta sumar. Vindur opnalegt fæið og kuldi inn í herbygginu staðfesti norðanátt úti. Við slíkar aðstæður fannst mörgum gott að lúra örlítið lengur undir senginni, en bara tímabundið. Skyldan kallaði sinni tóntögun, líka á Tristan þó bara 10 ára væri og engin miskunn. Hann varð að drífa sig fram úr og klæða sig. Svo líka beið fjaran með sín ævintýri. Á minnkandi lofthita flögsuðu margir. Þennan morgun mátti sjó fólk snara sig rösklega út fyrir og ganga nokkra metrar snúa við og koma sér aftur út klætt skjólbetri fötum og sumir aukreiddist með húfu og vettlinga. Að sjá hafi veðrun einnig tekist að snúa útgerðarmanni sem bjó gengt heimili Tristans. Hann sást koma út og ganga nokkuð spöl eftir stéttinni heimi á sér en snúa við og hverfa inn með hraði og koma út aftur klæddur efnismeiri flík. Augljóst var að ytri fatnaður hefði skipt á herðatri og sá þynnri skilin eftir í stað hins. Hraðinn sem á var staðfesti tímapressu. Að nokkru sekúndu liðnu hvarf bensbifreið útgerðarmannsins niður brekkuna og hann við stýrið. Kannski var einn báta hans að koma að landi, samt ólíklegt. Venjulegu tími línu og dagðarólabátsins Fiskisteins, Enna 139, var kvöldmataleitið og eftir kvöldmat. Trollbáturinn Millusteinn, Enna 141, kom að morgnin dags eftir nokkra dag útivist. Hinir báta vélstaðs útgerðarmannsins voru á síldveiðum og löndu á ýmsum höfnum síldarbæja fyrir norðan og austaland sem tókuðu aflanum og unnuðum. Síldarbræðslan tók stærstan part afla bátana öndu eftir dagróður á trollbátinn sem allu var unnin í frystihúsi útgerðarmannsins sem hafði nokkra aðra aðkomubáta í viðskiptum. Í húsinu var hægt að salta og frysta síld en lítið slíka vinnslu sökum fjarlægðar frá veiðisvæðunum. Blessuð Hvalfjarðarsíldin var liðin tíð. Talsvert að henni var unnin þar þó stærsti partur aflans endaði í fiskimjölsverksmiðjunni í Slakkanum niður undir fjöru og öðrum síldabræðslum í nágranna byggðunum. Siður útgerðarmannsins var að vera á bryggjunu síldabátarnir komu. Ræsa þurfti út mannskap ætti að verka aflan að hluta en allan. Allt samt fyrir tíð Tristan sem fekk bara sögurnar frá syni útgerðarmannsins þó sjaldan að hann skrippir með í fjöruferð. Lítið var því síldarvinnslu í bænum. Landsbyggðin naut hennar og dró að sér bátana og verkafólkið með sundurnar og gúmíhanskana. Norðanáttin blés og náði að blekkja Tristan eins og marga aðra. Að hitabreytingunni komst hann hann þaut út eftir hafragrautinu með skrínið með sér og lét á böggla bera hjólsinn og þá íklæddur þunnri peysu og enn þynnri sumarblússu og stökk á bak hjólustun og var á örskotstund horfinn fyrir húshornið en birtist skjótt við það aftur og kom inn til að taka úlpu sína, vettlinga og lopahúfu en fann bara vettlingana og húfuna. Úlpan var horfin. Tröllum gefin. Eftir upplýsingamóður sinna hljóp hann út á snúru. Þar hékk hún. Hafði gleymst kvöldi áður. Á sinnhátt hrósaði hann happi að vindurinn væri ekki meiri. Það hefði getað þýtt að úlpan hefði fokið á snúrunni og hann í vondum málum. En hér beið hún. Þér einum vil ég ylja, eins og sagði hún, hann mætti. Hann skipti á flíkum og tók sprettin inn og fleygði næfurþunnu sumarblússun á gólfið á gjanginum, skellti hurðinni að litlu rúðurnar sem mynduðu tígugluggan í útdyra hurðinni nötruðu. Trið, móðir hans vildi segja við hann orð en heyrði skellin og svo hann þjóta á hjólinu og hleypa því fram að barðinu fastu götuna og hverfa fyrir húshornið. Eins og átt áður var atburðarás drengsins hröð. Kapplaup við tíman hann alls skrýnst. Eftir 20 mínútur bristi á kaffilé í fiskvinnsluhúsinu og hann bara 15 mínútur að koma sér í fjöruna. Brygði ekkert út af á leiðinni, ætti þetta að sleppa. Úlpan var nokkra vikna og fengin á útsölu sem verslunin sem seldu þær í bænum efndi til síðastliðið vor, en það var fyrir nokkrum vikum.
Hann kom á harða spani eftir steinlöðu plani fiskvinnslunar var það ekki nokkur hræða. Líklegt var að lofthitinn úti fengi fólki til að setjast við borð. Litlar töskur með löngum höldum voru teknar fram og settar á borð hér og hvar í salnum og kaffidótið tekið upp og látið aftur í töskur þessar kaffitíma lauk. Og hann var feginn. Enga spurningar í dag, hugsaði hann með sér sjálfum með vindin leikandi andlitið. Upp á mínútu 5 klukkustundum síðar kom hann heim með aur í vasa sínum sem róðurinn og afli dagsins færði honum. Hugmynda bátsverð hafði kviknað í fjörunni eigandi bátsins bar að sem sá slíkur í beiðni engri fyrirstöðu og tók af honum loforðum að fiska á miðunum stutt frá landi. Hann benti út á sjóun og á visst svæði sem báðir þekktu og hins samþykti. Kortes róðu var til þessara miða en dýpi á staðnum 30 faðmar á tiltölulega litlu svæði. Í nokkurs konar sjávargjá hélt fiskunni sig, væri hann það og kom fyrir. Svo grunnt og vindstigin ekki fleiri var norðanáttin meinlaus. Talsvert meira af henni þurfti til að reka lítinn bát í land eða halda kyrrum og búkkonum á þurru. Oftast fiskur á þessu svæði blési norðan vindur en til einsins að vitja miðana í neinni annari vindótt. Hversu oft hafði Parmesan ekki reynt akkurat þetta og meðan róðurarnir voru enn partur af lífsafkomu hans. Líkleg skýring var fæða sem norðanátti bæri fyrir fiskinn á þessu stað. Fiskur veitu þar og rótt útróðin síli. Eigandi bátsins aðstóði að venju Tristan við að sjósetta farið og sagðist hafa með honum auga út eldhúsgluggann og hjálpa til við að koma bátnum aftur upp. Seppi gamli fylgdi þeim eftir frá hlaði en lá eins og oftast áður á bakkanum og þar fram á lappir sínar. Í fjörunni blístraði Tristan á honum og fekk frá honum risastóran geispa. Seppi myndi ekki koma niður slóðan í fjörunni. Vel gekk að ýta farinu niður í flæðarmálið. Áður en Alda gjálfraði afturlauta farsins greip Tristan sjógalans úr stefniskápnum og snaraði sér í hann. Þeir luku við að sjósetta bátinn. Aldan gjálfraði nettilega við bátskrokk og ruggaði. Tristan kom sér fyrir í bátnum, greip eina árina og klöngnaðist með hana í skutt og stjakaði bátnum frá landi og meðan Parmesan ýtti. Svo grunnt duðu árautan lít en lagaðist undir eins og diffkaði og róður gat hafist með stefnu milli klettana tveggja sem leið voru skjól fjörunar. Parmesan bað Tristan í guðanna bænum að drífa sig í land, breyttist veðrið. Með þeim orðum hvatti hann drenginn og gekk upp fjöruna. Drengurinn réri út á milli klettana. Áður en að þeim kom gaf hann sér smávegis tíma til að líta út fyrir borðstokkinn og sjá þarann í breiðum á botninum. Þar mátti stundum sjá smáþorsk. Erfiða var að greina smáufsan sökum dökka litarins. Enda nokkur aðdjúp 6-7 metra dýpi þarna á milli klettana og öll botnsín farin. Með klettana aftur undir bátnum sveigði hann knerrinu lítilega til vesturs og stemdi beint á miðin. Hann dró inn árar og gerði færi tilbúið og þessar 2 önglar sem á því hengu hvor upp á öðrum. Báturinn rak hratt til suðurs og þurfti að færa hann til á bleiðinni strax eftir fyrsta fisk. Vætt þorskur á spriklandi og blóðgáður í botni bátsins. Ráðið sem hann greip til var rekangerið úr stefni bátsins. Betra þótti að láta stefni standa upp í vind en skutt. Taugin í angerið strektist. Verulega drúgur öllu reki. Rekangeri einfaldur búnaður en nota drúgur. 1,5 klukkustund síðar réri hann að landi með 25 þokkalaga þorska, 2 ýsur og 1 smákarfa með sér. Sjálfur giskaði hann á 60 kíló afla og 25-30 króna afrakstur seldist allt sem hann veitti. Stefni bátsins snerti fjöruna, stóð Parmesan þar
með vindutóið í hendinni. Spottinn var hnýttur í lykkjuna og farið dregið á spilinu sem handaflið dreif með sveifinni sem snúið var. Hjólbörurnar voru sóttar og fiskinum flekti þar og komið fyrir á staðnum þar sem salan fór fram. Báturinn stóð upp við moldabarðið og þar á búkkum. Parmesóli sagði sjá að fiskurinn væri fullur á æti og að það kæmi sér ekki óvart. Standandi við hjólbörurnar sá að fyrsta viðskiptavinin bera að. Var þar kominn suðvestanmaðurinn. Rétt nafn suðvestanmannsins Steinberg Dofri Larsen og að hálfu Dani og hálfu Íslendingur. Nafnið suðvestanmaðurinn tilkomið að því að sumum fannst að segja full oft við sig, hann bara blæs að suðvestan í dag. Steinberg Dofri hafði brugðið kíki upp á augum sínum fyrir daginn og þá sé litlega knörr á hafinu rétt við fjöruborðið og rekna með að fjörustrákurinn, eins og sumir köllu hann, væri á sjó og að væntamætti nýst fiskjar í kvöldmatinn fljótlega eftir að knörrin stemdi til lands. Hann fylgdist því með. Hér voru þeir og viðskiptavinurinn búin að velja sér 3 vænstu fiskana eins og var forritið til fólks sem fyrst var á staðinn. Suðvestanmaðurinn var fórsjáll og hafði snærispotta í vasa sínum sem hann tók upp og hnýtti sporðatekja fiska og stakk fingurum undir tálknins þriðji og bar aflann heim á eigin höndum. Hafði suðvestanmaðurinn nokkra munna að metta og keypti í samræmi við þá alla og bjó í 3. húsi frá fiskvinnsluhúsinu að stutt var fyrir hann að fara, bara nokkra metra gangur. Hann kom fótgangandi. Allir hinir sem að bar voru akandi og lengra komnir. Seinasti viðskiptavinurinn hafði úr litlu að velja og bara 2 smæstu fiskonum og smákarfanum sem hann sagði hnossgæti en fáir tóku undir með honum og hafði ekki ennþá smakkað. Var enda lítil neysla á karfa í landinu, sjálfu þó togararnir veittu hann í talsverðu magni og meira eftir að þeir hófu að toga á nýfundunlega smiðum og landa fullveru hverjum annan þveran á suðvestu horni Ísland eftir nokkra daga veiða á þessu nýju karfamiðum langt í burtu. Börurnar tæmdust. Hlý Úlpan var bjargvættur andartaksið. Hann gekk niður á fjöruborðinu og skolaði börurnar. Skömmu síðar var fjaran án stráks og reiðhjóls. Eftir stóð norðanáttin sem lítilega hafði dregið úr og endalaust á öldu sem skolaðist máttlaus á land. Stakkurinn. Stakkurinn sem geymdur var í litla stafnhylkinu gamall sjóstakkur að ráðgeri sem eitt sinn stundaði sjó en var nú komin í land og sjóflíkinn í geymslu í kjallaranum þar sem hún hékk á nagla þar til móðir hans kveikti á perunni og sá að vel mætti sníða hann til á Tristan í stað þess að bara hanga þar. Dag einn greip hún stakkinn með sér upp og tók fram saumavélina eftir að hafa mælt drenginn hátt og lágt og skrifað hjá sér tölurnar og útbúið þessa fínu vassaldu sjóflík. Báturinn sem ráðger faðir hans réð sig ungur maður á stundaði regnita veiðar og kom að landi með 240 tunnur á síld í síðasta róðri hans og hann þó búinn að panta skólavist í loftskeytaskólanum. Ráðgeri var aflatalan minnistæður. Svo vildi til að bátur hans komi mestan afla allra regnita báta tiltekinn dag og fekk sig umsögn í blöðunum. Og slíkt vill festast í minni manna. Að námi loknu sótti hann stöðu loftskeytamanns borð í togara og fékk. Næstu 3 ár gegndi hann stöðu loftskeytamanns til sjós en sagði henni þá upp og fór í land eftir loforðum að koma stað á radíónu í heimabæ sínum með 6 kalla í vinnu sem unnu á vöktum allan sólarhringinn 2 og 2 saman 12 tíma í senn. 2 daga törn og 2 daga frí var fyrirkomulagið á radíónu. Fyrir kom að kalla væri út í veikinda fóföllum starfsmanna, þetta lyfti laununum upp. Tristan heima. Seinni part dagsins kom Tristan heim, rjóður í kinnum. Svipur hans sagði við alla inni, allsæll í dag, allsæll.
Í vasa hans var afrakstur fisksölunar og rétti hann móður sinni 10 króna seðil og sagðist leggja restina inn í sparisjóðin á morgun. Og sparisjóðsbók hans gildnaði lítið eitt af innlögninni. Mamma, nú getur þú fengið þér 3 kóklöskur ef þú vilt. Og hér farið túkalli viðbót til að þær verði 4. Þú, Fía, Einey og pabbi. Þá eftir 20 krónu til að leggja inn. Mikið var þetta hugulsamt að þér, Tristan minn, og það safnast saman kemur í bókina þína, sagði hún klökk. En ætli verslunin verði ekki önnur góðstrekkir. Góðstrekki höfuð jól, og ekki eru jóli núna. Vélaug stakk seðlunum í vasa sundunar sem hún hafði hnýtta utan sig og sneri sér að matseldinni. Frá 7 ára aldri hafði hann annað við róið frá fjörunni og var þar enn 10 árunum hafði verið náð. Þó fyrir kæmi að hann réri einn fannst honum betra að róa með öðrum, til að mynda systrum sínum. Fórstu á sjó, spurði Fía hún kom út úr herbyggi sínu. Já, og fekk nokkra fiska, svaraði Tristan og klæddi sig úr peysinu og gekk að vaskinum og þóði sér hendurnar. Hefði ég vitað þetta, hefði ég komið í hendiskasti og róið með þér. Ég líka, heyrist í hinni sem í samamund skipti kjól og brúðinni sinni inn í herbyggi systrana. Nú orðið seint að minnast á þetta, hví komið þið þá ekki? Spurði Tristan og meðan hann bretti upp ermar skyrtunar. Ég hefði fengið mestan afla, heyrist úr herbyggi þeirra stuttu á samt hljóði sem brúðan gaf frá sér ef henni var hallað. Og vertu nú ekki á viss það. Ég nefnilega komið með leynivopn, sagði Tristan og skrúaði frá krananum og sótti sér drykkjaglas. Ha, leynivopn? Hvað nú það? Einey kom á harða hlaupum inn í eldhúsi til að vita meira. Notaðu handklæði til að þurrka þér á, sagði faðir hans sem baraði í sömu mund á loknum vinnudegi á radíónu. Pabbi, hvað leynivopn? Einey beindi spurningu til föður sinn sem klæddi sig úr yfirhöfninni fram í andirið. Það getur verið svo margt, Einey mín, sagði faðir hennar og beygði sig niður og smelti koss á kinn hennar. Hví spurðu? Tristan sagðist vera með leynivopn sem gerði hann fisknari ég, sagði telpan. Tristan hefur bara verið að stríða þér, það ekki Tristan? Jú, sagði hann. Bannað að stríða og nú hlakkaði mig til að fóra að sjó og gjörsamlega rúlla yfir ykkur 2 í fiskafla. Einey gekk til herbyggi sín. Rétt og eftir barst fram hljóð úr brúðinni sem myndi á róp. Mamma, hvenær fáum við heitt vatn inn í húsið? Ylva frænka hefur heitt vatn í krana hjá sér, spurði Einey sem aftur var komið fram. Búnaðurinn við að vera með heitt vatn kostar nú talsvert og meira en við pabbi þinn ráðum við. Og ekki búa heldur allir svo vel að eiga að föður eins og Yrja frænka þín, sem lærðu pípar og járnsmiður með þekkingu á að koma upp búnað af þessari sort í húsum og smíða sjálfur tank í smiðjunni sem hann vann í og fekk leyfi eigandi til að gera það, þó sjálfur hafa hann látið á störfum fyrir aldurssaki nokkru áður. Vélaug svaraði spurningu dóttur sinnar. Já, en mamma, ofnarnir hér fá hita af heitu vatni og getur ekki pabbi bara smíða tank eins og hjá Yrju? Einey kom með að eigin áliti þarf ábendingu. Máski dóttir sæl en samt kostnaði við verkið sem engin peningur til fyrir þessar mundir. Já, en mamma, foreldrar einna vinkonu minnar og skólasystur. Hættu nú Einey og mundu að í húsinu þú olíukynding sem losar okkur við kólamoksturinn og sótar hann upp á þaki með sótburstan. Einn daginn kemur heitt vatn hingað og þá Einey verður gaman að fá að vaska upp fyrir hana mömmu sína, sagði Vélaug háðslegum rómi og þurrkaði sér brosandi hendurnar með viskastykkinu og horfði eftir dóttur sinni yfirgefa eldhúsið. Svo stutta gaf ekkert út uppvaskið og gekk inn í herbyggi sitt. Skömmu síðar barst fram róp hljóð frá brúðinni úr herbyggi telpunnar. Vélaug færði fullan pott af vatni yfir á eldavélina. Mamma, sótari kom heim til einnar vinkonu minnar daginn og sá ég hann koma upp úr kjallaranum eftir að þrifið upp allt sótið sem strompurum skilaði niður.
Sótarinn er hann kom var svartur frá hvirfli til ilja og myndi mig á svartasta negra sem ég augum litið. Vinkona mín sem með mig var hnippti í mig og hvíslaði að mér að hann hlyti að hafa rennt sjálfum sér niður skorsteininn í stað sótbursta úr því hann væri svona rosalega svartur. Báðar hlógum við og sótarinn líka við bárum þessa spurningu upp við hann og hann sagði: eins gott ég taki ekki upp á því að fitna mikið. Gæti þá bara fest í miðjum reykofnum og smelti flötum lóa á smá útstanda maga sinn. Fólkið inni sem heyrði frásögn Fíu hlóa af reynslu þeirra vinkvenna. Fía fór inn í herbyggi sitt og kom fram með mynd af blökkumanni og frægum leikara og sýndi vélögu. Sótarinn var miklu svartar en þessi. Til að árétta alla þessa sótvertu sótarans. Svo var líka svo fyndið hann hló því að þá skein í mjallhvítar tennur hans, bætti hún við. Fiskisteinn, Enna 139. Ráðgeir satt við eldhúsborðið og smurði sér brauðsneið með heimagerðir kæfu á. Ég þarf að vera mættur aftur niður á radíó eftir klukkutíma nema eitthvað breytist. Var þá hringt í mig. Sagði hann örlítið hærri rómi eins og talaði til Fíu sem komið var með hönd á símtæki til að hringja. Hún lagði tólið aftur á. Fiskisteinn, Enna 139, á í erfiðleikum og ekki alveg ljóst hvað fór úrskeiðis og við beðnir að vera á varðbergi á radíónu og fylgjast með og leita að vita undir eins og frekari fréttir bærust. Nærstu skip hafa verið látin vita og hefur fraktskip á leið austur land með sementsfarm snúið við og stefnir þangað sem síðast var vitað bátinn. Allt samband rofnaði sem gerir málið flóknara og því ekki neitt annað að velja nema að vera vakandi, sagði hann og sótti krús í skápinn og hellti nýlaga kaffi í hana og kveikti útvarpinu. Að vera með kveikt á tækinu voru skýr fyrirmæli frá sjálfu radíónu til starfsmanna sinna undir slíkum kringumstæðum. Að klukkutíma liðnu klæddi Ráðgeir sig í hlýjan fatna og gekk til starfa sinna eins og til var ætlast. Enga fregnir höfðu borist né símhringing hann þyrfti ekki að mæta. Síðast var vitað að bátnum 12 mílum suðvestur á Reykjanestá og línuveiðum og vitað að vindur hafi aukist á þeim slóðum samkvæmt veðurspá Veðurstofunnar. Útvarpið var áfram haft í gangi og vildi fólki vita hver afdrif bátsins yrðu. Þar borð var ágætu vinur fjölskyldunar og aðri áhana meðlimnir úr bænum sem var fólkinu málkunnugt. Fréttin sem vonlegt var snart streng í hjartanu. Miðnætti barst á völdum ljósvakar gleðifregn að Fiskisteinn, Enna 139, væri komið fram og stefndi til heimahafnar og fullri ferð eftir að hafa lokið við að draga restina af línunni sem hætta þurfti við vegna þess sem upp kom. Ástæðan var vélabilun sem nokkra klukkutíma tóku vélstjóri að finna út úr og á eftir lagfæra til bráðabirgða. Fullnaða viðgerð færi fram við bryggju undir eins og báturinn kæmi inn seinna nóttina. Stutt viðtal og haftið útgerðarmann sem sagðist auðvitað feginn að svo vel hefði farið og fannst viðeigandi að þakka áhöfninni skjót og rétt viðbrögð og áhöfn fraktskipsins sem beið átakta hjá rekandi bátnum tilbúið til að grípa til aðgerða. Að séð var hvað yrði stendi skipstjóri kaupfarsins austur og hélt siglingu sinni áfram en ljóst að eigendur fengju ekki sementsfarmis til sín á uppgefnum tíma. Vélög sem leyft hafði börnum sínum að vaka með sér ef fréttir bærist af afdrifum bátsins stóð á fætur, slökkti út af stækinu og sagði krökkunum að drífa sig í háttinn. Sjálf gekk hún á herberginu og bjó rúmin og meðan börnin þóðu sér og undirbjúku sig fyrir nóttina. Hún hafði lokað hurðinni hjá Tristan og slökkt ljósin, heyrðist í Ráðgeiri fram á gangi sem skilað hafði af sér löngum vinnudegi og orðin hvíldinni fegin. Breima köttur satt á vegg þar skammt frá og breimaði eins og sjálft lífið var að tefla, sem þá sinn hátt var. Skömmu síðar barst umhverfið hávær skellur, líkur honum járndiskur skellur harkalega á steinvegg og allt endað með hörðum hurðarskell.
Skyndilegur skarkalinn snarþakkaði niður breymið og sá breyma hvarf í hendiskasti yfir á næsta vegg, steinvegg, til að breyma þar. Út var þessu hljóði náttúrunnar sofnuðu íbúar húsin eftir, hvað skal segja, farsælan dag. Norðanátti gekk niður og við tók sunnanvindu með nokkrum hlýjendum og regni inn á milli. Allt samkvæmt bókinni, því að allt fer þetta hringi og hiti og kaldar veðurfar skiptast á að kíkja við og ýmist reka fólk fram úr, léttklætt, meira klætt eða kappklætt með allt hneppt upp í háls og í einhverjum tilvikum í þykku og hlýju næst sér. Bátslíkanið. Í enn einu kuldakastinu sem íbúar fengu yfir sig í aðdraganda haust tók Tristan ákvörðun að slá af fjöruferð og nota tíma til að leggja lokahönd á tálgaðan spýtukubbinn sem fjaran á sínum tíma gaf honum og hann umbreytti líkan af bátnum en hafði ekki ennþá öllu leyti lokið við og smáist eftir að tímafreku verkinu. Hann gekk að skápnum sem smekklega gert líkanið í fyrstu var geymt í en fór síðar undir rúmið til geymslu. Frá upphafi miðaðist verkið við að gera líkanið sem allra líkast bát Parmes Óla sem hafði 2 þóftur miðjan bát, sætið við skutin, ætla stýrimanni, var á sínum stað, einnig stallurinn fremst með lykkjunni sem dráttartói var hnýtt í. Hólfið undir var þarna með hurð á en engum lömum, eins og var á bátnum, en smelti sætið og opnaði með því að kippa hurðin upp úr sætinu. Allt agnarsmátt. Í skutnum vanalega satt formaðurinn á einum sönnum tíma ára bátana sem óðast voru að hverfa á landinu en voru sumstaðar ennþá notaði til fiskiróðra. Það mál allt saman fræddi Parmes Óli ungan sveinin sem mundi tímana tvenna. Á líkanið vantaði enn mannskapinn borð en Tristan búinn að búa hann til en átti eftir að koma fyrir á réttum stöðum á bátnum. Planið var landslag fjörunar en verkið ekki komið alveg svo langt og bara hugmyndin. Smakkumynd að spilbúanaðinu var þarna. Allt smá saman var þetta að koma. Hugmyndin var að koma þessu fyrir á bakvið húsið heima. Kannski á bílshúsvegnum neðst á lóðinni hægra megin og það í 1 metra hæð. Líklegt var að líkanið með öllu yrði 1,5 fermetri. Að sinni var bátslíkanið sjálft nægt viðfang. Það hefði tekið tímann sinn. Tristan settist á rúmið í herbyggi sínu með fagurlega gert líkanið á hnjánum og glímdi við að koma ræðarunum fyrir á miðþóftinu með áratnar í höndum sem vísuðu fram á við eins og ræðara sem aðeins og eftir að dýfa þeim í sjóin og halda ferð knarrarins. Á þóttunni fyrir framan þóttu ræðara satt manneskja með færi í hönd sem hún átti eitthvað við. Í skaut sat 3. manneskja og hélt stýrið. Augljóst var öllum sem sá handverkið að í Tristan byggi þokkalegur handverksmaður með glöggt eiga fyrir verkefnum. Allt gert úr sama þykkaðan sjórekna kubbnum sem velst hafði á hafinu og þar endingu færði sveininum. Eftir því sem átt var við smíðina líktist hún æ meira bát Parmes Óla. En hann vildi líka skálda og tók fram bút sem eftir var úti og mastur sem ekki var á alvöru bátnum og að festi við fremri þóttunum með 2 þverslár upp af annari ofarlega með segli og milli og öðru segli sem hnýtt var í neðri slána og strengt niður og að festi síðurna sitt hvoru megin aftan við mastrið og hnýtt í stög þau sem tilheyrðu ekta segli borð í bát. Seglin voru verk vélegur og saumuð eftir máli í réttum hlutföllum fyrir smíðina. Allt þolinmæðis vinna sem gerði fólk enn undrandi á að einhver nennti að standa í svona fokki eins og sumir sögðu hreyfust þó af því sem komið var. Fiskisteinn við bryggju, 3. kafli. Fiskisteinn Enna kom til Hafnar með svolítinn afla í lestinni. Vörubíll frá fiskvinnslunni beið bátsins á bryggjunu og myndi færa afla bátsins til vinnsluna. Til að ljúka löndur fór vörubíllinn 3 ferðir. Vélabilur var nokkur og kom í ljósu við athugun að skipta þurfti legur og 2 stimpla.
Áætlanir gerðu ráð fyrir 3 vikna töf frá veiðum. Vélstjórar bátsins ásamt vélsmiðu köllum myndu vinna verkið og var hið algenga í svona tilvikum. Síðustu sjómínúturnar voru nýttar til að keyra vélina á fullum afköstum. Margt mögulega kæmi í ljós við slíkt álagspróf. Ekkert skeði og engir aðrir gallar komu fram. Eikarbáturinn birtist milli garðanna og var á alvarlega sjón manna og kvenna á bryggjunni á sama tíma. Á sinn hátt var hún tignarleg og neitaði að verða gömul tugga þó síundultekin væri. Sumt áfram ferskt. Stefni bátsins vísaði skáalt á bryggjuna. Hægfara nálgast hann ból sitt. 3 menn stóðu á hvalbak. Allir voru klæddir gulum sjógalla og einkennisklæðum sjómanna. Þeir færu rakleitt í löndun. Eitt sér tilheyrði fréttamannadeild Ríkisútvarpsins barðist við að halda á sér hita. Hann var hér stattur til að afla útvarpinu frétta af bátnum sem fréttastofan greindi frá í einu fréttatíma sínu skömmu fyrr og ástæðan fyrir að landsmenn fengu pata af óhappinu. Hversu oft fréttamaður stóð á bryggjunni í fréttaleit hafði hann enga tölu á. Hún var fastur vettvangur fréttaöflunar fyrir útvarpið. Fólki vildi fá þaðan fréttir, marga fréttir. Kæmi enga linnti ekki símhringingum til útvarpsins. Fólki sem þjóðina byggi var allt sama við bryggjulífi bæjana, taugum og böndum. Strákar í þeim áttu sinn uppáhaldsbát og sumir einnig uppáhalds skipstjóra. Og gortuðu væri faðir þeirra eldri bróður og aflahæsta síldarbátnum og stundum við litla hrifningu hinna sem höfðu aðra sögu að segja sinnföður. Einstaka þó greip til ársins á undan því að það ár var bátur pabba hans hæstur. En það var svindl og gilti ekki. Fréttamaðurinn var partur af þessu öllu meðal drengjana með sínum fréttaflutningi. Fréttamaðurinn opnaði töskunum með tækjunum í og dró svo lokið aftur yfir eftir athugun. Áður stunda hann sjó og var tíma á bátnum sem við blasti. Hafði sjálfur aflað sér fullra vélstjóra réttinda í vélstjóraskólanum og unnið tíma sem vélstjóri. Samt ekki á þessum bát, heldur gegnt þar kokkastarfið mánuðina sína borð og áður en fréttamannastarfið kom til. Og enginn af þeim dó. Benz bifreið útgerðarmannsins ók bryggjuna. Útgerðarmaður var sér meðvitaður áhuga fréttastofu útvarpsins og þekkti manninn sem stóð í skjóli á skúrnum á enda bryggjunar að vestanverðu. Maðurinn leið fyrir kuldan úti með hendurnar á kafi ofan í frakkavösum frakkans með upptökutækið hangandi öxl sér í ól. Oft hafði hann undir sér af útgerðarmanninu og aflað frétta fiskiri í báta hans og fengið fréttir horfur. Útgerðarmaðurinn stöðvaði bifreið sína fast upp við hann og bauð að bíða inn í upphitari bifreiðinni. Maðurinn þáði boðið og setti sig hlið hans. Meiri kraftur var settur á miðstöðina. Sjórinn gjálfraði við stefni fiskistins enna. Fremsti hluti bátsins snart bryggjunu og nógu lengi til að maður og hvalbagnar að stökkva í land og koma enda á bryggju Polla. Fréttamaðurinn beið inn í bílnum en vatt sér út með útgerðarmanninum undir eins og báturinn lagðist upp að. Hann hélt á töskunum upptökutækin í og hljóðnemanum sem hann blés í og sá mælinn hreyfast. Alltaf tilbúið í samtal. Í brú fiskibátsins var skipstjóri. Hann vænti komu þeirra. Bara að verða sangbómufart hjá okkur, sagði kallinn leið og hann tróð tóbaki í pípu sína sem erfiðlega gekk að láta loga í. Tóbakið hafði blotnað í einni skvettinu á opin brúa glugga vélin var pínd til hins ítrasta. Skipstjóri hafði ekki náð að loka honum í tæka tíð og sat nú uppi með blautt tóbak sem ekkert not var fyrir og ónýtt vara. Og hver vill seltublandað píputóbak. Hann reyndi sem hann gat og bar með reglulegu millibili logandi eldsvíti í pípuhausinn og sög svo aftur, allt án árangurs. Ég hef eyðilagt píputóbakið mitt á leiðinni heim, sagði hann eins og við sjálfan sig.
Röddin bar gremjunu merki. Hérna, notaðu tóbak frá mér. Fréttamaður fleygði til hans tóbaksbréfi sem enn hafði ekki verið opnað, sem hinn greip feginn sendi og sló raka og steltublanda tóbaki úr pípunni á utanverðum brúaveggnum og fyllti nýju tóbaki og bar eldspýtu að. Allt virtist lagast með reikni sem út munn steig. Þetta er betra og allt annað líf, sagði hann brosandi með sterten öðrum megin í munni sínum. Að vísu hafði hann ekki enn náð þeirri lagni að borða með pípuna upp í sér, en sagðist þekkja einn sem léki sér að slíku lítið ræði. Þessi, rétt eins og við, hefur augu, nef, eyru og munn, að viðbættri pípunni sinni, sagði hann og hló. Bara alvöru menn hafa slíkt, bætti hann við. Skipstjórinn horfði út gluggann og kalla hann að koma sér niður af bakkanum og undirbúa löndun aflans og voru að ljúka við að fjarlæga seglið og byrjaði að tína tréborðin ofan af lestaropinu. Bóma var klár og komin í rétta hæð fyrir vörubílspallinn. Löndunarmálu hékk í krók neðan í bóminni. Bifreiðin bakkaði að. Fréttamaður stóðst ekki mátið og tróð sér tóbaki í eigin pípu. Loftið inni mettaðist reyk. Og eins og til að halda reyknum öllum inni fyrir og inni í frekar litlu rými í stjórnpalsins, lokaði skipstjóri glugganum sem staðið hafði opinn. Nú gleymdi hann ekki að loka honum. Til að ekki kólna of var skýringin leið hann rendi rúðinu upp og sneri snerlan og sitt hvoru megin neðst hálfhring. Fljótlega eftir hófst vinnan sem fréttamaður var sendur til að inna af hendi og viðtalið tekið og leitast við að fá lýsingu skipstjóra á atburðunum og hafinu og lítilega áætlunina sem útgerðarmaðurinn greip til vegna óhjákvæmilegra tafa bátsins. Eftir klukkutíma viðveru fréttamannsins yfirgaf hann flegið og hélt sem leið lá yfir til bryggjunnar og þar í húsi Ríkisútvarpsins til að vinna fréttina betur svo öruggt væri að hún tilbúin næsti fréttatími stöðvarinnar sem tengdi landsmenn saman færi í loftið. Að löndun lokinu búið að ganga frá lest og þríf og loka lúgum og breiða segli yfir og festa niður með fleygum og hliðunum, hvarf mannskapurinn af dekkinu til að hlusta á útgerðarmanninn hvað framundan væri og til hvaða ráða yrði gripið af hálfu útgerðar. Þeim varðaði málið og þurfti að vita framundana. Útgerðin réð öllu. Áður en að því öllu kom og áhöfnunarleið til fundarins steig einn áhafnarmeðlum og lifrarbút í flýtinum aftur ganginn og hefði dottið kylliflatur aftur fyrir sig ef maðurinn fyrir aftan hefði ekki gripið hann og forðað frá falli og mögulegum meiðslum. Hver tók að sér að skóla dekkið? Heyrðist hann segja reiðilegum rómi í frekar ásakandi tóntögur, einhver hló. Varst það ekki þú? Sagði hann glettnislega. Ég, sagði hinn, en áttaði sig og bætti við. Manni getur yfirsést, fleiri hlógu. Samtalið sem tekið var þennan morgun var flutt í hádegisfréttum sama dag eilítið stytt og vakti athygli, sumum létti. Þeir höfðu haft áhyggjur af afdrifum bátsins og biðu frétta. Allt eðlilegt í sjávarbyggð. Áhyggjurnar viðhéldust á meðan óvissan reið húsum en lauk sannleikur lá borðleikjandi fyrir og knörrin komin í örugga höfn. Fljótlega eftir hádegisfréttirnar jókst umferð bifreiða og gangandi fólks bryggjuna sem forviti stoppaði við bátinn og virti hann fyrir sér. Sumir vildu spyrjast frekar út í hvað gerst hefði og fundu fáa til að spjalla við. Sjómenn drífa sig heim í heimahöfn og ljóst að skipið fari ekki strax út aftur. Eftir engu að bíða að svo komnu máli og heima best. Ljóst var að skjóttirði að bregðast við ætti að halda vinnslunni gangandi og á fullum afköstum. Vinnslan hafði fjölda manns í vinnu og tíminn dýrmætur. Bátar útgerðarinnar sáu henni fyrir hráefni. Með einn dottinn út minnkar líkur. Bara eitt var til ráða. Finna hentugan bát og taka á leigu. Strax sama dag hófst leit útgerðarmannsins að hentugu flegi.
Á öðrum degi fannst bátur við eigu bankast við bryggju suður með sjó sem fyrri eigendur höfðu ekki ráð við afborganir af og bankinn tekið traustatæki en þrátt fyrir nokkra tilraunir ekki tekist að selja, leigja eða með neinum hætti gera neitt við. Fáast fyrirspurnir borist og enn minni spurt fyrir bát þennan. Hringing útgerðarmannsins þriggja vikna leigu, kannski mánuð, var feginsamlega tekið í ranni bankans og málið afgreitt samdægurs og leiguna samið. Allt var frágengi hafði útgerðarmaður í samband við skipstjóra Fiskisteins og tjáði honum mála af vöxtu og bað hann að hringja í kalla sína og boða mannskapinn borð og halda til hafs sem skjótast. Eftir engu að bíða, sagði hann í símanum, ákafa maður. Næsta dag mætti mannskapurinn til að lása úr trollinu og setja á vörubílspallinn og flytja yfir í hitt skipið. Verkinu var lokið, gengu menn í að tína sama pöngu sínar, sangufatnað og hlífðarföt og tróða í poka og taka með sér. 2 áhafnarmeðlimir fóru suður eftir með vörubílnum. Nokkrir í bíl eins áhafnarmeðlims. Restina tók útgerðarmaðurinn sem var viðstaddur verkið suður með sjó. Seinnipart sama dags leysti báturinn festar og hélt í róður. Þá kominn með kost og mannaður sama fólki og verið hefði á Fiskisteini. Stopp mannskapsins var stutt. Tristan. Heimili Tristans var skammt fyrir ofan bryggjana en farið þangað í aðra átt en til fjörunar. Reiðhjólið hans var bílað og ekki annað að gera en að ganga. Önd eftir það sem venjulega skeiði beygði hann við húshornið til vinstri og gekk yfir nokkurn spöl niður brekkuna og beygði til vinstri örlítið neðar á þeim vegi þar sem 3 hæða húsi stóð og matvöruverslunin var á jarðhæð, allt á brekkuna. Vegurinn sem Tristan gekk endaði við nýrisið og risastóra fiskvinnsluhúsi í bænum og fast við trébryggjuna í laginu eins og öfugt ell. Taktföst hamarsögn smiðana, glumdi í eyrum drengsins sem voru að reka endahöggið á bygginguna sem búið var að mestu leyti að taka í notkun en smottir hér og þar eftir. Bæjarbúar ræddu nokkur sín á milli þessa miklu byggingu niður við höfn sem engum blandaðist hugur hvað starfsemi færi þar fram. Smávegis stolt skætti í umræðunni. Fólk vissi að húsið veitti fjölda bæjarbúa atvinnu og traust starf árið kring. Fiskvinnslan sem komið var fyrir í húsinu hafði til margra ára haft annan samastað en var nú öll þarna og aðstæð öll til vinnslunnar skánað til muna. Gömlu húsakynnin hentuðu starfsemin ekki, var enda vaxandi fiskvinnsla í bænum. Til bryggjuna kom sá Tristan setti nokkurs ama að hann hafði feilreiknað sig. Báturinn lá við gömlu bryggjuna og því ekki annað að gera nema að ganga vestur eftir og meðfram byggingunni til vinstri handar og á milli húsana gegnt vélsmiðjunni og fram hjá þvottahúsinu og geymslunni áður en komið var á sjálfa bryggjuna í laginu eins og stórt T. Stundum lífið tómar tafið, átti móðir hans til að segja, og hefur ekki mamma manns ávallt lög að mæla. Því hélt amma alltaf fram við hann. Vélsmiðja á þessari leið stóð honum til hægri handar og handan götunar. Byggingin var steinsteypt hús upp á 3 hæðir og starfsemi vélsmiðjunnar á öllum hæðum. Nokkur umsvif voru í húsinu. Samt leituðu útgerðarmenn í bænum frekar lítið til hennar véla viðgerði, báta sinna og eða togaraflotans heldur hinnar sem tengd var bæjarfélaginu. Kannski var reynslan meiri og viðgerði taldar betri og öruggari þeim megin. Kannski ég pólitík á nokkru ferð. Aðrar ástæður gátu legið til grundvallar vali manna koma viðgerðum bátaflotans og ekkert eitt gilt. Við hina bryggjuna var nokkur leggur fast við land sem teygði sig talsvert út í sjóinn. Við enda hennar og þvert á legginn kom 100 metrar löng trébryggja. Við legginn út lágu oft smærri skip og athöfnuðu sig eða lágu þar langa legu.
Lengi vel var þessi bryggja, trébryggjan, eina bryggjan í bænum. Menn áttuðu sig á að bærinn óx og skipastóllinn stækkaði, var annarri bryggju bætt við. Bryggjan fullgerð jók hafnarstarfsemin helming, hana munaði, vissulega. Einnig fengu stærri skip nú athafna sig og leið þegið alla nauðsynlega þjónustu við sig. Tristan bar að, var allur fiskur komin í hús og báturinn á sinn hátt klár í nýja veiðiferð. Mannskapurinn var farinn heim. Paddbifreið vélsmiðjunnar stóð við bátinn og bar öll merki að vera eign vélsmiðju. Olíuskotinn pallur þakinn svörtum olíublettum sagði heila söguna. Vélarhluturinn á pallinum stakk svolítið í stúfi heit. Hann var greinilega nýr, hreinn, lakkaður og tandurhreinn. Á þessu andartaki blasti við fjörustráknum einmannarlegu fiskibátur sem nuddaði sér upp við dekk bryggjunar eftir því sem aldan leyfði. Hvít einkabifreið stóð við hlið pallbílsins að gerðinni Skóta árið 1955. Bifreiðin var grá og svolítið útblástin á sömu stöðum og minnti margt á feitakallinn í bænum. Ráðgeir sagði þessa bíla að af sömu mönnum væru þeir nefndir blöðrubrúsar og þættu ágætis faratæki. En svolítið bílana gjarni lét faðir hans hafa eftir sér við hann Tristan spurði gæði tækisins. Orðið blöðrubrúsi fannst Tristan fyndið og systurum hans einnig. Ekki langaði þeim neitt að eiga blöðrubrúsa fyrir bíl þegar þau urðu stór. Væri þau innt eftir hvaða tegund vafði systkinunum tunga tönn. Þau voru ekki alveg viss. Önnur bifreið að gerðinni Sérálegt kom og stöðvaðist við hlið hennar. Útstægu maður með tösku í hendi og hvarf inn í stýrishúsið sem engan annar mann var að sjá í og varð aftur mannlaus hinn hvarf niður stigann og gekk til vélarrúmsins neðst í skipinu. Tristan hafði og heyrt viðtalið við skipstjóra og eftirútgerða mannin. Flestir landsmenn hringinn í kringum landið hlustuðu á hádegisfréttir Ríkisútvarpsins. Hann skömmu eftir fréttalesturinn leit út gluggann, sá hann bifreið útgerðarmannsins renna í hlað og stöðvast á gamalkunnum stað við húsið. Var enda í mörgu að snúast eins og vonlegt með bát og eigin vegu með bilaðri vél. Engum nein óska staða. Að venju kom Tristan heim í hádegismat og gekk inn í ilminn af nýeldaðri fæðu í pottum og eldavélinni sem verið var að færa upp á föt hann steig dyrnar og tók af sér yfirfatnaðinn og hengdi á herðatri og setti á slá sem útidyrahurðin faldi stæði opin upp á gátt. En það kom fyrir í mestu æslum ungveðarins sem hendist og augabarað út og kom inn aftur eins og stormsveipur. Þá gleymdist útihurðin furðu oft sem eftir stóð galopin með fatahengi falið á bakvið sig. Hver móður hans sagði oft, æ, elskurnar mínar lokin útidyrahurðin og eftir ykkur. Hafði engin tölu á, ekki nokkra. Á meðan Tristan enn stóð við fiskistein og virti flegi fyrir sér, birtist maður í stýrishúsinu og opnaði einn brúargluggann. Hann var skítugur í andlitið með olíu og sótbletti á höndunum og var greinilega einn af viðgerðarmönnunum. Reyndist þar vera kominn Sölvi Síkáti sem lengi hafði starfað í vélsmiðjunni. Að hann væri sendur var engin nýlunda, enda talinn þekkja betur til bátsfélaga en flestir aðrir starfsmenn og kominn með gríðarlega reynslu sem árin í starfi færði honum og vélsmiðjan orðið naut góðs af og svo komið að oftar var farið fram á það við eigendur smiðjunnar að Sölvi Síkáti væri hafður með. Þessum Síkáta var engu sérlega erfitt að kyngja. Töldu menn að Sölvi þekkti flestar bátavélar í bátum bæjarins og líklega fengist við þar allar með tölu. Hvað sé ég? Fjörustrákurinn mættur, kallaði Sölvi út gluggann eftir að hafa opnað hann og stungi hausnum á sér út. Rétt, sagði Tristan og horfði yfir bátinn og fugl, þar skammt frá sem á sama mund hristi sig allan og yfði fjaðrir og gerði svolitla stund áður hann aftur komst á kerið.
Sölvi leit þangað og svo á viðmælanda sinn sem svaraði honum frá bryggjunni. Heyrði fréttirnar í gær og aftur í hádaginu að báturinn væri komin til hafnar og ákvað að kíkja við. Í sömu mund kom skipstjóri akandi að og steig út úr bifreið sinni. Með honum voru 2 áhafnar meðlimir. Eiginkona sat í farþegasætinu frammi og fór út og settist bílstjóri á megin. Bíllinn gekk lausa gang. Litli lóðsbáturinn sem þjónustaði höfnina kom siglandur á fulli ferð og stefndi í áttina að bátnum með löskuðu vélina. Sölvi var enn í brúarglugganum. Hann sá bátinn, spurði hann skipstjóra. Meiningin að færa bátinn núna? Hann stakk tvist-vendli í vasa samfestingsins. Annarkvort núna eða aldrei. Sé í flutningaskipi sem að koma og að liggja þar sem við liggjum og losa varningi sem það hefur lestum sínum. Mennirnir sem komu með skipstjóra undir sér báður borð og settu gúmuvettlinga og gerðu sér tilbúin í verkið framundan. Gott að vita. Það nefnilega að færa vélsmiðjubílinn þangað sem báturinn kemur til með að liggja og sækja mannin sem verkið sér. Verður það garðurinn eða hinn bryggjan? Þessi bryggja, sagði skipstjórinn og benti á niðri í trébryggjuna. Gott að vita. Sölvi hvarf úr glugganum. Skömmu síðar kom einn af viðgerðarmönnunum út úr stýrishúsinu og klifraði upp á bryggjuna á bátapallinum. Hafsögubáturinn var kominn við stefni bátsins og mennirnir með skipstjóra voru komnir fram á hvalbak og tilbúnir með endan sem tengdi fiskistegin litla dráttabátnum. Tristan leit til lands. Fía og Einey gengu eftir bryggjunni og nálguðust. Áhugasama fylgdust þar með öllu sem gerðist og fann spennandi að sjá hafsögubátinn athafna sig þarna fast upp við stefni fiskisteins sem nafnið blasti við á brú bátsins og fast við neðanverða gluggaröðina. Báturinn að fara í slipp, spurði Fía. Ekki svo ég viti, svaraði Tristan. Hann benti yfir á hina bryggjuna. Þangað held ég. Hafsögubáturinn færir hann. Hann var ekki alveg viss sjálfur. Héðanaldið þarf hann að fara. Ef þú horfir til hafs sérðu ástæðuna. Hann benti á stórt grámalað flutningaskipið sem óðum færðist nær. Ég sé skipið, sagði sú yngri. Svoleiðis. Fía leit andartak í sömu átt og aftur í hina og sá bátsverja litluga bátsins gerðist allt klárt og festu endan í krókin eftir að skipverjar höfðu rétt þeim hann af hvalbaknum. Hvalbaksmenn tilkynntu skipstjóra og allt var í tilbúið sem við það kvaddi konu sína í skyndi og vatt sér borð og hvarf stundakort inn í stýrishúsi en sást örskumu síðar í einu brúa glugganum og var það komið með pípuna sem hann tróð í tóbaki í og eftir eld. Bifreið skipstjóra sneri við og ók út bryggjuna og færði sig yfir á hina. Dyr vélsmiðjunar handan götuna blöstu við þaðan. Hluti vélar og viðgerðarteymis kom út á dekk og aðstöðu við endana sem hélt fiskisteini enn föstum við bryggjuna. Og fiskisteinn var laus. Hafsögubáturinn komst á ferð. Á endum strekti. Báturinn steig rólega frá bryggjunni og stefndi yfir á hina bryggjuna. Bifreið vélsmiðjunnar var gangsett og henni bakkað. Eini sá í hvað stefndi og hljóp á harðaspretti til bílstjóra vélsmiðjubílsins og bað far með honum yfir. Það var auðfengið og gaf hún hinum merki sem einnig kom á harðaspretti og tróðu sér inn. Til hinna bryggjuna kom voru svolitlir snúninga við að koma bátnum þangað sem honum var ættað staður og þrengsli nokkur. Losa þurfti hafsögubátnum frá vélarvana bátnum og staðsetja með þeim hætti að hann kemi frá hlið til að fá ítt bátnum síðasta spölun upp að bryggjunni. Fyrir voru við þennan legg bryggjunar 2 aðri bátar liggjandi hlið við hlið. Sá innri hafði lengi legið þar. Hinn var í notkun en glímdi við smá í spilun í spili sem unnið var við. Menn sáust á dekki við verkið. Fiskisteinn skreið mjúklega upp að bryggjunni, endur var flekt í land og báturinn bundinn.
Töfin gaf Tristan og systurum hans nægan tíma að þau getu fylgst með öllum snúningum hafsögu básins sem reykurinn inn og milli steig til lofts frá ef stjórnandi gaf vélinni inn og stundum allvelin svo söng og kvein í. Allt eftir þörf og hvað við ætti. Verkinu var að ljúka og spenningur við að fylgjast með farin að dala. Eini lagðist á magan á bryggjubrún og horfði niður í sjóinn. Hei, rennum færi og fiskum, sagði hún skyndilega og spratt upp til að sækja færi og öngla í vasa sinn. Þetta eru bara aumir ufsatittir, engir alvöru fiskar. Bryggjuufsar eru ekki fiskar. Tristan leist ekki á hugmyndina. Víst eru ufsar fiskar, bara svo litlir fiskar, maldaði hún í móinn. Ekki alveg til í að gefa sér strax. Þorurðu kannski ekki að veiða á móti mér lengur, sagði svo stutta sposk og svip. Gættu að hvað þú segir, þú veist greinilega ekki hvað ég gerði. Röddin var rúmskuleg. Ha, gerðir? Hvað gæti það hafa verið, stóri bróðir? Rétti smái svo krókunum þínum að nú færð þú ekki 2 fiska eða 3 og meðan ég fæ bara 1, heldur snýstaði mig við og ég við 4 fiska og þú engan. Hvernig líst þér á? Ha, réttir úr krókunum? Einnig var brugðið. Hún flýtti sér að vasa sinn og tók upp lítinn pakka vafinn tusku sem hún vafði ofana og skoðaði önglana sem þar voru. Önglarnir eru allir eins og þeir eiga að sér, sagði hún og leiti reiðilega á bróður sinn sem hláturinn ískraði í. Tristan fannst síðasta útspil sitt virkilega fyndið þó sama gilti ekki eini, henni var ekki skemmt. Nú kem ég og sting því í raskatið með önglunum til að heyra því emja og skæla, sagði hún og tók á sprett með krókin í hendinni. Tristan leist ekki nema í meðalagi og uppátæki og tók einni og sprett undan hlæjandi systur sinni. Leikurinn harðnaði og var verulega ójafn með leiðsöka Fíu sem slóst í för með einaugu staðræðunni að hjálpa henni við að fanga Tristan til að litla systur sín næði fram smá hefnd. Hlæjandi og hlaupandi þríeiki fórum alla bryggju. Tristan náði að smeygja sig frammi á hverjum krók og keldu og gildru sem lagðar voru fyrir hana. Kallarnir sem unnu við báta sína litu upp frá verkunum og fylgdu stundakort með og brostu í kampinn. Sumir hristu höfuðið. Smá saman drógur öllum hefndarþorsta og ágerðist eftir þessi þreyta nótt. Gefstu upp, sagði Tristan og tylti sér á einn bryggjupólan til að kasta mæðinni. Ég líka, sagði eini og leiti í öryggisskynni aftur á öngulinn hvort þær veru örugglega eins í laginu eins og önglar ættu að vera sem var niðurstaðan. Fiskisteinn lá þar sem honum hafði verið fyrir komið. Unnið var við flutningaskipið. Upp lestarobbin kom alls konar varningur. Allt söluvara í eigu verslunarinnar. Tristan gekk eftir bryggjunni ásamt Fíu og eini sem allt var orðið gott hjá. Hann hugleiddi að fara til fjörunar og jafnir sjósetja farið og veiða alvöru fiska en ekki titti og einhverja smáufsa. Bryggjuufsar eru fyrir viðvæninga, hugleiddi hann. Fullakallinn bað fyrir sem eins og áður gekk á völtum fótum. Hann veitti krökkunum ekki athygli og gekk að dyrum hús sem bryggjustarfsmenn oft notuðu til að drekka í kaffi sitt í kaffitímum. Fyrir koma menn sætu þar að sumbli. Systurnar gengu með honum en yfirgáfu við brekkuna sem Tristan hafði komið niður fyrir daginn. Úti var svolítið kalt. Steinarsbúð, 4. kafli. Systurnar og kaupmanns hjónin. Tristan horfði á eftir systurstrínum ganga upp brekkuna. Þar voru ekkert að flýta sér en höfðu ósköpun öll að segja hvori annari. Áhuginn á umræðuefninu leyndi sér ekki og sást bæði á handapati og sumri framkomu. Á milli borðar munn upp að eyra hvora annara og hvísluðust á. Enda á hvíslaldrinum staðhæði vélaug á einum slíkum hvísldegi heima sem fekk faðir þeirra til að spyrja þar hvað, má engin annar heyra? Ég auðvitað gamasömum tón.
Eina sem þær sögðu var leyndó pabbi, leyndó. Engar fleiri spurningar voru bornar upp og hvíslið vék þann daginn. Neðarlega í brekku þessari stóð hvítt tveggja hæða hús með grænu bröttu þaki og kvistglugga sem blasti við frá götunni. Út gekk kona í sama mund og stúlkurnar. Hún hélt á strákústi til að sópa með tröppuhúsins og stéttina út að hliði. 1 metra hár og hvítmálaður steinsettur veggur umlykti lóðuna á 3 vegu og endaði í háa klettinum bak við húsið sem gnæfði nokkra metra upp fyrir þakið og bjó til áhugaverða bakmynd. Girðingi þóttu vegleg en ekkert einstæmi í bæjarfélaginu. Þær mátti víða sjá og gerðar úr alls konar efnum og öðrum en steinsteypu. Flestir fóru ódýrari leið hvað girðingu áhrærir. Dætur konunnar voru á svipuðu reki og telpurnar og kom út og eftir móður sinni og tóku á sprett til hliðsins þær urðu vinkvenna sinna varar. Samræður hófust og miklu járnhliðinu var léttilega lokið upp með svo litlu ískri og þeim hleypt inn fyrir og áfram inn í íbúðarhúsið og alla leitir herbergis telpnanna á efri hæð. Kvistglugginn tilheyrði þessu herbergi. Í andliti annarra telpunar sást út gluggann og hverfa skömmu síðar. Hún hafði ekki staðist mátið að kíkja út eitt andartak en var ljós áhættan sem gat fyllt með. Til að fría sig verki stoppaði hún stutt í glugganum. Leiti móður hennar upp, gat vel gerst, og sæi hana gónandi út, gat svo farið að hún bæði hana að aðstoða sig smávegis. Vist hættu ástand var fyrir þær, færi móður þeirra í gamalkunnan sóp og tiltektar ham, eins og þær skýrðu þetta verk. Kunnulegt hljóð í strákústi, stroknum eftir steinsteyptu, barst upp í galopinn kvistgluggann. Að koma inn á heimili til að hitta systurnar var fyrir Fíu og Einíu ekki nýtt. Risherberginu hafði oftsinnis verið breytt í leikherbyggi og húsgögn farið til eftir hentuleikum og inn í því gert rými og vettvangur til leikja. Sama gilti systurnar heima hjá hinum. Hjá hvorri annari döldu þær ýmist stutt og í besta falli lungað úr degi. Konan sópaði burt öllum óhreinindum af gangstéttinni. Yngri dóttirin myndi móðurstjón á hún þaut hjá á leið til herbyggisins ásamt hinum að pabbi þeirra þyrfti að smyrja hliðið til að ískri í því hætti. Mamma, það sker í eyrun, sagði hún á sínum harða hlaupum. Engin tími gafst til svars. Kröftugur hurðaskellur barst þegar hurðin skall að stöfum og fekk móðirna til að hlæja vegna upp á tækisins. Stelpurnar voru fullar fjörð. Að vera kyrr var að því séð varð bannorð. Hurð skellt óblíðlega stöðum var hið venjulega það systur gengu Þeim lá ósköpunall á og var aldrei kyrrar. Alltaf að færa eitthvað til, fara eitthvað, segja eitthvað og vel að merkja, hvísla eitthvað hvorri að annari. Hví allur þessi hraði var á, náði frúin ekki upp í. Fengust þær ekki til að taka til í herbygginu sínum fyrir en eftir allmargar skipinar og langt og strangt suð foreldra sinna. Endalaust báru það við tímaskorti, þó nægu væri til alls konar annara verka. Lélegasta afsökun var þær báru því við að eiga eftir að læra og mundu skyndilega eftir. Allt var reynt og ekki hitt farið nema hafa áður verið stillt upp í vegg og þær látna horfast í augu við ógnvænleg byssuhlaupin. Kostnaður var nokkur við að knýja fram nauðsynlega tiltekt herbyggisins. En mamma, það svo leiðinlegt, skrapp út úr yngri telpunu alveg óvart. Enga miskun var að hafa og endaði með þeim hætti að báða drífu sig upp og luku verki. Þvílík fyrirhöfn, hún var ekki lítil. Þetta ungt og leikur sér, voru orð ömmu telpnanna móðurinn bar málið undir hana í einni heimsókninni. Í ömmu fundu það smávegis skjól. Var amma enda engri lík og einstök kona.
Íbúðarhús kaupmannshjónanna neðst í brekkunni var hið snyrtilegasta. Sumir í kring tóku eftir allir snittni mennskunni, aðrir ekki. Faðir telpnanna var kaupmaður í bænum og seldi fatnað en móðurinn heima vinnandi. Lægi mikið við kom hún í verslunina og aðstoðaði. Fyrir koma elsti sonur þeirra mætti einnig í búðina, gæfist tími frá sjónum. Fátítt en gerðist. Helst var að verslunin þyrfti auka aðstoð fyrir jól og stundu fermingar. Fatnaðurinn í búðinni voru mest ensk karlmanna föt. Steinarsbúð stóð við aðalgötun í bænum. Fróðimenn töldu, myndu að hafa heyrt, að búðin héti öðru nafni en Steinarsbúð sem enginn virtist vita með vissu hvað væri. Reikninga með réttu nafni búðarinnar bárust ekki í versluninni sjálfri. Voru þau send beint heim til kaupmannshjónanna. Bréf beint í versluninni heyrði til undantekninga. Reikningar allir voru mest á höndum eigin konunnar. Pantanir og aðfengs á kaupmaðurinn og vann þar oftast í versluninni og mest gegnum síma og eða bréfasendingar. Lægi mikið við, skarpaði niður á pósthúsi og fekk manninu með faxtæki á pósthúsinu til að faxa fyrir sér skeyti til sölu aðilula sem nauðsynlega þurfti að fá undirritað bréfsefni til að fá afgreitt vöruna sem svo mikið lá á að fá flutta yfir hafið. Gengi verkið eins og ætlast var til var möguleiki á að fá hana afgreidda borð í skip næsta dag. Flugi var neyðarbrauð vegna ómikils kostnaðar við flutningana. Í svona verk fór oft daufi tíminn. Sá bjallan og útidyr á hurðinni að láta menn vita að stigi kunni inn fyrir dyr búðarinnar. Kaupmaðurinn sinnti þá gjarna pappisvinninni og að líta í aðsenda doðranda með nýjum varningi að fata ætt. Gling, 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 hljómurinn reisti kaupmanninn upp úr stól, skrifstofu sinnar og dró fram í búðina til að kunna sem þar stóð og skoðaði alls konar fatnað og herðatrjóm. Sumi fór út með brók, skyrtu og stundum jakka vafinn inn í hvítt bréf. Hvað bæjarbúið þekkti ekki Steinarsbúð og vissi hvar hún var til húsa og að nafni væri komið frá eiganda búðarinnar sem fullu nafni heitir Steinar Bambi Danivalsson, kona hans, sú með sópinn Glóey Axelsdóttir. Flestir vissi þessi nöfn. Lóðirnar og veggirnir. Samsorta girðingavegg og hann sem stóð við hús kaupmannahjónanna mátti sjá við hús að ráðherrans sem einnig var byggt í brekku og í henni miðri og fyrir ofan læknishúsið. Híbýli ráðherrans var nálægt róluvellunum í kerfinu og var því á sömu torfu og hitt húsið. Ráðherran starfsins vegna í ríkisstjórninni sá sjaldan heima við og var lítið mannaferðið við þetta hús og stundum dögum saman. Ætli engi búið þar, kom fyrir að spurt væri. Ærin starfi var að gegna embætti ráðherra í ríkisstjórn og fjarvist heiman af frá sér nokkrar. Þar fylgdu starfinu. Stjórnmál eru tímafrek vinna og krefja fólk alls konar fórna. Munurinn á þessum girðingaveggi og hinum var að veggurinn kringum hús ráðherra bar gráleitan lit steypunar með litla umhyrðu öndvertið vegg kaupmannshúsi sem öðru hvoru var kústaður með volgu sápuvatni götumegin til að hvíti liturinn héldist tær og hreinn og málaður annað hvert sumar. Alltaf eins og stífbónað, sögðu menn sem gengu hjá. Afgirta lóðir kringum hús í bænu voru samt engin hvítir hrafnar og nokkuð algengar. Samt var talsett á lóðu sem enga girðinga hafðu sig og öll lögðamörk þar því óljós. Ætli þar búi ekki fólk sem öllu frestar? Heyrðist Tristan eitt sinn sagt í sín eyru hann stóði í fjörunni og fékkstu ungagrey sem vilst hafði úr hreiðri sínu og hann fann og tók upp og stumraði yfir. Hreiðri sem hann kom úr fannst ekki og gat hann sér þess til að unginn hafi ramviltur talsverð að spotta burt frá því. Tré í garði voru þarna í grennd en ekki næsta nágrenni við fjöruna. Værið hreiðri þar hafði unginn gengið smásvöl á sínum litlu völtu fótum
og sloppi við heimilskettina á svæðinu. Unginn var versaldarlegur og tísti stöðugt. Hann stakk unganum ofan í trekassa sem fjaran færði honum síðast þegar hann var þar og kom fyrir í öruggu skjóli undir árabotnum fast upp við kampinn þar sem túnið heima að bænum endaði og sandtjaran byrjaði. Tal mannanna vakti honum forvitni og fékk til að líta þangað sem snöggvast. Hverjir mennirnir voru, grunaði hann. Með tístið í ungakrílinu í eyranu gekk hann burt og prílaði upp á klettinn til að gæjast upp fyrir brúnina og sá nokkra menn tala saman og sýsla leið við net sín fullum af þara gróðri. Þangað höfðu karlarnir áður komið sömu öreinda. 3 hvítlakkaðar trillur voru í flæðarmálnu sem anda lék sig við afturlutan á. Allar 3 voru nógu langt upp á landinu til að fljóta ekki frá þeim til hafs. Tal mannanna fór úr einu í annað og stoppaði stundarkorn við umræðinu húsin í bænum og sumbat umhyrðu þessara húsa sem þeim fannst ýmislegt til Svolítið lykkja komst á tal þeirra með orðum eins úr hópnum sem viðurkenndi að lóðin heimi á sér þyldi smávegis tiltekt. Enginn þeirra hló nema Tristan sem vissi hve auðvelt var að finna meinbugi á verkum annarra manna. Hve oft hafði hann ekki sett út á verkslag systra sinna og það hann. Innskot mannsins framkallaði nokkra mínúta þögn í hópnum. Samræðurnar hófust á nýjan leik voru þær gerbreyttar og konu til fiskirísins og sölu horfana. Þar voru allir á heimavelli og þekktu gegnum mörg ár við þetta. Lagi bátana sem nú voru í fjörunu voru í botni fjarðarins. Í góðu veðri og aflokninni brælu og netin fulla þara reyndu þeir að sigla knörrum sínum hingað sem tók þó bara 10 mínútna siglingu í staðum 1 klukkutíma inn í botn. Forvitnir úr hópi starfsmanna fiskvinnslunnar áttu til að kíkja á þá í kaffitímum og afla sér frétta af gangi veiðanna. Fjaran var oft vettvangur frétta sem trillukallarnir fluttu af miðunum í kring og fengu sjálfur fréttir gang mála í fiskvinnslunni. Ávinningurinn var í báðar áttir. Aftur til brekkunnar. Hliðið við hús kaupmannshjónanna neðst í brekkunni var ramgjert og smíðaður eins ferrsentimetra þykkum ferköntum járnurrimlum sem að sögn yngri dreng húsins stæði sléttilega ára skriðdreka. Rögginn benti hann Tristan á hversu ramgjert hliðið væri. Tristan dáðist að styrk þess. Drengurinn var jafnaldri hans og hafði nokkur skipti komið til hans í fjöruna en ekki enn farið með honum í róður. Kannski var engin róður á dagskrá hinn var þar staddur. Róður var ekki fyrir frá skipulagður og eftir atvikum hvort væri farinn. Þessi vildu fengu að fara með, kæmist róður á dagskrá. Fæstir komu, né heldur voru klæddir til sjóferða. Kæmi systur hann, tvær gegndi öðru máli. Það oftast nær var ýtt frá landi. Einey elskaði að draga afla inn fyrir borðstokkinn og marga fiska til að sela fólki hann glæni hann og beint upp úr börunum. Húsin í brekkunni. Glói lauk við að sópa tröppur og stétt og hvarf inn í íbúðarhúsið. Sópurinn varð eftir hægra megin við útidyrra hurðina eins og venjulega. Telpurnar kom út að systurnar íbúðarhúsins með þeim. Alla voru klæddar út í fatnaði. Þær gengu að hliðinu og áfram þvert yfir götuna. Hvert leið lá var ekki ákveði. Til mögulega rólu vallarins. Þangað var stutt en svolítið krók að fara. Nema ganga yfir lóðir húsanna kring og príla yfir girðingar. Erfiðara en styttri leið. Þessu fylgdi vist og fórst í kerlingu í eins húsins á þeirri leið sem átti til að banka í þær og kalla þetta engalóð og reka þær á harða hlaup. Ekki til baka, heldur beint að girðingunni sem þær hurfu yfir í hendiskasti og eins og fljúgandi fuglar. Banki gerði þær smá smekar við leiðina því aldrei var að vita nema frú engalóð bankaði og benti. Hver af þeim gaf henni þetta nafn engalóð eru engar upplýsingar til
en var nafnið sem notast var við því var velt upp hvort færa ætti lóðargöngu og girðingapríl til róluvallarins eða notast við veginn. Endalausar pælingar. Ofar í þessari brekku, þar í beginu, stóð lítið hvítt timburhús sem vart var meira en 1 herbergi ásamt eldhúsi. Við þrengslið sætti fólki sig. Þarna byggu hjón með 3 börn. Við hlið litla húsins stóð lítill skúr sem fólki gekk til hvernig sem viðraði. Aðstæðan, skúrbyggingin, kallast kamar sem nokkuð var til af í bænum. Tristan ásamt föður sinu kom við í Steinarsbúð nokkrum dögum fyrr og fór út með passlega buxur á sig til sparnóta en ekki fjöruferða. Líkt og faðir hans áréttaði við hann þeir gengu út með pakkan með sér og gaf honum þétt olnbogaskot sem fékk hann til að skella upp úr. Ekki dytti honum til hugar að fara í fjöruferð klæddur spari buxum. Og hver gerir slíkt? Ekki Tristan. Nema í þetta eina skipti í hittifyrra. Ástæðan var að allar hinar buxur hans voru í þvottinn nema þessar einu sem hann fór í og hvarf í út. En þvílík læti urðu ekki heima það allt saman uppgötvað. Allt band brjálað og honum neitaði að fara út í heila 2 daga. Hugsið ykkur, 2 daga var til verra, ekki fyrir Tristan. Félagarnir. Tristan hafði staldrað nógu lengi við hér og hélt ferð sinni áfram. Fremur köld norðangóla lék andlit hans og hár. Hann eins og systur hans var heldur ekkert að flýta sér og naut þess að rölta þarna í rólegheitum og sparka frá sér smástöðnum sem honum ætti og að leyfa huganum að reika allar sínar lendur. Honum var ekki sér glumdi í rúðu eftir 1 smásteina sparkið. Hann herti göngu sína en hægði aftur ferðina eftir nokkra metra. Lá ekkert á. Að baki sér þeirra í hlæjandi strákur sem í sama mund þutu framhjá reiðhjólum sínum eins hratt og hjólin heimiluðu. Þekkti hann þar félaga sína sem stundu komið til hans í fjöruna. Einn strákana fór með honum róður að minnsta kosti í 1 skipti. Sjóferðin var án veiði og staðan fyrir utan með þeim hætti að engan fisk var að hafa, þó róið væri á nokkra staði sem hann þekkti og notaði til skiptis. Stráksi virtist fiskifæla sem hann þó harðneitaði fyrir að vera. Eftir sjóferðina fékkst hann ekki til að fara aðra ferð og gerði án frekari útskýringa. Kannski var hann sjóveikur án þess að vilja viðurkenna, enda hreinn aumingjaskapur að verða sjóveikur rétt utan fyrir borðsins. Og hvaða drengur með stórum staf viðurkenni slíkt frammi fyrir félögum sínum, sjálfum gæja hópnum. Betra var að láta kyrrt liggja og svara engu og gera endir og öllum sjóferðum. Strákarnir til að byrja með virtust ekki taka eftir honum þarna úti í vegkantinum og röltandi þar sínum hægum skrefum. Sást Tristan oftast nær á hjólandi og átti enga þeirra von á að rekast á hann gangandi hér á þessum slóðum. Þeir voru komnir spölgótt framfyrir virtust þeir átta sig því reiðhjól eins stöðvaðist með snöggu bremsi og þeir sáu hver þar voru á ferð. Allur hópurinn sneri við og hjólaði brosandi til hans. Hvað er að sjá? Fjörustrákurinn gangandi? Sprungið á hjólinu og engu bætu til að líma með slönguna heima. Strákurinn sem fyrst kom lagði fyrir hann spurningum. Hinni kom í kjölfarið og myndi línu fyrir framann gerðir úr reiðhjólum. Ekki sprungið, heldur keðjan slitin. Tristan virti hópinn fyrir sér og velti fyrir sér hvaðan hann kæmi. Og engin til keðjulekkurinn til að skeita saman með keðjuna, spurði sami strákur. Nei, því miður og engin tiltækur til að fá sér keðjulekk, pappi ekki heima sem mögulega hefði útvegað fé til kaupana. Tristan renndi fingur gegnum hárið og leit stundakorn á má sem satt á þaki vélsmiðunar framundan. Hvað með eigin bankabók og söfnunarbók? Gefa ekki veiðurnar gott af sér og nóg fyrir aumum keðjulegg sem kostar smáeira og mestalagi túkall.
Það ekki hægt að sækja einn keðjulegg á reiðhjólinn í kring, spurði strákurinn kotraskinn. Þú meinar að stela? Svaraði Tristan og leit á strák sem þegar leit undan og skyrpti á jörðina. Nei, maður gerir víst ekki svoleiðis. Stráksinn svaraði spurningu sinni sjálfur. Með bankabókina gilda vissar reglur. Í hana má ég ekki fara en ég taka út af henni fyrir en 20, sagði Tristan. Eilítið trega gætti í röddinni á stund blankveita og bilas reiðhjól heima og verða að fara allar sinna ferða fót gangandi. Til lítist að safna fé og með ekki nota neitt af því þegar þörf gerist, sagði einn úr hópnum og bjó til mótorhljóð með munninum og sneri handfanginni sem stungi var upp á enda stýrisins báðu megin eins og skellinöðru strákarnir gerðu sem honum dreymdi að eignast og slást í hópin hjá. Sjálfum hugnaðist honum ekki að leggja inn fé á bók sem ekki mætti taka út af. Í hans augum var slíkt verkslag heimskan mesta, frat, heyrðist frá honum. Ég öllum mínu peningum og fljótur að, bætti hann við. Tristan leit á hann með spurningasvip. Hann átti erfiðleikum með að skilja þá sem ekki vildu leggja inn aur á bankabók, sjálfa framtíðina. Skítt með allt ég og hvernig þeir eru ávastaði. Upp hvaða bröttu brekku varstu að fara keðjan gaf sig. Kannski þessa þarna hér skammt frá. Strákurinn sem hóf máls benti á brekkuna sem systir hans fór að baki þeirra. Varla hana framundan til hægri fast við vélsmiðjuna. Þeir eru langloku brekku alliri. Sú ekkert lamba að leika sig við og fer létt með að slíta hjólakeðju. Hafði sjálfur beðið skipbrot í henni miðri. Allir voru vanir að leiða hjólsun upp þessa leiðinda brekku þyrfti nauðsynlega að fara hana. Bærinn á þessu svæði var fullur af brekkum og til heimili þeirra var þar nokkrar að fara. Mislangar og erfiðar brekkur en engin leið að sneiða hjá þeim öllum heim til sín. Nokkra mistunga brekku var samt að velja, fór eftir því úr hvaða átt væri komið. Hvernig gengur með bátslíkanið? Spurði hann sem fannst lítil peningaeign koma. Á smá eftir, lík kannski við það seinnipartinn, fer eftir því hve lengi ég dvel í fjörunni. Erfitt að ákveða tíma, þar einhvern veginn þýtur hann áfram. Strákarnir stöldruðu nokkra stund og ræddu mat. Öllu líkur og piltanum ekki lengur til hangsins í boðið og hörfu sína leið og stigu petala hjóla sinna sem mest máttu til að ná sem fljótast upp mesta mögulega hraða farskjóta sinna. Andartaki síðar var mikið hús vélsmiðjunar komið á hægri hönd hjólastrákana og þeir sjálfur horfnir við næstu beygju skammt frá byggingunni. Vélsmiðjan. Frambyggður pattbíll ók út hliðið sem komið var upp við enda vélsmiðjuhússins var hluti af afgjörtum bakgarði sem vélsmiðjan hafði til umráða og geymdi alls konar vélavarning og dót sem nýttist verkefni sem smiðan var fengin til að sinna. Hliðið og girðingin við veginn var 3 metrar há og náði á milli klettsins til hægri og byggingarinnar. Háttaði svo til að kletturinn að baki sáum að mynda restina af nauðsynlegri girðingu og var til eftir alla sprengingarnar við að koma byggingunni fyrir. Og til var nokkur svæði opið sem nýttist líka sem geymsla. Tristan kom nær vélsmiðju byggingunni ágerðist niðurinn frá vélunum. Hljóðið slapp út alla þessa opnu glugga húsin sem golan hjálpaði við að bera til hans. Vélsmiðja þessari stærðargróðu innihélt margar aflmiklar vélar. Væru allar í gangi samtímis var útkoman talsverður hávaði og þær gangandi buðu mönnum að tala hærra og ennþá hærra en gekk og gerðist starfsmenn mættu að morgni dags og gengu inn í grafarþögnina inni með eina hljóðið í eyrunum úr viftunni í loftinu sem kom fyrir að gleymdist að slökkva á menn yfirgáfu húsið að dagsverki loknu. Smellurinn í stimpilklukkunni var hæsta hljóðið í vélsmiðjunni svo árla dags. Stimplunin var nauðsynjaverk. Spjöldin og tölurnar sýndu tímafjölda hvers starfsmanns.
Menn fengu greitt út vikulega laun samkvæmt tölum kortana. Tíminn mannskapnum miskunnarlaus. Á settum tíma var engu starfsmanni lengur til setu boðið. Þessi menn voru með kaffisopa í glasi, kolduð í sig eða skiluð ofan í vaskinn og gengu út albúnir í verkefni dagsins. Flestir klæddu smurningsklestum fatnaði. Mánudagarnir voru öðru vísi og sást á hreinu fatnaði starfsmanna eftir þvottin heima. Smá saman jókst hávaðinn í stótugum sölum vélsmiðjunar en fleiri vélar voru gangsettar. Svona bara þetta, sögðu menn og jórtuluðu tyggigúmí. Maður losnaði við helluna fyrir eyrunum með öllu þessu jórtri sínum, sögðu þeir og stungu upp í sér nýrri tyggjagúmisplötu til að fá jórtrað örlítið lengur en var til lengdarleið í gjant. Tristan kom á húsinu og leit inn eitt gluggann á jarðað og sá gegnum óhreint glerið starfsmenn standa við vélar sem snerust og aðra sem gengu milli staða og sumir haldandi á járnbút að færa á milli véla eftir að einn gat ekki klára verkið og aðrar þurfti til að ljúka því. Svona var í vélsmiðju. Hann horfði á 4 menn rogast með níðþunga stálplötu milli sín og koma fyrir á borði. Loksuðan var gerð klár og logandi eldspýta borin að spíssi. Bláleitur gaseldur spratt hvæsandi fram. Næsta flugi gerði strax vart við sig en maðurinn beindi gasloganum að stálinu eftir að hafa mælt allt og strikað með skrít og skurðurinn hófst. Lítil umferð bifreiða var götuna yfir vélsmiðju húsið. Svört lögreglubifreið ók úr gagnstæðri átt. Lögreglumaðurinn farþegamegin leit stundarkorn á strákinn sem límdu var við utanverð glerið að skima inn í húsið. Bíllinn ók sína leið. Maður sá slíta út afturglugga lögreglubifreiðarinnar og sá Tristan ekki betur en væri fullikallinn. Máski hafði hann verið í fjörinu og setið á klettinum en þá bara til að kanna ásökulag hans og ekki litist nógu vel á. Hann gekk áfram. Niður frá öllu þessum stóru vélum minnkaði og hvarf en fjarlægðin var nógu mikil. Við tók niður öldunar sem mjúklega gljáraði við steina og sand. Hann gekk meðfram fjörunni. Hvítastóra húsin sem fólk baðaði sig í og syndi, sundtökin, seti hressingar, blæsti við til hægri. Húsið hafði nýverið verið opnað eftir 3 mánaða árlega lokun. Í sparnaðarskyni var sagt. Til stendur að breyta þessu og hafa opið árið kring var bættið og boðið fram neftóbak. Hestamaður með 30 reiða birtist skyndilega við enda hvíta húsins að austanverðu og var reið út á veginn og kom á móti Tristans. Reiðhestur mannsins var glæsileg skepna og bar skjóttan lit. Hesturinn næst manninu var brúnn og var spennt utan hann gjörð sem ungur fóli var hnýttur í sem sífellt togaði í og reyndi að losna. Fólinn var ótaminn og verið að temja gripinn. Maður var kunnur hestamaður í bænum sem margan fólan hafði fengist við og allir beðið í lægri hlut fyrir og orðið ágætis reiðhross full tamdir. Hófaglamur jókst og náði fullum styrk þeir mættust og lognaðist út af að baki hans og var eitt hljóðana sem komu og fóru. Orðið var stutt eftir til fjörunar. Hann sá 2 starfsmenn fiskvinnslunar á stéttinni milli byggingana og hélt annar slöngur sem vatn bunaði úr en hinn skóflu og kústi. Fata var við hlið hann. Ljóst var að mennirnir höfðu verið sendir út af verkstjóra til að þrífa steypt planið milli húsana. Áður en fjörustrákurinn kom, yfirgáfu mennirnir verk sitt og gengu inn fyrir og drógu slönguna til sín. Áður en hurð féll af stöfum náði hann að kalla til þeirra að biðja vatn í flösku sem orðið var við. Vatnið ætlaði hann krílinu. Hinn rétti honum brauðsnið og sagði ungan ekki veita að smávegis brauðið. Hurð féll af stöfum. Planið var tandurhreint Tristan gekk þar Báturinn var á sínum stað og á sínum búkkum sem á trekastinn undir honum miðjum.
Hið óvenjulega var gikkteki hundur Parmes Óla sem lá á bakkanum fram lappir sínar. Ungi var mannaferða var, tísti hann og Seppi sperrti eyru. Hvað hefur að gera við þig, sagði hann og tók ungan upp úr kassanum og strauk bak hans og lét renna svolítið vatn í lófa sinn sem unginn setti goggi og svalg. Svolitla stund tók að svala þorsta hans. Brauðið fékk sömu athygli. Ég þarf að tína orma handa þér, unginn minn, sagði Tristan. Seppi, sem alla jafna fékkst ekki til að koma niður, heldur lá á brún bakkan, brá nú af vananum og haltraði til hans með dillandi rófu og vildi ólmur þefa unganum í lófa hans. Reyndi meira að segja flaðra upp piltinn en gafst fljótt upp. Giktin gerði vart við sig. Kannski var unginn skýringin á hví Seppi lá þar sem hann var og hann hafi fundið hjá sér þörf til að gæta krílisinn. Kannski bjó enn í honum ögn af varðhunda eðli. Unginn, 5. kafli. Tristan lauk við að fóðra bjargarlausan ungan sem eftirleiðis yrði upp á náð hans og miskunn kominn. Þó lítt fróðu væri unga sem fjallu úr hreiðrum og rötuðu ekki tilbaka, giskaði hann á að þessi væri að þrasta ætt og komst að þeirri niðurstöðu eftir að fullorðni þrösturinn hófa flögra kringu sig og gefa frá sér hljóð og máski ákall að gefa sér ungan eftir. Fuglinn virtist áhugasamur á lífinu sem í lófa hans var. Unginn sýndi söngnum engin viðbrögð og bara svalgi sér vatnins þorstanum var svalað og ropaði og eftir sem fekk Tristan til að hugla í alvöru hvort fuglar ropuðu. En það gæti ekki verið á laut honum að hafa misheyrst. Líklega var að foreldrarnir fengið frá honum spurningu þess efnis heima komin en samt ekki fyrr en síðar í dag. Nú var annað að hugsa. Og fóðruninni lauk. Tristan lagði unga frá sér og kom kassanu fyrir uppi kjöl bátsins. Svolítið af grasi lá í botni trekkassans sem gerði vist íbúans mýkri. Seppi lagðist fast uppi kassan og dæsti. Dæsi virtist hafa vakið ungan sem á nýjanleik tísti. Hljóð fuglins næði til að opna annað auga Seppa en ekki að kalla fram nein fleiri viðbrögð. Sekúndu síðar lokaðist augað. Langt hunds andvarp heyrðist. Parmes Óli sást ganga niður túnið og koma niður moldartróðningin ofan í fjöruna. Þarna ertu, hann talaði til hundsins sem hvorki sást við dyr bæjarnefnt né nokkur staðir í kring og líti engu kalli. Allt frekar óvenjulegt. Fjarvera hans óróaði eigandan og rak út til að gá. Kannski hafði elli kerling sleppt á honum hendi og hann lægi dauður og berangri. Parmes varð að vera viss og fekk sér göngutúr út fyrir hús og var feginn að finna Seppa lifandi. Hvað geymir í kassanum þeim arna, spurði Parmes Óli og benti á trekassan fast upp við kjöl bátsins. Hann dró upp vasaníf og hóf að skafa undan nöglum sínum með verkfærinu. Unga á flækingi sem vappaði á veginum hér rétt við fjöruna og hefði drepist, hefði mig ekki borið að. Líklega. Þú veist að erfið getur reynst að halda lífi í fugls unga sem villist úr hreiðri, sagði Parmes og lauk við naglahreinsununa og gekk frá hnífnum. Já, sagði Tristan og strauk Seppa. Hundurinn hefur þá fengið pata af unga krílin og farið niður eftir og ástæðan fyrir að hann var hvergi að sjá heima og frekar óvinnlegt með hund á hans aldri. En hvaðan ert þú að koma, ungi maður? Tristan lýsti fyrir honum sem fyrir augun bar við bryggju fiskasteinn enna var færður milli trebryggja. Já, varstu þar? Heyrði ég fréttanum að bátur þessi væri komin í höfn. Heppni að ekki fór verr. Inn á milli samtalsins mátti að heyra ungan skrækja og kalla eftir athygli. Þröstunum flög enn í nokkrar hringi og hvarf. Kannski nennti hann þessu ekki lengur. Hafði máski eitt nóga tíma sínum og hafði fyrir fleiri ungum að sjá. Að finna réttan hreiðusta var borin von.
Verkið yrði að enda með annarkvort lífi eða dauða krílinsins. Betur en þetta var ekki hægt að gera. Fía og Einey komu til fjörunar. Þær eru spenntar við tísti sem barst þeim úr kassanum. Fía vildi ólm fá að sjá hvað þar leyndist. Hún gekk rösklega til, teygði fram hönd sína og reif ljókið af með einni snöggri hreyfingu sem fekk Tristan til að gefa frá sér hvella aðvörun og var til þess að lokinu var jafn snögglega skellt á aftur. Hún svo vildi skoða öðru sinni, greip hundspotti til þess ráðs að urra og hækka urruð með einn tón höndin nálgaðist loki þrátt fyrir nýlgefna aðvörun. Höndin kippti snarlega tilbaka. Eins og mér datt í hug, svo gamli hefur eignað sér innihald trekassan. Parmesóli talaði. Áhugi Seppa var eigandanum augljós og þurfti hann sjálfur að taka fram kassan og lyfta lokin af til að Fía gæti örugg skoða íbúa hans og tekið í lófa sinn og strokið og kjassað. Hún greip krílið og lyfti hönd sinni upp í augnahæð og virti veruna þaðan frá sér þessari agnarögn að lífi. Mikið fannst henni hann bjargarlaus. Áhugi Seppa var ekki minni en Fíu sem með sínum erfiðismunu reis á fætur og kom til telpunar og reyndi öðru sinni að flaðra upp manneskju en gafst upp stynjandi og sárkvalinn. Breyttist hundskrokkurum við tilrauninu í verki frá Rófahenda og fram á Týríni, giktin enn og vildi hamla honum eðlilegra hreyfinga. Einey var ein augu og ekki lítið glöð Fía setti ungan höfuð sitt sem þegar tók að valstaður að láta í sér heyra og gera hærra en oft áður. Einkennileg tilfinning var fyrir hana unginn hóf að róta til í hárinu á höfði hennar með gogginum í öllu þessi hár stríi sem honum mætti. Báðar hlógu og fannst telpunni skrítið að lifandi vera gengi á höfði sínu og syngi og fengistu hár sitt eins og væri hann að laga það til. Aldrei áður hafði hún upplifað neitt þessu líkt. Agalega hann sætur, sagði Fía og tók fuglinn burt af höfði systur sinnar og varðveitti áfram í lófa sínum. Augu Seppa fylgdu hverri hreyfingu telpnanna. Tristan kom að með restina af vatninu sem strákarnir í fiskvinnslunni færðu honum og helltu dreitlinum, restinni, í lófa Eineyjar og fékk henni fuglunum sem þegar færði lófan að hinum til að fuglinn gæti drukkið dreitilinn. Vatni vakti sinn áhuga og hóf ungið þegar drykju og kláraði hvern dropa. Hann kitlar mig í lófan, sagði hún. Dýrið svalg vatnið og fannst telpunni nokkuð til koma það sem var að gera. Vera hennar í fjörunni var fullkomlega réttlætanlegt eftir það sem hún þegar hafði upplifað. Vildi að vinkonum mínar búðarstelpurnar væri hér og sæju það sem ég nú sé, sagði hún við Fíu og Tristan. Andlitið allt ljómaði. Hvar eru vinkonur ykkar og hví komu þær ekki með ykkur? Spurði Tristan og tók ungan úr lófasysti sinnar og færði yfir í kassan. Máttu það ekki og gátu heldur ekki. Mamma þeirra bannaði þeim að fara og sagði að ferðin til Reykjavíkur væri á næsta leiti og undir eins og pabbi þeirra kæmi heim á bílnum og að þær ættu einnig að koma með þeim til borgarinnar og velja sér kjóla á sig sjálfa. Svaraði Fía sem í sama mund beygði niður hnén og andlitið sitt fast upp að kassanum og reyndi að rýna gegnum litla rifu á honum með annað auga sitt lokað. Seppi sætti sig við aðferðarnar og gaf engin hljóð frá sér, heldur færði sinn giktveika hundskrokk nær og lagði sig eigið andlit fast upp að hennar eins og vildi hann líka kíkja gegnum sömu kassarifu. Bæði sá og fátt fyrir myrkrinu fyrir innan. Til Reykjavíkur, hvað menn að þvælast þangað? Hefur kallinn ekki kjól á dætur sínar í eigin fataverslun? Hann ætti að auglýsa fataúrvalið í verslun sinni meira. Hvers slags fataverslun rekur hann hafi hann ekki kjól á sínar eigin dætur? Parmesóla fannst einkennilegt að reka fataverslun og fara til höfuðborgarinnar til að kaupa föt á börn sín.
Einhvern veginn gekk slíkt ekki upp í huga hans og hann hélt áfram. En að gera sér ferð til höfuð borgarinnar geta þeir við sem bílinn eiga en ekki við hinn sem engan eigum og þurfum að plana hverja Reykjavíkurferð með strætó í huga. Parmesan tróð hönd ofan í einn buxnavasann og dró þaðan upp klút. Hnífurinn fylgdi með án hans vitundar og datt í sandinn við fætur hans. Eini sá og sagði frá. Hvað er að gera? Já, sæl öll saman. Laumaði hnífskömmin sér upp með klútnum. Það var honum líkt. Sandur vil drekja öllu í sér sjálfum sem í hann fer og er að því leiti til varasamur og stundu skaðræði. Missi maður niður skrúfu, ró og skinnu og aðra smáluti úr vasanum, má gleyma því öllu saman. Sandurinn gleypir allt og gefur tröllunum. Hann beygði sig eftir mikilvægum gripnum en þurfti að þreifa smávegis fyrir sér þarna í sandunum með fingrunum til að finna gæða gripin sem hafði fyllt honum í mörg herrans ár. Hér er hann, sagði Parmesan Óli glaðlega. Betri og beittar hníf hef ég ekki átt ævina. Hann beindi orðu sínum til tertnanna og burstaði sandinn af gripnum og stakk í vasa sinn en myndi svo og færði yfir í hinn vasan til að hafa klút og vasanýf í sitt hvorum vasanum. Hníflaus gat hann ekki verið. Öryggisatriði, sagði hann til útskýringar verkslagi sínu og brosti. Telpurnar kímdu og hvísluðu hvorri að annari. Þeim fannst maðurinn fyndinn. Sjóri framundan fjöruhólkinu var sléttur. Aðeins lítilega gáraði á að vindhviðum sem riðu vægilega yfir og ströku allt sem fyrir var og gerði mjúkt og varfærnislega. Bátur kom siglandi út úr höfninni í fjarðarbotni. Sjór freyddi við stefni, vall fram og rann aftur með skipinu. Vélarskellir bárust við fjöru fólksins. Báturinn sem birtist var hvítmálaður og hvalbakslaus. Maður kom út úr stýrishúsi og gekk fram dekkið og hvarf niður kappan ofan í lúkar. Upp reykáfið frammi steig reykur upp frá eldavél. Kokkurinn vann sitt vana verk og hellti upp á könnuna og tók til brauðmeti og áleik eins og venjulega ef farið var úr höfn. Önnur föst mynd var til staðar úr fjörunni væri horft til suðurs. Þessi 7 bæir handan fjarðar eins og nesunu sem skagaði út í sjóin og hann braut á og smá saman eitti. Frá bænum sem hæst stóð sást maður ganga niður túnið í fylgd hunds. Gráleitur hestur kom í humátt og eftir þangað sem maður var að fara sem var girðingin. Það stoppaði hann og hóf viðgerð á girðingu þeirri arna. Hrossið teygði haus niður á jörðu og hóf að bíta. Hundurinn lagðist við einn girðingastaurinn. Þeir fylgdu húsbónda sínu bæði hestur og hundur og færu líklega ekki fyrr heldur hann legði í hann að vinnu lokinni. Önnur manneskja sást koma frá öðrum bæ og ganga veginn sem lá frá honum. Þessi bær stóð einnig nokkuð hátt en var vestar á svæðunni. Rauður og hvítur bíll, amerísk drossía, ók vegslóðina sem tengdi alla þessa bæi saman. Beygði á einu stað til hægri og stöðvaðist til hörlett fjós og hlöðubyggingar sem svolítið plan aðskildi frá íbúðarhúsinu sem ekki var lengur í notkun og bið þess að verða fjarlægðar. Útsteig maður sem hraðaði sér yfir í íbúðarhúsið. Jeppi af gerðinni Willis ók fast á eftir þeim ameríska og ók fram hjá litla húsinu og áfram upp brekkuna sem segði eilítið til vinstri þar sem húsið var sem manneskjan sem þar gekk var að koma frá. Nokkru síðar sá sami maður koma út og fara inn í mikla drossíuna og aka sömu leið og hann kom. Allt myndir af lífi sem hægt var að sjá út í guðskrænni náttúrunni, vana myndir en samt ekki. Há og hvell kvenmanns rödd barst niður eftir til þeirra. Dísela Guðjóns, kona Parmesan Óla, kallaði á mann sinn úr bæjardyrunum. Best að drífa sig, stóði smávegis viðgerðum heima fyrir sem þyrfti helst að ljúka fyrir kvöld. Komdu seppi minn.
við höfum víst verk að vinna heima. Parmesóli leit á armbandsúr sitt og gekk í átt að troðningnum. Seppi reis á fætur með semingi. Á leiðinni leit hann nokkru sinnum tilbaka, minnugur íbúa kassans. Tristan fylgdi þeim eftir með augunum, tilbúinn að hlaupa til, kæmist á gamla ekki upp troðningin fyrir eigin orku. En Seppi kom sér upp sjálfur og horfði til hans eins og væri hann móðgaður og læsi hugsanir. Eftir nokkra göngu áleiðist þeim heyrist hátt gelt og skömmu eftir annað gelt hinu hærra. Hvort gelti væri svar eða mótmæli eða bæði var ekki gott að segja. En gelt upp úr þurru kom úr hundsparkanum. Seppi örugglega orðinn 100 ára, sagði eini og horfði á þá, feðga ganga upp túnið. Ætli ekki frekar 200 ára, sagði svo eldri hneyksluð yfir orðum systur sinnar. Eins og hundur verði 100 ára, sagði hún. Jæja, hvað veist þú það? Það getur vel verið, sagði svo yngri. 100 ára, 200 ára, hverju skiptir það? En ykkur að segja þá Seppi gamli 18 ára. Eigandi hans tjáði mér þetta síðast ég var hér. Tristan greip inn í málið. 18 ára og samt orðinn svona gamall. Hvernig má það nú vera? Telpurnar voru ekki alveg að skilja. Jó, sjáðu til. Hæ og hó, mestari, sé ég fjöru strákin, heyrðist hrópað að baki honum. Þau snéristu við, mættur var einn af 3 strákum sem Tristan hafði hitt hjólandi. Hvað verða hundar gamlir? Eini notaði tækifærið til að komast til botns í þessu aldri hunda. Hundar eru eilífir og deyja ekki, var svarið sem kom. Ljóst var að engan visku væri þar að finna. Hvað ætli ég viti aldur hunda? Spyrðir þú mig eigin aldur, væri svar að fá. Hundar, kettir, hvað var það mig þá? Hún amma mín 85 ára í dag, sagði hann eins og við sjálfum sig eftir smávegis umhugsun. Allt bendir til að afmælisdagur ömmunar hafi rifjast upp fyrir honum við spurningu telpuna. Brosið sem skyndilega kviknaði afhjúpaði málið. Einey leit í átt til bæjarins og sá að Parmesóli var komið fast upp að bæjardyrunum. Frúin stóð við snúrurnar með þvottaballan sér yfir hlið og hengdi upp þvott og smelti klemmum yfir sem vindurinn sveiflaði svolítið til en klemmurnar héldu kyrrum á snúrunum. Á milli lafði hann lífvana niður. Einey sá höfuð konunnar snerist í átt að manni sínum. Orð komu út munnin sem hún nam ekki sökum fjarlæðar. Hundurinn stefndi þangað og lagðist á jörðina. Parmesóli hvarf inn dyrnar. Andartaki síðar bárust hamasögn frá bænum. Hvað var það hinum tveim? Slitnaði keðið að sprakk á hjólunum? Spurði Tristan það nýkomna gamalsömum tón. Hvorugt? Heimþóran kallaði bara í þá en náði mér ekki í þetta skiptið og jákvað að koma hingað og gá hvort hér væri ekki eitthvað að vera. Alltaf eitthvað að gerast í fjörunni. Hún sér sínu farborð og skaffar verk eins og hugurinn vill. Tristan talaði af reynslu. Sá nýkomni horfði til árabátsins sem lá eins og vanalega fast upp við bakkan á búkkum sínum. En hvað var þetta? Fuglstíst. Hann leit í kringu sig og kom auga á kassan sem stóð fast upp í kjöl bátsins og heyrði ekki annar en að tístið bærist þaðan. Stendur þú í fuglarækt eða heyri ég ofheyrnir? Heyrðist ég heyra tíst og að tísti kæmi frá kassagarmunum þeim arna. Pilturinn benti og var orðin ein eyru og augu án þess að átta sig á hvað væri í gangi. Eftir alla sólasöguna af munni Tristan skýrðist málið. Má ég sjá hann? Sá nýkomni steig af hjólinu og lagði frá sér á jörðina og gekk til hinna. Hvort unginn væri allir þessari athygli fegin var ekki hendi þó svo virtist og hann yndi henni ágætlega. Næmt hundseyrað heim við bæ sperrtist við endurtekið tístið. Að lokum dró það Seppa aftur niður á kambinn þar sem hann lagðist fram á lappir sínar og fór ekki fetinu lengra.
Engi krakkana vitti Seppa athygli. Var margt annað að hugsa en gamlan hund sem kannski var orðinn 200 ára. Sá nýkomni fékk ungan í lófa sinn en hikaði hann byrjaði að gogga með litlum gognum sínum í lófa hans sem við það feipaðist og misti tökin með þeim ægilegu afleiðingum að kríli féll niður á jörðina og tók þar mikið viðbragð og eftir hlaup í sandinum. Halda mætti að búið vera að trekkja hann upp og veita auka orku í fætunda. Máli var alvarlegra og lokum grafalvarlegt unga Tetri stemdi beint til hafs. Hópnum var ekki sel og þausti sömu leið til að komast fram fyrir hann áður en hafi tæki við honum og gleifti. Fát var uppi og nokkurt ráðaleysi. Sá nýkomni hljóp fram úr öllum hinum og lagðist fast upp í flæðarmálið í von að ungi hlipi til sín og á sig og von var að skeiði miðað við stefnu hans á því andartaki. Sá nýkomni hirti ekki ölduna sem gekk upp að honum og ögn stærri hinum og rendi sér lengra upp fjöruna en aðrar og náði að væta, reyndar rennbleita, baksitt og buxnaskálmar aftanverðar og fylla skó sína saltvatni. Allt var lagt í björgunina. Hitt var að hafa. Og mikið var það notaleg tilhugsun unga greið stangaði magastrák og hann gat læst lúku utan fiðraðan vin sinn. Seppi sem sá atgákinn gat ekki lengur legið kyrr þar sem hann var og dreif sig giktveikur niður til hinna. Fuglinn virtist vera frelsinu fegin þegar í einu andartaks aðgæsluleysi þess nýkomna gerði sama og fuglinn féll úr lófa hans og beint ofan á strandinn og sömu hlaup upphófust. Samt var annað uppi því Seppi tók þegar mikið viðbrögð og rauk til og náði að setja kjaft sinn utan greiungan sem olli fólkinu í fyrstu alvarlegu misskilningi. Stutt var í áfallið. Hundurinn gleifti ungan, hundurinn át ungan, heyrðist eini hrópa upp yfir sig í mikilli angist og sáu hinn ekki annað en slíkt var í staðan. Þau komu var annað uppi því Seppi opnaði kjaft sinn, datt krílið ómeitt ofan á sandinn og vildi halda hlaupaleiknum áfram. Því var Tristan fráleitt sammála og fleygði sér í átt að kvikindinu eins og sundgarpur sem stingur sér til sund og magalenti við hlið þess og náði á renslinu eftir sandinum að læsa hann lófa sínum. Og lauk þar með eltingaleiknum sem gerði einn úr hópnum rassblautan og meira til og hinn svolítið sjokkarið og hund sem komst á raunum að væri ekki dauður úr öllum æðum. Sjá má að sigrar voru nokkrir í öllum atganginn og atvikið sumt spaugilegt og leið svolítið vandræðalegt. Eitt sem hló að aðfarinu var fulli kallinn sem kominn var á sinn stað þarna á klettinum og varð upptekinn af eltingaleiknum og öllum atganginn að fleygurinn í úlpahugans að hann gleymdi sér rétt meðan hamagangurinn, hrópin og köllin stóðu. Að gleyma að súpa pelaskömminni var fáhært hjá þeim fulla en gerðist að þessu sinni. En það allt saman breyttist undir eins og leiknum lauk. Þá nefnilega teygði hann sig í pelan og fékk sér vænan snafs. Vissi að fútt væri í fjörunni, sagði svo nýkomni allur rennblautur. Fjörugur eltingaleikur sem þeir efndu til kallaði svo fulli til krakkana. Þau hlógu og gengu til kassans við bátinn. Seppi hélt sína leið og fór léttilega upp tróðningin eins og væri hann enn ungur og sprækur en ekki giktaukur og aumur smalahundur og búinn að vera. Eitthvað var eftir og kom nú í ljós. Þetta var fjör, sagði svo nýkomni. Hann var svolítið skömmustulegur yfir því að vera aðilinn sem hleypti öllu í uppnám en reyndi að bera sig mannalega. Best að drífa sig heim og komast til þurrföt og upphugsa á leiðinni trúarðu og sögu handa mömmu, sagði hann og beygði sig niður og reisti reiðhjólu við og stíg á bak. Systkinin voru ein eftir. Þau veltu fyrir sér næsta skrefi. Fulli karlinn satt enn á sínum stað en var fljótt eirðalaus og stóð fætur og reikaði burt. Starfsfólk frystihúsins satt á hlaðinu og voru sumir með kaffibrúsa sér yfir hlið og nestisbox. Fólki satt í veðurblíðinu á þar og drakk.
Sá fulli nálgaði starfsmannahópinn og settist hjá fólkinu. Til kauða þekktu flestir og höfðu sumir starfað með honum í sömu fiskvinnslu. En það var áður en áfengi náði á honum tökum og gerði óvinnu færan. Sumir réttu að honum brauðsneið. Einn úr hópnum færði honum bolla af kaffi. Þegar starfsmenn urðu aftur að koma sér til vinnu sinnar inn í húsinu, gekk hann áleiðis inn í bæ. Sama leið, sama tilgangsleysið, sama saurun, sömu viðbrögð, alltaf eins. Fía stakk upp á því við Tristan að hann fengi bátinn lánaðan og því reru til fiskjar og seldu fólki nýjan fisk. Hugmyndi kviknaði eftir að bifreiðin kom að og hún var þess áskynja að fólk í honum leit eftir börunum sem fiskunum vanalega var seldur úr og hvarf aftur frá þar voru engar börur. Nýr fiskur heillaði bæjarbúa. Tristan var til og hljóp upp túnið til að hitta Parmesóla og biðja bátinn. Seppi lá við dyrnar. Leifið var auðsótt og sást húsbóndinn ganga með honum niður eftir til hinna. Seppi varð eftir. Eini hlakkaði ósköpuna til róðursins og að eiga við þann gula. Til öryggis tók hún fram öngla sína og leit á þá. Allir voru í laginu eins og önglum ber. Samt var aldrei og varlega farið. Parmesóli tók á þeim loforðum að vera ekki lengur 2 klukkustundir. Þessu urðu þau við. Hvalbeinin voru lögð í slóðuna og bátnum rennt þau ofan í flæðarmólið þar sem Aldan beið óþreyjufull eftir að fá að gjálra varfærnislega við botn bátsins. Steisturnar drifu sig borð. Svo Tristan, Parmesóli, ýtti frá landi. Tristan stóð í skaut með árina sem hann stakk niður í botnin og ýtti knerrinu lengra frá til að geta hafið róður. Fía fékk eina ár og Tristan eina. Til miðana sem ákveðið var að stefna til voru 20 mínútur. Einey var að sínu leyti tilbúin og þangað komin beið hún ekki lengur boðana heldur kastaði út sökku og öngli. Veiðar hófust. Undir var fiskur. Svo fyrsta til að fá afla var Fía sem stolt innbyrði vænan spriklandi þorsk. Tristan fylgdist með Eineu sem sjálf fylgdist með Tristani í venjulegri keppni þeirra hvoruð yrði á undan hinu. Bæði fundu að narta var í öngulinn, ekkert meira skeði. Á meðan þau máttu þolast smávegis nart og kipp í færi sín, dró Fía annan fisk upp og ýsu, já, í smærra lagi. Hvað var að gerast? Fjölskyldan, 7. kafli. Foreldrahús. Heima gengu verkin eins og venjulega. Undantekning frá reglunum var að Vélug Ásbjarnardóttir útbjó nægilegt degi í 3 formkökur til að bera fólkinu fram síðan kvöldið með ískaldri mjólk beint úr ísskápnum. Bakstur var engin nýlund á heimilinu en ekki hið venjulega né verk sem daglega var fengist við. Í bakstur var farið til að hressa ögn liðið heima og vera því smávegis aukakrydd í tilveruna. Brjóta upp daginn, eins og sagt er. Hún vissi að fólki sínu féll verk af þessar sort vel í geð. Endist baksturinn því stutt og hvarf fljótt á borðinu. Áður hún ákvað að baka, litu 2 vinkvenna hennar rétti snöggvast við en voru nýlega farnar hinn ákvörðunin kom. Önnur átti von á barnabarn í pössun heima hjá sér en hinn lofaði sér í vinnu eftir hálfa klukkustund við 3. mann sem tæki hópinn í hastalagi 2 tíma afgreiða en fengi greidda 4 klukkustundir á yfirvannu texta. Ágæti spýtti, sagði hún og lauk við kaffibollun og dreif sig. Atvinnurekandi sem skyndilega stóð frammi fyrir sendingu sem engin mannskapu var tiltækur í, greip til þess ráðs að kalla út hluta frívættarinnar þó útkalli kostaði fyrirtæki nokkrar krónur í auknum launakostnaði. Ísskápurinn hafði heimilið eignast fáeinum mánuðum fyrr og mann sögðu kostagripur og kostakaup. Þvottavélin sem kom í sama pakka og ísskápurinn suðaði undir fótum hennar í kjallaranum.
Eldavélin var ári á undan hinu og skipt út fyrir kolaeldavél sem árum sama var notuð í húsinu. Öll tæki voru frá sama framleiðanda og öll innlend framleiðsla. Leggja þurfti nýja lögn að eldavél úr öryggjakassa og festa á vegginn nýjan tengil til að rafmagnsfrek eldavélin fengi nægt rafmagn til að fá unnið samkvæmt hönnun. Rafvirkinn sá lagningu og tengilinn að henni. Tækin þóttu nokkur fjárfesting, en engin velkist í vafa ágætið. Sparisjóðurinn lánaði hluta verðsins til nokkurra mánaða. Súpukjöt var klárt í potti og beið á einni hellu eldavélarinnar. Undir honum yrði tímanlega kveikt til að kjötið fulleldaðist fyrir klukkan 19 en fólki settist að snæðingi á venjulegum kvöldmatartíma. Hitamælir bakarófsins steig. Vélin lauk við að koma deginu fyrir í þriðja og síðasta kökuforminu. Inn í sjóðheitan ofninn færu öll þrjú samtímis. Baksturinn hófst. Vel þekktur og þokkaður ilmur steig upp og fyllti eldhúsið þessum ilmi. Uppskriftin var á hreinu. Ilmurinn í eldhúsinu lofaði góðu bragðið. Þvottavélin velti þvottunum til ofan í vatnsfylltum belg og þótti nýstárlegt. Var hún búin 2 gúmmíkeflum sem snerust og nýþögnu þvottinu var rennt gegnum og sumum tvisvar. Menn sáu gagnsemina og mærðu framfarirnar og viðurkenndi að flýtti fyrir þurrkun fatnaðarins hvort sem var á stólbökum eða á snúrum inni eða úti. Við notkun keflana heyrðu hvimleiði pollar undir upphengdu fatnaðinum að mestu sögunni til. Í undantekningartilvikum sáust þeir að morgni dags. Að losna við polla á gólfinu taldist þið kosta við keflin sem æ meira ruddu sér til rúms í deild þvottavéla og heimila. Húsmaður litu ekki við öðrum vélum en þeim með vindubúnaðinum. Þetta skynjuðu framleiðendur og sáu sér þann kost einan að hafa sína framleiðslu með keflunum. Á meðan þvottinu þvoðist gat vélög einbeitt sér að bakstrinum. Á meðan verkið uppi vannst, ólmaðist vélin með þvottin í sér mitt í öllu þessu vatni sem órengaðist eilítið við hverja hreyfingu spaðans fram og tilbaka. Sápan ofan á freyti og stundu full mikið að sumra áliti. Til að mynda Tristan sem fyrir kom að skrippi niður þvottahús. Vélög gaf vélinni 2 tíma áður hún dreif sér niður til að slökkva á henni og afgreiða rennandi blauta fatarhúana gegnum gúmmíkeflin og hengja til þerreir. Enn var eftir hálftími. Mest voru þetta föt af yngra fólki heimilisins sem mitt í æslum hirti ekki hvernig fatnaðinum reiddi af. Enda verk mömmu að hugsa það mál til enda og hafa til handa þeim hrein og brúka föt og fara í á þeim þurfti að halda. Svona var hugsunin og víst enn. Á radíónu. Á meðan á öllu þessu gekk vann ráðger á radíónu eins og oft áður á þessum tíma dags. Eins og vanalega hlustaði hann á skipstjóra af mest bátaflotanum kalla hvora aðra upp í talstöðinni. Fyrir kom að radíóið væri kallað upp og að skipstjórum skorti upplýsingar eitt og annað sem þurfti að fá svar við. Stundu var kallið bein tilkynningum komu báta til hafna og fiskjafla í lestunum. Kæmi upp bilun var talstöð bátsins notuð og radíóið heima beðið að láta útgerðina vita hvað skeði og hvaða varahlutum báturinn þyrfti fyrir næstu sjóferð og listi var lesin upp. Allt vegna annað við sjálfar veiðurnar fengi radíóið beiðni slíka milligöngu til útgerða bátana. Radíóið var þjónustu fyrirtæki við sæfarendur þá yfirleitt væri hringt frá radíónu sem öndvert gaf viðkomandi bát beint símasamband við málsaðila og menn gætu millilega laust rætt málin. Allir með rétt tæki gátu þó heyrt samtalið. Alls konar þjónusta vannst gegnum radíóið. Oft gekk útgerðin næga tíma til að út á umbeðna varahluti kæmi beiðnin tímanlega.
Skorti varahlut í umboðinu var eina ráðið að panta þá frá útlöndum. Væri sú leið farin, gat biðin að lágmarki verið 2 vikur og í versta falli 1 mánuður. Oft hafði umboðið allt sem þurfti og viðgerð gæti strax farið fram og lokið á meðan strákarnir lönduðu og gengu frá í lestinni. Væri nokkra klukkutíma stím og miðin kom fyrir að endur væri sleppt þegar eftir löndun og viðgerð haldið áfram á útstíminu sem rændi vélstjóra hvíld og svefn, allt eftir eðli bilunarinnar. Vinnan hafði forgang. Alls konar orð frá hafinu bárust gegnum loftskeytatæki radjósins sem ráðgjafar og menn hans hlustuðu á hvern dag í starfi. Stundum fylgdi með orðaflaumnum skammir og á milli blóðarskammir einn og fleiri bátar þjösnuðust og nálægt öðrum báti og truflaði veiðar. Ekki sé tala þau ósköp. Allt gat gerst í hita leiks og fiskurinn á þröngu afmörkuðu svæði og margir bátar hituna og menn reynandi hvað sem hægt var til að fá afla. Þá gat hitnað undir og þeir mistu út munn sinn óviðeigandi orð sem þó voru fyrirgefin vegna þess að þessi siður bara var og óspart notaður við réttar kringumstæður og engin undan skilin. Kæmi upp þessar réttu kringumstæður og þetta teygjanlega hugtak. Á margt svona þurfti starfsmenn radjósins að hlusta frá mönnum á hafinu og fæst sem sagt var eftir þeim hafandi sökum ljótleika orðana sem bunuðust hundrunulegst út alla þessa stundum reiðu munna en stóð sjaldnast lengi og aðeins skamma stund. Maður verður öðru hvoru að fá að blása út, heyrðist í einum eftir rokna skammir í talstöðunni til hægri og vinstri sem vakti starfsmennu radjósins hlátur og þeirra sinnátt gerðu að vissu máltæki á þessu vinnustað. Loftskeytatækin og búnaðurinn kringum hann olli því að orð fólk barst yfir haf og land og lögst upp í þessum tækjum sem gripu þau öll og birtu og undanskildu engan. Á þessu voru sjómennirnir farnir að átta sig og sumir byrjar að gæta sín á hvað þeir segðu í talstöðuna. Tristan og fjaran. Fæstir heima vistu hvað Tristan tæki sig fyrir hendur í fjarveru sinni. Fólki reiknaði með honum á sínu vanalega stað í fjörunni vestur frá. Margt annað kom þó til. Hvað systurnar 2 væru með honum var allur gangur á. Það allt skýrðist kvöldið. Þá fengu foreldrarnir allar sóla söguna og ekkert dregið af og í undantekningartilvikum, segjum það, sumum bætt við sumt og gilti í tilviki kvartananna vegna framkomu eins systkinis. Gat verið hvert sem var, fór eftir aðstæðum og hvað skeð hafði og hver móðgaði hvern í dag. Veiðarnar. Bátur Parmes Óla valt og ruggaðu sjónum. Veiðarnar gengu treglega og Fía komi með 3 fiska, 2 þorska og 1 ýsu en hinn engan. Eini og Tristan urðu vör en fengu engan veiði. Skyndilega breytti staðan og eins og líf færðist í með kippnum sem eini fann greinilega fyrir hjá sér. Hún vissi að fiskur væri á sem olli sinni gleði og hún þegar af halaðin færið sem metra fyrir metra dróst inn. Eftir smávís viðbóð stoppaði hún og stakk höfðinu augnablik út fyrir borðstökin og sá glitta í fisk rétt undir yfirborðinu væna þorsk. Þetta var gríðastór fiskur og máski svo stærsti sem hún hingað til hafði veitt á færið sitt. Tristan fylgdist með án þess að sjálfur fá neitt. Komið var að einaði að hlæja og hækka hláturinn en hún sá að var þorskur ekki undir 20 kílóum að þyngd. Fæ ég hjálp við að innbyrða veiðina á ég að gera þetta einn, kallaði hún tilbúin. Tristan brást við, batt færið við þóftuna og sneri sér að veiði einegar og stakk hönd sinni ofan í ískaldan laugin og greip undir tálk fisksins og togaði hann upp með erfiðis munum. Ferlíki tók verulegi, var þann að viðurkenna. Starðarinnar hlungar skall með skell ofan í botn bátsins og hélt áfram með sporðunum sem skall reglulega í botn bátsins að smalli í.
Blóðgunin var einföld aðgerð og tók eitt lítið augnablik. Sporðurinn hreyfðist ekki lengur og skellinn hætti með lífinu sem smá saman sloknaði. Eins dauði er annars brauð. Fía, maður stendur ekki neinu smátittaveiði, heldur kemur upp með almennilega veiði eða sleppir, sagði eini rogginn og beindi orðu sínum til Fíu sem fannst orð hennar ekki svara verð og dró færið sitt inn sem í hékk miðlungsþorskur. Ef ekki lauk og færi nátunnar aftur komið út, tók Tristan aftur sæti sitt og var þess var að hann hafði veiði og viti menn, Ísa að meðalstari dróst upp. Rek var á bátnum og þurfti tvígang að róa tilbaka til að vera þar yfir sem fiskurinn hélt sig. Að varpa út rek ankeri þótti ekki taka sig sökum skams tíma sem þeim var úthlutað og betra að nýta hann allan til beinna veiða. Takmörk var að virða. Seppi sást á vappi á bakkanum. Hann fylgdist með bátnum og rölti að endingu ofan í fjöru og gekk þar og var sjálf eirðarleysið uppmálað. Stundu stoppaði hann fast í flæðarmálinu eins og vildi hann fá sér sundsbrett en let ekki að verða og hoppaði undan hægri öldinin hún gekk á land og kom sér upp á þurrt. Seppi hegðaði sér undarlega og talsett og skjön við það sem vanalega gerðist í honum hinn síðar ár. Gigtin var skárri og maski með öllu læknuð. Bátsverjar innbyrtu meiri afla. Eins og vanalega var eini heppnust þó byrjun útlitið væri ekki sérlega gott og gæfa öll Fíumegin. Allt breytist með lungnum sem kom og hinum fiskunum sem á eftir fylgdu, bæði þorskur, ísa og koli, að ljóst var að menn sem kæmi til að verslaði fisk hefðu úr nokkru úrvali að velja. Tristan var en ekki sel gapandi steinbítur hékk við borðstokkin og sneri sér hringi neðan í færinu og engdist allur eins og þætti honum það vont sem hann væri lentur í. Smáeis basl var við að losa öngulun úr ógnandi kjaftinu sem skullu saman svo að brakaði í. Kjafti sem fróðumenn sögðu að biti fingur og tær manna af með léttum leik og gerðu í einu biti. Hann þurfti hjálp sem fékkst með Fíu og spýtuköfnin sem hann fann fremst í bátnum og gat stungið að beiðni Tristan langsum upp í þennan ógnarmikla og gapandi kjaft hann stóð opinn upp á gátt og gerði óvegan stundakorn og nógu lengi til að losa öngulinn úr og fleygja færinu aftur í sjóinn. Vonandi fæ ég ekki annan steinbít, hugsaði Tristan ásamt öllu hinu sem gæti hafa skeð bristi spýtan og hann enn að rembast við að losa öngulun úr þessum öfluga fiskikjafti. Eins og ósjálfrátt leit hann á fingur sínar og sá alla 5 á sínum stöðum. Seppi var áfram órólegur í fjöru borðinu. Eirðarleysi rak hann að endingu upp á klettin sem svo fulli oft satt við og saup af pela sínum. Engu var líkara en að hann vildi stinga sér til sund og synda yfir til Bátsverja. Tristan leit til lands og sá skepnunar spígspora á klettinum og fannst háttala skepnunar alltið undarlegasta. Hann sem vanalega lá fram á lappir sínar og í mestalagi geispaði og stundu svo hressilega að engu var líkara en kjálkar hans smeltust úr liði. Slík var opnunin. Klukkan gekk og sagði þeim á einum stað: Krakkar, tíminn úti, drífið ykkur í land. Þessu urðu þau við og ekki til neins annars ráðs að grípa nema hætta veiðum og taka í ár og róa í land. Undir var nægur fiskur. Hvort það var litli báturinn sem ruggaði þarna rétt til land sem væri aflið sem réði því að umferð bifreiða jókst skal ásatt láti, þó sömaðan borð grunaði þarna á milli mætti sjá viss samengi. Að landi kom stóð Parmes Óli í flæðarmálunni og honum við hlið hjólbururnar sem hann greip með sér ásamt dráttarvírnum frá spilinu. Seppi stóð á klettinum. Báturinn rann upp í sandinn og stöðvaði stakk hann sér til sunds og synti yfir til þeirra. Gusurnar sem gengu út af feldinu
hann hristi sig, voru líkastar flóði, fannst eineyju. Við hreyfingunni í fjöruborðinu og tal fólksins heyrðist í unganum sem skræku gaf frá sér auðkenni sitt. Allt sem áður var hundinum forvitnilegt, gaf honum ábyrgðartilfinningu, virtist ekki gera það lengur. Hann sýnir gamla takta sá gamli, sagði Parmersóli sem horfði á stökkið og sundið til land. Orðinn ungur í annað sinn mætti halda. Hann sneri sér að unga fólkinu. Þið, sé ég, hafið sett í hann. Ætli séu ekki 100 kíló borð. Á meðan þau færðu afla dagsins yfir í börurnar við hlið bátsins, gekk að fyrsti viðskiptavinur. Mættu var Steinberg Dofri, stundum kallaður suðvestan maðurinn. Glænýjan fisk lætur maður ekki fram með sig fara nema einu sinni, sagði hann og virti fiski fyrir sér og hóf með augunum að velja þá úr sem hann hugðist fá sér. Sem fyrsti maður að þá gat hann valið bestu bitana. Hlunki vildi hann ekki, heldur valdi sér nokkra minni fiska fyrir sig. Tek steinbítinn, fyrst settið einn og 2 kola úr því að ég greip með mér að heiman pokaskjatta. Suðvestamaðurinn greiddi uppsetta uppað og gekk heim á leið. Börunum var roga nær veginum og stillt upp og skiltinu komið fyrir sem ástóð glænýr fiskur til sölu. Nokkri komu að og hófu að velta fiskum og finna heppilega stærði fyrir sig í matinn. Innan tíða bara fleira í bifreiðar og fólk sem ólt vildi versla af þeim vöruna sem þarna var boðin fram. Venjulega hjálpuðu telpurnar við að koma bátnum í skjól við bakkann. Nú brá öðru sig við og þær tekna við sölunni vegna fólksins sem sótti í en verk Parmersóla og Tristans að koma bátnum fyrir. Verkið var ekki flókið. Vír vindurnar var festur í stefnið og bátskilin dregin á vindunni eftir hvalbeinum uns hægt var að skjóta undir botnin búkkum. Telpurnar tóku við greiðslum. Flesti tóku sporða og báru fæðuna með þeim hætti að bíl sínum og komu fyrir í farangus geymslunni. Aðrir höfðu annan hátt á og voru betur græjaðir og stungu fiskinum ofan í ílát og báru með þeim hætti að farartæki sínu. Sumir litu upp frá valinu og játt til hljóðsins sem fugltísti bjó til án þess að spyrjast neitt frekar fyrir hvað í gangi væri. Kannski töldu þeir sig heyra ofheyrnir og máski lögðu þeir ekki í að spyrja neitt frekar út í málið. Hér komin enn. Loks var bara einn fiskur eftir, hlunkurinn sem eini dró. Hann vildi engir og töldu of stóran fyrir sig. Bifreið kom að og stöðvaðist fast uppi börnin. Útsteg kona fertugt með eitt barna sinna sem var strákur á 11. ári sem krakkarnir könnuðust við en taldist ekki til leikfélaga þeirra úr öðru hverfi. Konan var fyrir smávegis vonbrigðum hún sá að allt væri farið nema svo stóri. Strákurinn kom með það ráð að bara fletja fiskinn og drekja í salti og gera úrvald saltfisk úr afurðinni. Talaði hann af reynslu. Oft hafði hann fengið vinnu í fiskvinnslunni við að fletja þorsk og salta og kunni ágætlega til verka kom að flatningu og söltun. Svo stór fiskur fullverkaði dugir í nokkra máltíð, sagði hann eins og samfænandi og honum frekast var unnt móður sína. Konan hugsaði málið. Hún var ekki viss þessi kaup og taldi þau ekki henta sér. Eini fyrst og næst Fía biðu spennt eftir svari og hugsaði með sér sjálfum, segðu já. Og var það ósinni kona sneri sér að þeim og spurði, hvað á ég að borga fyrir svo stóran fisk? Svarið var sinn léttir. Samt báði sem tunga tönn. Aldrei áður höfðu þau verið með í að selja svo mörg kíló af bara einu fiski. Eini sneri sér að bróður sínum og hrópaði, Tristan, hvaða verði setjum við á hlunginn? Stóra þorskinn. Allir 15 krónur sé ekki sanngjörn greiðsla, hrópaði hann. 15 krónur, frú mín, sagði Fía. Kona fór í veskið og reiddi fram upphæðina.
Þar sem þetta var síðasti fiskur dagsins færðu þær börurnar nær bílnum og aðstöðu við að koma honum fyrir. Að verki loknu nuttaði stráksinn saman lófanum hinn glaðhlakkarlegasti. Nú verður gaman að brýna flatningshnífinn og bregða stáli á blaðið, sagði hann upp með sér. Drengurinn áréttaði við móður sína kaup á salti sem mætti ekki gleymast. Bifreiðin sneri við og ók veginn í átt að fiskvinnslunni. 2 aðrar bifreiðar komu að en sneru við ljóst var að allt væri selt og að þrífa börurnar og ganga frá. Mitt á milli húsanna sáust 2 rauð ljós kvikna á bifreiði konunnar og strákur rífa bílhurðinu og þjóta inn í bygginguna vinstra megin við þau og koma út aftur að vörmu spori og rogast með strigapoka í hendinni með nokkrum kílóum að salti í. Í höfuð starfsmanns sást augnablik gæjast út sömu hurð og hverfa jafnharðan. Bifreiðin hélt sína leið. Þetta gekk vel í dag, allt farið. Svona á að gera verkin, Tristan. Þú nokkuð viðskiptavit, sé ég, sagði Parmesólið. Seppi var með honum og dillaði rófunu allur hinn sprækasti. Tristan bar fulla fötu á sjó úr fjörinu og hellti í þær og fór aðra ferð eftir annari. 2 ferðir dugðu til að gera þær skínandi hreinar. Komið var að skiptum og fekk hver sinn hlut. Tristan eins og venjulega varð hugsað til eigin sparisjóðsbókar. Hverjar hugleiðingar systra sinna væri var þeirra mál. Foreldra barnanna hvöttu þau til að leggja hlutaurana fyrir. Þau hugsuðu til framtíðar og sögðu innlegg fjár fyrir fólk vera hyggilega aðgerð. Eigandi bátsins tók ekki mál að taka hlut og hafði heldur aldrei gert. Þeim var hann sannarlega góður. Systkini gengu til kassans með unganum í og tóku loki af og virtu kríli fyrir sér sem sjálf stóð í botninum og horfði þegjandi beint á hópinn fyrir ofan sig. Senn leið að heimferð og nokkuð liðið á daginn. Tristan ákvað að taka kassa með unganum í heim og finna honum góðan stað sem leið væri gott skjól fyrir köttum hverfisins. Lítill ungi var köttanum girnilugu biti sem allar nætur vöppuðu í hverfinu og hnusuðu af sumu og rótu í öðru og fúlsuðu ekki við ögn meiri mat, þó svengdi réði þar ekki einsömmul ferð, heldur veiði eðlið sem lengi gat bættið sér bitanum til að kjamsa á og kyngja. En hvar besti staðinu væri lá ekki ljóst fyrir og sitt áhyggjefnið í andartakinu. Böngu bar upp á í hverfinu og byggði fólk, kattareigendur, að hafa kettið sinn inni við í 2 vikur og í mestarlagi 3 vikur á meðan unginn vex og lærir að bjarga sér sjálfur. Einey bar fram hugmynd á meðan hún taldi allt veiðana öðru sinni, eða var það í 3. skipti. Ertu ekki að fíbla? Hverjum dettur slíkt í hug og hver yrði við bón sem slíkt? Ekki nokkur manneskja. Blessu gleymdu þessu og gerðu fljótt. Tristan var alvarlega hneykslaður af hugdettu systur sinnar. Annað eins hafði hann ekki heyrt áður. Hann átti ekki til orð. Allt í lagi, gerum þetta þó öðruvísi, allt í lagi, sagði hún og tróð fénu ofan í vasa sinn og plístraði lagstúf sem vinsælt var og hún heyrði stundum í útvarpstækinu heima í eldhúsinu og kunni orðið utan að mestu leyti. Máski var það 1 stef sem enn var í óvissu, ekki meira. Hengjum kassan upp í tréð heima og förum bara nóg hátt upp með hann. Ætli það hindri ekki kettina? Fía lagði orð í púkið sem eins og systir sín taldi arðsinn og stakka talningu lokinni á sig. Fleiri hugmyndir komu upp og bara þeirra fyrstu varpa á dyr sem ótækri. Nokkra starfsmönnum vinslunar stóðu utandyr þau bara að og tíndu upp alls konar sem dagurinn skildi eftir á planinu fyrir þá að fást við líða tækið að daginn og að koma kvöld. Vera starfsmannana gerði að verkum að þau verið vitni að öllu fólkinu sem dreif að og vissu hví það var komið. Höfðu áður orðið vitni að sama. Þeim var umhugað veiðina og vildu fregnir af henni.
Tristan, sagði hann ágæta og nokkurt fisk væri að hafa. Hefur Parmes Óli fengið sér nýjan hund, spurði einn og bætti við. Sá hundáðan líka honum sem fyrir var, sprækan og hressan varpa sér til stunds af klettinum, maðurinn benti. Nokkuð sem hinn hafði aldrei vogað sér út í og lá oftast fram á lappir sínar á bakkanum hinum einn. Maðurinn benti öðru sinni. Þú meinar Seppa? Eini greip orðið. Seppi sem þú sást sami og var en hefur öðlast nýjan kraft og hleypur eins og væri hann ungur og fullur fjör. Þetta sagði alltinn Parmes Óli sem var jafn undrandi við hinn á breytni Seppa. Hurð fiskvinnslunar opnaðist með snöggur rykk. Strákar, drífið ykkur í að sækja vatnslönguna og þrífið milli húsana og verið snöggir að verkinu. Forstjórinn kemur senn og viljum við allt utandyra hjá okkur sé hreint og strokið hann kemur. Hann ætlar að segja nokkur orð við starfsmenn sína áður en þeir fara heim til sín í kvöld. Af stað nú, sagði hann og var með sama horfin inn í húsið. Starfsmenninni tóku þegar til við að gera húsið klárt. Vinnu lauk svolítið fyrr til að fá gert hitt. Pillarnir gengu á húsinu handan götuna og komu út á vörmu sporum í langa slöngu sem vatnið bunaði úr og yfir allt sem fyrir varð. Ungi léti sér heyra af vassganginum. Komið með vassflösku svo ég geti fyllt hann vatni. Vatnið úr slöngunni hefur ært upp í unga krílinu Þorstan og honum svölum við með hraði. Sá með slönguna var hvergi banginn. Tristan gerði rifu og loki og tegði sig í flöskuna. Sá með slöngunni gerði betur og bar sig eftir nautbókstók sinni í vasa sínum, kóldi úrinni beint niður á planið í augsinn þeirra, skolaði og sagði hann að vera fínt ílát fyrir vatn. Krakkarnir litu hvort og annað. Í kvísl telpnanna stemdi en hætt við á síðustu stundu. Sjáu til, frá og með þessari stundu ég hættur að nota neftóbak. Maðurinn beindi slöngunni að tóbaksrúgunni við fætur sínar og skolaði niður niðurfallið ásamt öðru sem planið geymdi en hopaði undan vassþrýstingnum. Ungi fékk sér vassopa úr neftóbaksdósinni sem nú var orðið vassílátið hans og þagði smá stund. Þau röltu heim á leið. Innihaldskassa söng á ný og gerði hvert skref Tristans. Söngkassi, sagði Fía og hló. Á leiðin heim kom aðveindi Bens bifrið útgerðarinnar og satt forstjóri fiskvinnslunar í framsætinu. Allt benti til að útgerðarmaðurinn sæti stuttan fund hans með starfsfólki. Enginn vissi tilganginn. Systkinin komu inn voru þau búin að tryggja fiðra af vini sínum öruggt skjól hátt upp í trénu sem áður hafði verið nefnd. Við eldhúsborðið og þar flettandi í blaðinu sat Ráðgeir. Vélaug var niður í kjallara að sitja í þvottavélina. Hreinn þvottur hékk á snúru og blakti í vindinum. Sópukjötið var tilbúið og senn borið fram. 3 fullbakaðar kökur voru geymdar inn í skáp og enn ylvolgar. Þeirra biði kvöldið að vera umbreytt í óvæntan glaðning allir í fjölskyldunni. Óvænt uppákoma, segja þeir, til að gleðja með fólk. Erilsamu dagur á kveldi, 7. kafli. Hvað betra eftir góðan erilsaman dag en að koma heim og tylla sér stundakorn við eldhúsborðið og finna þreytuna líða úr sér og hafa kringu sig ilma veldaðir fæðu sem senn verður færð á borð og skengt á diska. Þessa stund voru engin orð viðhöfð. Þögnin fékk að ráða. Þessu undu ágætlega bæði faður og sonur. Telpurnar höfðust við inn í sínum herbergjum. Þaðan barst heldur ekkert hljóð. Þögnin var allstaðar. Í þögninni skeðu margt. Maðurinn á efri hæð kom heim eftir langa og stranga sjóferð sem staðið hafði vikum saman fyrir norðan og austan land. Báturinn hans var á síldveiðum og einn margra báta við þær veiðar. Nú var hann hér kominn með sjóbakkann til að hitta konu og börn. Hann gekk upp tröppurnar að útidyrahurðinu og lauk þeim upp. Hurðin var ólæst.
Brattur snúin stigi upp á efri hæð blasti við. Oft var þessum manni hugsað til síldarinnar sem rúmum áratugu fyrr veitist í Hvalfirði og sjómenn mokuðu upp og lönduðu í borginni. Á þeim dögum gafst sjómönnum tími til að skreppa heim í vondum veðrum. Séðu landi blasti við skógum mastra dreifðum allan fjörð og á óveðurs dögum lá markaskógurinn bundinn við bryggju nema báta sem biðu af sér veðrið á veiðislóðinni. Maðurinn hvarf inn dyrnar, hurð féll af stöfum. Þekkt hljóð barst inn í eldhús frá þessum stiga. Opin hurð úr eldhúsi og inn á ganginn og inn í skápinn sem var undir stiganum á þessum gangi niðri, opnuðu göngulhljóðinu leið að eyrum drengsins mitt í allri þessari þögn. Ráðger las. Hann virtist ekki taka eftir neinu óvenjulegu. Áhugaverð grein í blaði dagsins fangaði athyglina. Fleira gerðist á meðan þögnin varði. Handan götuna stóð matvöruverslun sem búið var að loka, en nokkri viðskiptavini voru enn inni í að klára verslun sína. Dyr búðarinnar opnuðust og útstíð drengur með pakka undir handakrekanum sem augnablik stoppaði fyrir utan á meðan dyrnar lokuðust hægt á eftir honum með hjálp hurðarpumpunar. Hann vafði bréfinu utan af karamellu og stakk upp í sig og fleygði vöðluðu bréfinu í átt að hjólandi stráknum sem kölluðu til hans þeir skutust hjá. Vöðlað karamellu bréf þaut á eftir þeim og lenti á götunni utan sjónsviðs gluggans. Tyggjandi sælgæti gekk hann þessar 2 tröppur niður á götuna og hvarf úr glugganum í sömu átt og hjólagarparnir. Á hæla drengsins kom miðaldra feitlægin kona með troðna innkaupatösku og hvarf í hina áttina og kona yngri hinni einnig með tösku með varningi í. Feitlagna kona bjó neðan við sömu götu og var Tristani málkunnug. Einna svona konunnar var ágætur vinur hans. Eina fólki sem eftir var í versluninni voru starfsmenn. Konin var farin og myndi aftur mæta næsta dag. Einnig starfsfólkið hvarf á braut. Eftir stóð einmanna matvörubúð með öll ljós slökkt nema þau sem alltaf loguðu. Fyrir ofan eldhúsborðið sem fært var upp að veggnum eftir máltíð stóð í 1,5 metra hæð frá gólfi eldhússkápur sem náði til lofts og teygði sig frá herbergishurð litla herbergisins og eldhúsglugganum til hægri með 3 skáphurðum. Í skápnum vinstra megin og beint yfir höfði hans voru í einni hillunni nokkri smjörlíkismiðar, skömmtunarseðlar sem að mestu voru dottnir úr gildi og enn til nokkur slakti af inn á heimilu landsmanna. Verið var að innkalla skömmtunarseðlarna og fékkst fyrir hvern miða gæða buff frá sælgætisverksmiðju sem ungviðið sá mest að eta. Skömmtunarseðlarnir komu í styrjöldunni og þrengdu af fólki sem fyrir vikið þurfti að spara notkun vara sem skömmtunin gilti eins og sykur, smjörlíki, fatnað og fleiri vöruflokka sem fólk vill hafa fullan aðgang að en styrjöldin hindraði í að gera. Á tíma skömmtunarinnar fékkst vara sem undir skömmtunina heyrði og engi gat keypt nema gegn framvísu miðans og visst magn í hverju mánuði. Kaupmönnum var óheimilt að afgreiða vöru nema gegn framvísun skömmtuna miða. Við hverja afgreiðslu merktu þeir við þessa vöruflokka og afhentu fólkinu. Allt hafði verið útfyllt þýddi ekki að koma og versla. Eina ráði var að sækja annan svona miða hjá yfirvaldinu en samt ekki fyrr heldur en það sjálft hafði auglýst að leiðin að skömmtunarmiðunum stæði fólki opin. Nú var öll þessi skömmtun og hröðu undan haldi. Var enda nokkuð liði frá styrjaldarlokum. Samt voru merki nokkur. Foreldrar hans mundu þessa skömmtuna tíma sem börn og ungt fólk og sagði leiðinda tíma. Var þau spurðu af hvaðmanna hálfu hvernig þetta hafi verið. Tristani var litið upp eftir veggskapnum sem geymdi restina skömmtunarmiðunum. Skáphurðin stóð opin. Miðarnir voru hafðir ofarlega og innarlega í skápnum. Vildi fólki sækja þá var farið upp á
eldhúsborðið þar, þá blöstu þeir líka við. Nokkra skömmtunarmiða og smjörlíkismiða hafði hann fengið hjá móður sinni og hlaupið með út í búðina handan götunar. Og afgreiðslukonan orðalaust afgreiddi buffið. Systur hans þekktu þá einnig og var oft tekið á sprett eftir afhendingu. Buff bragðaðist best allra sælgætis. Og svo var það alltaf nýtt í þessari verslun sem gaf gæfu muninn. Ráðgeir lauk við blaðið og gekk frá því í blaðagrindinni. Í ljós kom öllu áhugaverðari snepill yngra fólkinu og heimilinu. Með staf í mynd var vikulegt blað sem Ráðgeir greip með sér í sjoppinu á leið heim eftir vinnu á radíónu. Blaðinu ýtti hann yfir til sonar síns en stóð upp sjálfur og gekk niður til konu sinnar sem fékkst við taugi í þvottahúsinu í kjallara beint undir eldhúsinu. 2 lög af þunnum gólffjölum hindruðu líta raddir fólk í að berast upp á hæðina. Tristan hóf strax flettingu eftir snögga skoðun forsíðumyndar blaðsins á ungri konu á sundfötum sem kosið var Miss eitthvað. Ítarlegt viðtal var við hana innar í blaðinu. Systur hans urðu snepilsins varir og flýtti sér að tylla sér við borðið sitt hvoru megin við hann og rýna áhuga sama með honum hvor frá sinni hlið. Blaðsíðurnar fengu litla skoðun og líka þær með viðtalinu við þessa Miss eitthvað, sem nokkrar blaðsíður tók að komast gegnum. Stoppað var við teiknimyndasíðuna. Með henni fylgdu systkinin en ekki alltént minna þessu Miss eitthvað samtali. Myndasöguhetjan Friedman blasti við. Við athugun kom í ljós að hann færi dyrabjölluhringingu skömmu eftir að hafa sest í hægindastólinn og búinn að koma sér þar þægilega fyrir og kveikja sér í vindlinum og teygja sér eftir blaðinu til að lesa bjallan glumdi og truflaði rólhauð þau sem hann vænti og allt ætlaði að stefna í. Við dyrnar póstberinn. Orðaskipti hefjað sem enda á þann vega Friedman skellir útihurðinni beint á nef póstburðarmannsins sem svaraði með því að fleygja í hann öllum póstunum hans gegnum opinn glugga fyrir ofan útihurðina og láta eftir fylgja múrstein sem lenti í höfði hins og kallaði fram margar stjörnur sem dönsuðu yfir þessu sama höfði. Þetta fyrir systkinin eins og oft áður til að skella upp úr kappan bar fyrir í blaðinu með staf í mynd. Hann svo mikill klauf og alltaf einhvern veginn svo óheppinn, gat Fía ekki annað en sagt. Nú var aftur farið að færast líf í allt heima. Foreldrarnir luku verki í kjallar og komu upp sem fljótlega eftir fengu söguna merkilega bata Seppa, sem þeim auðvitað fannst forvitnilegur þó hún til að byrja með kveikti þeim smávegis efa. Í augum barnanna var dagurinn alveg sérstakur vegna atviksins. Engi gat að reikna með þessu né leitt huga sinn að þeim möguleika að hundur yrði hreis eins og fingursmellur og einu andartæki og yrði ungur í annað sinn. Þessi samt staðan með Seppa. Slíkt gerist í skáldsögum en ekki í fjörunni hans Tristans. Hvað sem hann töldu var Seppi léttur á sér eins og hvolpur og sannaði hann stakk sér til sund og synti í sandfjörunni. Gamlingin sem endalaust barmaði sér berandi sjúkan hundskrokk allan þakinn verkjum sem brutust óvægna fram við minnstu hreyfingu og viðeigandi sársauka stunur gerðist hjá undur gigt hundsins flaug burt og hvarf. Menn litu frá verki var nýtt orðið til og hundspottið ekki lengur getulust, stynjandi ró heldur umbreytti skepnu sem hljóp og gelti, gleði gelti og gerðist klifur hundur og eftir sundhundur og eftir fladrandi upp mann, hundur sem ekki lengur vílaði fyrir sér að breyta þetta á ýmsum gömlu töktum. Skepna hristi við vatni úr feldi sínum í fjöruborðinu var ekki lítið sem eini heillaðist. Augun stóðu hreinlega á stilkum. Alls konar pælingar urðu til á heimilinu vegna atburðana. Hver sagði mest og talaði hraðast var óvíst. En jafn var leikurinn ekki í augum fjörustráksins sem gerði hverja tilraun fætur annar til að koma sér að
og halda orðinu en var ítrekkaða frá að hverfa önnur hvort telpan greip það af honum. Hann eins og allt annað fólk varð að anda á milli en misti við það orðið og beið færis. Og niðurstaðan var að Tristan gat ekki sagt nema helmingin af því sem hann vildi segja og þurfti að segja. Hve oft kom ekki freisting mitt í öllum mála en að segja þessum systur sínum að snarhalda nú kjafti og leyfa sér að koma staði. Eineyju kom sama til hugar. Allstaðar keppni og ekki bara í róðri hver veiti mest. Foreldrarnir horfðu ekki lengur hvoru aðra með spurningasvip nei tærum efasvip, heldur lögðu við eyrunum á meðan krakkarnir létu vaða og súðum í hreinni yfirlýsingagleði atburðarás sem ekki skeður á hverjum degi heldur heyrði til algjörar undantekningar. Sögum systkinanna bar saman, enda öll að lýsa sama verki. Í fjörunni. Þetta jaðra við að vera hneyksli hjá þeim gamla. Gat Parmesól ekki annað en sagt hann sá öll ósköpun verandi ennþá niður í fjöru með krökkunum og enn ekki búið að afgreiða allt sem aflið dagsins gaf af sér en verkinu við að ljúka og lauk með konunni sem ók með hlungin í farangursgeymslinu og strák fullan tillökunar að fá brugðið flugbeittum flækningsbrandi á þetta fiskskóld og kaffæra salti. Vá, hvað fiskurum með bragðast vel fullverkar, hreint norskæti, hugsaði hann með sér og neri saman höndunum þau óku leiðina heim eftir holóttum vegi sem veghefillinn hafði gleymt að skafa síðast hann skóf. Viðlága eigandi þess gamla tæki sér í munn Guðs orð og leið sinni upp túnið. Svo langt gekk málið þó ekki, þó hugsun mannsins hefði stundakort sveikst inn á þó braut en hann varpa frá sér og endanlega klára með því að segja uppbót við sig sjálfan. Ætli Guð lækni nokkuð gamlan hund? Orðans fengu Seppa til að líta upp og vænta fleiri orða frá bónda sínum. Þau komu ekki en gelt meira svona bofs frá Seppa sem gat merkt, víst læknar Guð gamla hunda. Við dyrnar leit hann tilbaka. Sjórinn úti fyrir var stilltur og kyrr og enginn á ferli á miðunum þar sem báta hans skömmu fyrr var og bátsverjar í mókveiði með sínum einfalda veiði búnaði. Eina sem sást voru íslenski sjófuglar. Með skarfar sem með reglulegu millibili köfuðu. Ekki var það samt svo að hann greindi tegundur úr þessari fjarlægð en gat sér til skarfinn af reynslu áranna. Skarfurinn sótti þangað og gert allan hans búskapar tíma ásamt að setjast á klettana sem þarna voru og þerraði vængi sína. Vissulega urðu krakkarnir fuglana vör og sáu atburði nálaðu og ætið sem fuglinn kom með í kjaftinum og gleifti og hvarf aftur undir yfir borðið. Talsvert var að fiskja á þessu veiðisvæði og æti sem ekki einvörðugu gagnaði fiskinum, líka sjófuglunum. Vel þekkt keppnin bitann, ekki bara í dýraríkinu. Sauðvestan maðurinn sem gjarna kom fyrstur að börunum eftir veiðiferði gerði það til að hreppa bestu bitana fyrir sig vegna forritandana sem hann naut af að eiga heima svo skammt frá lendingar og sölu staðnum sem og að sjá út á sjóin heima frá sér og veiðisvæði sem báturinn sótti. Hann líklega vissi manna fyrstur hvers var að vænta í fiskimálum heimilisins. Parmesóli heima. Alls konar gerðist rétt við bæjardyr Parmesóla sem reisti húsið ofan við túnspilduna upp að fjörunni og útbjó túnið sem á sumrum skaffaði mest af heyi því sem skepnur fjölskyldunar þörfnuðust til vetrarnota og hann í þessu gekk yfir í máski milljónasta skipti. Með aldrinum breyttist margt. Nokkrum skepnum var fargað og öllu sem ekki náðist að selja. Út í húsin stóðu eftir og grotnuðu. Engin vilji var heima til að gera nauðsynlegar viðgerðir. Hlutverki byggingana var lokið og ávallt í hvað mætti nota þau. Voru enda flesta byggingarnar á staðnum byggðar af svolitlum vanefnum. Með árunum var æ meiri kostnaður samfara endurgerð kofana.
Afi sú tíð þegar búið skaffaði heimilisfólki alla mjólk með þessum 2 kúm í fjósi og allt kindagett af skjátum fjárhússins og árabáturinn fiskmetið. Eini sem þessi árin naut miðana og hirti af þeim afrakstur var drengurinn og fólkið sem réri með honum. Afli og arður eru ekki fyrirfram gefin kíló nema mældur í ákveðinni krónutölu, heldur áhald hver kílóum verið mörg í einstakri ferð. Slíkt veit enginn og sækir því miðin, kannar málið og vinnur og eftir vinnuna sem þarf og getur þá reiknað. Árum saman nýtti fjölskyldan svæði og sá fiskvinnslan hinn síðari ár að selja afurðirnar á eigin sölusvæði. Greiðsla barst fjölskyldunni 2 á ári og var greitt markaðsverð fyrir sem voru nokkuð stöðug. Greiðslan hresti við afkomureikning búsins. Fiskannan Þork fékk fiskvinnslan og greiddi sama verð og til sjómanna. Fáeinir fiskar komu í hverjum róðri. Safnast þegar saman kemur voru einkunnarorð fjölskyldunnar árlegt uppgjör barst fyrir þennan afla sem kom óvart hve háar voru og uppgjörið tæpitungu laust sýndi. Tittur hér og tittur þar saman í söfnunarbaug fiskvinnslunar sýndi niðurstöðu sem munnaði í bókhaldinu. Sömu leið vildi Tristan ekki fara hann hóf að sækja á mið þessi, heldur vildi strax í upphafi freista þess að losna við afla sinn beint til kaupanda. Pælingin gekk upp. Verklag drengsins og vilji kom sumum á óvart og viðbrögð fólksins. Að selja sjávarfang beint upp úr bát var ekki með öllu óþekkt í bænum. Til siðis var að trillukarla biðu rauðmaga og með rauðmaganum saltaða gráslöpu líða tók á vorið. Slættist rauðmagi og öngul var hann seldur. Í aðeins eitt skipti hafði slíkt gert með þessa 3 rauðmaga sem höfnuð á krók hjá Tristani og kom hver og eftir öðrum. Engir fleiri rauðmagar veitust og aldrei eftir þetta. Allt seldist og báðu mennum meira af rauðmaga sem ekki var hægt að verða við og fólki bent á trillukarlana sem komu sér fyrir í botni fjarðarins og rétt þar hjá sem bátasmíðin fór fram. Hvaða bæjarbúi vissi ekki hvar bátasmíðin var með starfsemi sína. Til að byrja með fóru saltfylgsflutningar fjölskyldur Parmes Óla til fiskvinnslunar fram á hestakerru með gamla vagnhlári spennta fyrir vagnin og gerðist 2 dögum á undan fiskvinnslunni hún út og afurðir sína til útflutnings og skipið í höfn sem tók þær. Einnig klárinn gekk úr sér með kaupum fólksins á farmarvélinni sem notuð var í nokkur ár. Eftir allt komst í dvala, stóð vélin við enda íbúðarhússins, maður kom og bauð í farmalinn og ók honum burt ásamt kerrunni sem tengd var traktorspeyslunni sem kom með henni nýrri. Vél nýja eigandans sáu menn oft á götum bæjarins og akandi þær fram og tilbaka hvernig sem viðraði og hvort sem var sumar eða vetur. Eftir þetta lifði klárinn lengi og safnaði á sig árum eins og seppi en var aldrei eftir komið farmalsins brúkaður hvorki til reiðar né dráttar. Að því kom að hrossi var fellt og grafið í túnjaðrinum. Hver heima gat hugsað sér að leggja dráttarhestin á bænum sér til munns. Heima. Samræði fjölskyldu Tristan héldu áfram á svolítið öðrum nótum en var og telpurnar komu með söguna af frú Engalóð. Hún gerði vart við sig í glugganum heima hjá sér með sínu fast á ákveðna banki þær voru á leið til Róluvallarins og vildu stytta sér leið þangað yfir lóðina og búnar að komast að samkomulagi þetta eftir smávegis vangaveltur sín á milli hvor leiðin skyldi farin og hvernig þær við ákveðið bankið greikuðu sporið og klifruðu með hraði yfir girðingarnar og allt þetta hefði gerst áður en ákvörðun kom að kíkja við hjá Tristani. Að vísu þótti systrunum ekki ástæða til að geta þess að önnur kaupansdóttirinn steyptist beint á hausinn hinum megin við girðinguna eftir að hafa rekið stórutó í brún girðingarinnar og næstum því farið að grenja.
en mikið langaði Fíu til að segja þá sögu líka en ákvað að stilla sig og láta hana liggja milli hluta. Gekk þetta heldur ekki svo langt að grenn breytist fram þó við lagi, sem ekki það sama. Komið var að matmálstíma. Vélugásan ráðgeri hafði brugðið sér rétt sem snöggvast niður í kjallara öðru sinni, var nú komin upp aftur ásamt föður þeirra. Þvotturinn hékk allur upphengdur og snúrum og einnig bætti til að koma honum öllum í þörk. Ekkert nema nærbuxur á Tristani, sögðu systurnar, sposkar talið barst á þvottinum, nýju snúrinni og klemmunum sem nótaða voru. Sagan að frú Engalóð gleymdist potta voru teknir af hellum og færðir yfir og eldhúsborðið. Eftir að þegið sér hendur settist ráðgeri í sæti sitt. Frúin fékk sér einnig sæti og byrjaði að taka disk einir og skengja henni kjötbita, kartöflur og rófubita og setja smávís og súpu á djúpa disk og leggja við hlið hins. Sama gerðist með hin tvö og loks að ráðgerð sem einnig fékk sinn skammtan en súpuna á sama disk og kjötið, sem Fía skildi ekki að nokkur maður vildi gera en faðir hennar og móðir gerðu alltaf. Þessi skringilega hegðun fekk hana til að hugsa. Geri fullorðið fólk svona? Og höfðu stingað skeiðinu upp í sig með snarpeitir súpu sem hún áður hafði blásið á til kælingar en hætti við og beið eins og hinn, eins og Vélug sagði gamalkunn orð við þetta borð. Gjörið svo vel, etið eins og þið viljið, nóg til að mat. Skarkalega hnífapörum heyrðist og smjatt. Meðfram öllu þessu venjulegu borðhljóðum ómuðu kvöldfréttir Ríkisútvarpsins sem sögðu eins og venjulega helstu tíðindi og á þann veg að bresk yfirvöld hefði gefið breskum togaraskiptunum fyrirmælum hvernig þeir skyldu haga sér eftir að Íslendingar hefðu fært lögsögu sína út í 12 sjómílur eins og til stæði. Samkvæmt áreiðanlegum heimildum mun hafa verið lagt fyrir skipstjórana að sigla skipum sínum í smáhópum rétt út fyrir 12 mílna landhelgina þar sem þau munu fá aðstoð breskra eftirlitsskipa, sagði útvarpsþulurinn orðrétt og gerði með nokkum þunga. Mál hans heyrðu flestir landsmenn samtímis gegnum útvarpstæki sín líku tækinu sem stóði í eldhúsglugganum á heimilinu. Mamma, eini talaði með fullan munnin af vartskildis orð. Við ráðum sjálf hvaða landhelgin hjá okkur stór. Þetta sagði eigandi Steinarsbúðar við eitt sinn lékum okkur fyrir utan hjá þeim og þau kollu okkur inn í mjólkursopa og köku og fréttir í gangi í útvarpinu að tala sama mál. Það getum við, sagði móðir hennar og bætti við. En kláraði nú að borða og svo getum við rætt íslenska landhelgi og hvar línan eigi að leggja. Ekki tala með fullan munnin. Já en mamma, eini hafði ekki alveg lokið sér af en þagnaði og komst ekki lengra í þetta skipti því að faðir hennar sem í sama mund tróð upp í sig kjöti, benti á diskinn hennar og svo á munn sinn sem hún skildi að væri ábending fyrir honum að halda áfram að borða. Jæja þá, ég skal klára mata minn, alltaf ég, sagði eini ekki fyllilega sátt. Ekkert frekar var aðast þetta kvöld. Satt og sælt fólk stóð upp frá borðum og húsmóðurinn eftir til að sjá og sinna uppvaskinu og öllu frágangi eftir sitt fólk. Ráðgeir bauð fram hönd en var sagt af frúnni að það væri óþarfi og hann skyldi bara fá sér sæti með krökkunum og faðma þau svolítið eins og stundum áður. Sögur allar tengdar merkilegum atburðum dagsins kringum einhver seppa voru það mestu upprunnar en fráleitt gleymdar. Lengri tíma þurfti fyrir það allt saman. Uppvaski var að baki og eldhúsið orðið hreint, naut fólki þess að hlusta saman á dagskrá og Ríkisútvarpsins eins og fyrir kom að gerðist eftir að kvölda tók. Í þetta sinn var það útvarpsleikiriti sem fékk athygli og kveikti fólkinu spennu af atburðarásinni. Útvarpsleikrit Ríkisútvarpsins hafði gríðarmikla hlustun samkvæmt einhverju mælingu sem Tristan einhverju sinni las en mundi ekki hvar né heldur faðir hans sem myndu var svars og rámaði í
en gat ekki heldur komið fyrir sig hvar. Rekna mátti með að mikið fjöldi landsmanna sæti fyrir fram á útvarpstæki sín og gripu hvort í annað spennan á því hámarki eins og þau, einkum yngra fólk heimilisins. Klukkan tifaði og sýndi töluna 23. Úti var farið að dimma og að styttast í að nótt gerðist dimm og drungaleg. Steðjaði enda haustið að. Eini gerði fátt nema geispa og smita systur sínum, einni gerði sama og geispuðu þær tíma hvor í kappi aðra. Allt eðlilegt svo síðla dag. Að vera fisknus systkinanna tók í og hlungurinn þungur að draga. Kæmu að dæmi sér tekið margir 20 kíló hlungar á öngulinn hver á eftir öðrum að þá biði alltinn Tristan ekki í það. Hugsaði drengur með sér sjálfum þar sem að sat og horfði á allt geispi í systrunum sínum og skellti sjálfu fram einu langdregnu geispi þeim til samlætis. Klukkustund síðar var nóttin skollin á og húsið allt komið í hvíld og svefn og ró. Nýr dagur. Nýr dagur rann upp. Nóttina höfðu veður breyst. Dökk ský þöktu himinn úr þeim draup og reynda meira. Stóri regndropar féllu til jarðar og flöttust út og sumir með hærri skellum en aðrir. Polla mátti sjá og yfirborð þeirra gárast af regndropum þeim sem féllu. Ráðgjöf bjó sér til vinnu á radíónu. Telpurnar sváfu á sín grænu eyru. Tristan vanalega vaknaði á svipuðum tíma á faðir sinn og fékk sér hafragraut með honum sem hann eldaði sér á morgnana ásamt að taka inn eina matskeið af þorskalýsi og lýsa yfir að væri allra meina bót. Stundum sagði Tristan sömu orð eftir eigin lýsis inntöku. Tími vélögur var 9:30 leitið. Þá hófst starfsdagurinn og stóð liðlangan daginn og oft fram á kvöld. Fólki á Efrihæð var komið á fætur og mátti heyra af alls konar eldhúshljóðum sem bárust milli hæða sem á umgengni og tali sem ómurinn af barst niður til þeirra. Eiginmaður frúarinnar uppi var með þeim og yrði hjá fólkinu alla næstu viku áður en síldegarnar kölluðu hann til sín á nýjanleik með öllum sínum erli og síldarmokstri í hverri löndun. Honum eins og öðrum fannst ósköp notalegt að geta rétt sig upp á milli og komast frá öllu þessum þrengslum borð og að sýna félögum sínum endalausa tillitssemi vegna sömu þrengsla. Lítill samgangur var á milli hæð og áttu börn þeirra sér aðra leikfélagi en börnin og neðri hæð þó fyrir kæmi að þau slægist í hóp hvors annar, samt frekar fátíð. Aðeins einu sinni hafði drengurinn uppi látið sjá sig í fjörunni á meðan Tristan var þar að sýsla við sitt og dvalið nokkra stund. Vinahópur beggja var á sitt hvorum staðnum. Bátslíkanið. Líkanið sem Tristan vann við og hannaði frá grunni vissi hann ekki enn hvort væri að fullu lokið eða eitthvað smottir í skorti enn upp á myndina sem hann vildi sjá þar. Það allt kæmi í ljós undir eins og hann drægi verkið undan rúminu. Veðri úti gaf honum tækifæri til að vera heima við og ljúka við líkanið og finna því stað utandyra. Kannski var lóðin heima hentugust. Kannski í fjaran fyrir valnum. Kannski annar staður. Hann gekk aftur inn í herbyggi sitt, sótti líkanið og hóf að skoða það með mynd af því í huga sér sem svolítið var í þoku fyrsta kasti en var skýrari eins og blasti öll við hrein og tær. Eftir ítarlega skoðun sá hann ekki annað en að verkið stæði ágætlega eins og það blasti við sér. Sjálfsagt væri enn hægt að bæta við og fylla betur upp í eyður. Í öllum verkefnum hyggilegt að vita hvenær réttur tími sé að kalla eftir verkslokum. Þar sem Tristan var harla glaður útkomuna sá hann fyrir sér þessi verkslok, en samt ekki. Ennþá vantaði glart lakk og hentu hann pensil til að lakka verkið með 2-3 umferðir yfir áður en hægt væri að segja því lokið. Dagurinn bauð upp á þetta og arður veiðat gerdagsins gæfi kost á að kaupa glart lakk og hentu hann málingapensil. Og eftir gæti hann lagt peningin inn í bókina sína í sparisjónum
og hækkað ögn töluna sem þar var skráð. Tristan og líkanið. 8. kafli. Tristan settist á rúmið. Séð ofanfrá fékkst nýtt sjónarhorn á verkefnið og hvort eitthvað vantaði til að fullna það. En eigði hann von með þessa 2 aukakalla sem voru honum versta ráðgáta, en samt ætlaði staður á því. Hann hallaði sér til hliðar á rúminu og teygði hönd í skúffu og dróð út til að sækja þessa aumlegu afganga. Óásagt hann að var að skilja þá eftir. Í verkin fóru ótaldar vinnustundir. Allt kom fyrir ekki. Trekallarnir reyndu áfram sömu undanskot og vildu ekki vera með. Hvort þeim tækist að gefa höfundi sínum langt nef kæmi í ljós, en þolinmæðin var að bresta. Samt lengi von á einum átti faðir hans til að segja í samskona glímu sem hann trekkt í taumi og honum óþægt. Og segir ekki falli ávöxturinn langt frá eikinni. Eilítill pirringur lét á sig kræla hjá pilti. Hver sleppu við hann? Tristan sá það ekki í svipinn. Hann rýndi, skimaði, pældi, mældi. Uns honum fannst augun í sér orðið ránkvalvast í höfðinu og hann farið að svima. Nei, sagði hann staðfastur. Nú legg ég gripina frá mér og geng aftur frá sama stað og segi við verkið verkslok. Þessir 2 skúrkar verða skildir eftir. Gott á þá. Seinasta útkall er komið. Yfirlýsingin eins og undirskrifaðist með skúffunni sem skall harkalega aftur. Hvaða læti er þetta inni hjá þig, Tristan? Heyrðist í vélugu fram í eldhúsi. Engin, bara að loka skúffunni, var svarið til hennar. Urðu fingurnir nokkuð á milli? Barst gegnum hurðina. Henni fannst hún heyra sársauka stunu gegnum dyrnar. Mamma, slíkt gerist alltaf þegar ég loka skúffu, það veistu vel. Auðvitað ekki, hvernig spyrðu? Smá ergelsi skætti. Gott, heyrðist framan úr eldhúsi meðfram hljóði í rennandi vatni og vasskrananum sem úrbunaði. Á snaga skrúfum á veggi herberginu hékk yfirhöfnin sem að venju geymdi róðra peningana sem komu að fyrst sölunu í fjörunni, sparisjóðurinn gleypti þann part sem honum var ætlaður. Ljóst var að til væri nægt fé til að kaupa lakkdollu og pensil. Það var þarna sem hann fékk sína hreint frábæru hugdettu sem allt í honum sagði að skyldi undir eins hrinda í framkvæmd. Smjörlíkismiðarnir. Smjörlíkismiðarnir, skömmtunarseðlarnir, hugsaði mér sér sjálfum. Vitaskuld fæ ég nokkra af þeim hjá mömmu og spara eigin pening. Þá get ég lagt inn á sparisjóðsbókina mína hærri uppað og kannski allt andvirði sölunnar. Tristani fannst hugmynd sín hreint frábær og neri saman lófunum á einskæri gleði. Drengur stóð með hraði á fætur, opnaði herbergishurðina og vatt sér fram í eldhús og hitti móður sína sem stóði á náttkjólnum og bograði yfir eldhúsvaskinum og vætti andlit sitt köldu vatni með lófum sínum. Hann bar upp erindi sitt og reiknaði með jáverði og fór þegar og sótti stól sem hann dró upp að eldhúsborðinu tilbúin að fara upp á það og teygja sig í þessa miða undir eins og svarið væri komið. En hvað var nú þetta? Var eitthvað babb í bátnum? Svipur andliti sinni sem vatnið draup úr bar jáverði lítt vitni. Smjörlíkismiðana? Vélaug var ekki alveg að skilja. Þeir gilda ekki sem venjuleg peningar. Fyrir einn miða fannst eitt súkkulaðibuff. Viljirðu buff? Skal ég sækja handa þér einn og þú skýst eftir því í búðina. Vélaug horfði augnablik út eldhúsgluggann. Verslunin eins og venjulega blasti við. Rólegt var yfir og fátt manna. Einungis nokkrar hæður. Já, hérna. Eru menn byrjar að stela sér í matinn, sagði hún hálfum hljóðum eftir að hafa orðið vitni af manni sem hún taldi sig bera kennsl á, stinga einhverju inn á sig og ganga með innanklæða út og hverfa. Ekkert að starfsfólkinu veitti neinu athugavert athygli. Ekki heldur stúlkan sem raðaði vörum í hillurnar hinum megin við sama rekka
og svo fingralongi athafnaði sig við. Vélug færði sig yfir til rennandi vaskranans og vætti andlit sitt öðru sinni og skrúaði fyrir og lauk andlitsþvottinum. Tristan veitti orðum hennar enga athygli og var upptekinn í eigin pælingar. Ha, bara buff og hvorki málningunni pensil, það svindl. Tristani fannst málið órétt lágt. Miðað við verð eins buffs þyrfti hann ekki nema 12, í mesta lagi 15 skömmtunarmiða til að dekka verð vörunar og var ekki til stafli af þessu skömmtunarmiðum upp í skáp. Kannski ekki stafli en fleiri en 15. Jæja, karlinn, svo þú ætlar að spara þau rauðir og notast við miðana til þessar að kaupa og leggja alla hýruna ósnerta í sparasjóðinn en samt lakka líkanið þitt. Það var ætlunin. Drengur grúði sig yfir dagblaðið og þóttist lesa þar merkilega frétt. Sá eigið frumhlaup og vildi eyða öllu hjali málinu tengdu og gera fljótt. Með þessum hætti breytir maður ekki, fyrir svo utan að vera ógerlegt verk. Kæmi mér ekki óvart að þú, Tristan minn, ættir eftir að verða forríkur maður. Gott samt að gæta sér á nískunni. Hún fer ekki vel með nokkurn mann. Vélug teygði sig í handklæði á veggnum og þurrkaði andlit sitt og gekk frá á sama stað. Mamma, mamma, veistu hvað mér dreymdi? Bjargvætturinn eini kom fram á harðaspretti á nærfötunum einum og sinnhátt losaði Tristan úr klípunni. Skar niður úr snörunni, líkt og sumir segja. Nú litla systir betri en engin. Hvað var þig að dreyma, stúlka mín? Vélug svaraði og kom fyrir hárspenn í hári sínu aftanverðu hafandi 3 aðrar spennur milli varana. Mér dreymdi að maður kæmi til mín allur baðaður birtu og segði við mig að ég ætti eftir að kenna börnum alls konar kennslu en framliðu stundir og að vera hóp barna í kringum mig. Kennslu það kannski hvernig eigi að fiska mest. Tristan varð að skjóta þessu að. Ég vona að þessi krakkar sem ég sá í draumi sé ekki eins leiðileg og Tristan stundum sagði hún tilbúin í enn ein átökinu við bróður sinn þó nývöknuð væri. Tristan ekkert leiðilegur en á köflum smá stríðinn. Vélug horfði með ströngum ásakandi svip á son sinn og lagði áherslu á seinni part orða sinna sem voru ögn hærra töluð. Mamma, ekki láta hann fá skömmtuna með hana. Hann leggur það örugglega inn á sparisjóðbókina sína. Nú gat eini ekki varist hlátri yfir eigin fyndni. Geri það ekkert, sagði Tristan afundinn, hugsandi með sjálfum sér, þar fór í verð. Hún heyrði þá beiðni mína. Eini ein eyru og heyrir allt sem hún á ekki að heyra. Hún fannst allt hjá sér vera að renna út í sandinn og hann sjálfur á leið upp á eitthvað eyðisker sem rekald. Draumi fekk Vélug að heyra og Tristan svolítið af honum, eða þar til hann yfirgar þær mæðgur og hvarf til herbergis síns og lokaði að sér. Líkani lá á gólfinu og eins og beið eiganda síns. Hann setti stárutói í verkið og ýtti því undir rúmið, búinn að fá nóg í bili. Skömmu síðar lögst hurðin upp og inn kom eini til að sjá hvað Tristan hefði stað. Draum einlegir nóttina fekk Vélug að heyra og máski velti betur fyrir sér. Í honum var eftir vill smávegis að framtíð dótturinnar falin sem fullorðinnar konu. Kannski yrði hún prestur en marka má alla þessa birtu sem umlíkti hann í draumnum og börnin sem hún sá sjálfa sem vera að kenna lexíu, en var alla prestur. Karlar einir gegna preststörfum í kirkjum landsins en engar konur. Kannski ljósmóðir, hugleiti hún telpan að farin inn í herbyggi bróður sín sem þrátt fyrir kergju og köflum undir sér ágætlega saman. Tristan gekk að flík sinni og fékkst við einn vasan. Hvað ertu að gera? Einiguleg forvitna að vita. Sækja pening og skreppa eftir dollu á lakki og pensli til að lakka líkani mitt. Ekki vissi ég að líkani væri búið, má ég skoða? Einni kom svolítið af fjöllum. Annað veifið hafði hún fylgst með ferlinu en samt ekki nákvæmlega. Tristan varði beiðni hennar.
Telpan dró verkið undan rúminni og virtist áhugasöm sem fyrr. Ekki snerta kallana, þeir gætu orðið kámugir á fingrunum. Tristan fylgdist með systur sinni og kom með aðvarandi orð telpan gerði sig líklega til að bera hönd að einu smíðisgripana sem var hans áleiti ólegulegt uns lakki hefði verið borið á og þornað. Að káma gripina var bannað. Eini ýtti verkinu aftur á sinn stað og stóð á fætur. Má ég koma með? Spurði hún og var rokin út eins og sjálf lífið væri að tefla og skundaði raglegt yfir til síns herbergis án þess að bíða svars fyrst. Það í lagi, sagði hann brosandi og horfði eftir skjóturáður í telpunni og harða hlaupum yfir í herbergi sitt eins og stormsveif. Skömmu síðar var hún alklædd og tilbúin í lakk og pensil búðaferð ásamt honum. Ekki í lagi að nota sömu sorta skóm? Tristan horfði á fætur systur sinnar og sá að tá annars skósins var talsvert breiðari hinum og litarblær ekki sami á báðum. Hlátur telpunar gallið og svo orðin, ég hef tekið hinn sem var þarna, augnablik, kem aftur á vörmu sporu og bannað að hlæja, sagði hún og var þotin. Ég var ekkert að hlæja, þú hlóst sjálf. Að sinni fannst Tristan nóg komið að skotum. Og það má, heyrðist kallað úr hinu herberginu. Drengurinn stakk fingrunum í eyru sínu og setti upp grettið sem leið var svolítið mæðugrettar sem skók og breytti ásönni hans en hvarf undir eins og eini kom út úr herbyggi sínu og hún klædd samsorta skóm. Venjulegt andlit Tristans blasti við henni. Skórnir mínir ekki fínir? Nei, jú. Settu aftur sömu grett og áðan, sagði hún og horfði á hann en hinn varð ekki við. Fekk hann staðfestingu að eini segi allt og heyrði allt sem hún ætti hvorki að sjá né heyra. Að þessu leyti var grunnur hans eftir allt saman réttur og hafði nú verið sannaður. Verið nú stillt bæði tvö, kallaði Vélaug og eftir þeim þau gengu saman út og áfram niður tröppurnar. Í sama mund birtist maðurinn á efri hæð í dyrunum og hneppti að sér frakkanum og lokaði útidyrunum. Hann á svo drengnum sem eitt skipt hafði verið með Tristan í fjörunni, höfðu skreppað stundarkorn niður á bryggju. Faðir hans þekkti einn vélsmiðukalli sem vann að viðgerð fiskisteins og vildi heilsa upp á kauða og kannski þiggja hjá honum kaffi tár. Þeir gengu eftir planinu í átt að akbrautinni sem búðin lá fast við. Planið var 50 metra langt og endaði við veginn sem gekk þvert á plan þetta til beggja átta. Var svegt til vinstri, tók við eftir smáspöl brekkan sem Tristan þaut eftir til fjörunar. Gatan til hægri hélt sama nafni og gatan sem hann bjó við en breyttist við litla hvíta bárujárnshúsið með litla geymslukofanum. Hús þetta var staðsett í nokkra metrar fjarlægð þaðan sem þau voru. Vildu menn í annan stað fara sama götuna, beygðu þeir til hægri og héldu niður brekkuna sem þar var, allt innan seilingar. Leiði beint af augum til hægri lá fram hjá garðinu sem sumum íbúum fannst flottur og snyrtilegur og endaði við aðra þvergötu og langa og bratta brekku sem lá til borgarinnar. Báðar göturnar buðu brekkur, nokkrar reyndar, eintóma brekkur. Við enda plansins gengu Tristan og eini til hægri og aftur til hægri örlítið neðar og niður brekkuna sem ráðherrann bjó við. Húsið vinstra megin við þau var langt hús og tískipt og öðru megin í því bjó leigubílstjórinn og gamla kellingin móðir hans en hinum megin 3 fjölskyldur á þessum 3 hæðum. Þangað kom stundu fulli kallinn og sást hverfa einum útidyrnar þeim megin á húsinu sem sneri að mjólkubúðinni sem stóð í norðurenda matvöruverslunarinnar. Leigubílstjórinn og móðir hans sem sagt bjuggu í hinum enda langa húsins þvert á mjólkubúðabygginguna með akveginn á milli. Á meðan þau gengu sína leið velti Tristan fyrir sér hvort hann ætti ekki að versla lakkið og pensilinn í búðinni rétt þar hjá sem hvíta pósthúsið í bænum var staðsett eða í hinni versluninni sem styttra var í og hangaði öll á tjörulykt af veiðarfærunum og þorskanettunum sem það lágu á gólfum og stundum í stórum stöflum.
Mesta tjörulyktin kom frá hamptóunum sem verslunin afgreiddi til viðskiptavina sinna af öllum breiddum og gerðum og geymdi upp í vegginn framan við afgreiðsluborðið vinstra megin. Var gólfplássi hinum megin afgreiðsluborðsins nokkuð og veggplássi nýtt fyrir vöru þá sem veiðarfaraverslunin bauð og útgerðin mögulega skorti. Bakuð hús var járnalager, þakplötur og ýmis varningur til nýbygginga. Svæðið var afgert með járnplötum og bílfært hlið á einum stað á henni og annað minna sem gengið var Tjörulykt loddi við föt fólk sem kom til að versla í búðinni. Tjörulykt, hverjum ekki sama hana? Þeir gengu niður brekkuna og nálguðust ómálað steinveiki sem umlykti garð ráðherrans sem eins og vanalega engin hreyfing var við og óvíst hvort nokkur væri heima. Gluggatjöld voru frádregin og blóm í gluggum en hvergi nokkur merki búsetu í húsinu. Þar var engin á stjá og eins og vanalega eða sást bregða fyrir í gluggum. Samt var umhverfi allt hið snyrtilegast og öll utandyra vel við haldið og komið fyrir. Að ganga ofan á vegnu var gert á nokkur afskiptan eins í húsinu. Kannski var hús ráðherran bara draugahús og ráðherran sjálfur ímyndur fólksins í nágrenninu. Klifraðu upp á vegginn og takt út ballettspor á honum eins og þú stundum gerir. Tristan eggjaði systur sína til að príla upp á garðsvegginn. Allt í lagi, en þá verður þú líka að vera tilbúin að grípa mig ef mér skrikar fótur svo ég detti ekki beint á götuna og meiði mig. Þú verður þó að lofa mér því að detta í áttina mér en ekki hinn áttina, nema þú ætlist til að ég verði samtímis bæði fyrir utan og innan vegg. Aðfinnslu hans fannst stelpun ekki svara verð. Einey kom sér fyrir á veggnum og sönglaði lagstúf fyrir munni sér leið og hún sté ballettspor með tilþrifum og gerði í takt við söng sitt og stökk léttilega eftir honum og sneri sér á einu stað í hring á stórutá einni með viðeigandi handarhreyfingum en gerði full hratt því smá ójafn mægi skætti eitt andartak en ekki meira. Tristan fekk vægt sjott og var tilbúin til að grípa hana þyrfti þess með. Hún hafði aftur náð jafnvægi þarna á veggnum, andaði hann rólega og fylgdist með hverri hreyfingu telpunnar eins og besti varðmaður fær gert. Bara einu sinni hafði það skeð að hann þyrfti að grípa hana og breyta sér í björgunarliða. Líkt og faðir hann sagði og klappaði honum á öxlina telpan greindi honum frá öllu sem gerðist og var mikið niðri fyrir. Niður á veggnum drífðu þau manneskja af honum, bíll ráðherra var að beygja inn götuna. Hrópaði Tristan óðamála til systur sinna sem þegar brást við og kom sér niður á götuna í einu fögru stökki sem leið var partur af ballettdansinum og sýningunni og ágætis loka atriði, sagði hún seinna, án þess að geta þess að lendingin hafði svolítið klúðrast hjá sér né hvernig klúðrast. Allavega haltra hún ekki, þá minnstu hefði munað. Eftir á verkjaði hana svolítið í eitt liðin. Stór svört amerísk bifreið kom aðvífandi. Dekk bifreiðarinnar lenti ofan í einum polli á veginu, sullaðist vatni frá honum upp á veginn. Regni var á undan haldi og uppstytta en pollarnir enn á veginum. Fyrir þá tæki tíma að síga ofan í mölina. Bifreiðin ók mikilfengleg fram hjá systkinunum. Ráðherra sat í aftursætinu með hattinn og hné sér og skjalatösku sér við hlið og hélt á skjali sem hann gluggaði í. Hann teygði hönd sína í penna án þess að líta af blaðinu og strikaði yfir orð og setningar til að lagfæra stíl sinn. Þau komu sér fyrir hinum megin á götunni og fylgdust með framvindinni. Bifreiðin beygði og ók upp með garðveggnum til vinstri. Gata þessi var bara stubbur sem nokkur hús stóðu við. Stuttgatan hét öðru nafni en hinn. Bifreiðin stöðvaðist við garðshliðið. Bílstjórinn vatt sér út og lauk upp fyrir ráðherra bílhurðinni og eftir garðhliðinu hann stig út og hélt opnum. Ráðherrann var klæddur svörtum frakka sem hann hefti að sér. Útihurð byggingarinnar var lokið upp. Kom þá í ljós að manneskja væri í húsinu. Kona með hvíta sundubunda framan á sig og klætt einkennisfatnaði þernurnar
beið ráðherra í dyragættinni. Þjónustustúlkan sá öll þrif á heimilinu og alla matargerð handa heimilisfólki og sinnti gestum ráðherra, oft fyrirmennum annarra landa sem fyrir kom að væri boðið mat í húsinu. Þegar svoleiðis bar við fjölgaði þjónustu liðinu. Þá ráðherra var lítið þar sökum anna í þinginu, var heimil hans þarna og þangað kom hann að dagsverki loknu og oft, iðulega, seint kvöld. Tristan og Eini fylgdust með göngum mannsins og sáu hurð féll að stöfum. Eftir var bifreiðarstjórinn. Hann bakkaði út og tók örlítið áfram upp í brekkuna og bakkaði tilbaka og stöðvaði á sama stað og slökkti á vélinni. Allt samkvæmt bókinni. Maðurinn opnaði bílstjórahurðina með tusku í hendi sem hann notaði til að pússa með hurðarhún bílsins og fjarlæga öll óhreinindar bletti kringu þá og fæja og gera skínandi og gljáandi. Þá veðri væri ekki på sitt besta og regndropar á bílnum var eitt verka bílstjórana að vera með bifreiðir ráður hans hreina og nota tíman sem gafst. Biðtíma var vart betur varið. Verkinu lauk og maðurinn settist í bílstjórasætið og beið yfirmanns síns. Hann nýtti tíman til að skoða sjálfan sig í baksýn í speglinum og greiða hár sitt. 15 mínútum seinna hreyfðist hurðarhúnin. Hurð lögst upp. Eitt andartak sást hernunni bregða fyrir. Ráðherrann gekk út og áfram eftir stéttinni áleiðis að bíl sínum. Maðurinn var lágvaxinn og svolítið þéttur á velli og gæti verið nálægt 70. Oft hafði staðið hann styr og skoðanir margar á verkum hans í þinginu og hjá fólki utan þings. Samt naut hann nokkra virðinga þar innandyra sem og víða í samfélaginu. Var hann gamall í hettunum með fjölda ára að baki í starfi fyrir stjórnmálin og flokksinn sem hann þessa mundir leiddi. Bifreiðarstjórinn sá manni ganga hægum skrefum til sín, haldandi á leðutösku sem innihélt hin og þessi skjöl tengd embættinu og maðurinn geymdi heima hjá sér og skrapp eftir og sótti. Bifreiðarstjórinn ræsti vél bifreiðarinnar og flýtti sér út til að opna hliðið og bíða mannsins og vinda sér að bílnum og ljúka upp aftur úr bílsins. Ráðherra kom sér fyrir í sætinu. Gat og bílstjórinn sest undir stýri og ekið þangað sem ráðherrann gaf fyrirmæli. Bifreiðin ók á stað og hélt upp brekkuna og hvarf við hvítkalkaða steinsteypta vegginn efst við þessa götu sem litla húsið stóð innan við og var bara eitt af mörgum áþökkum húsum í bænum. Ekki var samt svo að skilja að bæri var þekktur fyrir öll sín litlu hús sem þó voru þar mörg að finna. Tristani fannst allt sem hann var vitni að kringum ráðherrann og einkabílstjórann áhugavert. Hann horfði upp eftir götunni þar sem bíllinn rétti þessu hvarf í skjóli að hvíta veggnum. Hann sá mann ganga veginn fyrir ofan og þekkti að hvíta snjóða frakkanum sem hann gjarnan klæddist og snjóða hattinu sem eins og fylgdi höfði hans hvert sem hann fór og að vissi að var umsjónarmaður skrúðgarðsins það rétt hjá. Maðurinn hélt á fötu sem einhver blóm voru í og blöðin í stóð upp úr fötunni. Í hinni hendinni hélt hann á garðverkfæri til að líklega planta með blómum sem garðurinn var fullur af og gerði svo fallegan og eftirsóknarverða fólki að sækja. Oft á sunnundögum og sumri var krökkt af fólki statt í garði þessum og sund með kaffidót með sér í tösku og brauðmeti að heima sem það settist niður með þarna í garðinum og át á dögum sem sólin skein á og sagði við alla: Komin út úr bæjum ykkar, kæru bæjarbúar, háir og lágir og baðist mér. Umsjónarmaður stoppaði, lagði frá sér áhöldin og lagaði eitthvað til í vasa sínum. Verkið tók örskamma stund. Maður fór sinn á leið og hvarf krökkunum sjónum. Förum í garðinn og sjáum hvað kallinn að gera. Einu kom með hugmynd sem hún ól vildi framkvæma. Hvað ætli sé gaman að því? Var svar Tristans sem komin var í öðrum erindagerðum en þeim að fylgjast með einhverju gróðursetningu. Líkan yrði að lakka til hægt var að finna því mögulega og endanlega stað úti fyrir.
Verslunin gegnt bifreiðastöðinni rétt þar hjá sem risastóra fiskvinnslúsi sem enn var í byggingu niður við höfn var staðsett var fyrir valinu. Nokkri menn voru inni að versla þau bara að. Strákur og svipuðu reki og Tristan kom inn rétt á eftir þeim. Í lítinn spýtukubb sá ég endan á standa upp úr vasa hans. Á hæla hans komu aðrir tveir á svipuðu reki einnig með sinn kubbinn hver. Karlarnir voru viðlóðandi báta þá sem oft komu til hafnar og lönduðu afla sínum við aðra hvora trébyggjuna. Þá vantaði eitt og annað sem útgerðin þurfti. Einn hvarf út dyrnar með hamprúlu á ákveðnu sverleika. Annar tók með sér slatta að þorska netum. Þriðji keypti nokkra balla af trollefni handa bát sínum sem þessa dagana stundaði trollveiðar og var að koma að landi eftir hálftíma og 5 daga túr. Litlir paddbílar í eigu þessara einstaklinga stóðu á bílplaninu fyrir utan og var dótið sett á palla þeirra. Tristan hjálpaði manninu með alla trollballana við að bera þá út og koma fyrir á pallinum og fekk vilyrði öruggt pláss á bát sínum aldur leyfði. Litla stund tók þau að fá lítrana sinna að glæru lakki og Eliezer henti hann pensil og litla dós með þynni í til að þóa með burstana. Á meðan búðarkallinn afgreiddi þau með sitt, bar strákurinn með spýtukunnu upp erindi sitt við annan búðarkall sem voru á lausu. Hann keypti sér svolítið að girni sem hinn fór eftir og sótti. Ljóskam ekki var nóg til af peningum í vasa hann til að greiða með girni var það sem hann hafði látið duga. Og þar skall hurðnar í hælum. Hún var nær að hafa komið við í sjoppu á leið sinni til veiðarfæra verslunarinnar og fengið sér kók að drekka. Strákarnir 3 voru með stað í huga á annarri trébryggjunni til að veiða ufsa og kannski selja við bræðslunni eins og þeir í eitt skipti gerðu og næstu því fullan stregapoka. Kubburinn í vasa hans var ætlaði girninni sem öllu yrði vafið upp á hann. Með dós og pensil í bréfpoka gengu við systkin út úr búðinni áleiðis heim og fóru milli húsana þar sem róluvöllun var hinum megin og áfram upp brekkuna. Hús ráðherrans var sem fyrir líflaust og þar engin mann vera sjáanleg í kring. Ofar litu þau átt til skrúðgarðsins og sá að hlið inn í hann stóð opinn. Umsjónarmaðurinn kom út bæði fötu og verkfæra laus. Gróðursetningin var að baki og hann á leið heim til sín að dagsverki loknu. Mæða í regninu, 9. kafli. Þau gengu seinust á spölinn heim var eins og opnaðist himinninn yfir höfðum þeirra. Rigningin var engri lík. Á örskott stund urðu bæði gegn blaut. Fía satt við eldhúsborðið og fletti í myndabók. Ráðger var á radíónu. Véla brá sér í kjallarann og tók af snúru þurran þvott og braut saman uppi. Þvottavélin varð eftir á sínum stað með fulla tromlu á óhreinum fatnaði af fjölskyldunni að mest öllum þessum hraustu og spræku krökkum. Hending var héldust fötin hrein yfir daginn. Fía lagði myndabókina til hliðar, stóð á fætur og gekk að og sá Tristan og Einiu birtast á planinu. Bæði voru á harða hlaupum. Úti í hurðinni var hrundið upp og inn komu þau svolítið móð og drifið sig úr yfir höfnunum. Vatni draup úr fatnaðinum sem hafði innbyrt talsvert vatn til að mynda poll á gólfinu. Pokinn með lakkmálnum gríi var heill. Regnin náði vart að snerta pokan. Þau hrósuðu happi yfir hver stutt væri eftir demban kom. Á hlaupunum gafst Einu tími til að kasta á Tristani spurningu hvenær móðir sín eiginlega ætlaði að gefa sér reglíf, eins og hann vissi það. Athugasemdir fékk Tristan þá til að horfa til hennar og huglega sjálfur. Að sínu leyti var hann sama sinnis. Mamma ekkert að standa sig, hugsaði hann. Hvorugt virtist renna huganum til róðrapenningana af seinustu fisksölu fjörunna né hinna salana sem runnu beint í vasa þeirra og þau réðu vel við sitt hvora reglífina. Hvort þær fengist í einhverju búð vissu þau ekki að svo stöddu.
Hið fyrsta sem kom upp í huga systkinanna, mest Tristans, í lok sölu var sparisjóðurinn og innlögnin á sparisjóðsbókina. Sjaldnast tókst að hafa þetta ósnert við afgreiðsluborð sparisjóðsins. Alltaf einhver útgjöld. Smávegis hér og smávegis þar, að með sælgæti til enga áts, þó foreldrarnir stöðulega hvettu þau til að gefa öðrum með sér. Hvatningin lét ægilega í eyrum. Að gefa á garðan var ekki fyrsta hugsun sem kom með gotteríspoka í hendi og munn fullan sælgætis. Foreldrarnir höfðu sett fram. Þessi sáu þau við og laumuðu svolítið úr pokanum í vasa sinn. Að gefa með sér. Pælingin bjó til 3 hundshausa heima. Og þau læriðu. Leiðin sem fannst var að fara rakleitt til herbergis síns, tróða sig þar út á gotteríi. Gefa með sér. Eins og það sem nauðsynlegt í hversinn sem að regna sælgætispoka og borgaði sjálfur. Slíka spurningu lagði Tristan fyrir spegilinn sem hann horfði í til að laga á sér hárið með hárgreiðu en eitt gefa með sér stríðið geisaði heima. Málið var að komast framhjá og loka sig smástund af inn í herberginu sínu og gæta þess að auglýsa pokan ekki né tala svona lagað og hátt heim kom. Honum var hugsað til Eineyjar, þeirri ofurheyrn allri. Smá stífni og örlítið að þrákelkni í gangi, en slíktist fylgdi. En þetta skeiði fyrir nokkrum vikum í sól sem baðaði allt geislum og þau enn á harðahlaupum heim. Hei, sagði Eini við Tristan orðinn móð af kraftmiklum sprettinum. Fer á eftir að fæ mér regli og gef mömmu eina úr því að hún gleymir alltaf að kaupa handa mér. Snildar hugmynd, sagði Tristan og greip húninn og vatt sér inn fyrir með Eineyju á hælunum. Kaupi sjálfur regli handa pappa, sagði hann á sama andartæki og hurðin skall að stöfum. Ha, í alvöru? Eini var ekki alveg að trúa bróður sínum og stóð í sömu sporum og horfði á hann stórum augum og gleymdi í undrun sinni að renna niður rennilásnum. Já, í alvöru? Héldu kannski að ég væri nískupúki? Já, og einnig að þú rataði bara í sparisjóðun með aurinn. Eini klæddi sig úr eftir að hafa jafnað sig og rétti Tristan yfirröfn sína sem hengdi hana fyrir hann á herðatri svo hún þyrfti ekki að sækja stól til að ná upp í slána. Seinustu athugasemd hennar virtist Tristan ekki hafa heyrt, eða lét sem hann heyrði ekki. Engin viðbrögð við henni komu því. Fía stóðu eldhúsgluggann. Í skólausan hægri fót hennar sást hægra megin við hurðaropið inn í eldhúsið sem hún sett upp frá hné og komið með andlitið eins nálægt rúðinni og hægt var. Hún horfði á eitthvað út í rigningunni. Það sem Fía fylgdist með var kona sem kom út dyr verslunarinnar handan götunnar með fullan stóran bréfpoka af varningi sem hún hélt á í fangi sínu. Hún vissi að nokkuð spöl var fyrir hann að fara og lét sér þetta í huga að pokinn yrði ekki til stóraðarina heim kominn. Stytti ekki skjótt upp, sagði hún uppátt. Fía leit til lofs og svo á konuna út í rigningunni en sá enga breytingu verða á neinu utandyra. Sama vatnsföður gilti. Henni var litið á tösku heimilisins sem hékk hægra megin við eldhúsgluggann fast við dyrnar sem menn gripu með sér til að versla. Andartak kom til hennar hugsun að grípa töskuna og þjóta eins og elding yfir hólinn og til konunnar og að bjóða hana fram til brúks. Jafnskjótt sá hún sig hönd. Gengur ekki, þau sjálf að notast við hana. Fyrðu oft gleymdi fólk innkaupatöskunni í verslunarferðum og notaðist við bréfpoka verslunarinnar sem að bar vöruna í heim. Þeir voru ágætir en afleitir ef ringdi. Máski harmaði konar kæruleysið, sjálf eigandi þessara fínu tösku sem nú gagnaðist henni ekki neitt. Konan leit til vinstri og sá mikið 2 hæða húsið á hólnum og máski líka telpu andlitið fast upp við glerið. Fólkinu þar var hún málkunnug en hafði bara einu sinni kíkt við og þegi kaffisopa húsfreyju. Hvert erindi var myndi hún ekki. Kannski að rukka fyrir kvenfélagi.
Sumar í bænum voru styrktaraðilar kvenfélagsins sem sjálfboðaliði kom við hjá í hverju mánuði og tók við styrknum og gaf kvittun. Henni myndi að húsfreyja húsinn og Hólum hefði sagt upp föstu styrkveitingunni. Í tilfelli konunnar sem hélt á bréfpokanum var ekki beina gleymsku að ræða, heldur sett vöruna í pokan sem verslunin skaffar og skilt töskuna eftir heima þar sem hún hangir. Enda ekki svo mikið sem ég þarf að kaupa inn. Á staðinu fór málið öðruvísi og ljós kom að eitt og annað sem hillurnar geymdu vöktu hug hennar og við afgreiðsluborðið sást að fyllti stærri gerðina poka. Slíkur poki fulltróðinn var nokkur sekkur og tók pláss. Núna var hann ekki skemmt horfandi á poka sækja sífellt fleiri regndropa í sig sem klestust við bréfi og drakk sig eins og fullikallinn gerði sem svalg sitt brennivín og svo örlítið meira brennivín. Frúin horfði upp á tóm vandræði með poka sem allur var að leysast upp og ónýtast að regndropunum sem á hann fjallu. Voru nú góður á dýr. Ýmislegt þaut gegnum hugan til lausnar vandanum. Að sjá virtist enga lausn að hafa og verslunarferðina breytast í hreinan vandræðagang. Skyndilega eins og lausnin upp fyrir henni. Síðkápan, manneskja, síðkápan, tekkaði á henni. Og var hún ekki klædd í síðri kápu sem teygði sig niður fyrir hné? Ó, jú. Fyrst svo að þá bara toga ég hægri helmingi kápunar upp og dreg upp fyrir pokaskjattan svo ég þurfi ekki lengur að slást við hann. Harla glöð með lausnina. Hvaðan hugmyndin var komin gerði hún sér enga grein fyrir. Kannski var bara að ræða venjulega útsjónarsemi íslenskrar húsmóður sem fyrirkom að glímdi við alls konar vanda og verkefni heima fyrir. Og líka leisti, oft snildar framkvæmd. Og enn datt henni snjallaræði í hugverandi í ómögulegum aðstæðum sem ætlaði hana lifandi að drepa eins og viðsnúningunni blasti við og hún aðilinn sem fekk sigurpálma í hönd. Uppdreginn kápuhelmingu bjargaði því sem bjarga varð. Hann gaf henni sigur mitt í dembunni sem aldrei var stríðar en akkurat á þessari stundu sem lausnin birtist á og bréfpokinn við að leysast upp. Stundum lífið allt hið einkennilegasta. Vandræðalegt brosleikum var Blædísar fyrir að hafa flaksa á smáatriðum, töskunni. Aldrei aftur skyldi slíkt gera. En verður ekki öllum á í messunni. Að ekki sé talað undir álagi. Hugleiddi hún og misti niður brosið sem komið var hálfa leið á andlitið af sigri í hendi og meira olli. Og var ekki þvottavélin heima biluð og þvottakana full á óreinum þvotti. Og gat viðgerðarmaður nokkuð komið fyrir fyrsta lagi á morgun. Og stóð hún ekki frammi fyrir því að þurfa að þvott í höndunum og upp á gamla mátan til að sitt fólk hefði til skiptana og notast við þetta bretti sem hún taldi heyra liðinni tíð eftir að undraverkfæri þvottavél var keypt og komið fyrir í kjallaranum. Mitt í gremjukastunni kviknaði aftur smá brosvibra. Ástæða núna voru börnin hennar sem hún dáðist að og fannst duglegust allra barna í hverfinu og eyðnust við að leika sér úti. Sjálfsagt voru þau í einhverju leikjum þó regnið plagaði mann og konu eins og hana. Einnig gladdi það hjartatetrið að huglaði vinina sem þau umgengust. Eitt sinn fékk hún frá þeim sögu af fjörustráknum sem þau sögðust hafa varið hluta dagsins með og af hundinum sem lá fram á lappir sínar við enda túnspildunnar og orðið svo gamall að geta ekki hreyft sig. Ef fjörustrákurinn vildi róa til fiskjára þá fórum við ekki með honum þó hann byði okkur, sögðu þau. Nafnpeia myndi hún ekki en vissi að bjó í húsinu á Hólnum gengt matur úr versluninni. Allt rifjaðist þetta upp fyrir henni mitt í slagnum við varningin sem nú hafi tekist að koma á böndum og í skjól af kápu helmingi. Ósköp var hún fegin að hafa klæðst þessari kápu en ekki þeirri sem styttir var oftar fyrir valinu. Hefði hún heldur ekki nýst í þessari björgunar aðgerð eins og við síðkápan. Ef við frúnni hafði aftur hýrna og bæst við hana með orðum skiptur á hrúarinnar sem bara að úr gagnstæðri átt.
Mikið nú veðrið yndislegt í dag og gott á rigninguna, sagði frú Kornelía Árgilsdóttir, kona skipstjóra eins í bænum, kampakátuð hana leiðir lágu saman og blæti senn með öll innkaup dagsins falin í uppdregnum kápuhelmingi og fullkomlega sáttorðin við sitt hlutskipti. Þetta ekki nokkur mynd, sagði hún hún leit á kúluna framan á henni og giskaði á af hverju stafaði. Svona, frú mín, leiði mér nú að tína vöruna yfir innkaupatöskuna mína, ekki svo löng leið héðan og heim til þín. Mér munar ekkert að ganga þennan örstutta spöl með þér. Tefur mig ekkert. Eiginmaðurinn enda á sjó og börnin farin út og ég ein heima sem stendur, með páagögnum mínum. Honum frissa ferska sem heyrist í hurð annarkvort opnuð að lokuð. Hann heilsar öllum með orðanum, góðan daginn, frú. Kornelía brosti. Hún opnaði tösku sína og hóf að færa vöruna úr kápuseknum yfir í hana. Taskan fyllti sér rúmlega háls. Verkinu lauk og gegnblautum bréfpokunum var sleppt sem þegar datt niður á götuna á sem næst hraða grjóts. Útlit hans var engu bréfpoka líkur né reyndar nokkrum sköpuðum hlut. Blædís stóð smátið að skirpa á pokan sem nú lá við fætur hennar. En mikið langaði hana til þess. Annað gerði hún þó. Hún trampaði ofan á pokunum tveim trömpum og límdi fastar við götuna áður en hún hélt áfram heim á leið. Blædís slétti úr kápunni eftir að hafa skoðað hana snöggri skoðun. Ég leita drullu bletti en fann ekki. Úrhelli hélst. Konurnar gengu saman spölinn sem eftir var heim til Blædísar. Það stóðu við dyrnar og Blædís búin að ljúka þeim upp var skipstjórafrúnni boðið inn fyrir. Minnan kaffisopa ekki hægt að bjóða þér, frú mín, fyrir veitta hjálp, sagði frúin við hinna. Varan sem olli henni hugarangri var komin heim og færi á sína staði í eldhúsinu. Spjallum alls konar málefni hóf. Drepið var á dyr og kominn tími fyrir Kornelíu skipstjórafrú að standa á fætur og halda sína leið. Við dyrnar stóð maður með verkfæratösku í hendi sem reyndist vera þvottavéla viðgerðar maðurinn sem hafði verið fljótari með fyrri verkefni en hann sjálfur bjóst við og gati komið deginu fyrr til Blædísar. Allt fór vel, þó dökknaði stund smá á dal. Síðan daginn snerist þvottavél heimilisins með þvotti í og þvottabretti haft kyrrt þar sem það var lagt til hliðar. Fólkið hans Tristans. Allt þetta sem framfór vissi Fía ekki neitt. Því öllu lauk frú Blædís hvarf á bak við næsta hús til vinstri. Fía setti andlið sitt enn fast upp að rúðinni og horfði upp í loftið. Regni varð ekki við beiðni hennar að hætta, heldur hélt áfram að falla til jarðar með engu minni gassagangi en verið hafði. Umhverfið var rennandi blautt og komnir misstórir pollar hvar sem aðstæði voru til pollamyndunar. Við á veginum voru aðstæðarnar. Tristan og Eini gengu inn fyrir, en kom kapp upp á milli þeirra. Nú það hvort undan hinu að grípa handklæði sem hékk á nagla upp á vegg við hlið eldavélarinnar sem negldur var í steinsteytta skorsteinin sem náði frá kjallara og fór í gegnum allt húsið og stóð upp úr þakinu. Ummerkin voru hægra megin við eldhúsvaskinn og skáru sig úr. Í keppninni handklæðið hafði Tristan vinninginn og hamaðist að þeirra andlit sitt og hár. Eini beið þolinmæður þraut og hún greip það á handklæðinu sem niður hékk og notaði til að þurrka sér með. Svo Fíu langaði til að fara með Tristani og orðið fúl yfir að vera ekki látin vita, var hún samt fegin núna horfandi út eldhúsgluggann á úrhellið og sá systkini sín þeirra andlin sín og hár. Í sama mund kom móðir þeirra úr kjallaranum. Óskaplega rigning þetta, sagði hún og steig inn fyrir dyrnar. Fyrsta sem hún sá voru Tristan og Eini að ljúka við að þurrka sér með sama handklæðinu. Mikið gaman að sjá okkur tvö nota eitt handklæði, sagði hún brosandi. Tristan, sem ekki hafði tekið eftir þessu, brást við og kippti handklæðinu úr höndum Eineyjar og lauk við að þurrka sér og hengdi aftur á snagan. Haha,
var hvort þeir búin að undan þér, heyrðist í henni. Ráðgeir birtist við húshornið við enda hólsins og stikaði stórum að húsi. Honum virtist liggja á og hverjum lá ekki á við slíka veðurfarslega kringumstæður. Hann var klæddur svartri síðri regnkápu með hettu sem náði honum niður fyrir hné sem vinnan hafði handa starfsmönnum sínum og þeir gátu brugðið sér í heim að vinnudegi loknum í veðri eins og þessu og skila af sér næsta vinnudag. Engi smávegi stemba sem ég lendi í og eins gott að vera vel klæddur og skildur, sagði hann og dró af sér flíkina og hengdi á snaga á ganginum og fór úr skónum og setti opnin á ganginum. Buxna skálmarnar, þar sem kápunni sleppti, voru votar og skórnir einnig og sokkarnir. Betur en þetta gat hann ekki varist. Hann hafði komið við sjoppu og leið heim og tók úr vasa regnkápuna nokkuð sem hann vissi að gletti krakkana og gekk inn með hendurnar fyrir aftan bak eins og stundum áður og stillti sér upp fyrir fram á þau og spurði: Hvora höndina viljið þið, hægri eða vinstri? Eini var fyrst til svar: Hægri. Hægri hönd mannsins kom fram með engu í. Vinstri, kall á í hinum tveim. Svo vinstri kom með heldur engu í. Pabbi, hættu þessum stælum. Tristani fannst svona leikir ekkert skemmtilegir. Allt í lagi, gerum aðra tilraun, sagði hann og teygði hönd sína aftur fyrir bak og greip það sem lá á borðinu fyrir aftan sig og vöðlaði saman og stakk upp í hægri ermi sína. Allt margæft og oft gert heima. Hægri eða vinstri, vinstri var snöggt einróma svar þeirra. Hún kom fram með engu í. Pabbi, láttu ekki svona, þetta er ekki fyndið lengur. Hægri galli fíu, svo hægri skost fram, á engu bólaði enn. Allir svipurinn fyrir fram að Ráðgeir var án neinnar gleði. Var þá komið að Ráðgeir að skella upp úr og hrista fram úr ermil það sem hann keypti á leiðinni og birti nú. Hann sletti úr því og sneri kápunu að þeim og viti menn. Öll tóku gleði sinna aftur við það sem nú blasti við og hvorki meira en minna en vikublaði með blaði í mynd og nýjasta myndasagan sjálfan Fredman sem að þeirra áliti var óheppnasti maður í öllum heiminum. Eins og í fyrra skipti náði kappinn Fredman að vekja krökkunum kátinu með uppátækjum sínum og stundum fádæma klaufaskap. Hann að þessu sinni fólst í fótbolta sem Fredman vildi svolítið leika sér með og hugði skjóta milli tveggja glugga á veggnum heima á sér en brá ekki lítið engum munaði að hitta eina rúðuna. Kom þá nágranni til hans og bað hann að sparka í gagnstæða átt. Hann myndi örugglega hitta einhverja rúðu í þeirri átt. Var Fredman við þessu og sparkaði öllu afli og flaug boltinn með miklu hraða af stað. Vildi þá svo óheppilega til að tvo menn bar þar að haldandi á stóru rúðu á milli sín sem knöttur hafnaði í og braut í mél. Lét Fredman sig þá hverfa af stæðinu svo lítið bara á. Athæfi teiknimynda fígúruna Fredman vakti krökkunum samstilltan hlátur á ekki neitt að lágum nótum. Dagurinn komst að kveldi og fátt að gera að hlusta á dagskrá útvarp Reykjavík. Demban var heldur minni en fyrir daginn en samt töluverð. Strax eftir kvöldmatinn fór Tristan inn í herbergið sitt og dró undan rúminu líkanið sem þar lá fullgerð. Ráðgeir kippti útvarpstækinu í eldhúsinu úr sambandi og færði inn í stofu þar sem voru þægilegri sæti og gerði klárt fyrir útvarpsleikriti sem flutt var samkvæmt dagskrá klukkan 20:30 kvöldið og flesti landsmenn hlustuðu á. Áður en leikriti byrjaði gafst Tristani tími til að fínpúsa líkanið með fínum sandpapir og gera klárt undir lökkun næsta dag og að setjast við tæki og hlusta á spennu og framhaldsleikritið. Fáir voru á ferli utandyra meðan útvarpsleikriti var flutt. Unginn. Morguninn blasti við annað veðurfar en daginn áður. Sólin skein og lýsti umhverfið upp og gaf ferskan blæ. Í fuglsunganum heyrðist inn gluggann sem skríkti og lét vita af sér. Tristan heyrði einhvern fara út og sá Fía gekk fyrir gluggann sinn með í gogginn handa fuglunum sem þau orðið áttu sameiginlega þó engin orð væri sögð eignarréttinn. Hann einhvern veginn kom. Hvað meira yrði gert var óráðið.
Ráðgjöfin var farin niður á radíó með reggkópuna með sér. Móðir hans stóð fram í eldhúsi að baksa þar eitthvað. Sjaldan féll henni verk úr hendi. Komdu Tristan og fáðu þér að éta. Hafragrauturinn tilbúinn, heyrði hann hana kalla. Hann kom fram og settist við borðið og fékk sér hafragraut sem hann misti af hjá föður sínum sem vanalega átu grautin saman í morguns árið. Fía kom inn frá því að gefa unganum með það fréttir að skammt væri að fuglinn yrði fleygur. Svo stækkar hann, sagði hún, og kannski við sleppum honum svo hann læri að fljúga. Eiri lauk upp dyrunum og baða hann út vængjónum eins og vildi hann fljúga, sagði hún og settist við borðið og fékk sér eins og Tristan ausu að hafragraut og disk. Einey kom hlaupandi til þeirra og sagðist vilja vera viðstödd að þeirri stund kæmi að þjálfa ungan upp í að fljúga. Hún hafði heyrt inn til sín orð Fíu og vaknaði af þeim til fulls. Tristan jánkaði öllum hugmyndu systra sinna. Hann vissi að ekki væri nóg að bara fóðra ungakríli þeirra, heldur yrði að gera hvað sem hægt væri til að gefa honum frelsi ef mögulegt væri. Þeim hafði tekist að halda í honum lífi talsverðan tíma og ekkert annað að sjá nema að veri enn við hestaheilsu. Segir maður kannski fuglaheilsu. Ákveðið var að gera tilraun næsta dag hvort ekki mætti kenna unganum flugið. Þeim dytti eitthvað í hug. Líkanið. Tristan gekk aftur til herbergi sín og dró undan rúminu líkanið sem hann kvöldi áður pússaði og gerði hreint. Hann tók fram lakki og pensilinn, sótti sér spýtu til að hræra upp í dósinni og hóf lökkun. Að verki loknu gat hann ekki annað en verið glaður með handverkið sem eins og efldist að fegurð við lakk yfirferðina. Eftir aðra umferð verður það flott, sagði hann við eini sem í þessu kom til hans og Fía á hæla hans. Enn var ekki ákveðið hvar það skildi haft, en æ meiri líkur á að yrði í garðinum heima á bak við hús og nála það sem unginn nú var hafður. Unginn fær frelsi, 10. kafli. Í morgunsárið. Nýr dagur rann upp. Tristan vaknaði á venjulegum tíma. Hann kom fram stóð Ráðgeir við eldavélina með trésleif í hendi og hrærði í pottinum. Hann eldaði sér hafragraut sem ilminn lagði af. Ráðgeir rukkaði son sinn gerdaginn og fyrir að eta ekki með sér grautarögnina. Drengurinn hafði lúrt eilítið lengur en venjulega. Svar hans var tekið gilt. Ráðgeir lauk við hafragrautinn og gaf sér andartakstíma til að líta stundakort á handverkið. Hann vissi tímann sem verkið hafði tekið drenginn inn í herberginu sínu. Ekki var annað að sjá en að verkið væri vandað. Allavega var það sniðug hugmynd. Yfirferðin með lakkmálningunni hresti viðinn. Seinni umferð bætti ögn við hana. Ráðgeir sá þroska handbragð hjá svo ungum dreng. Hann hvatti pilt með þeim orðum að smávegis grautarögn væri eftir handa honum í pottinum og eldavélinni. Tristan sagðist borða hann rétt strax. Þroskað handbragð. Tristan var ekki alveg að skilja orðalagið. Þetta fullorðna fólk mætti stundum tala skiljanlegra mál en það gerir. Hugleiddi hann hann heyrði útidyrahurðina falla að stöfum. Ráðgeir gekk hólinn með reggkópun undir hendinni. Hennar var ekki þörf í dag og veður með öðrum hætti en í gær. Hitastigi var frekar lágt og full þörf fyrir hettuúlpu. Þó leiðin til vinnunnar væri ekki löng var samt smá veg að fara. Í mest þetta brúkaði hann úlpuna og skellti sér utan yfir sparifötin, væri kalt úti og eitthvað í gangi og honum sem kallaði eftir þeim. Úlpan var þó skilin eftir í fatahenginu á áfangastað og gengi inn í betri fötum til að vera þáttakandi í herligheitunum. Sparifötin veittu líkamanum lítið skjól og æri nokkur spölur til skemmtunarinnar að heiman var ótækt að skilja hlýja hettuúlpuna eftir heima. Og var þá svo fóðraða tekin fram. Eins og Ráðgeir stundum lét hafa eftir sér en hann teygði sig eftir flík þessara á sláni og tók fram herðatrið. Svo fóðraða snýr á allt kalsa veður var álit hann.
Að lyfta sér ögn upp eina kvöldstund var fátítt á heimili Tristan en kom fyrir. Ráðger komst á enda hólsins bara mann frá hægri ríðandi hesti og með annan í taumi. Þó ekki væri hið algenga að menn riðu götu bæjarins og allra síðs og árla dags var slíkt ekki óþekkt og bíllinn ekki allra eign þó hann ryddi sér æmirja til rúms. Maðurinn bjó í hinum enda bæjarins og átti nokkra vagn og reiðhesta. Ofan við hús og hesthús var nokkurt grasigróið svæði sem borið var á og heyjað handa hrossunum og hrossin hefði við vetratíman og gefinn tuggan þar. Bara í verstu veðrum voru þau sett inn í hús og sleppt út aftur undir eins og veðri skánaði. Uppið einn hesthúsvegginn gaf að líta ryðgaða hestarakstaravél og hestasláttuvél í samt nothæfu á sig komu lagi. Á sömurum sáust vélarnar vinna verkin sín á túninu með sitt hvort klár mannsins spenntan. Hross í brúkun höfðu þau forréttindi yfir hinn að vera á húsi og gefið á garðan yfir vetratíman. 2 til 3 hross voru þar en hinn úti nema í undantekningatilvikum. Maðurinn hafði lagt á og reið nú vestur eftir. Það skammt frá sem þeir voru kvísluðust vegirnir og sveigði maðurinn inn á veginn til hægri og hvarf niður brekkuna en ekki beint af augum og niður sömu brekku og Tristan fór á leið sinni til fjörunar. Nokkra kílómetra frá enda þeirra brekku voru nokkrir bóndabæir og líklegt að maðurinn stefndi til einhvers af þeim. Kannski til að afhenda selt hross eða skipta á hrossi við bónda eða kaupa sér hest og bæta við hrossastóð sitt. Bæði kom til greina hvað mannin áhræðri. Sumir sögðu hann braskara með hross og stundu segja meira hross sín en stóðst. Braskara nafnið áttu við rök að styðjast. Hrossakaup og hrossaskipti var alvarlegt í kringu þennan einstakling. Samtal gegnum radíóið. Á radíónu talaði ráðgjöfur með skipstjóra bátaflotans sem flesti voru gerðir út frá staðnum. Inn á milli blönduðu önnur skip frá öðrum stöðum á landinu sér í samræðurnar og ekki var heldur óalgengt að útlendir menn hefðu samband. Hafið fullt af skipum allstaðar af úr heiminum. Árni Símonar enna kalla radíóið, Gísli Guðjóns enna kalla radíóið, Fram Sækir NK 15 kalla radíóið, Kingston Glory GB kalla radíóið, kalli hátalarana frá skipstjórunum á hafinu. Fleiri bátsnöð voru sögð gegnum hátalarana og starfsmenn heyrðu. Áhugaverðasta samtalið á vaktinni átti sér stað milli 2 vestfirskra skipstjóra sem þá veittu í troll úti fyrir Reykjanesi og töluðu sín á milli aflabröðin heima og sögðu fréttir af netabótunum af Vestfjörðum sem lagði net sín í djúpi og dró tvisvar og í seinni róðri sínum hafði landað 15 afla úr 21 neti. Þetta var talið gefa góðar vonir góð aflabröð sem líklega hvetti fleiri skipstjóra til að huga að netunum þó enn væri ekki vetur og enn nokkra vikur í hefðbundna vetrarvertíð. Vestfirskur skipstjóri á svæðinu út af Reykjanesi gaf út þá yfirlýsingu að réttast væri að hífa trollið og sigla fulla ferð vestur og gera bátinn kláran á net. Hér bara skrap, sagði hann freka mæðulega. Hinn báturinn veitti suður að Grindavík og var skipstjóri hans ekki sama sinnis. Enda reitins afla sem fyllti sífellt fleiri stígir lest bátsins og alla líkur á að hann stýmdi að fáundögu liðnum til heimahafnar með fullan bát af ísaðri ýsu, þorski, ussa og lítilræði af karfa sem slæddist með í vörpuna. Hverslags eiginlega undratroll ert þú að nota? Heyrðist þá í hinum sem hugleiddi að breyta yfir í net. Málið sjónum minn að vera þar sem fiskurinn heldur sig en ekki á dauðum bleiðum með trolli í botnunum rétt mælt og allt gert af nákvæmni, sagði hinn þá glaðhlakkalega. Þú segir nokkuð, kannski að maður hífi og stými til þín úr því að svona mikill fiskur heldur sig á þinni bleiði og sama ekkert á minni, sagði sá sem endur var Sjonni.
Á þessu nótum voru skilaboðum milli þessara tveggja vestfirskra báta sem ráðger og hinnir á radíónu heyrðu. Vinna ráðgers fólst í að hlusta á skipstjórann að spjalla sín á milli aflabrögð og einnar og aðrar pælingar kringu veiðarnar. Fyrir kom að hann fengi smá fiðring í magan og hugsandi með sér sjálfum að gaman væri að skreppa nokkrar túr úr sjó. Í undantekningatilvikum má samt segja að bátarnir hefðu beint samband við radíóið en voru starfsmönnum samt vel kunnir sem árum saman heyrðu sömu röddir skipstjórana kallast á. Annað giltu smærri heimabáta og dagráða bátana. Þeir notuðu heima radíóið þyrftu þeir að koma fram með orðsendingu eða biðja eitt og annað sem mögulega radíóið gat sinn. Stóru síldarskipin kökuðu stundum til radíósins og oftast nær þá gegnum aðra loftrýmistöð fyrir norðan, land og austan. Svona unnu stöðvarnar saman. Þær tengdu landið og til varð ein stór heild. Kokkar heimabátana hringdu og báðu línu til matvörukaupmannsins og lásu upp fyrir hann kostlistan samband var komið á. Fyrir kom ekki væri svarað og ekki manna að ræða nema hringja síðar. Og bátur og heimleið til Löndunar sem færi strax út aftur á Löndun lokinni þurfti sinn kost refjalaust. Slík staða olli nokkru tímapressu hjá matvörukaupmanninum sem með sama þaut í búðina til að taka pöntunina saman. Að fá panta gegnum radíó og reyna þægindum og munur að geta bara lesið kostlistan upp fyrir kaupmannin sem stundu var langur og stundu stuttur. Á meðan hamaðist matvörukaupmaðurinn við að færa orðin á blað sín megin og segja inn á milli augnablik sem merkti að kaupmaðurinn hefði ekki undan við að skrifa. Allt breyttist þetta væri elsta dóttir kaupmannsins heima við sem gjarnan kom að og tók að sér skrifarastarfið. Eftir það var hraðinn meiri á afgreiðslunni og orðið augnablik sjaldnar nota en var samt ekki með öllu óþekkt. Allt var búið og sambandi við bátinn rofið, fekk kaupmaðurinn blaðið í sínar hendur og las upp á listan til að enda í áhugavert skrifara. 20 kíló kartöflur, 25 lítra mjólk, 20 kíló egg, 16 smjörlíkistykki, 6 kindalæri, 4 lambahryggjir og allt hitt einnig sem þar skyldi vera. Að lestri loknum kom að dótturinn að tjá sig sem spurði hvort 12 lítrar á rjóma væri ekki á honum. Kaupmaður gáði en hvað svo ekki vera. Var rjómana þá bættið og taldist listin eftir það að öllu leyti gildur. Matvörukaupmaðurinn gat ekki stillt sig að tjá sig við dótturina hverslags eiginlega rjómabelgir væru borð. Mig minnir ekki hafi 1 lítri af rjóma farið í þennan bát allt síðastlið ár en kokkur sami, sagði hann og stakk listanum samabrottum í brjóstvasa skyrtu sinna og klæddi sig í útiflík og hvarf út ásamt elstu dóttur sinni til að tína saman pöntunina. Áður en að þessu öllu kom, spurði matvörukaupmaðurinn Britann, hvenær verðið þið í höfn? Og sög pípusteltin sem hann rétt áður náði að stinga upp í munnin og bera eld að á meðan hinn bjósi undir að svara. Klukkan 23 í kvöld, við leggjum strax aftur í hann að Löndun lokinni. Allt sem fram fór gegnum taltækið heyrði þriðja eyrað og líka fjórða á vakt með ráðgeri. Samtal mannanna var við að ljúka, fylltist hátalari tækisins skröðningum að skari í eyru starfsmanna sem skjótt teygði fram hönd og sneri styrktakkanum til vinstri. Úr hávaðanum dró. Ekki mátti draga óhljóðin alveg niður þó heimilt væri að lækka svolítið í tilvikum sem þessum. Tæki var öryggistæki og gera slys ekki boða undan sér. Skröðningarnir voru að baki var tækið aftur stillt á fyrir hljóðstyrk. Eigum við ekki að renna smá lögg á könnuna? Spurði hann sem stóð vaktina með ráðgeri og ekkert að vera á radíónu og akkurat þessu andartaki. Ekki fyrir mig takk. Ráðgeri vildi ekki belgja sig út á kaffi svo skömmu fyrir vakt á lok og bætti við til útskýringar. Skilurðu? Til að hindra ekki svefn næturinnar. Svoleiðis, svaraði hinn.
Ætli ég sleppi því þó ekki bara líka, og gekk aftur frá kaffi- og exportboxinu. Sé að kaffibæturinn að verða búinn, sagði hann og lokaði skápnum sem boxin voru höfð í. Þrátt fyrir gauraganginn í hátalarunum í lok samtalsins skiluðu skilaboðin sér og fékk kaupmaðurinn skýrt merki að hafa bíl frá sér tilbúinn á bryggjuna með umbeðna vöru báturinn legði að. Þeir tíma voru til stefnu og tími til verksins frekar naumur en samt nægur. Pappakassarnir undir vöruna voru ekki málið, en tíma tæki hann að finna vöruna og afgreiða pöntunina. Verkinu lauk, brá kaupmaðurinn sér út á baklóð verslunarinnar. Þaðan sást vel út á fjörðinn. Hann kom auga á nokkuð bátaljós en reiknaði ekki með að neitt þeirra tilheyrði bátnum sem ætti pöntunina. Honum reiknaðist til að hálftíma sigling væri eftir til hafnar hjá þessum bátum sem áttu þessi mastursljós. Að afgreiða vörunum borð var ekki svo mikil vinna og kom hluti áhöfnarinnar vanalega að verki og hjálpaði til, eða það af henni sem var á lausu. Bara í eitt skipti þurfti kaupmaðurinn að fá samband á nýjanleik við bát sem var í viðskiptum við sig vegna eigin ólæsilegu skriftar sem engin leið var að ráða neitt við og ekki annað að ræða en að leita ráða hjá viðkomandi matreiðslumanni sem hlæjandi gaf umbeðnar upplýsinga og leiðréttingu. Samtali kom á vakt að ráðgjöf sem voru honum eftirminnilegt fyrir þar sækir helstar að þurfa að ná svo skömmu síðar aftur í bátinn sem rétti þessu var í sambandi en eitthvað klúðraðist í meðförum manna sem var að laga. Starfsmanna radíósins var ekki bara að hlusta og tala við sjómennin á hafinu, þeir eru líka að sjá allt viðhald tækja í tækjasal. Fyrir kom að lampar gæfu sig og aðra bílarnir yrðu sem var að finna og eftir lagfæra. Þá fyrst gátu þeir aftur einblínt og orða vaðalinn á hafinu. Samtöl voru misjafnlega alvarlegs eðlis, en sum voru það eins og samtalið sem hátalarinn bar mönnum radíósins frá eiginmanni sem horfðu eftir eiginkonu sinni fara í sjúkrabíl á sjúkrahúsi eftir að við skyndingu veikst heima og læknir sem hvað var til gefið fyrirmæli að farið yrði með hana í skyndi og sjúkrahús og hringt eftir sjúkrabíl. Að þessu hefði eiginmaðurinn sem vonlegt áhyggjur og engan tiltækan mann svo fljótt til að leysa sig af einn túr og báturinn við að fara. Og hann gat ekki beðið lengur, heldur stökk til og lagði máli fyrir skipstjóra sem greip taltæki og hafði samband við radíóið sem þegar brást við. Þá fyrst gat hann spurt fyrir líðan konu sinnar og fengið af henni fréttir. Þó samtöl færu inn annað eyra starfsmanna og út hitt brá öðruvísi við nú. Ráðgjörn hlustaði með athygli og gladdist með sjómanninn hafinu í ljós kom að veikindi eiginkonuna voru ekki alvarlegs eðlis og hún væri komin heim. Manni þessum voru radíómenn og málkunnugi sem stundum kíktu við og þáði kaffitör hjá vaktinni. Fínir kallar var einróma álit sjóaranna starfsmenn radíósins í bænum. Sjá má að alls konar gerðist á einum degi í herberginu með öllum tækjunum í sem Tristan fekk aldrei neitt pata af og faðir hans nefndi ekki og hefði líklega ekki gert þó grennslast væri eftir því. Radíó og það sem þar fór fram var á sinn hátt varið. Tristan gekk að pottinum og tæmdi innihald hans í djúpan disk sem hann sótti sér í einum skáp eldhússins og gaf sér góðan tíma til að borða hann. Útvarpið ómaði lágstillt og heyrði hann hefðbundinn auglýsingalestur og eftir tónlist. Grauturinn var enn volgur. Hann stóð á fætur, skolaði af disknum og skeiðinni, gekk frá eftir sig og staldraði stundakort við eldhúsgluggann og sá bara kyrrláta götu. Verkafólk frysti húsin sem hvern morgun beið við hornið á næsta húsi eftir vinnurútinni, var fyrir nokkur horfið þaðan og byrjaði að fást við fiskinn sem færiböndur flutti til þeirra við undirleik skella í pönnum frá tækjastalnum sem pönnurnar voru hraðfrystar í. Fyrir kom að pumpa sem lokaði millihurðin gæfi sig
og hurðin stæði opin og sleppti hljóðunum lausum sem fegin völsuðu yfir til hópsins í hinum salnum með sinn háaða. Eina lífið sem sjáanlegt var tilheyrði matvöruversluninni. Þar fyrir innan mátti sjá starfsstúlku raða varningi í hillur. Því lauk færði hún sig yfir á hinn helminginn. Starfsstúlkan, eins og venjulega, hafði vafið saman miklu hári sínu og búið til nokkra vafninga sem saman mynduðu myndarlegan sívalning á kolli hennar eins og odnu og húfu sem stóð upp fyrir efstu rönd rekkans. Þessi sjón blasti við íbúunum, fjörustráknum, eins og starfsstúlkan kallaði hann sem stundu koma harðalaupum heimanað frá sér til að kaupa eitthvað fyrir annarkvort móður sína, stundu föður sinn eða sig sjálfan. Sjálf hafði hún í eitt skipti mætt þangað og eini afgreitt hana með 2 vænum ísum og þeim síðust í börunum í það skipti sem hún greiddi uppstöðu verð fyrir og fekk til bakar nokkra smáeira sem telpan gróf eftir í vasa sínum og tók hana smá tíma að finna og endaði með að allt sem í vasanum var birtist í lófanum og aurinn tilbaka tekin úr miðahögnum og miðunum fækkað. Nokkri krumpaður og skældir miðar með gömlu skilaboðum á féllu til jarðar og hreyfðust í fætur hennar af vindhviðum sem komu og dreifðu smávegis og ýttu á undan sér áleiðis til sjósins og enduðu þar. Að fylgjast með samankrumpuðum miðunum ýtast niður fjöruna af vindinum fannst einu skemmtilegt. Rúllandi miðarnir myndu hann á féð sem hún ásamt Tristan og Fíu var eitt sinn með í að reka á bænum fyrir ofan þau alveg eins og brefsneplarnir sem möltu niður fjöruna með vindinn og eftir sér. Búðarkona sem Tristan fylgdist með úr aldursklukkanum og sá bara í efsta part hársins á, vitjaði í nokkur skipti fjörunar fiskibræði togaði í hana sem kom inn á milli á tómum kofanum. Vissi ekki að róður dagsins væri svona happa og glappa og þeir svolitli óvissu mertir. Toppur hársins sem tíma veifaði til hans og hvarf á milli var ekki lengur sýnilegur og kona búin að staðsetta sig við annan hillurekka verslunarinnar. Enn var allt með kjörum á götinu og eina mannaferðin fulli kalli sem gekk hjá að koma úr litla húsin í brekkunni sem hann og hans líkar höfðu stundu við og kneifðu sína göróttu drykki. Og hann tíst í fugli. Unginn lét til sín heyra. Honum sinnt rétt strax og fært nokkrir ánamaðkar sem Tristan kvöldi áður týndi og geymdi í boxi með mosa í. Ánamaðkabóksið stóð vinstra megin í horninu fast við útidyrnar og undir eldhúsglugganum sem hann stund okkur stóð við og horfði út um. Tíminn leið. Telpurnar sá enn á sínu grænu eyru. Var enda sá tími enn ekki upp runnin sem þær vanalega vöknuðu á. Vélag var vöknuð og heyrðist í henni í kjallaranum draga eftir steinsteyptu gólfinu þvottabala úr blikki sem hún rétt og eftir gekk með í fanginu upp tröppurnar. Blikkbalinn var fullur af þvotti heimilismanna sem allu færi á snúrurnar 5 sem norðurveggur húsins og suðurhlið bílskúrsveggsins á lóðamörkunum gegnt hinum voru strengdar á milli. Að stuttri stund liðinni hékk þar blautur þvottur sem liðast fram og tilbaka eftir því hvernig vindurinn blés á taugið. Héngi hann þurr mátti taka hann inn þurran á nokkrum klukkutímum liðnum. Tristan sá móður sína bregða andartak fyrir eldhúsgluggann og hverfa niður tröppurnar og koma örskömmu síðar aftur upp þær og inn í eldhús. Þvottavélin suðaði undir fótum hans. Fía kom fram og vætti andlit sitt vatni úr krananum og þurrkaði sér á handklæði. Eini kom á hæla hennar í sama tilgangi. Neðri hæð hússins var vöknuð. Tristan vatt sér inn í herbergið og hóf undirbúning að lökkun. Hann greip málninguna og pensilinn og skrúfjárnið til að opna með dósina og spýtuna til að hræra lakkið upp með. Seinni umferð þurfti ekki mikinn undirbúning og að nóg að bursta líkanni svolítið og blása burti restinni af rykkornunum. Eftir að hafa lakkað aðra umferð þreif Tristan pensilinn í líksterka vökvanum, stakk hreinum ofan í glerkrukku og hafði innandyra.
Næg málning var til, vildi hann fara 3 umferðir yfir smíðana en velti fyrir sér hvort þyrfti. Hann brá sér í blússu sem hékk á snaga í ganginum, greip ánamaðka dósina og gekk fyrir hornið á húsinu og meðfram húsinu. Ungi byrjaði strax að tísta hann var mannaferð var og að blaka vængjum fótatakið færðist nær. Svo þú byrjar að æfa þig fyrir flug, sagði Tristan hann lyfti lokin af kassanum og greip krílið í lófa sinn. Ungir þagnaði við röddina og tíst hún var þögnuð. Eini kom og skömmustuði að Fía. Báðar vildu vera vitni að ungi fengi sér ánamaðka eta. Tristan tíndi einn upp og sleppti fyrir fram að fuglinn sem smástund tók hann að átta sig á en var ekki seitt til hann fattaði hverskis væri. Sekúndum síðar var ormurinn horfinn sína leið og eftir annan, 3. og 4. ormarnir einnig. Fór svo að lokum að allir ormarnir í dósinu fengu sömu meðferð og sá númer 1. Þá líka virtist unginn mettur og að sjá nokkuð glaður með sitt og fullkomnast eftir vatnssopa sem Tristan var með og gaf unga krílinu. Tristan teygði hönd sína niður í fuglakassan og greip krílið sem stækkaði svo ört, hélt fætur hans, milli tveggja fingra sinna og lyfti honum upp og niður. Fuglinn blakaði vængjónum ótt og títt eins og vildi hann fljúga loftin blá en komst hvergi þar sem fæturnar voru fastur á milli þessara tveggja samanklemdu og ómögulegra fingra. Vængjaslátturinn var nokkuð kröftugur og augljóst að unginn væri hinn hressasti. Eini horfði með hrifningu á aðfarir unga krílisins og var eins og systir sín höndviss að krílið væri fleygt. Hann hélt áfram á unganum en núna í lokuðum lófa sínum. Ungi braustar svolítinn tíma en var svo slakur. Hann leit upp og yfir á húsin hinum megin götunnar. Hús útgerðarmannsins blasti við og einnig Bens bifreiðin á stæðinu. Útihurðin opnaðist, útstig einn svona mannsins, strákur á svipuðu reki og Tristan. Kona gekk upp tröppurnar og gat Tristan ekki betur séð en að væri frú Cornelia og sjálf skipstjóri frúin. Maður hennar Benjamin Hersir var skipstjóri á einu báta hans og stýrði fjörusteini enna 140, frá því að útgerðin eignaðist bátinn nýjan 2 árum fyrr frá Danmörku. Að hluta til var skrift á útgerðarinnar heima hjá útgerðarmanninum. Hlutverk eiginkonunnar var að afgreiða eiginkonur mannanna aura. Þyrftu þær á peningum að halda til heimilisnota var heimilt að drepa á dyr. Cornelia var þarna á ferð til að sækja sér smávegis af aur. Uppgjör öll fóru fram á skrifstofu fiskvinnslunar og ætlast til að meginpartur launanna væru afgreiddir þar. Hin leiðin var samt höfð opin. Enginn amaðist við þessu formi og allir sáttir. Fréttir af fiskisteini enna voru í blaði morgunsins þar sem greint var frá að viðgerð miðaði vel og að gert væri ráð fyrir að báturinn héldi til hafs innan viku. Einnig var greint frá að bilinu væri viðameiri en í fyrstu var hugað. Leiguskipið fiskaði ágætlega og að landa afla sínum í heimahöfn og allur afli hans unnin í frystihúsinu. Ekkert hráefnisleysi kom upp í húsinu af völdum vélabillunar bátsins sem bundin var við bryggju og þoldi viðgerðir. Ungan og sleppt. Tristan gerði örlítið op á lófa sinn og kíkti inn í rifuna. Ungi teygði sig upp í nebbakríli sem þarna var og nuttaði smávegis með gognum sem hinum kýtlaði af og fór að hlæja. Eini spurði hvað væri svona fyndið og vildi líka fá sína eigin goggstróku á sitt nef hún var þess áskynja hvað hefði skeð. Tristan gerði aftur smá rifu sem hinn kíkt í og sama gerðist. Goggur ungans náði einnig að kitla þetta nef og vekja hlátur. Var nú komið að Fíu að gera eins og árangur sami. Hljóð þó galsi Tristan sem hristi lófa sína en sá skjótt að sér og gerði aftur litla rifu og eins og sagði við ungan, fyrirgeðu, gleymdi mér ögn.
Unginn brást við röddinni sem hann orðið þekkti með tísti og svo öðru hærra. Eftir smá stróku og nokkur viðbúta klöpp var unganum komið fyrir kassanum og lokið sett yfir. Má ég gera tilraun? Spurði eini Tristan. Hvaða tilraun? Spurði hann. Athuga hvort fuglinn sé ekki bara orðið nógu sprækur til að verða alvöru þresti eins og hinir sem eru hér allt í kring. Eini var nokkuð sátt með eigin hugdettu. Sjálfsagt, þetta fía verðum við að sjá. Svipur hans var sposkur, en ég gaf ekkert til kynna. Tristan tók upp kassan og lyfti lokinu varfærdinslega upp og nógu hátt til að telpan gæti gripið krílið og komið löppunum á því fyrir milli tveggja fingra sinna. Takið nú eftir, sagði hún og leit sérstaklega á Tristan ströngu augnaráði. Vængir ungars sem orðið var að hálfstálpuðum þresti hreyfðust ótt og títt og jókst hraðinn höndin hófst á loft og féll svo aftur niður með nokkrum hraði. Unga vængirnir fylgdu með hverri hreyfingu telpunar og jöku hraðan á niðurferðinni. Báðir handleggir einir stóðu nú beint út frá öxlum og hreyfðust til skiptist upp og niður og meðan hún hljóp léttætti hringi og stóð á milli á einni tá, annars fótar og sneri sér hringi eins og væri hún að stiga ballettspor og kom fyrir og hún gerði. Kríli var að sjá ánægt þó Atango væri nokkur með sig og tók undir hreyfingar telpunar með hrestöðlegum vængjatökum og háværum skrækjum, hvort sem þeir voru gleðiskrækir eða beiðnum að hætta þessari vitleysu og gagnslausu þvælu. Vélaug gekk út og hengdi upp restina af þvottinum. Snúrurnar fylltust með blaktandi taugi á. Hún sá að eitthvað mikið stóð til hjá krökkunum og gekk til þeirra að verki loknu til að aðgæta hvað væri í gangi. Mamma, sagði eini, held að unginn sem kom með nægan styrk í vængina til að fljúga sjálfur, sjáðu bara. Hún lyfti handleggnum upp og niður og sýndi henni öflugan vængjaslátt fuglsinn. Ekki annað að sjá, var svarið sem hún og hinn fengu af mömmuvörum. Konan í næsta húsi stóð við gluggann sem vel sást út yfir á næsta lóð hún var aðgangsins fyrir utan vör. Slepptu honum núna, hrópaði Tristan og svo einni fía. Einei leit til þeirra og svo á fuglinn sem hún ásamt hinum hafði annast nokkra vikur eins og hikaði en lét svo undan og viti menn. Fuglinn stemdi til jarðar en náði sér svo á loft, hingsólaði smástund yfir höfðum þeirra og tylti sér á trjágrein í garðinum sem tilheyrði frúnni sem áðan stóð þar en var nú horfin. Að örskamri stund liðinni flaug unginn af greininni og stendi beint af augum og ekki annað að sjá en væri þeim horfin fyrir fullt og allt. En ekki alveg, því aftur sást til að nálgast þau hratt, hingsóla smá stund yfir höfðum þeirra, setjast aftur á sömu grein og hefja sig á henni til flugs og í þetta skipti án endurkomu. Kassinn sem hýsti þrastarungan umliðna viku var auður og yrði áfram. Þrastarunginn sem hafði þar við var búinn að fá frelsi. Tómleiki í hjartanu, 11. kafli. Ákveðins tómleika gætti í hjörtu systkinanna þau gengu upp baklóðuna heima. Fuglinn var floginn. Að sakna undir slíkum kringumstæðum eðlilegt. Samt var slepping krílisinn léttir með vissu frelsi. Krafðist hann enda nokkurt af þeim sem þau til að byrja með fannst spenningur í en umbreytti síðar í andhverfu, þið vitið, tína orma, finna fiskgögn, fuglafóður, hreinsa kassan og eitt og annað sem fuglstungi kallar eftir. Við hann þarf svolítið að stjana sem með tímanum var þreytandi. Að klára málið og sleppa fuglunum fleygum var því talsvert betra og líka ávallt með inn í myndinni. Sleppingin tókst bærilega. Fuglinn alltaf flaug sína leið. Hvort hann lifði vistina af, gat oltu á hvora hliðina sem var. Allt gekk upp. Og sprækur fugl flaug upp í loftið og hvarf sjónum en tísti áður á grein. Kannski vildi að þakka fyrir sig. Fuglasagan sem krakkarnir áttu bæði byrjaði og líka endaði vel.
Fleiri krakkar en þau í bænum höfðu tekið að sér unga til að ala upp. Ekki var saga þeirra allra eins og þeirra. Hér rifjaðist upp fyrir Tristani, þar sem hann stóð ásamt systrum sínum undir herbergisglugganum, sonur útgerðarmannsins sagði honum frá kríunga sem hann hafði fundið á förnum vegi en mundi ekki hvort atviki gerðist fyrir 3 eða 4 árum. Kannski bara 2, sagði útgerðarmannssonurinn að betur athuguðu máli. Málið með unga Tetur þetta var að það stefndi ráðvillt inn í bæinn á litlu fótunum sínum. Drengur vissi ekki neitt kríuvarp í grennd við staðinn þar sem fundum þeirra bar saman. Eina sem honum kom til huga var að mágur hefði læst skokk sínum utan smáan ungan og hafið sig á loft með hann en mista á fluginu. Hvað hann gaf honum að éta myndi hann ekki heldur upp á punkt og prikk en samt að hafa sótt fiskgögn í frystihús föður síns og máski líka einhverjum brauðmóla heiman sem hann ýtti að honum. Í fyrstu leit uppeldið ágætlega út. Ungi fekk sér bita og styrtist og var að sjá að dafna. Morgun eitt kvað við annan tón eða drengurinn viti að kassast. Ungi lá dauður á botninum og var hann dag þann dapur. Tristan fekk mest alla sögun út úr drengnum skömmu eftir atburðin en samt ekki alla. Útgerðarmannssonurinn sleppti að geta þessa sama dag og ungi drafst hafi hann fundið nokkur bunka af 75 snúninga hljómblötum heimi á sér sem að skrappmið út á stétt og fleigð út í lofti til að heyra hvellin eða skullu á veggjum húsana og eða götunar og brotnuðu mélun smerra. Þó Tristan væri ekki viss var samt möguleiki á að hann hafi horfið vitni að akkurat þessum atburði heima frá sér og út gluggann sem sneri að húsi útgerðarmannssonarins. Eftir allan hennar tíma og eftir að hafa heyrt söguna unga þennan reyndi hann að tengja hljómblatnana út í loftið við atburðin og Tristan var viss. Hann skildi betur verk hins. Sorgin rekum hann til ýmsa verka eins og fulli kallinn sagði oft þegar hann fekk sér sopa á brennivínspelanum. Á þessu andartaki voru hugsanir Tristans á slíkum nótum. Hann nuddaði á sér hökuna og hugsi og pældi. Verst að eiga sjálfur engar 75 snúninga hljómblötur en hafa hér í kringu sig örmul húsveggja. Og stundum rétt eins og útgerðarmannssonurinn í einni stundum dapur. Hugur hans kvartaði sáran yfir áhagalisti föður síns og móður og hljómblötum sem hann þó gætti sín á að tala ekki út. Ekki heldur í hálfum hljóðum með einu sér við hlið sem að sjá heyrði allt og einhver það sem hún átti ekki að heyra. Harman hans lá í öllum þessum húsveggjum í kring og geta ekki nýtt sér þá neitt. Og enn kom staðfesting og ofurheyrt einir. Af hverju ertu að brosa? Hvað varstu að hugsa? Spurði hún upp úr þurru. Af svo sem engu, sagði hann og fannst eins og upp sig hefði komist. Þessi systir manns, engin flóa friður fyrir henni. Tristan gramdist. Hljómblötur á flugi eftir kast hefði leyst málið. Nú vissi hann það en engin til heima. Skandall var loka hugsun hans í málunu að þessu sinni. Þau stöldruðu svolitla stund til viðbótur úti fyrir herbergisglugganum sem var í 2 metra fjarlægð frá húshorninu og leiðarinnar til hægri eftir stéttinni upp að húsinu þeim megin og úti dyrunum. Tristan leit tilbaka. Hús útgerðarmannsins blasti við friðsalt og kyrrt. Máski var stráksi standandi þar með plötustafla við hlið sér að undirbúa plötuflug. Stéttin var mannlaus. Bensbifrið útgerðarmannsins bakkaði út úr stæðunni. Rifjast stóð upp fyrir honum að nokkuð væri liði frá því að hann síðast hafði séð piltinn leika þessa iðju sína. Kannski hæfist fjörið undir eins og kallinn væri farinn. Kannski gaf faðir hans honum við tiltal og máski skammaði eins og hund eða löggan komið að og tekið drenginn í bíl til sín í viðtal og hann farið hágrenjandi út úr löggubílnum og lofandi bót og betrum. Svo virtist sem að þessum kafla í lífi piltsins væri lokið.
Úti í hurðinu var flýti lokið upp og kona útgerðarmannsins sá strunsa stéttina og hlaupa niður tröppurnar með skjalatösku bónda sín. Bifreiðin stöðvaðist og töskunum flektin í farþegarsæti fram í og hurðinni skellt. Hurðaskellurinn barst yfir til þeirra, allt á auga bragði. Bifreiðin hélt sína leið og kona sína. Stráksöfuð sást augnablik kíkja út úr gættinni og hverfa jafnharðan. Allt skeði og auga bragði. Hvort Tristan væri ein á staðnu sem veitti athygli því sem við hitt húsið skeði skal ósagt látið, ef vel gat það verið. Með fuglinn floginn vannst fyrsti fullnaða sigur og viðurkenning kom að þau hefðu varið tíma sinu rétt. Dýrið var hlaðið orku og sýndi og sannaði að fóðrunin hafi verið rétt samansett og eðlileg. Og var það ekki heilbrigður fugl sem flög burt og meira, syngjandi kröftuglega hann flög sína leið. Stór bröndóttur Högni hafði nokkur ár viti að lóðarinnar. Hver var eigandi hans vissi Tristan ekki en gaf sér til að væri íbúi húsins gegnt hvíta húsinu sem stóð hægra megin við þeirra hús og tilheyrði götunni sem lá þvert á götuna sem þau bjuggu við og bar annan nafn. Sú gata var að mestu brött brekka sem teygði sig til vélsmiðjunar neðst á götunni og á vinstri hönd. Það var stutt orðið eftir til hafnarinnar. Í húsinu gegnt hvíta húsinu bjó gömul kona sem stundu kom út á stétt hjá sér og kallaði kísi kís. Venjulega hélt hún á dalli sem innihélt kattamat. Ekki myndist Tristan þess að hafa séð hver köttur þessi sem matinn át væri en grunaði þann bröndóta sem vappaði stundum á lóðinni þeirra. Óskup gæfur sem átti það til að koma til hans og nutta sér upp við fætur sínar. Og þarna var hann kominn og þefand út í lofti og færði sig á hægri göngu nær staðnum sem unginn var geymdur. Hvort honum langaði smáeist að þrastaketi voru ávöldum en gat samt verið. Eftir smá viðbótar þef og ögn lengri tíma sneri hann frá og stökk upp á lágan steinvegginn fast upp við hvíta skúrin tilheyrandi húsinu við hliðina og veggurinn á blasti við heima frá Tristani jafn ómálaður og steingrár og hann hafði verið frá fyrstu tíð. Högnin var hinn rólegast og gaf sér allan tíma sem þurfti og orðið fullkomlega sáttu við að þrösturinn væri horfinn. Samt má segja að smá von hafi vaknað með honum og því sem yfir flaug og söng hátt og skrækt og nokkuð glæðst hann settist á sömu grein og unginn tylti sér áður á. Kisa mændi á fuglinn. Feld þvotturinn gleymdist. Högni gerði sér tilbúin og stökk léttilega upp á þakið í 1 metra hæð af veggnum og skoðaði aðstæður hvort ekki mætti klifra þaðan og upp í tréð sem fugli satt í og gæða sér á smáveist af keti. Greinar uxi í átt að þakinu og náðu sumar inn á það. Ég reyndar svo lítilli hæð. En þrösturinn flaug og hvarf brást sú pæling. Kisi misti áhugann og stökk aftur niður á húsvegginn og hélt þreifanum á sjálfum sér áfram neðst á steinsteypta veggnum. Tristan var enn við húsvegginn. Þau höfðu öll fylgst með högnanum og mörgu sem í kring gerðist. Högnin settist aftur á sama stað, var gamanni búið og fátt voru þau að gera nema ganga heim og koma sér inn. Skömmu áður en útadyrunum var náð var eins og eini vaknaði og færi að velta því fyrir sér hví engi þeirra hafi stungið upp á nafni á þrastarungunum. Og ekki einu sinni Tristan, sagði hún og hækkaði róminn. Víst velti ég nafni á hann fyrir mér, maldaði Tristan í móinn. Jæja, og hvaða nafn skildi þið það hafa verið? Kannski Fiskisteinn, svaraði eini. Nei, hvaða nafn þá? Húllumhæ, bæ, gæ, hvaða? Engum að þessum. Tristan hafði stundum gaman af yngstu systur sinni. Þessi morgun var einn þeirra. Öll skot hennar eins og geiguðu sem hann kunni ágætlega. Einei getur vel verið fyndin, hugsaði hann. Hláturinn langaði út en fékk ekki færi. Út með sprokið og segðu okkur nafnið, sagði svo litla.
Orðin hafði hún heyrt af vörum eins vinar föður síns hann eitt sinn kíkti við hjá þeim og þáði velgjörðir og samtal og vildi á einu stað þrýsta á ráðger svar. Eiginlega hét hann, Tístir, vegna þess hversu hátt hann stundum tísti. Tístir, það nú nafn? En annars, og að betur átöguðu máli, það ágætt. Einnig sneri skjótt hugur, Fía tók í sama streng. Ég horfði eftir Tísti áðan kom til mín hugmynd að gefa handverkinu mínu sama nafn og kalla eftirleiðis Tístir og rita nafn á botnin við hlið árabátsins. Setjum smíðin á pall þar sem kassin með ungan mý var hafður. Fía kom með hugmynd sem henni sjálfri fannst hrein snild. Ekki alvötlust hjá þér, Fía, hafði látað mér detta sama í hug, svaraði Tristan og stakk höndunum á kafofan í hægri buxnavasa sinn og rótaði þar smá stund og kom upp með krumpaða litla teikningu sem hann sýndi systkinu sínum sem nú stóðu öll fyrir utan eldhúsgluggann og komin fast upp á útidyrunum og ekki enn stigin inn fyrir. Þó enginn væri floginn átti hann samt nokkuð á hjarta þeirra. Teiknaði myndina á hæfilega stóran egglega skjöld og settu á stöng og komdu fyrir á líkaninu við hlið bátsins með nafninni Tístir á. Stakka einu upp á og við að komast í gamalkunnan aðgerðar ham. Hugleiðingar systkinina voru truflaðar á hljóði skellinöðrunar sem vekja var upp brekkuna sem ráðherrann bjó við og birtist við enda hússins við sömu götu og þeirra. Nýlegt vélhól af gerðinni SVFA blasti við. Ekki var að villast. Enginn súfa mannsins og leðurtatskan öxlans opinberað hver á hjólinu væri og útskýri hví hann væri hér á ferð. Maðurinn var engin annar en pósturinn Krúsi Þorsteins á venjubundinni ferð með bunka af bréfum í leðurtöskunni til bæjarbúa. Hvernig sem viðraði, hvort sem var sumar að vetur, snjókoma, rigning, rok og alla daga ársins heyrist í vélhjólu Krúsa og sá fólk hann ganga upp að húsunum í bænum með töskun og öxlinni og taka upp bréf úr henni. Þau litu í áttina til hljóðsins og sáu ljósblóðu nöðruna koma á hægri ferð og aka meðfram reimlagirðingunni sem sett hafði verið upp meðfram akveginum og lóðarmörkunum og beygja við enda plansins og aka upp það og stöðva fast upp við neðstu tröppuna. Krúsi steig af vélfákinum og setti á standara og gekk upp tröppunar. Á meðan hann gekk upp þar gramsaði hann í póstöskunni og dró 2 bréf. Faðir þeirra átti annað en maðurinn fyrir ofan hitt. Bréfið til föður krakkana var ábyrgðarbréf sem rak Tristan inn fyrir til að sækja móður sína til að hún kvittaði fyrir móttöku. Krúsi póstur gat ekki samþykkt undirskrift einir sem snarlega bauðst til að rita nafn sitt í stað móður sinnar né Fíu sem bauð sama fram. Mótor skellinöðrunni gekk lausargang en draf fljótt á sér án þess að neitt nætti við hann og gerðist á meðan vélög ritaði nafn sitt á sérblað það sem pósturinn hafði í töskunni og lét þangað aftur. Krúsi kvaddi, gekk niður tröppurnar, áfram yfir á húsinu til hægri, opnaði hurðina inn í þvottahúsið, geymslu og búr og fleygði bréfinu þar inn fyrir og fór svo raklegt að lengjunni sem matvörubúðin var í og gekk upp með því húsi og hvarf upp tröppurnar á bakvið. Tröppurnar lágu upp í íbúðina yfir versluninni. Fúsi kom að vörmu spori fyrir hornið og gekk niður með byggingunni og svo lengjun og enda í norðurátt og gerði íbúðinu þeim megin sömu skil. Nokkru mínútur síðan sást hann enn og nú ganga upp planið þar sem skellinæðra stóð og beið hann. Hann bara hafði forvitni rekið Tristan niður tröppurnar og átt honum út í að skoða gripinn og taka smá í handtókið á stýrinu vinstra megin og snúa bensíngjöfinu hægra megin á hinum enda stýrisins og gera mótorhljóð með munni sínum. Allt til að fá tilfinninguna fyrir hvernig væri að aka vélhjóli. Hvort sem honum tókst það ekki, hann veitti koma Krúsa enga athygli. Ekki fikta í hjólinu? Ég var ekkert að fikta, svaraði hann hæl og stakk höndin í vasan og fór af hjólinu. Gott, sagði Krúsi og settist í nakkinn,
steig pedal mótorsins nokkru sinnum og nógu lengi til að vélinn gengi. Ýtti því næst af standaranum með fótunum, setti í gír og hjálpaði veikburða mótornum á stað með fótunum og beygði til vinstri og hvarf sjónum þeirra. Vanaverk hjá Krúsa pósti sem allir í hverfinu þekktu eftir áralangt starf við póstbörðin. Alltaf kom Krúsi. Hann verið svo klökkan sem bara gekk. Maður verður að skila af sér ábyrgða bréfunum, sagði hann við krakkan á stéttinni og ekki enn búinn að afhenda bréfin né fá undirskrift vélugar. Orðið ábyrgðabréf fekk einu til að bera upp við hann spurningu hvað það væri. Krúsi svaraði ekki spurningunni en gaf tilbaka góðlátlegt bros. Spurning einu fekk Tristan til að halda eina ferðin enn niður í sér hátalarinn. Hún veit ekki hvað ábyrgðabréf kom upp í huga hans. Hvað vorum við aftur að tala spurði Fía sem eins og hinn hafði fylgst með Fúsa pósti vinna sitt verk og misti taktinn við fyrra umræðu efni. Nafnið á unganum og staðsetningu líkansins sem hugsalega niðurstað komin í. Sagði Tristan og fannst nóg að gert að sinni og tók í húnin og steig inn fyrir. Telpurnar komu og hæla hans. Þær vildu báða líta líkanið augum og sjá hvernig það líti út eftir að hafa fengið yfir sig 2 lakkumferðir. Verkið blasti við augum undir eins og inn í herbyggi kom ásamt megnir lakklit sem nuttaði nefið. Restin af deginu fór ég að útbúa eglaða skiltið sem hugmyndi voru komna fram með að vera í hæfilega stórt til að skjöldur þessi skæri sig ekki úr hvað stærð varðar. Allt skildi vera í stíl. Lágar glamur í handprjónunum bárust til þeirra fram í eldhús. Ástæða glamursins var vélaug sem sat í herbyggi inn af eldhúsinu með prjóna sína og vann við lópapeysu á mann sinn. Peysan stakkaði með hverri lykki og þessum æfðu prjónakonu höndum. Verkinu miðaði hratt. Ábyrgðarbréfið til föður þeirra lá í eldhúsglugganum og beið eiganda síns en vakti Fíu samt forvitni sem tók bréfið upp og bara glugganum eins og vildi hún lesa hvað því stæði í gegnum umslagið og birtuna sem glugginn gaf en varð frá að hverfa. Engir stafir sáust. Hún var að bíða og spyrja föður sinn innihaldið. Að opna umslagið var ekki inn í myndinni og allra síst eftir yfirhalninguna sem Tristan greið fekk og hún var vitni að eftir að hans forvitni rak hann alla leið og fekk til að bregða bréfahnífi á umslagið og taka bréfið fram og lesa. Eitt að leyfa forvitnina að reka sig alla leið og annað að fara með sig bara hálfa leið, eins og gerðist í tilviki Fíu. En hún lagði bréfið aftur á sinn stað, jafn kyrfilega lokuð og var, horfði hún til Tristan en án neinna viðbragða. Eftir að skiltið var klárt, kallaði það á sína umferð með fyrst lit og svo glæru lakki og svolítið lyktarsterku eins og hitt skiptið. Nafnið Tístir var grafið í föruna sem skjöldurum var úr og eins og stökk fram af gula litnum sem stafirnir höfðu verið málaðir með ásamt svolitlu af bláum lit einnig og umgjörðin kring með grænu. Glæra lakki átti að verja verki veðri og vindum. Allir sem sáu urðu samfærður að skjöldurinn væri til mikilla príði þar sem honum yrði komið fyrir. Hætt var við að láta hann standa á einni stöng en þess í stað sú leið valin að gera passlega rauf með sporjárni í botnin og festa skjöldin þar. Trélím og tréskúfa skrúuð í að neðanverðu hélt skildinum kyrrum. Næsti dagur yrði að líkindum dagurinn sem verkið fengi varanlegan stað utandyra og líklega þar sem Tístir hafði verið komið fyrir. Mögulega yrði annar staðu valinn. Ekkert var samt enn ákveðið og allt enn í lausu lofti. Fjaran. Eitt leitið kallaði Fjaran eftir sínu fjörustráki og vildi Tristan verða við kallinu. En samt ekki alveg strax því smávegis verkefni beið hans fyrst. Reiðhjólið hafði tíma haft sprungi framdegg en enga bætur til heiman í gúmi lím. Nú að kortveggja komið í hús og engin fyrirstað lengur að ganga í verki. Hálftíma síðar
þau Tristan hólinn og let hjólið stökka fram á lágri brúninni vinstra megin við enda hólsins eins og hann vanalega gerði. Í sama mund og hjólið flaug á hólnu komur útan fyrir hornið sem tók fiskverka fólki sem gjarna beið við enda húsins fast við þennan hól. Ekki var annað að sjá en að bílstjórunum væri brugðið við þetta flug drengsins því hávært flaut barst þaðan. Og vitaskuld sá eini atviki sem í samamönd hafði staðið við eldhúsgluggann og fylgst með bróðustinum og heyrt pípið og gat ekki annað en flutt móður sinni fréttina með orðunum: Tristan er algjör glanni. Það allt saman vissi drengurinn ekkert og fekk heldur ekkert málið að vita. En mikið var hann glaður að vera komin aftur á reiðhjólið sitt og finna vindi leika hár sitt af hraðanum. Brekkan framundan gaf aukinn hraða. Neðst í brekkunni sá hann sér til hægri handar og fast upp í grjótgirðinguna í 200 metra fjalla frá þeim stað sem hann nú var á. Nokkrar strákar standa með spýtur og hamra í hönd og byggja sér dúbna kofa. En sem komið var, höfðu dúfur ekki heilla hann, þó oft hafi hann séð þar fljúga þar sem hann var og setjast á þök húsa í kring og karlúfurnar reyja sig kurrandi og beygja fyrir kvenfuglunum. Hann sveigði hjólinu til vinstri. Fljótlega blasti herbergi við sem bílaviðgerðin fóru fram í og viðgerðarmaðurinn stundu sást standa framan við með tvist í höndu sem hann þurrkaði sér með hendurnar og mikið rétt. Þarna stóð hann á köflóttu skyrtunu sem öll var þakin olíublettum með tvistin í hendinni og fylgdist með hjólamanninum nálgast og fara stuttu brekkuna rétt við verkstæði sitt og áfram niður á veginn sem lá meðfram bragga hans og örlítið lengra niður á veginn og beygja þar til hægri og fara til fjörurnar í vesturátt. Eitt sinn sagði maðurinn honum að braggi væri frá tíma hernámsbreta og hann hefði keypt braggan eftir stríðið og setti upp í honum þetta bílaverkstæði. Í veru bæjarbúa var hann alltaf binni á bílaverkstæðinu. Væri nefni nefnt, kveiktu flestir bæjarbúar á perunu. Hvað hann hét? Ja, vissi það nokkur. Hann leit til hliðar og leiðst inn í vestur eftir og sá bát sigla út á milli garðana og sá ekki betur en að bátinu væri fiskisteinn enna 139. Hann stöðvaði hjólið til að gá betur og lét sannfarast að væri akkurat báturinn. Viðgerð var þó loki og leigubáturinn sem fengið var í hans stað aftur komin til fyrir eiganda, bankan, sem samhliða leigusamningu vonaðist til að útgerðarmaður keypti af þeim ágætan bátinn en ljóst að orðið að varð ekki af né að gerast. Hann veifaði hendi til bátsinn þar sem hann stóð og viti menn. Handleggur birtist í einu brúarglugganum sem veifaði á móti. Aukinn reykur steig upp skorsteininn afli vélarinnar var aukið. Fiskisteinn en gekk fyrir fullu vélarafli áleiðis til miðana sem skipstjóri hugðist fiska á. Sjórinn freyddi við stefni, hvítfrussandi og mikið lúleðlugur. Fulli kallinn kom úr gagnstæðir át og var valtar á fótunum en oft áður. Hvort svo fulli væri að koma úr fjörunni skal ásagt látið en sennilega úr því hann kom þessa leið. Gegnum tíðina hafði hann komið þar við og staldra svolitla stund og örlítið lengur væri Tristan og hans fólk á staðnum. Skömmu áður en þeir mættu féll hann sjálfan sig og maður sem í sömu andrá átti þar leið hraða sér til og rétti fram hönd og reisti á fætur. Tristan sá þann fulla sletta á frakkanum og halda ferð sinni áfram inn í bæinn en gleyma ekki að snafsa sig áður. Frystihúsi blasti við. Flesta starfsfólkinu sat við húsvegginn og naut veðursins. Tristan vonaðist til að hann kæmist í gegnum þess að vera spurður neins en varð ekki í kápan úr því klæðinu því einn úr hópnum hrópaði hann birtist á steinsteyptu planinu milli byggingana á staðnum. Sko minn, bara mættur. Við heldum að þú verður komin í sveitina því ekkert hefur bólað á þér nú hríð. En hvað stendur til? Róður eða eitthvað annað? Hláturgallið í hópnum. Allt óráðið kemur í ljós eftir því kemst á leiðarenda, hrópaði Tristan til hópsins og steig fótstiginn sem mestan mátti.
Láttu okkur vita hvernig fiskaðis bregðu þú þér út og eftir, gall í sama manni. Tristan veifaði að hendi án þess að horfa tilbaka. Hann sá mann ganga niður túnið frá bænum sem stóð beint upp á fjörunu og vissi að þar voru á ferð Parmes Óli og Seppi, hundurinn hans. Aðra gat ekki verið að ræða á þessum stað. Tristani fann Seppi afturorðin nokkuð gamall og merkti það af göngulæginu og hangandi hausnum en vonaði að væri ekki rétt og hann væri jafn sprækur núna og hann var síðast fundu þeirra bar saman allir á staðnum upplifðu kraftaverkið á hundi. Presturinn sem kendi bíblíufræðin í skólanum talaði stundum kraftaverk en aldrei samt á hundi, svo Tristan mundi. Fjöruna vitjað, fulli karlinn allur. 12. kafli. Parmes Óli gekk niður túnið til að vitja bátsins. Þar hríð hafði Tristan ekki látið sjá sig. Hann velti fyrir sér hvað orðið hefði drenginn. Eru strákar hans reikisumbart ekki útreiknanlegir, sagði hann uppátt og beindi orðið sínum til Seppa. Hann leit upp og dillaði róinu. Þó fyrir kæmi frá honum lágvart bofs undir áþekkum kringumstæðum gerðist ekkert slíkt nú. Var spurningin máski ekki eins skells verð. Hvað vissi hann drenginn? Gamall hundur eins og hann sem síðar ár lá fram á lappir sínar og kunni það eitt að geispa og að leiðast heil ósköp að sögn eiganda síns. Þetta hann kunna betur öðrum hundum voru alltént orð Parmes Óla. Breytingarnar að Seppa á meðan björgunaraðgerð ungans enn stóð breytti áliti eigandans. Sama gilti hóp barnanna sem hlupu hverjum annan þveran og urðu ekki lítið undrandi sílíkjandi Seppi var komin á harðahlaup og rótandi upp sandinum á sínum sneggstu beyjum til að skella skoltum utanum dauðskellt ungakríli sem var sneggra í hreyfingum en flestir gerðu ráð fyrir. Þetta saman við breytinguna á hundshegðuninni bjó til fjölda sveipa og ungu andlitin sem fæst skildu hvaðan á sig stóð veðrið með sílíkjandi Seppa eins og yngsta hund í hreyfingum. Og fuglsungin sem stendur til hafsans að gera sér grein fyrir hvað það kostaði. Fyrir liðagikta Seppi sem laus var við giktina glennti upp skolta og gerði á ögurstund þegar allt virtist stefna í að ungi og sjór næðu hvoru öðrum og öllu væri lokið en lauk ekki þar heldur kom sem björgun. Og hér voru þeir enn á ferð eftir túni sem báðir höfðu farið oftar en einu sinni og tvisvar. Alls konar skaut upp í huga mannsins. Síðast hann kom við í kaupfélaginu fékk hann sér nýjan kíki sem nú hékk í ól öxl hans. Kíkirinn og löngunum til að vígja fagran gripinn rak manninn ofan í fjöru til að kanna getu þessa gæða grips. Pælingin hvað orðið hefði Tristan hélt áfram. Kannski hafði hann fengið launaða vinnu, kannski farið á sjó, líkt og fyrir kemur hjá strákum. Svona voru hugleiðingarnar. Sannleikurinn að margir strákar þekktu fjölda sjómann á bátunum og ekki bara á heimabátunum, heldur einnig aðkomubátum sem vöndu komið sínar til hafnar á vetrarvertíðum. Bátar sem árum saman lönduðu þar með oft sömu kalla borð. Fyrir koma strákar á bryggjuröltið bæði leyfi fyrir einum róðuri og fengu. Ekki var samt á vísan að róa. Mamma og pabbi gátu verið erfið í slíkum málum og veitt harða mótstöðu. Ekki þó alltaf því fyrir kom að þau væru mjúk eins og dútt. Með öll leyfi upp á vasan gat orðið að sjóferð sem stóð frá því snemma á morgunin til kvöld. Flestir bátana voru dagaróðra bátar. Yfirleitt fengu drengir til lækning og löngu sinni til sjóróðra eftir fyrstu sjóferð og alla sjóveikina sem afhlaust. Þetta breytti ekki því áfram komu þeir borð bátarnir komu á landi án þess að ljá máls á fleiri sjóferðum. Reynslan nægði flestum og læknaði. En stoltur var strákurinn sem létt stígur skeiðaði eftir bryggjuna og til bátsins sem yrði hans vettvangur næstu klukkutímana. Þó einstaka ungmenni slippiði sjósótt heyrði það til hreinna undantekninga og sjóriðan, maður minn. Hún var mögnuð.
Það var borubrattur pegi sem sá standa fram á hvalbak á svo hluta áhafnarinnar sem þar var og halaði inn endana og gengu frá. Peginn skimaði bryggjuna af hvalbaknum til aðstoð með mömmu og pappa og eða einhvern vina sinna sem sæi hann standa þar eins og vel sperrtan hana með báða lóa læsta utan handriðið eins og alvöru sjómenn gera. Taldi hann. Stundum mættu foreldrarnir en létu samt oftast vera. Höfðu annað að hugsa svo síðla kvöld en sperrtan peyja standandi á hvalbak. Engi fiskibátur veiði með veiðarfærin um borð, sögðu kallarnir og hnippti í farþegann þeir gengu fram hjá honum og fóru niður stigann, niður á dekk og þaðan til vistarvera sinna undir þiljum frammi og hann með þeim og fekk lausa koju í lúkarnum til afnota. Bátunum færðist frá bryggju og stefndi til hafs og kom að landi að kveldi dags með afrakstur dagsins. Alls konar viðskeggst í bænum. Fólki var kunnugt skorpuvinni sem fyrir koma boðið væri upp á með mörgum, löngum og þreytandi vinnudögum hávertíðina og áður en vorið kom. Á slíkum dögum kom fyrir að hluti aflans væri sendur yfir í önnur bæjarfélög sem gátu bættið sér fiski. Aflarhrotan hélt áfram hættu fiskvinnslustöðvarnar í bænum að hafa undan og erfitt vik að senda aflan annað vegna sama ástand allstaðar í kring og fiskunum því safnaði hrúgur utandyra og áfram unnin langur vinnudagur. Mest var álagið aðgerða mönnunum sem hvert sólarhring fengu nokkra klukkutíma svefn. Þeir voru með aðstöðu upp á verbúð þar sem þeir gátu fleygt sér. Sönn vertíðar stemning. Einnig svona horfði bæjarmyndin við. Parmesólin nefndi stundum við Tristan hver skattur og hnyrti mikið af launu sínum. En hvað var marka tal gamals karls skatt? Meira að segja Seppi sem alla jafna lítið fór fyrir átti til að rimja auka rimji hæfi Parmes tal skatt. Hvað var það Tristan skatts sem varla vissi hvað skattur væri og var tal fullorðins fólks og eitthvað sem það hugleiti og gat maðst yfir og tala sig upp í hita og hækka róminn af. Og héldi tala skatt áfram gat svo farið að einhver slægir kreftun nefa ofan á borðplötu svo í syngi. Að vísu var það smá fyndið einn vina föður Tristans kom í heimsókn til þeirra á síðastliðnu ári að kvöldlagi og misti sér smá að tala skatt og sló í borðið og emjaði ósköpun öll að kvölunum sem höggi gaf honum. Þá barðist Tristan og systur hans með honum við hláturinn. Að tala við 10 ára strák skatt, að hverjum dettur slíkt í hug öðrum en Parmesu Óla. Peningarnir sem Tristan fekk fyrir fisksölunni í fjörunni fór mest inn á sparisjóðsbókju hans. Honum vitala hirti skatturinn ekkert af þeim. Fyrir kom að Tristan hugliti þetta mál og önnur mál á meðan hann annarkvort hjólaði til fjörunar eða gekk. Þess á milli var hugur hans öðruvísi stemdur og nær eigin aldri og leikjum hvers konar sem hann vildi fara í. Skattur, hann ekki tómt prump? Sagði hann upp á til sjálfan sig ennþá með goluna leikandi hár sitt og andlit og báðar hendur haldandi stýrið klæddur lopavettlingu sem móður hann nýverið hafði fært honum sem svolítið blés gegnum en myndi lagast og þéttast og hætta með öðrum þvotti og svo þeim þriðja í volgu sápuvatni. Þessi vettlinga voru tilkonu vegna hinna sem týndust og Tristan gat engan við muna hvar hann hafði lagt frá sér síðast. Kostaði hann að vísa svolítið röfli mömmu sem fannst hann sína af sér skelfilegt kæruleysi og tillitsleysi og það allt saman. Og var að hafa. Svona bara mömmur, það röfla stundum. En nú var hann á leið til fjörunar og upplifandi sig frjálsan og færan í flestan sjó. Hann nálgaðist takmark sitt. Beint framundar sá hann mann og giskaði á að væri Parmesóli og Seppi. Og fjalla virtist honum allur ferskleiki sem eingetti skepnuna dagan og undan farinn og elli kærling aftur náð að yfirtaka sín fyrir svæði í hunds líkamannum. Ellinlega lífsteg og upptekið við að draga úr ferskleika yngri ára.
sagði að minnstakosti Árbjartur móðurafi hans stundum hann skrapp til hans í heimsókn. En hann var nú orðinn svo gamall og smá kalkaðu greið að varla var lengur mikið að marka hann. Í sama mund leit Parmesóli til hliðar og kom auga á hjólandi ungmennið og þar kjörið færi til að sýna nýja sjónaukann. Hann tók upp kíkin og bar upp augunum og skoðaði vettvanginn, brosti svo í kampinn. Sko minn, bara mættur, sagði hann við hund sinn og klappaði á kollinn. Seppi gamli leit á húsbóndna sinn og gaf frá sér lágvært gelt og strax svo eftir hann að hærra og í þriðja með fullum styrk vel þjálfað smalahund hann fattaði. Tristan var orsök gleðilátana og kannski líka Tristi litli sem hann bjargaði mundi eftir ásamt kassanum fast upp við bátinn. Næsta sem skeiði var að Seppi tók og spretti átt á hjólandi manneskjunu og gerði eigandi sinn gáttaðan, horfandi og eftir hún hlaupa burt frá sér eins og fætur togaði. Gáttaður að rétta lýsingar orðið. Hann stoppaði á göngunni, horfði til himins og klóraði sér í kollinum. Kannski til að athuga hvort sjálfur himnafaðirinn sæist veifa til sín. Væri svo, skyldi hann veifa á móti í þakklætisskyni, ekki bara fyrir hundinn, heldur einnig fyrir unga manni sem nýtti bátskrílið sitt. Upprifjaðstur honum að sjálfur var ungur maður og lenti í smávegis vesen í einum róðrunum og fann þá leiðbeinandi kraft skyndilega að koma yfir sig sem hann æsíða mundi og gat ekki þrætt fyrir að hafi skeð. Og sagði ekki presturinn sem þjónaði í kirkjunni fast í fjöruborðinu í bænum að meistari kæmi til að vitja fólks. Það vísi ekki sami prestur og gaf þau Díselu Guðjóns saman, heldur annar prestur, en hvaða máli skipti það? Prestur er prestur og prestur talar Guð sem annanna kost. Þó hann horfði og rýndi til himins, sá hann samt enga veifandi hönd en glaðbeitt andli gamals manns með hvítt skegg niður á maga, heldur ósku venjulegt og gráleitt ský sífellt breytandi lögun sinni eins og verið hafði í hvert sinn sem hann leit þangað upp. Hvort hann hafði séð allar þessar síbreytilegu myndir upp yfir sér, hafði hann enga tölu á. Þó maðurinn gerði sér leynt og ljós smá vonir að sjá annað skeiði hvorugt. Korki gamlan kall, klæddur hvítum köfliðni gráskeggja, brosa við sér. Ekki slíkt en samt verið skemmtilegt að lenda í, en gerðist ekki. Tristan kom á harðaspani á reiðhjólinu inn á planið sem lá milli fiskvinnslu byggingana. Í sama mund kom hluti starfsfólksins út úr húsi með nestistöskur sína til að tylla sér upp í vegginn líkt og títt var í góðu veðri. Tristani leist ekki nema í meðalagi á það sem við augum blasti, en gat litlu breytt og ákveða að stíga hjólstig fastar og ákveðnar til að vera sem fljótastur yfir þetta 100 metra langa steypta plan. Karl eitt sem þar var og þegar sestur tók upp kaffibrúsan og hellti sér kaffi í bolla og leit upp til að kasta kveðju á piltinn og spyrja leið hvort ekki hafi verið upplagt að skreppa í róður. Veðrið er svo ágætt í dag. Væri alveg til í að fá mér glænýjan fisk í matinn í kvöld og taka með mér heim að vinnudegi loknum. Tristan leit við án þess að svara. Kona í hópnum horfði brúnaþung til hans og sagði: "Kaupa sér fisk? Er maðurinn ekki með réttu ráði?" hváði hún. Heyramóttin hneykсли í röddinni. "Vinnur ekki í fiskvinnslu?" hélt hún áfram. "Og er ekki allt flóandi í fiskflökum þar sem þú ert? Hver kaupir sér fisk búandi við slík kjör og aðstæður?" Konan lauk við að skrúa loki af sínu kaffibrúsa og opna nestisboxi í kjöltu sinni og taka upp jólakökusneið. "Meinarðu að skuli bara stela sér í matinn?" spurði karlinn á móti og opnaði eigin nestisbox þar sem leyndi samloka með hangikjötu á milli. "Átturðu við það?" bætti hann við og var nú komið fullan munnin af brauði. "Uss, ekki svona hátt. Vegstjórinn gæti heyrt til þín," sagði sama koma og fekk sér aðra sneið af kökunni og boxinu og dreifti á bollanum. "Og hvað með það?" sagði karlinn og ekki neitt lágum nótum. "Kaupa fisk, stela fisk, hvort er betra?"
sagði hann eftir að hafa kyngt niður bitanum upp í sér. Auðvitað stela honum. Á hvaða hnetti býrð þú? Er ekki allt í lagi heimi á þér, laxi? Þú veist að öll fæða bragðast betur sem stólin er, sagði starfsmaður sem með þeim var við bárujárnsklædda vegginn og fannst tilvalið að vera með í svo uppbyggilegum samræðum. Já, hérna. Ekki er öll vitleysan eins. Er verið að boða hér að Bessi að taka fæðu sína ófrjálsra hendi og gera frá sínum eigin vinnuveitenda? Spurði sami maður sem skömmu undan hafði kallað til Tristans. Slakaðu á, ég var bara að grínast. Eru menn hættir að taka gríni? Sagði hinn og tróð sig út af rúgbrauði og fransbrauði sem samanmynduðu samlokum með kindakæf og milli og saup á bollanum og lyfti styrröldu upp og lyfti út uppsöfnuðu frettnum sem geistist fram með miklu hljóði og fnyk. Grínast, öllum má nú nafn gefa. Var þetta þá bara í gríni hjá þér sem þú stakst í pokan og bast með þér heim í gær að vinnudegi loknum? Kalli konu í hópnum sem til þess hafði setið hljóð en var nú að grípa inn í samræðurnar og minna á mannin á. Æ, góða haltu kjafti, sagði hinn og var þegar farin að dauðsjá eftir að hafa blandað sér í umræðuna sem ætlaði að fara öðru en oft var við þennan vegg í kaffilíum og einkennast af öðru en kátinu og glaðvar liðsins eins og stundum gerðist, þegar að segja eitthvað var sagt. Og þetta með pokan voru honum viðkvæmt mál og óþægilegt umræðefni svona rétt við sjálfan vettvanginn. Hafði sjálfur séð ýmislegt þessu lykt á staðnu sem maður ræður ekki og á með sér sjálfum með máski verkstjóra sleikjunu í grennd sem heyrði ýmislegt og birtist ofta á skrifstofu verkstjóra eða rólegt var í tækjaklefanum og hvað var hann að segja við yfirmannin mátti velta fyrir sér. Nú varstu heppinn. Þarna kemur heill löggubíl akandi til okkar. Kannski ég stöðvi hann og segi mönnunum í honum sögu þína lagsmaður til að hún geti tekið þinn í bílinn og þú útskýrt fyrir henni hvað þú ættir við ef þú sagðir að betra veri stólinn matur en hinn sem er heiðarlega fenginn og keyptur fyrir eigi fé. Heyrist enn í honum sem varpaði fram spurningunni til Tristans. Tristan heyrði bara hluta orðana. Málalekti vissi hann ekki og var sama. Vissi ekki þá að maður þessi hefði staðið upp og gengið í veg fyrir bifreiðina né hún hafi stoppað við hlið hans í líklega 2 mínútur. Ekki heldur að maðurinn hefði aftur komið sér fyrir þar sem hann var og setið hljóðu þar sem eftirliði kaffitímans óvinnu leyndardóms fullur og svip. Sumir á staðinu veittu þess athygli. Maðurinn sem við var átt satt eftir gegnfrosin og litt skiljandi út í hvað hann hefði komið sér. Var hann á leið á sakamannabekk? Að fólki skildi fara þennan farveg með umræðinu var fyrir Tristan ágætt því þá slapp hann við allar spurningar hvað hann væri að fara að gera sem var þreytandi. Samtal fólksins uppi vegg fiskvinnslunar fannst honum hafa þróast í einkennilega átt. En svona víst er fólk, fullorðið fólk, aldrei ætlaði hann að vera fullorðinn. PS. Smávegis stríðni kom upp í kallinu sem sagðist ætla að stoppa lögguna sem hann virtist ætla að standa við því hinn á staðnu sá hann ganga í veg fyrir bifreiðina og segja orð við lögreglumanni sem óg. Raunveruleikinn var samt annar. Þessi tiltekni lögreglumaður var hann nú kunnugur og honum sjálfur vantaði eld í vindlingi sinn sem ekki var að hafa í hópnum við vegginn og löggubíllinn því eins og vin í vatnlausir eyðimörk reykingamannsins. Hann ákvað því að slá 2 flugur í einu höggi en þetta vissi hinn ekki og töldu ástæðan aðra. Nokkur vikum eftir atburðinn fékk Tristan allar sólarsöguna frá Parmesi Óla sem sjálfur fékk hana beint frá manninu sem hafði að bestu skemmtun, svega lokað. Í sama mund og steypta partinu sleppti kom Seppi á harða spretti til hans og vildi fladra upp hann en hraði reiðhjólusins kom í veg fyrir að skeiði. Tristan stöðvaði hjólið og fékk Seppa upp sig geltandi og gleðigelti og látandi öllum hunds gleðilátum. Þegar þeir höfðu heilsast hnussaði Seppa á öllu og hjólinu og var að ganga í kringum það hnussandi, þefandi og leitandi og eftir geltandi en fann ekki það
sem hann leitaði að. Týstir var þar ekki og Seppi ekki alveg að skilja hví. Tristan steig aftur á hjólið og stíg fótstiginn og komst hann að stutta vegspota sem eftir var til fjörunar. Löggubíllinn var horfinn en fólki ennþá sitjandi upp við vegg fiskvinnslunar. Að sjá var þar allt hljótt. En mikið var gaman að vera aftur á gamalkunnum stað og þekkja hver stein og hverja steinvölu. Parmesóli stóð upp áskjál sína. Seppi herti göngun og berði aftur hann hussa af öllu og engu og leita og gerði undir eins og hann komst að bátnum. Var ekki alveg búinn að gefa upp vonum að finna Týstir sem virtist með öllu horfinn. Komið þér sælir, ungi maður, og góðan daginn. Kannski ekki rétt af mér að segja að sjálfsíðu séu hvítir hrafnar, en þó nokkuð liði frá því að þér voru hér síðast. Hvað olli? Veikindi? Leti? Hvað? Parmesóli talaði til hans frekar hátölulegum rómi og klifraði yfir lunningan upp í bát sinn og kom sér fyrir í honum og jós með austutrói vatni úr botninum. Þó neglan væri ekki í gatinu þurfti samt að ausa smóraði af vatni. Ekki þó mikilvægt verk en ágætur siður og hjálpleið við að halda bátnum þurrum. Á að íta á flot og róa til fiskjar í dag, spurði Parmes og klifraði aftur yfir lunninguna og kom sér úr bátnum. Hef ekki enn ákveðið neitt, en væri samt gaman. Kall í fiskvinnslunni spurði sama ég fór þar rétti þessu og sagðist vera til í að kaupa að mér glænýja fisk og taka með sér heim. Aldrei að láta kall í fiskvinnslunni verða fyrir vonbrigðum með svona lagað og ekki heldur verra að vera búin að selja hluta aflan áður en að stað farið. Parmesóli leiti yfir til fiskvinnslunar. Þar var engin manneskja lengur sem satt upp við húsvegginn og allir komnir í stöðu sínar inn í byggingunni. Ljósgræn vörubifreið í eigu fyrirtækisins ók götuna úr austri og nálgaðist vinnsluna. Segl var breytt við pallinn sem benti til fisk á pallinum. Í vesturenda húsins voru 3 stórar dyr hlið við hlið ætlaðar vörubifreiðum. Vörubifreiðin var á leið þangað og beygði til vinstri við dyrnar og nógu langt frá til að geta bakka bílnum upp að vestustu hurðinni. Verkstjórinn sást koma út úr vinnslunni og ganga að bifreiðinu og byrja að losa seglið og hjálpa bílstjórinn við að draga það burt af pallinum. Báðar hurðarnar í vesturenda stóðu opnar upp á gátt og biðu pall bílsins. Eftir að seglið var farið bakkaði vörubifreiðin nær uns endi pallsins náði svolítið inn fyrir hurðaropið og pallurinn lyftist. Í mótornum söng. Verkstjórinn stóð við opið og fylgdist með aflanum renna af pallinum og inn í móttökuna. Þar voru menn með stingi sem þegar hófa að tína fiskinn á gólfinu og yfir á færibandi sem flutti hann í þvottakari og þaðan fram í sal sem flökulega verðarna voru. Verkstjórinn hafði haft smávægilegar áhyggjur af að fiskurinn entist til kvöld. Úr ástandinu rættist með sendingunni frá einum báta fyrirtækisins sem landa hafði í Keflavík með þokkalega afla eftir 3 sólarhringa viðveru á hafinu. Vonar á 2 vörubílum til viðbótar með fisk úr sama bát og ljóst að þessi sem komin var að einn vörubifreiðanna þyrfti að fara aðra ferð suður til að ljúka lönduninni. Vinnslan hafði tryggt sér hráefni til næstu daga. Þú hefur ekki svarað mér, drengur minn, sagði Parmesóli sem enn beið svar. Ha, já ástæðan, hún var svo sem engin. Var bara annað að sýsla en var að kíkja hér aðeins við í dag. Það gladdi mig Seppi kom á móti mér og harða spretti. Man ekki eftir þessu hjá honum áður. Spretturinn var ekki lítill. Hygg þó að fuglsunginn hafa átt sinn þátt. Eins og þú manst, hafði Seppi minn eignað sér litla krílið. Hvort ég mann, en krílið heitir Týstir, sagði Tristan til leiðréttingar. Týstir? Er það nafni sem þið gáðu honum? Týstir? Hreint ágætist nafn? Hver átti hugmyndina? Einey máski? Einey? Nei, ég sjálfur. Tristan móðgæðist og var ekki alveg tilbúin að eigna Einey eitthvað sem hann sjálfur var höfundur að. Ekki strax að minnsta kosti.
Jæja, kallinn, heyri að smávís kergju viðgangist á milli ykkar systkinanna. Algengt, en lagast yfirleitt ef framlíða stundir. Parmesóli hló og myndist eigin barna og ýmislegt sem kom upp á milli þeirra. Hann bætti við. Einey er nú dugnað að telpa og, eftir sem hún sjálf segir, ykkar duglegust að setja í hann. Það er nú bara einskær hefni og byrjanda hefni sem brátt breytist, Tristan maldaði í móinn. Máski það. Parmesóli brá enn upp kíkinum. Hvað sé ég þarna á veginum? 2 reiðhjól komu á flegiferð og hár tekja telpna flaksast til og höfði þeirra undan vindinum. Nú líst mér á. Hér er að verða róður að fært. Mér sýnist einnig að fulli kallið sig á leiðinga. Tristan benti fingur á mann sem kom gangandi úr austri á svolítið völtum fótum. Parmesóli brá enn upp sjónaukanum og staðfesti orð Tristans. Hann sást hér tvívegis og stoppaði við stund. Held að löggan hafi hirt hann í seinna skiptið. Hún allit kom og hún var farin, var kallinn hvergi að sjá. Parmesóli klappaði Seppa sem flaðraði upp hann og horfðist í augu við hann eins og vildi hann segja: Hvar er unga krílið mitt? Og á rokið með sama hann var reiðhjóluna að tekja var til að heilsa telpunum. Sá gamli er óstöðvandi og hefur endur vaknað við komu ykkar. Er það? Var hann aftur byrjar að dabrast eftir kraftaverki daginn? Því miður virtist allt stefna í sama hjá honum. Annað uppliti núna að maður er ekki alveg átt að sjá þessu. En og meðan er það ekki annars? Parmesóli gekk að bátnum og Tristan með honum sem þegar hafði ákveðið að renna fyrir fisk og þegar systur hans voru mættar. Hæ Tristan og Parmesóli, hrópaði Fía sem var undan einu til fjörunar. Seppi kom á mót okkur og hljóp með okkur þennan spöl sem eftir var. Held að eini sé spæld af því að Seppi fylgdi mínu hjóli en ekki sínu. Ég er ekkert spæld, heyrðist að baki hennar. Einey var mætt. 3 reiðhjól lágu í fjörun og verði ekki reist við fjöruferðinu lyki og heimferðin hæfist. Seppi staldraði stundarkoll við hjólin og hnussaði og leitaði en fann ekki það sem hann leitaði að frekar hann í hins skiptin. Hann skokkaði til fólksins. Fulli kallinn er á leiðinni, tilkynnti Einey. Hann er þegar sestur á steinin sinn, tilkynnti Parmesóli og rak negluna í gatið þar sem henni var ætlaður staður og festi betur með fjörusteinunum sem hann greip og notaði í hamar stað. Hana, nú ætti hún að halda skeri þar sem ég kom henni fyrir. Parmes fleygði steinunum aftur í fjöruna. Báturinn var ferðbúinn eftir að hvalbeinum hafði verið komið fyrir í slóðina sem hann rynni eftir til fjöruborðsins. Að venju var Parmesóli með við sjósetninguna. Fulli kallinn satt á steinunum og söng lagstú milli hiksta sinna. Með bokku í hendi ég sitjir, hendurna titra eins og strá. Oft hefur hamingjan sagt mér að hún vilji byggja þrá. Allt svolítið fyndið að hlusta á. Dingur barst yfir til þeirra. Ef þau litu við var svo fulli oltin af steinunum og lá hreyfingalaus á jörðinni. Þau slepptu bátnum og hlupu til að huga að manninum. Hann lá á grúfu ef fólki kom að með öllu lífana. Parmesóli hljóp þegar heim til sín og hringdi á sjúkrabíl. Nokkru mínútur síðar sást blikkandi ljós og sírenuvæl, sjúkra og lögreglubifreiðar sem óku götuna og rösturátt á talsverði ferð. Ferðin vakti athygli sem meðal annars birtist í fiskvinnslunni með fólkinu sem forviti kom út til að gá hvað væri að vera og svo stinga saman nefjum með bifreiðarnar stönsuð þar sem fjörustrákur í gjarnan vandi komu sínar og menn stigu út úr hvítu bifreiðinni með börur á milli sín og komu tilbaka að vörmu spori með mann liggjandi á þeim og hverfa inn í þá hvítu. Flestir starfsmenn fiskvinnslunar þekktu til ferða fullakallsins og reiknuðu með að hann væri sá sem lagi á börunum. Enginn átti von á að heyra andlátsfrægð mannsins sem blöðusamt birtu að 3 dögum liðnum þar sem nafnið kom fram ásamt mynd af kornungum manni í blóma lífsins sem framtíðin öll blasti við
en hann sjálfur spilaði rangt úr og lauk þarna í fjörunni tiltekið dag og maðurinn enn á besta aldri. Rétt nafn fullakallsins vissu fæstir bæjarbúar en fengu uppgefið í blaðinu þennan dag og sáu að það var Bekan Per Auðmundarsson. Sem vonlega var það ekkert af neinni sjóferð og fólki allt svolítið slegið og sorgmætt yfir því sem gerst hafði. Parmes Óli áttaði sig fljótlega á hvað skeð hefði eftir að vera komin á vettvang en þagði niðurstöðu sína að svo kom nú málið. Í hans hlut kom að gefa lögreglu skýrslu líkt og venja undir áþekkum kringumstæðum. Þar sem hann sneri baki í vettvang var hann ekki vitni að maðurinn féll og hafði fátt að segja. Viku seinna var Tristan enn mættur í fjöruna og voru með honum þær Fía og Einey. Jarðarför fullakallsins hafði farið fram nokkrum dögum áður og voru systkini stödd í kirkjunni ásamt móður sinni og föður, Parmes Óla, konu hans og syni. Jarðarförin þótti í senn hátegnarleg og falleg en stinga í stúfi raunverulegt líf þessara manneskju en öndvert lýsa vel manninu sjálfum eins og margir þekktu hann áður en áfengi rændi hann frá þeim og setti á vergang og að lokum feldi. Ekki var laust við að þau þennan dag litu af og til í átt til steinsins sem sá fulli satt oft á meðan hann staldraði þar við hafandi meðferði sinn beiska görot og mjöð til að súpa á og fylgdu honum eftir í síðar ár eins og sjálfur skugginn. Þau voru hrygg. Helst að þeirri ástæðu vita aldrei aftur myndu þau sjá hann, þetta bara ber hann steinin. Manninn þekktu þau ekki mikið og gerðu eins og flestir aðrir bæjarbúar að bara kalla hann fullakallinn í tali sín og milli. Lífið heldur áfram. 13. kafli. Fjaran hilla. Þótt unga fólki væri enn pínlítið slegið eftir atburðinn nokkrum dögum fyrr með fráfalli fullakallsins og undan flugi fuglsins út í buskan gat það vel glaðst yfir mörgu. Fráleitt að lífinu hafi þar með lokið hjá þessum vaska krakka hópi og var ekki veðrið yndislegt og gott og notalegur hiti í lofti, ekki var annað að sjá. Allt í staðar og fjaran sömuð sig og gamalkunnu staður sem jafn gaman var að koma til. Og sjáu bara hvernig lífið kviknaði með auknu vindi og öldu sem pínriti vill gárast og búa á sömu stöðum haffletarinn til bláa bletti á yfirborðu sínu sem eilítið öfluru hóa einu andartaki ölduna án þess að breyta henni í neinar hamfarir eins og stundum í umhverfinu. En ekki núna, ég sagði, hver þorir að mæta mér, hver keppir við mig í dag? Vindi, sagði kennari, stjórnar enginn og Tristan með sjálfum sér. Og Parmes Óli ekki heldur, þó fær sig ýmislegt. Á dögum skarpar öldu var þekkt svæði óþekkjanlegt en umbreyttist aftur í sitt fyrra horf ef veðrinu slotaði. Ekkert að þessu átti nú við. Í dag var góðviðris dagur. Annað sem bar spennandi gat gerst eftir hressilega brælu, rekinmaður, kubbarnir og drumbarnir, já, og stundum leikvöngindrengur. Hvað fjaran gaf af sér eftir hressa brælu af dóti sem mátti skoða og máski líka hirða var það spurningu sem oft vaknaði hjá förustráknum á meðan fjaran gerði sig ófæra sökum veður hæðar og öldugangs upp hana og í stærstu sköflu fast upp á bátnum þar sem hann stóð á sínum búkkum og sagði hvorki hæ né bæ, né bar fram votta kveinstöfum, né kvörtunum, allt þetta var aftur að baki. Slíkar hugsanir var Tristan ekki einn. Fleiri drengir í bænum höfðu samskona þanga svo stóð á. Fleiri fjörur en fjara Tristan var með sinn eiganda. Þessir eigendur voru nokkrir í bænum sem hertóku hinnar ýmsu fjörur bæjarins. Eftir brælu komu sögur. Alls konar sögur fundi og fjörureka. Ein var heila óupptekna Macintosh stós og við hlið hennar glerflösku fulla af Coca-Cola drykk. Þá finnandinn hikaði stóðst hann samt ekki máti að fá sér karamellu og góstrykk og lifði átið og drykkin af eins og hann sjálfur sagði.
eftir reyndar að hafa velt málinu vel og lengi fyrir sér. Og eftir sagðist hann hafa fleygt tómri góðsflöskunni frá sér eins langt og hann gat út á sjóinn. Allir trúðu sögunni Macintosið en ekki kókinu. Sú hlið var ótrúverð í huga áhorenda til að leggja á trúnað. Engu breytti þó sögum að sverðiði og sartiði legði að hafi gerst. Hinir fóru að hlæja, byrjaði sá sem söguna sagði að grenja, sársvektur yfir að sér væri ekki trúað. Svona gerist líka í krakkahópnum. Og nú var aftur komið logn og Tristan kominn á vettvang til að kíkja á ummerki fjörunar. Þar var allt á tjá og tundri líkt og við mátti búast. Fjaran hafði svo sem gefið honum reka en ekkert líkingu við það sem sögu fór af í annari fjöru og öðrum stað í bænum með Macintosh fundinum og kókflöskunni. Hún var toppurinn. Fyrir kom eftir óveður að hann stigi á baka reiðhjóli sínu snemma dags og hjólaði þessa leið af öllum mætti og náði þau upp slíkum hraða í röðustu köflunum að honum fannst hann geta hafið sig til flugs og flogið í röðustu köflunum. Þá hirti hann ekkert hvort fólk sæti upp í fiskvinnsluhús vegginn með kaffidótið sitt hjá sér, né kom til hugar að svara, beindi það spurningum til hans. Snerist enda öll hugsunum í fjöruna og vera fyrstur á staðinn og fyrstur til að koma auga á reka. Þó var aldrei hægt að rekna Parmisóla út sem bjó bara nokkra metrar frá henni og hvenær sem hann væri þar á vappi. Óveðrið, spiladósin. Upprifjaðist fyrir Tristani á meðan hann enn var þarna með fólkinu að 2 árum fyrr kom snarpur óveðurskafli sem stóð nokkra daga og lagði var sandfjaran öll þakin þara stönglum og alls konar öðru sjávargróðri og dóti sem sjórinn skilaði til fjörunar. Það sem blasti við augum voru auk þarar, nokkrar brotnar netakúlur sem allt glerið var mjölið innan úr og netapókin einn eftir, slappur og samanlagður. Þó var eitt áhugaverðar öðru hann gekk skimandi svæði. Lítill gulur myndskreittur trekassi með loki á sem lá á hliðinni. Kassin var svolítið rispaður en að sjá heill. Hann opnaði lokið kom í ljós spiladós sem eftir að hafa fengið upptrekkingu spilaði fyrir hann í fallegt jólalag sem honum rak minni til að héti Heimsum ból. Da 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 da, söng hann með dósinni. Lagið komst að enda trekkti hann hana upp aftur til að dósin svo Arnar flytti honum lagið öðru sinni. Lagið byrjaði en í miðjum klíðum stöðvaði spilið og neitaði að halda áfram. Sama hvað hann gerði, trekkti, hristi og lét falla niður á sandinn, ekki einu sinni, ekki tvisvar, heldur 4 sinnum, stóð allt við sama. Ljóst var að þessi gæfi ekkert frekar af sér og tók hann dósana og fleygði aftur til hafs og horfði á litla kassan reka hratt frá landi. Vandræðan og lauk þó ekki þarna, því eftir voru þær Fía og með henni fröken Eini sem báðar hreinlega neituðu að trúa sögu hans spiladósina sem hann óðámóla á áhuganum einu sama reyndi að segja þeim og sannfar sannlega skildi á. Eina sem skeiði var æskrýtnari svipur og 2 telpu andlitum eftir því sem á sögu hans leið. Lendingi var móðir hans sem venju samkvæmt stóð í eldhúsinu á þessum tíma dags yfir matselt og trúði syni sínu sem endaði söguna og hún gat spurt hvort ekki hefði verið rétt af honum að koma heim með spiladósina og freista þess að gera við hana. Þú ert nú alltaf svo laginn, Tristan, að aldrei væri að vita, sagði hún og náði fram brosi á drengnum sem telpunum, systurum hans, var fyrirmunna að gera sögum efasins og andstöðum. 2 telpu höfðu sáust við eitt dyrastafinn að fylgjast með gangi mála fram í eldhúsi. Tristan leit þanga, hurfu þau snöggt. Lágvart flis barst til hans bak við vegg sem hann kippti sér ekki upp við og vonaði næst hann kæmi í fjöruna lægi spiladósi þar svo að hann geti rekið hana framan í þær. Dósin sást ekki meira. Á óveðurstögum var fátt fólk á ferð í fjörunu og engi þar
að tilefnislausu, nema ef vera kynni Parmes Óli sem hinn síðar ár hafi gert að sið sínum að ganga þangað niður eftir í vondu veðri til að athuga með bátinn eftir að hann eitt sinn kom að honum liggjandi á hliðinni eftir vestanátt í hraustlegara lagi. Á bakborðsíðu bátsins var venjan að hafa eina stoð til að halda bátnum kjölréttum á móti tveim stoðum á stjórnborðshlið. Þennan óveðursdag skeiði nokkuð sem ekki átti að ske að stoðin bakborðsmegin féll til jarðar og báturinn með. Og þarna lá hann bjargalaus og gat sig hvergi hrært og myndi sumt á fulla kallinn sem stundu vildi lúlla sér svolítið. Eins og fullorðna fólki heima lét stundum hafa eftir sér. Stoðin lá undir byrðingnum. Báturinn var óskemmdur. Frá þessum óveðursdegi hafa stoðurnar undir bátnum verið 4 og hann ekki haggast í hvaða veðri sem kom. Fiskvinnslan rétt við fjöruna var með vinnutíma frá 8 til klukkan 19 virka daga og til hádegis á laugardögum. Í logni eins og nú vantaði ölduna allan kraft. Mjúk bára og kraftlaus var það sem skolaðist á land og nuttaði steina og velti við sumum á bakaleiðinni. Allt stutt og hægt. Þekkt gjálfur og steinahljóð var hljóðið sem heyrðist. Fjörusteinum var engin miskunn sín. Þeir skildu áfram þola sína endalausu slípun. Steinar sem aldan kastaði fyrir Stórströms fjöru sluppu þó. Í suma náði aldan aftur og færði neðar í fjöruna til að slípa þar, fæja og kempa. Slípunin var góða þýleiti til að hún lagaði steinana til og gerði betur hæfa til að fleyta með kellingar. Hér hafði mannshöndin ekkert verk að vinna. Kerlingu fleytt. Steinni sem Tristan notað til að fleyta með kellinga var sérvalein steinn tekin úr steinasafni fjörunar. Málið var að hafa þó rétt lagaða. Í því lá þekkingin sem jók möguleikan og sigri. Engi gat átt að sjá hví þessi lögun steins væri betri en önnur lögun. Réttur steinn ásamt færni kastanda réð mest hve langt steinvarnar flaug eftir haffletunum og snerti yfirborðið á sinni flegi ferð. Snertingin var málið. Hún var talin. Að hún sikki á fljótt var glatað og eins sikki steinin strax sem var hrein hörmung. Talning snertingarinnar stóð uns hafflöturinn opnaði gynsitt og gleypti grjótið. Blob. Hafið alata, sagði Parmes Óli eitt sinn við Tristan. En þá var hann líklega bara að grínast. Og hvernig getur haf verið alæta? Tristan var ekki alveg að fatta. Stundu var snerting steinvöluna bara 3, stundu 4 sinnum, 5 sinnum, sjaldnast oftar. Stundu mist og kastið og steinni sökk eins og steinn til boss. Líka það var frat hjá sér sjálfum, en í lagi með gerðist það hjá einaugi, fíu eða strák á staðnum sem vildi vera með. Eins og margt annað var það að fleyta kerlingum að keppni milli systkinanna og nú Fíu og Tristans meira en eineyjar, sem hafði ekki sama lag á steininum og þau hin. Fía enn methafi fjörunar því hennar steinn snerti hafið 7 sinnum í einu. Í sama kastinu hún farin að ætlaði alla leið yfir í hina fjöruna og hinum bakkanum. En þangað yfir voru víst 2 sjómílur. Fræddi eigandi bátsins þau og var auðvitað bara kjaftaði að vera í að slíku kasti svo langa leið, eins og líklega var að Tristan hefði sagt við Fíu, hefði hún sagt þetta í sín eyru. Honum var ekki vel við neitt kjaftaði. Og uppskar bros bróður síns, en enga ofsakæti hvoru systkinanna og enga veginn sömu hún sjálf sýndi. Slíkt eðlileg viðbrögð keppnisfólks á sigur stund. Þó má stundu sjá uppgerða bros í hreinu kurteisi skinni. Bara einn kastar lengst, Tristan, bara einn. Stolt skætti í rödd hennar. Fía leit til einjar sem alltaf fiskaði mest í róðurum. En hún kastaði lengst allara, átti met sem enn stóð. Þetta verður ekki hægt að slá, sagði hún og neri saman höndum af einskæri ánægju og strax farin að skima eftir öðru steini
til að slá fyrra met sitt. 7 snertingar stóðu eftir og standa enn. Tristan og Eini hefðu viljað gefa alugu sinna fyrir að fá að sjá lagið á steini þessum sem var auðvitað vonlaust verk að eiga neitt meira við. Steinninn lá á hafsbotni. Fía aðspurð mundi ekki lögunina og sama hvað hún reyndi rann lögun steinsins ekki upp fyrir henni. Bara alls ekki. Maður spáir ekki mikið í svoleiðis, var skýrt svar hennar og kannski afsökun. En mikið fannst henni spurning systkina sinna asnaleg. Vægt til orða tekið. Kannski að pabbi lánu okkur ljósmyndavélina sína og við myndum hver stein sem við veljum áður en við kostum og skoðum steinana. Tillaga Einigar fékk Tristan til að gapa. Annað eins hafði hann ekki áður heyrt. Ég ætla samt að biðja pappa myndavélina og eftir ég kem heim, svaraði Eini sem ekki svo auðveldlega lét slá sig út á laginu. Ha ha ha, þykist þú eiga peninga fyrir film og framköllun? Fía snerist og sveif með Tristani. Jáhá, var hrikalegt svar telpunnar. Eftir róðurunum síðar í dag fæ ég fullt af peningum og fer létt með að kaupa með filmu. Hvað hefur að gera með filmu, láni pabbi þér ekki ljósmyndavélina? Tristan varpaði fram spurningu. Fía nikkaði höfði honum til samþykkis. 2 gegn 1. Og nú stóð Eini ein en ekki Tristan eins og jafnan áður. Bjánar eru þið. Auðvitað spyr ég hann fyrst og fer svo að kaupi, sagði telpan kokkraust og að fullu tilbúin í smá viðbótar hasar við systkini sín. Þó Fía stæði nú með bróður sínum sem hún alla jafna gerði ekki átök brutust út á milli þeirra. Í svona málum var ekki á vísan að róa, það var komið í ljós. Ekkert var það á neinni myndatökunni að faðir þeirra fengi beiðni frá yngstu dóttur sinni að lána sér ljósmyndavélina. Til var í dæminu og á nokkurus undirbúnir að efnt væri til fleytingu kettlinga bættust fleiri við í hópin í fjörunni. Fyrir 2 árum gerðist það að vinur að nafni Ekþór Prímus kom að og efnt var til einnar keppni í fleytingu kettlinga. Þá var Eini ekki með sökum ungs aldurs, enda bara 5 ára og ótækt að vera með sungt barn leikandi sér eftirlitslaust af fullorðnum í fjöruborðinu. Hinn sem eldri voru máttu vera. Eini kominn síðar. Í ljós komið hvað stendi fóru þau hvert sig að leita sér að hentugum steini og velta í lófa sínum og freista þess að finna rétta steinin. Allir voru sérfræðingar í steinavali. Allt miðaði að sigri. Ekþór Prímus gaf út að vera sérfræðingur í fjörusteinum og kastaði strax á eftir Fíu sem taldi 6 skopp hjá sér. Ekþór, þrátt fyrir tígurlega handasveiflu og fagurgal á undan saman við lofgjörð, samblandaðir í heitstrengingum, horfði á hafið gleypa hann í einu bita og bölvaði lélugum árangri, eins og það bætti. Spurði Fía Tristan heimkominn smávegis umræða kom upp þetta sér atriði. Árangur Ekþór Prímus var eins og hvíti hrafninn á svæðinu og bölvaði eftir hvert kast og fannst árangur slakur. 7 snertinga með Fíu stóð og var aldrei í neinni hættu af Ekþóri Prímus sem náði hæst 3 og Tristan 6 og Eini eftir hún fór að vera með 4 en var ekki alveg að marka. Hún kom í restina á þessari keppni í þá fylgd móðurömmu systkinanna sem fékkst til að ganga með henni alla þessa leið til að suðið í henni hætti. Amma dvaldi á staðnum smá stund en skildi telpuna eftir með loforð hinna að gæta hennar. Eins og sjáaldur augna minna heyrðistu barka Ekþór Prímus. Frá þeim tíma voru fjöruferðir Einigar jafn sjálfsagðar og Fíu, Tristans og margra annarra krakka í hverfinu sem þau tilheyrðu. Allt byrjar á einum stað. Voru orð ömmunnar við Vélaugu hún kom heim án telpunnar og búin að útskýra stöðunni fyrir henni og búa til á andlitinu smá áhyggjusvip sem hvarf með útskýringunni. Parmesóli eitt sinn var staddur þar fleyting kettlinga fór fram, hafði hendi sér sérvarinn stein og sagðist ætla að sýna þeim hvernig þetta væri gert. Hann sveiflaði hendinni með alvörusvip og andlitinu vatt upp á líkamann og kastaði.
Steinninn flaug upp í loftið og skalla lóðbeint í hafið án þess að veita hinum neina alvöru keppni. Úr öðru kasti varð ekki. Engi þeirra hló. Kannski vegna þess að það var Parmes Óli sem átti í hlut. Þá var fullikallinn enn við líði sem einni vildi fleita kerlingar en mistið jafnvægið eftir fyrsta kast og datt eins og fallin spýta kylliflatur í sjóinn og renn blotnaði. Hann stóð á fætur með hjálp hinna, hrækjandi og skirpandi með hressinguna nærtaka sem hann skjálfendur seildist í og saup á, úr fötum hans og frakka lag. Þar var í óheppin, sagði hann og gekk valtur upp fjöruna og hvarf sína leið. Hvort hver slípaði fjörusteinn ætti sér sína sögu, velti Tristan fyrir sér á nokkur svar, nokkur staða frá. Allt hefur sína sögu, sagði amma við hann og afi hans samsyndi. Tristan taldi að amma sín og afi hefðu aldrei rifist, en hvað svo sem vissi hann það mál? Sögu fjörusteins virtist engin maður vita. Ekki kennari Tristan, jafn fjölfróður maður hann var, ekki Parmes Óli sem þó þekkti skil á ýmsu. Hálmstráðið presturinn var eins og tómur kofið að koma við í. Aðspurður benti hann bara á sköpunarsögu Biblíunnar sem engin veit hver gömul sé og bara sé eldri öllum í fjörusteinum veraldar. Sagði prestur þó, að spyrja og fá ekki svar er sama og koma allslausum komu hvar sem þeir eru og komið er til. Guð hefur svarið, sagði presturinn og hann skóp þetta allt, spurðu hann, skaut hann fram hann yfirgaf kennslustofuna í lok kennsluefnisins með nafnið sköpunin. Spurðu hann sjálfur, sagði prestur, eins og hann gæti það, en ekki orðið 12 ára. Hvað heldur prestur að maður sé? Eins gott að fröken Eini frétti þetta ekki. Tristan var ekki alveg að fatta pælingun og bak við orð prestin, en vel kunnugt ofurheyrð Eineyjar sem virtist inn á milli fá heyrt og séð gegnum holt og hæðir. Allt slapp þetta. Ekkert orð frá henni hefur borist honum málinu tengt, en sem komið og það var nú gott. Fjaran sem Tristan hafði gert að sínu svæði og upplýði margt í, kom honum og þeim öllum og óvart fyrir viku maður sem þar var bráðkvaddur og kvaddi líf sitt svo gott sem fyrir augum þeirra. Fyrir koma hann setti stundakort og sama klett og fulli kallinn gjarnan tilti sér á, en utar á honum og lét fæturna falla niður í sjóinn og horfði á ölduna skóla botn gúmmístígvélana og stíga upp eftir þeim hún var stærri. Allt með sinni óskaplugu ró og notaleghetur sem gaf friðar tilfinningu. Ekki oft, en samt í nokkur skipti, sá hann litla fiska synda grund rétt þar sem hann satt og slá nokkrum saman sporðum á yfirborði hafsins. Á fiskunum var silfurlitur og gat hann sér þess til að væri síld í lítilli torfu. Litla torfa syndi undir stígvél fastu við botn skóthausins og nær fjöruborðinu og sneri frá það bil sem allt virti stefna í strand. Einstaka sinnum tók torfan sveig og syndi annar hring. Þótt fiskurinn syndi nálægt myndist að þess þó ekki að hún hafi snert botn stígvélana þó stutt væri eftir. Frekar óalgeng sjón en skeði. Sjálfur hafði hann aldrei orðið síld að var á miðunum en stöku sinnum stéð þetta þarna við klettin hann satt þar. Aðspurður kom Parmes Óli af fjöllum. Fjaran aftur. Þó stundur lagi friður yfir öllu svæðinu og hvergi mannamál var þó engu slíku til að dreifa nú. Nokkra mannesku voru með honum. Sjórinn var til staðar fyrir honum og möguleiki á að sjósetja bátinn við grasballann. Bæði haf og knörr eins og kölluðu til hópsins. Allstaðar fullt af lífi þó eitt mannslíf hafi horfið yfir móðuna miklu nokkrum dögum fyrr. Hafnalífið. Flutningaskip kom siglandinn fjörðinn á hægustu ferð og stöðvaði skammt frá hafnagarðinum og rétti staðinn sem togaraflaggi var sem kom í ljós á fjörunni en grillti ekki í nú og strandaði þar 2 árum fyrr. Þeir aðrir aflagði togara voru örlítið dýpra og lágu þar við stjóra til geymslu.
þeirra beið ferð yfir hafið til Niðurrifs. Flutningaskipið lét angerið falla og beið afgreiðslu. Í lestunum var fullvermi af vöru alls konar sem að hluta til færi í land í þessari höfn undir eins og tollverðir hefði unnið starf sitt. Skellir í bátsvél barst til þeirra. Lítil trilla með einu manni í kom siglandi út. Maðurinn satt aftast og hélt stýrisvei og sást bera sig fram eftir bátnum og hefja handdælingu með dælinn sem komum var fyrir að við innanverða borðstokkinn bakborðsmegin. Eftir dælingu færði hann sig á sama stað. Litli lóðsbáturinn öslaði út og sigldi litlu trilluna uppi sem valt nokkuð af öldunni sem lóðsbáturinn gaf af sér. Á dekki skipsins sáust menn sinna ýmissi vinnu. Dekkmaður gekk fram eftir skipinu og var með að láta angerið falla og gekk að verki loknu aftur niður á kaldbaknum og aftur eftir skipinu og kliður á upp á A-laga mastri sem stóð á milli fremstu lúgu og lúgu númer 2 með áhald til að smyrja með blakkirnar sem vírin frá vindun lékum og bómunum 2 var lyft á og notaðar við uppskipun og lestun. Að verki loknu kom maður sér fyrir við spilið, bóma hófst á loft og svo hinn við hliðina. Aðri dekkmenn tóku fleigan úr á lest 2 og hjálpuðust við að draga seglið ofan á lúgunni og brjóta saman. Allt samkvæmt reglum. Tréborðið sem lokuðu lestinu fóru eitt af öðru og var staplað á dekkið við hlið lúgu opsins. Hver bæjarbúi þekkti litla lóðsbátinn sem veitti skipum sem inn komu alls konar þjónustu. Nafn hafði báturinn meðal bæjarbúa sem tréverkið og vinnuheiti bátsins og smíðatíma hans sem lotti við hann eftir að vera tekin í notkun. Fæstir bæjarbúa þekktu rétt nafn bátsins. Verk tollvarða var að fara yfir farmskjöl og ganga á milli herbergja mannskapsins og taka traustatergi varning sem ekki var leyfilegt að flytja inn og ekki verið greiddur tollur af. Að þessu sinni voru með lóðsbátnum 3 galvaskir tollþjónar og svo 4. heima sem allt eins gat átt von á útkalli vegna atburðana dagan og undan við annað skip frá sama félagi sem borð fannst nokkurt magn áfengis, tóbaks, frostinna matvæla og slatti af grammafónum í eigu áhafnar. Embættinu fannst nokkur ástæð til að vera á varðbergi gagnvart þessu skipi sem svo skömmu og eftir hinu lagði á hafið frá sömu höfn. Svarta gengi tollins var haft í starthólunum og tilbúið að þjóta undir eins og kall bærið. Kæmi í ljós maðkur í misu var þeirra tíma upprunnin. 4 áhafnarmeðlimir hins skipsins játuðu á sig sök og skrifuðu undir pappíra þess efnis sem á eftir skipstjóri staðfesti með eigin undirskrift. Sök var sönnuð og frekar yfirheyrslur óþarfar. Var eigendum hins ólöglega varnings boðið að koma við á tollvarðar skrifstofu tollstjóra embættisins áður en þeir legðu aftur á hafið og fá sektarupphæðina og hvenær síðustu greiðslu þyrfti að inna af hendi. Mennirnir fengu nokkra vikur til lúkningar sektarskuld sinni, ekki margar. Greiðslur voru nokkuð stremnar. Slíka fréttir voru fráleitt einsdæmi og fannst mörgu lítil til þeirra koma. Svona laga gerist, sögðu menn og ypptu öxlum. Hver sem á annað borð stundar siglingar stendur ekki svona löguð til að drýja með tekjur sínar, bættu þeir við og klóruðu sér í öðrum hvorum handleggnum og dró upp úr skyrtuvasa sínum, smyglaðan væsrá og sigarettupakka og státuðu af við hinna eiga til heima bjórkassa keyptum á togarasjómanni nýkomnum úr siglingu. Fyrir kom að siglingatóran í bænum kæmi með slatta af miðinum með sér ásamt ýmissi annarra vöru eftir söluferð til erlendar hafna sem fyrir kom að tollverði gripu og gerðu upptækan með játun skipverja upp á vasan. Var enda fátítt að enginn úr áhöfninni gæfi sig fram í slíkum málum. Í flestum tilvikum stoppuðu skipin út á ytturhöfninni, eðlilegan tíma voru konin upp að bryggju 2 stundum síðar og verkamenn og öllum aldri streyma borð og uppskipun eða lestun færi í gang
eins og nú var í vændum og klukkan að verða 14 skipið skreiðið fyrir garðana 2 og lagðist upp að bryggju nokkur mínútur síðar. Treystani hitti fólki á staðnum, heyrði skruðninga frá akkerisvindinu og sá skipið hreyfast og sigla inn í höfnina. Nokkru síðar sást fullt net af varningi hífast upp úr lest og færast yfir á bryggjunu og hverfa bak við hústakið sem skyggði á. Í lestanum leyndist alls konar vara sem menn tíndu stykki fyrir stykki í netið eða stroffuna sem krókurinn kom með niður til þeirra og hífði upp aftur fullt af hvoru sem var, kossum eða pókum. Stundum var varan timbur sem augnablik birtist hangandi í stroffi yfir hústakið og hverfa á bakvið og enda á bílpalli einhvers örubíls. Fólkið í fjörunni gat að takmörkuðu leyti fylgst með hvað fór fram á bryggjunni. Þar sem telpurnar voru þarna með og Parmesóli einni varð úr að sjósetja bátinn og freista þess að fiskur væri á meðanum. Hundskjalt barst til þeirra og svo skömmu eftir Seppi sem gleymdi hversu gamall hann væri og gigtveikur og kom hlaupandi eins og ferskur hvolpar gera og ekki bara flaðaraði upp einn og svo annan, heldur stökk borð í bátinn undir eins og hann mjakaðist niður fjöruna, staðráðinn í að taka þátt í fiskeríinu með krökkunum. Allir hófu vegna ákafa Seppa. Fía og eini sáu að róa bátnum. Parmesóli gekk upp fjöruna báturinn skreið út fyrir klettana 2 með stefnu á miðin það rétt við. Grindhvalavaðan, 14. kafli. Hæðarmunurinn úr fjörunu upp á túnin náðu á einum stað 1,5 metra en var metri þar sem gengi var upp. Gróður átti í erfiðleikum með hann á festu í stallböðu moldarbarðinum. Njóli þótti lífsögur og reyndi nokkru stundum að festa sig þarna en varð að láta í minni pokan í moldarbarðinu sem stundu rauk úr. Engi myndi þetta barð öðruvís en berandi þetta sár við enda túnspildunar og horfast í augu við fjöruna og sjóan. Barðið hlýfði að nokkru knörr Parmesóla í norðanáttinni sem þá hvíldi í skjóli af því. Einnig það hafði sína ókosti. Rauk úr því þakktist bátkrílið moldarriki, ekkert fullkomið. Seppi gekk við hlið húsbónda síns og stoppaði þar sem hann stoppaði en satt nú við barðið og góndi til hafs og rak upp gelt þegar hann kom auga á bátinn á hafinu. Allt var með feldu í unga fólkinu. Hann gekk upp tróningin, sporin viðheldu slóðinni eftir í túninu og teygði sig að hliðinum. Þarna lógu gömult spor eftir hann og spor fólksins á bænum. Lengra aftur í tíman mátti rekja þessi spor. Þau teygðu sig aftur til forfeðrana sem líka fóru þarna eftir róður. Síðari ár voru þau þó mest hans. Vart að aðri færu þessas leið orðið. Hliðið á girðingunni var haft opið og einverðingu lokað á meðan lambarnar höfðu túnblettina á tíma burðarins og á haustin, eftir fjalladölina. Þarna var það haft svolítið tíma á haustin, sláturhúsið tók það af þeim. Eftir stóð örfóttafé og hrúturinn. Allt tilheyrandi kotinu var smátt í sniðum og bar því titilinn kot við réttu. Enda bara svefnkot, ég les aftur, enda bara svefnkot með sáralítil umsvif, réttar sagt engin umsvif. Eina sem myndi á búskap voru þessi örfóu skjátur, gamli lúni vagnhesturinn og gamli hundurinn sem öðlaðist nýja tilveru með frískleikanum sem í hann hljóp. Kjötið sem féð gaf nýttist fólki hans og fekk kaupfélagið smá ögn til sín hvert haust og seldi viðskiptavinum. Skjáturnar, þótt fáar væru, gengu slóðina niður í fjöru og litu þar á þangið og sveldu í sig. Í hverri ferð, hvort sem manns eða skepnu, við þess slóðin og dýpkaði eigi lítið en ekki mikið. Mannshöndin kom ekki nærri og þurfti ekki að sjá verkið eða reka féð aftur heim. Það sá flóðið sjálft og vel sýnileg slóðin blasti áfram við og merkti áfram leiðina niður eftir. Saga slóðans var löng og ströng.
Gæti hún talað hefði hún margar sögur að segja. Eina erindi Tristans upp túnið var að afla sér leyfist fyrir bátinn. Í aðeins eitt skipti mat Parmesólu veðrið ótryggt og bendi máli sinni til stöðins á gráleit, þykk og þungbúi ský í suðri sem söfnuðust upp við sjónarrönd. Ágiskuninni reyndist rétt því seinni part dags brast á með brælu nógu mikilli að lítilli knörr var gerð leiðin ófær. Þau fáu strá sem reynt höfðu við erfitt og autt moldabarðið voru öll farin aftur lagði. Verkið fyrir gróður virtist óvinnandi. Fulli kallinn hélt eitt sinn fram að moldin í enda barðsins væri dauð. Þetta sagði hann var nú sjálfur dauður. Parmesólu gekk gegnum hliðið og yfir til kotsins. Hann tók í hurðarhúnu og lauk upp út í hurðinni og skildi eftir galopnar. Að vörmusporu birtist hann í gættinni með sjónaukan frá kaupfélaginu í hendinni. Hann kíkti á unga fólki og sá að stutt væri eftir til miðana. Horfði á Tristan benda á yngri systur sína og hana snúa upp á sig, sitjandi á þóftunni og missa niður róðrataktinn við Fíu sem við það áttu við hann á orð. Allt kunnulegi taktar. Hann brosti og reiknaði með stífni í telpu sem heitir Einey og erjum vildi bera milli systkinanna. Hann ætlaði þetta gott og tími vera komin til að koma sér aftur inn í bæ, vaknaði honum sjón sem honum krossbrá yfir. Hvalblástur í hálfa sjómílu sunnan við litla knörrin. Hvalblástur var ekki dagleg sjón séð heima frá honum án þess að vera með öllu óþekkt. Hún leist ekki nema í hálfgildis á og ekkert vaðan tugir dýra færði sér nær litlum knerrinum. Honum létti hún stöðvaði svolítið spöl frá og tók að synda í hringi blásandi, stingandi upp hausnum og skvettandi upp sporðum. Hann sá bátsverja veita þessu athygli og réð af bendingu þeirra. Sá einnig hvar Tristan sem satt í skudd og haldaði utan stýriseifuna leit í átt að bænum. Kannski til að gá að bendingu þaðan að drífa sig í land. Áralagið var aftur orðið taktfast. Fyrsta hugsun Parmesóla var að fá bátinn strax aftur að landi. Hann hvarf frá áætlun sinni, vissi færni stráksins og ábyrgðarkennd þó ungur væri en fylgdist áfram grannt með öllu og tilbúin til að hlaupa inn og sækja kýrhornið sem sjómaðurinn og togarinn í bænum veslaði sér út í Þýskalandi fyrir allmörgum árum og færði honum að gjöf. Kýrhornið væri fyrirtaks þokulúður sem gaf frá sér eyrnaskerandi tón, væri blási í það og var viðurkennd verkfæri sem þýskir sjómenn notuðu þyrftu þeir að láta í sér heyra í þoku. Nú var kýrhornið komið yfir hafið og til Ísland og til að gera sama gagn í höndum Parmesóla á meðan hann var enn í róðri. Gjallhornið veitti honum vissa öryggis tilfinningu og meira eftir að konan hætti að treysta til í róðra og hann einn á báti. Aldurinn, hver slæstu hann til sigurs, spurði hann eitt sinn Tristan sem bara góndi án þess að veita nokkurt svar tilbaka. Og hvernig átti hann að vita þetta, sjálfur enn að vaksa? Þetta fullorðna fólk, hugsaði hann með sjálfum sér, það spyr, já, eins og börn, svei mér þá. Hann var ekki alltaf að skilja niður fatta Parmesóla, en þetta var fyrir löngu. Maðurinn gaf Horn þetta með þeim orðum að gagnsemin væri ekta og hornið gefi frá sér hljóð sem bærist langar leiðir. Það reyndist vera rétt. Konan hans vitnaði eitt sinn fyrir honum að hún hafi heyrt í lúðurinnum heim og vildi vita hvort eitthvað hafi komið upp á. Hún stóð í fjörunni hann nokkru síðan renndi bát sínum í land eftir róðurinn með svolítinn afla í botninum. Hann vildi bara pröfa lúðurinn og reyna sannlega skildi orða fyrir eiganda. Ekkert alvarlegt. Allt virkaði. Spurning frúarinnar var staðfesting. Úti fyrir svamlaði smá hvala torfan. Hann brá upp kíkinu og sá að knörrin var komin á veiðisvæðið og áhöfnin við að renna færum í sjó. Og ein komið með afla.
Parmes brosti í kampinn og gekk inn fyrir. Seig sú stutta var eina orðið sem barst af vörum hans. Grindhvalavaðan fyrri. Hvalavaðan úti fyrir riðja upp fyrir honum svipað atvik hann enn var ungur maður og grindhvalavaða birtist á svipuðum slóðum og öll rekin á land og slátrað. Menn urðu vöðuna vari greipum sig áhugi í bænum og bátar sem sjófari voru og aflögu færi í snatri mannaðir og ítt og flot. Á örskotsstund voru flestir tiltæki bátar komnir á sjó með stefnu og veiðina. Flest förum voru árabátar en nokkri vélbátar voru þar einnig. Aðeins einn bátur með 3 mönnum í sneri við. Hann var vélbátur sem olíuleysi herjaði á orsök viðsnúningsins. Jóðagotinu gleymdist olíubrúsin og því fátt til varna nema grípa til árana og róa í land og flýta sér þangað sem væntamátti hvalana að landi eftir að búið væri að ganga frá knerrinum. Leiðin var smá spölur. Einn var svo heppinn að ganga fram á liggjandi reiðhjól sem að reisti í snatri við og steig á bak á og hjólaði af öllum lífs og sálar kröftum í átt að lendinga staðnum. Hjólin yrði skilað á sama stað síðar daginn. Mennirnir sem með honum voru hefðu ekkert reiðhjólið til að reisa við og hlöpu því við fót. Lafmóður mættu þeir það bil sem hvalirnir strönduðu. Þeir hefðu ekki mist af mörgu. Bátarnir voru fyrir utan og háreisti yfir öllu svæðinu. Á förðuskömmun tíma var öll vaðan aflífuð. Kjöti randi fólksins sem kom til að fylgjast með. Sumir fóru tómhentir frá. 20 dýr nokkuð en dugði ekki handa öllum. Þessi 3 sem olíuleysi hrjáði bát þeirra hjá en komu þó fengu sína skammta. Kjötskurðarmennirnir útbjuggu hæfilegt kjötstykki og afhentu fólki. Alls konar ílát voru notuð til burðarins. Það sem ekki var annað tiltækt var notast við neðri hluta peysugarmsins og henni breytt í ullarskál. Kvöldi neytti Parmes sóli og fjölskylda ferskt grindhvala kjöt. Var þá fyrsta barn þeirra hjóna fætt. Grindhvalavaðan var rekin upp í aðra fjöru en hana sem Tristan eignaði sér og stóð svolítið austan við hans og nær bænum. Satt að segja var hans utan gatna því áður en þangað kom sveigði vegurinn til hægri og fjara nokkrum metrum frá beyjunni. Þó allengi hafði engi sést í fjöru hvalavöðunar var hún stundum lífleg með krökkum í að fleyta þar heimagerðum bátum í fjöruborðinu. Fjara Tristan lifnaði oftast fjara á svæðinu. Máski dró drengurinn með veru sinni aðra krakka að og gerði hinar mikið vannýttar hver veit. Aldrei fór fram nein skoðun. Í hinni fjörunni mátti enn sjá ummerki veiðana og birtist í hryggjarliðnum sem eftir varð og kyrfilega skorðaði milli 2 kletta sem Alda náði ekki að toga með sér út hún ætti upp og dró sig tilbaka. Fleiri ummerki voru ekki. Skorðaði hryggjarliður í klettaskoru án útskýringa, sagði fólki fátt. Bara sumir vissu söguna. Knörrin. Knörrin var lítilega á sjónum og áöfni kominn með færi í sjó. Veður var með besta móti og enga líkur á öðru en það héldist. Og bara einn áhafnarmeðlumur búinn að fá afla. Við vitum hver. Vaðan hringsynti á sama stað án þess að fæla með bakslaganginum allan fisk burt. Kannski dró hann fisk að. Bifreiðin. Bifreið ók veginn vestur eftir og fór hratt og án þess að slá að ferðinni hún ók yfir plan fiskvinnslunar. Rétt áður en þangað kom lögst hörð fiskvinnslunar upp og út kom maður og stemdi þvert yfir plani og til hins hússins sem stóð þar gegn. Þurfti hann að herða gönguna til að sleppa frá þessari óðu bifreið sem kom að og fór með svo mikinn. Hvalanna var hinn gangandi maður ekki var sem þó með glöggu auga mátti sjá samla í sjónum ekki langt frá staðnum þar sem hann var.
Bifreiðin tók beygju upp brekkuna á 2 hjólum og svo aðra 2 hjóla beygju heim á bænum þar sem hún snar hemlaði. Útstig ökumaður. Einstaklingur sem mætti Parmesan í dyrunum var í mesta lagi óðamála hann tjáði honum að sést hefði grindhvala vaða beint framundan bænum hans. Parmesan sem nýstiginn var inn fyrir leit þangað sem fingur benti með þeim orðum að sér væri kunnugt þetta. Ha, og þú sagðir ekki neitt? Spurði maðurinn hvumsa. Þú varst á undan mér, svo var svarið. Áhugi mannsins gerði að verkum hann yðar allur í skinninu og sagði að menn væri að gera bátasinn að klára og hvort hann væri ekki til í að koma með í sínum bát og hjálpa til við að reka vöðun á land. Parmes benti orðalaust til hafs og á knörr sína sem hann skildi. Honum var þó boðið að koma með aðkomumanni í sínum bát sem aldeilis kveikti í hinum sem þegar vatt sér inn fyrir og kom út aftur örskömmu síðar klæddur klofstígulu og með sjókala undir hendinni og stökk inn í bíl mannsins sem stóð þar með vélina í gangi en náði á hlaupanum að kveðja konu sína. Fyrsta hugsun hennar var að kallinn væri orðin ær. Í dyragættinni horfði hún á bifreið aðkomumanns bakka frá og hverfa niður götuna á talsverðum hraða og svo á vöðuna á hafinu sem blasti þaðan við. Má ég koma með, spurði hún vindinn svolítið svegt og gekk henni fyrir. Fljótfærnin alltaf hrein, sagði hún við sig sjálfa og klappaði Sepp á hausinn sem stóð við hlið hennar. Bifreiðinni var í snarasti snúið við og enn á 2 hjólum skömmu áður til fiskvinnsluna kom og ekki tilbaka. Við hliðið reif Parmesan upp hurðina og kom. Vildir þú, elskan, máski koma með? Að ég, af og frá. Þetta allt í lagi, gangi ykkur vel. Svaraði hún stutt í spuna og heyrði úti hurðinni skellt og bílinn aka burt svo að söngi vél að mótorinn kvartaði og sprengdi einni sprengingu. Öllum lá ósköpin á. Borð í bátnum. Hæ og hó, hrópaði Fía. Hvalur og bakborða í hálfa sjómilu fjarlægð, sagði hún. Sé hann, sagði Tristan og bar lóa upp að enni sér og horfði út á flóan. Hæ og hó, ég sé nokkra hvali, hrópaði eini og iðaði öll á þóttunni sem hún sat á við það sem hún sá, en leist ekki nemi meðalagi á aðstæður öll hjörðin ætlaði að stefna til þeirra. Komin fram ástæði fyrir að áralag ræðara gekk allt til. Sé Parmesan á hlaðinu, beinandi kíkinu til okkar, Tristan talaði. Veifin til hans, hrópaði Fía. Alls ekki, slikt gerir maður ekki, voru orð Tristan. Ógrátandi var einið að skjóta fram og fekk að launum óblítt augnaráð Tristans. Ef við veifum, gæti hann haldið að eitthvað amaði að hjá okkur, bætti hann við til útskýringa máli sínu og talaði eins og manneskja með ábyrgð. Hvað segið þið? Eigum að halda áfram eða snúa við og koma okkur í land? Tristan beindi spurningum til systra sinna. Kemur ekki til mála hvað einei ákveði við með fullu samþykki Fíu sem svolítið spennt fylgdist með hvalavöðunni réttið bátslið. Fannst þeirra minnst okkursti vera þar. Skömmu og eftir rann báturinn yfir veiðisvæðið og að færum kasta útbyrðis. Eini var fyrst til að draga sína veiði borð og gætti Tristan sín á að segja ekkert hún skjálbrosandi innbyrti vænaþorsk og blóðgaði og kastaði færin út aftur. Tristan tók í þráðin og dró upp og niður. Þráðin rann eftir borðstokknum. Hann fann hann að veifi nart en ekkert meira. Sama skeiði á Fíu sem gerði eins og uppskar eins. Smái snart og annað ekki. Hvalafan hann blés og stakk upp hausnum og hvarf undir yfirborði til að birtast aftur á sama stað. Hvalarnir fenguðu athygli systkinina sem mennusinn reyndi að einbytta sér af veiðinni. Hei, hrópaði Fía og benti. Hinn lítur til lands og sá hvar Parmesan hljópa harðaspanni heima frá sér og upp í bíl sem þangað hafði komið án þess að þau urðu hans vör og Díselu Guðjóns, konu Parmesan, koma í dyragættina og delja þar stutta stund horfandi eftir bílnum sem ók burt og hverfa aftur inn í bæ. Mikið að vera í landi. Tristan gat ekki lengur orða bundist en var truflaður af veiðinni sem nú hékk
á hans eigin króki. Eini varð og vör og fór því kapplaup við hvor yrði á undan hinu að innbyrða sinn afla. Ekki draga á hratt, hægið ögn á ykkur, kallaði Fía aðvarandi til þeirra. Annars getið þið slitið veiðin á króknum, bætti hún við og sem hafði sín árið því þau hægðu ögn hraðan á innhalinu. Engin veiðimaður vill missa veiði og síst fyrir hreinan klaufaskap. Parmesóli er komin aftur heim, hrópaði Fía enn öll með augun í landi vegna alls þess sem þar var að gera. Og farin aftur var svar Einigar inn í atburðarásina sem hárði á bifreiðina aftur, aka á ofsahraða í átt að bænum og tíminn leið. Nau, sjáum við þetta. Komið var Tristan að benda fingri og nú í átt til bæjarins sem blasti við í fjarðarbotni. Allur smábátarflotinn kominn að stað, bætti hann við og iðaði allur. Hlýtur að tengjast þessum kvölum sem svamlaði réttið borðstokkinn hjá okkur. Tristani varði ekki sel. Nefn að komið sér stríð. Hvað við hjá þeirri stötu sem kastaði hafði færi og var að draga sinn þriðja fisk inn í bátinn. Hvar eru þau herskipin? Það sem stríður herskip, spurði Tristan afundinn. Viðbrögð hans vöktu Einill hlátur og eftir Fíu. Já, hlægið bara, sagði hann fúll sem skerti hlátur telpnanna. Samt valdi hann ekki lengi á þessum stað því harkalugur rykkur breytti öllu og kallaði fram bros á andlitið og eftir hlátur sem stöðvaði hlátur hinn að tekja og kveikti þessi stað áhuga telpnanna. Fía mín, þú færði ekki ugga, spurði Tristan hana leið og hann dró fallega fisk yfir borðstokkinn sem kannski var snið til hennar. Má ekki vera því að hugsa veiðuna því svo mikið að vera í kring og í landi og bátaflotinn að komast til okkar, var svar hennar. Held, krakka mínir, að túrnin sé lokið og við og leiði land. Vissum að bátskarinn sem stefnir hingað mun reka hvalinn á land. Vá, hvalveiðar! Vonast samt að hvalirnir verði ekki reknir upp í fjörun okkar, greip Eini inn í. Hinn voru samþykkt tillögunum lok veiðiferðarinnar og kastaði ekki út öngli spriklandi veiðin lá í botni, heldur hóf að ganga frá færinu á venjubundin máta. Eins gerði Fía. Parmesóli væri vís með að benda á þessa fjöru, svaraði Fía og lauk við að ganga frá sínu færi, orðin frekar efins friðhelgi fjörunar þeirra á hólminn væri komið. Kemur í ljós, kemur allt í ljós, Tristan greip inn í samræðurnar. Me, kemur í ljós, Eini skaut inn í smávegis af skætingi. Tristan einbirtist feng þegar reyndist þorskur í stærra lagi. Nokkur kíló hér, sagði hann og klappaði fiskinu sem spriklaði í botni bátsins og slónuði sporðunum að smalli í. Fía, réttu mér hnífinn, sagði hann og teygði fram hönd sína, greip hnífinn úr hendi hennar og gekk frá aflanum. Sesturnar settust undir árar og var bátnum stefnt til lands og lent á venjubundnum stað. Í hlut Tristans kom að húka enda landvísins í stefni bátsins og setja vindun á stað allt var tilbúið til landtöku. Telpurnar höfðu áður verið með í þessu verki þó venjan væri að Parmesóli sæi vinduna. Hann var nú vant við látin. Til suðvestamanns sást á veginum og hann mætti voru þau að ganga frá bátnum og setja stóðurnar 4 undir hann upp við maldarbarðið. Fiskurinn lá í botni hans og þótti ekki taka því að sækja hjólbururnar áður en hann yrði dreginn upp, heldur fara í það verk hinu lauk. Suðvestan maðurinn gekk til þeirra. Hafið þið ekki fisk handa mér í dag? Spurði hann brosandi. Nokkuð síðan ég hef náð mér í hnossgæti það sem þið vanlega færið að landi. Hvað segið þið? Ég leyndi sér ekki. Maðurinn gekk til þeirra og leiti við borðstokkinn. Aha, nú sé ég að þið vittir mig í soðið. Já, smávegis færum við að landi, var svarið sem hann fékk. Hvað verðið í dag og þessu stóri þarna? Maðurinn benti. Hvað ætli hann sem mörg kíló? Tristan gaf honum upp verðið og giskaði á að stærsti fiskurinn væri 15 kíló. Svo þungur, heldurðu?
Vigtin gerði suðaustanmannin hugsi. Jafnframt því að svara suðaustanmanninu fylgdi Tristan með gangi mála fyrir utan. Bátaflotinn farið stóðum nær en átti smáis eftir í að komast alla leið og mynda nauðsynlegan hálfring utan á bráðina. Ætli ég kaupi ekki af ykkur 3 fiska. Stóri fiskurinn væri góður saltaður og endist í nokkra máltíðir. Skaut Fía inn í með hraði. Við getum vel lánað þér hjólbururnar okkar til að flytja fiskin í heim. Það standa þarna, sagði eini og benti á stað við moldabarið þar sem börurnar blöstu við. Mundu bara eftir að skila þeim aftur, bætti Tristan við, komunu föt í hönd í leið til sjávar að fylla hann á sjó til skólunar bátsins og frágangs. Suðvestanmaðurinn sló til og sagðist kaupa þó alla 4 og sótti Fía börurnar og var miði í að selflytja afla dagsins yfir í þær. Eftir afgreiðslu gekk suðvestanmaðurinn heim og leið með kaup dagsins í hjólburunum. Áður hann yfirgaf þau, leit hann til hliðar, benti og sagði: Sjáðu krakkar, flotinn búin að umkringja Hvalavöðuna og hún farin að mjakast nær landi. Sýnist að stefnunni að landtaka sig austæðumegin við ykkur. Marga aðra staði ekki að ræða, hér vil ég mér ekki reka vöðuna hingað. Suðvestanmaðurinn hélt sína leið. Tristan hvolfdi úr fötin í bátinn eftir að losa negluna í botninum sem vatni streymdi gegnum og það úr fiskinum sem á botninum lá. Eftir aðra fötu var allt hreint. Hrópin og köllin á hafinu bárust til þeirra. Fólk og bifreiðir sáust á veginum. Fiskvinnslan að sömuleyti stöðvaðist menn og konur stigu út til að sjá sjálft hvað var að vera og á hvers völdum öll hrópin stöfuðu. Verkstjórinn kom einnig út og staldraði stundakort við með fólkinu. Eftir smástund var það allt horfið og farið til borða sinna inni. Systkinunum var ekki lengur til sötun og boðið. Þau vissu hvaða stað var talað og stigu á reiðhjólum sínu og þustu veginn til austurs yfir plan fiskvinnslunar og voru fegin að þar voru engin til að spyrja spurninga. Vaðan færðist nær, reksturinn gekk vel. 15 smábátar taldist þeim til að tæki þátt í aðgerðinni. Þau komu til víkurinna voru bátarnir fyrir utan og fyrstu hvalirnir strandaðir. Nokkrir menn klæddir klofstígulum með langan hnífa meðferðis stigu út í ískaldan laugin og biðu skepnana. Mannfjöldin jókst og mátti sjá þar mörg kunnugleg andlit. Eitt var andlit Steinbergs Dofra Larsen, suðvestanmannsins og vélsmiðumannsins Sölva Síkáta. Hann stöðvaði smiðjubílinn fyrir ofan til að aðgæta hvað væri í gangi. Eitt andlit enn birtist, andlit Steinars Bamba Danivalssonar kaupmanns. Allt vel þekkt andlit í bænum. Tristan sá Palmes Óla í einu bátnum sem margir hverju voru fast upp við fjöruborðið að við lá að hægt væri að stökkva í land þurrum fótum. Dísela Guðjóns, kona Palmes, kom aðvífandi og var ein af manneskjónum sem voru þar og fylgdu spenntar með. Undir eins og fyrstu dýrin stöðvuðust í flæðamálinu litaði sjórinn blóðið þeirra og var fljótlega rauðleitur á öllu svæðinu fleiri dýr bættust við og hlutu sömu meðferð. Gengi var í að færa skrokkana ofar í fjöruna til að hægt væri að hefja skurðinn. Hjörðin í þetta skeyti var 50 dýr. Ljóst var að margir bæjarbúar fengju ókeypis hvalkjöt með sér heim. Tristan, Eggþór, Prímus og hinn. 15. kafli. Suðvestan maðurinn skilaði aflanum heim við dyr. Í andartakinu var vaðan honum ofar í huga ásamt atburðunum og flóunum en að ganga frá fiskinum. Sá framgangur var að bíða til morguns. En hann gekk tilbaka bara nokkra forvitna ketti. Þau runnu á fiskilyktina. Hann opnaði, leit tilbaka á kassan og aftur á kettina og ákvað að tryggja betur frágang loksins og lagði gangstéttarhelluna sem stóð upp á endan ofan á kassalokið. Fiskurinn var öruggur. Hann gekk burt en leit áður ströngum augum til kattana og gaf þeim beina skipun þessa: Ef þið vogið ykkur mér að mæta.
Rómur hans var strangur, hávær og hvass. Eina sem kettir skilja, sagði hann við sig sjálfan, nokkuð hress með eigin framistöðu. Köttunum brá við höstuma málrómin og hopuðu, en ekki langt. Þeir biðu færis. Eigandi var horfinn skunduðu þeir þegar að trekassanum og stukku sem eitt köttur upp á lokið og grannskoðuðu til að finna smugu. Fjalirnar voru gisnar og bara ilmutt til þeirra en kassi ramgjörður og loki líka. Gáfaðasti kötturinn viðurkenndi sigraðan. Kassin var þeim á viða. Kettirnir hurfu frá. Þeir leituðu einfaldari veiði aðferða. Ekki var allt búið og enn elti opnið þá. Hún birtist í konunni með fullu vassfötuna sem kom á harða spretti út og náði að skvetta á renni yfir kettina og rennbleita þann sem aftastur hljóp og hálfan hinn fyrir framan sem að hvæsti en fekk konuna til að kasta á það háðslegum hlátri. Fannst það mátulegt. Engi skilur enn hvernig hún fór að því að hlaupa með fulla fötu af vatni án þess að sulla upp úr fötunu vatninu. Villikettir, kallaði hún á eftir flýjandi hópnum. 7 ára telpa stóð í dyrunum. Hún fylgdist með. Kattaskammirnar halda sér eftirleis fjarri kassanum eftir velhöfnaða baðið, sagði hún við telpuna. Útihurðin skall að stöfum. Örskömmu síða var útihurðin aftur lokið upp og sama telpuhöfðu birtist til að skima svæðið. Ekkert bólað á kattahjörðinni sem reyndi að gera sér breiða en var þessi stað böðuð upp úr ísköldu vatni og velvöldum orðum konunnar. Hurðin lokaðist. Þetta vissi suðvestanmaðurinn ekki en fékk vitneskju síðar gegnum telpuna. Suðvestanmaðurinn gekk vestur veginn. Háreysti barst til hans frá staðnum sem hækkaði við hvert skref. Framundan gekk ungt par og ástfangið upp fyrir haus og reyndist trúlofað að fólki sem fengið hafði byrt af sér ljósmynd í blaðinu í tilefni dagsins. Hér var komið höfðu þau gengið alla leið og í hneppalduna. Mynd af þeim var í blaðinu en umstang ekkert og minna en í hitt skiptið. Hér málum svolítið snúið á haus. Fólkið margir og brynja. Fiskisagan flaug. Hjónabandið vissu orðið allir í bænum. Suðvestanmaðurinn gekk hinum hraðar og fór fram úr ástangna parinu og kastaði þau kveðju. Ungu hjónan lá ekkert á og bara nutu samvistana hvort við annað. Þeim eins og fleiri bæjarbúum lék forvitna og sjá verkið í fjörunni sem flestir töldu einstæmi. Bara örfáir vissu betur. En nú gafst tími til að rifja þá sögu upp og sem var kjörið. Hvalgeitt spiti beið fólksins í kvöldmat fljótlega eftir að hvalirnir voru strandaðir. Suðvestanmaðurinn gekk enn við hlið ungu hjónanna sá hann ekki betur en að magi frúarinnar væri svolítið útstæður. Á meðan allar þessar hrurleiðingar mannsins gerði í höfði hans stóðu kettirnar og loki kassans að uppbugsa leiða fiski í tittunum og konan með vatnsfötuna enn ekki mætt en hún samt á fullu við undirbúningi herbragðsins og búin að fylla fötuna vatni. Í hverju andartaki gerist ótal margt. Suðvestanmaðurinn kom að. Fyrir var nokkur hópur fólks. Fáeina bifreiðar óku veginn. Nokkra voru stopp út í vegkanti með fólki í að kanna aðstæður. Nokkur á eftir suðvestanmanninu kom Brynja og hennar rekta maki og gengu þau rakleitt út á klettin sem skildi víkinni gegn austanátt og tylltu sér og fylgdust áhugasöm með. Maður stóð upp og fjarlægi þang sem þar var og hann óvart hafði sest á og gert rassblautan. Smá rassbleita bara jók ástina. Eitt hvalsköndull að sleppa frá okkur, heyrðist margir hrópa til þeirra með lóa sem sitt hvoru megin munnvik til að magna upp orð sín. Hann benti áhugasamur. Bátsverjar litu upp. Þeir höfðu einnig veitt þessu athygli. Skömmu og eftir var skepna ströndu með síðustu kvölum hjarðarinnar. Í hvaða pott bæjarbúa skepna svo Arnar lenti var ekki gerlegt að giska á. Dráttavélin. Mennirnir í fjörunu sáu suðvestanmanni gekk einn af þeim til móts við hann og rétti fram hníf
sem hann skildi og tók við gripnum. Skömmu síðar var hann tekinn til við að skera hvalkjöt á beinum og fórst verkið vel. Fljótlega bættust við fleiri menn. Ætla mætti að hér væru þaulæfðir menn í vinnu við kjötskurð. Svo var þó ekki. Flestir á staðnum unnu verkið í fyrsta skiptið. Verkunum var skipt niður á karlmennina sem komni voru, einstaka slapp. Hluti mannanna réðst í erfiða verk að draga skepnurnar úr fjöruborðinu á þörn. Svo að Guði fyrir að þakka að fjaran hafði traust undirlag þó sandur hildi yfirborðið sem kom sér vel af vélarhljóðinu sem barst á ofan. Hýrnaði heldur yfir mönnunum sem streðust með hvalskrokk í eftirdragi og breyttist í gleði, ofsagleði, traktor birtist á veginu og beygði niður í fjöruna og stemdi til þeirra. Hún myndi leysa þá af við dráttin og draga hvalskrokkana í þeirra stað. Eigandi dráttavélarinnar, Benni Hess, skipstjóri Fjörusteins, enna 140, sem þessa myndi var heima í landlegu og smávegis fríi, hafði eins og fleiri fengið pata af að einhvað merkilegt hefði skeð út á flóanum og öllu væri stemt á land af smábátaflotanum í vík eina að austanverðu í flóanum. Þar sem hann taldi sig vita hvar staðinu væri var honum ekki lengur til setuna boðið, heldur rauk af stað, ræsti dráttavélina, setti í gír og ók áleiðis til fjörunar vestu frá í 4. gír með bensinni í botni, svo söng og kvein í vélinni. Honum lá lífið á. Sjómannskan gegnum tíðina hafði kennt honum skjótræði og að hugsa hratt þar sem við átti og láta sigurrónar hendur sína standa fram úr ermum. Það kunni hann mörgum öðrum mönnum betur. Lítið fugl hvíslaði fréttina í eyra hans. Lítið fugl, hann víða. Benna Hess bar að, var sláturinn í fjöruborðinu að ljúka en aðeins 4 dýr komin á þurrt og verið að skera kjötið af beinunum. Líka mátti komu vélar Benna við tært kraftaverk. Og kraftaverk var orðið sem fyrst kom upp í huga erfiðismannana með spottan. Með fleiri dýrum ofar í fjörunu komst fleira fólk að við sjálfan hvalskurðin og erfiðismennirnir losnuð undan erfiði sínu og þurftu nú bara að slá bandi utan sportdýrana og hengja aftan í vélina og hún sá rest. Hvílíkur munur. Einn hnippti annan og sagði: Þar voru við heppnir lagsmaður og fékk jáverið hans. Notaleg sjón var að horfa á spottan strekkjast og skrokkin hreyfast og eftir dragast upp sandinn og þangað sem pláss var fyrir hann og á bara ögn tíma sem verkið tók þá. Svolítið vildi í vélinn erfiða og var skellt í lágadrifið sem löturhægt drif en skilaði vöruna öruglega á áfangastað. Vinna við skrokkana gekk betur en menn í fyrstu höfðu. Nokkri sem beittu hnífum höfðu reynsla á annars konar kjötvinnslu og sáu fljótt að nýttist við þessa vinnu. Komu menn þessir ekki að öllu leyti af fjöllum þeir hófu verkið þarna í fjörunni. Undir eins og stykkin voru klár var gengið frá þeim á sérstakum stað sem maður stóð við og útdeildi til fólk eftir að hafa bent því á að koma með sér ílát. Væri það tiltakt og hröðuðu sér til fundar við manninn og þáðu hvalkjöt, væna bita. Flesti voru fótgangandi og létu sér nægja einn vel útilátum bita. Fólk með bíl leyfði sér meira og koma aftur í þeirri von að annað kjötstykki og kannski eitt til. Fóru mál með þeim hætti að bíleigendur voru hvattir til að taka fólki inn í bíla sína og skuttla því heim með kjötið. Margir bitu og agnið og buðu fram bifreiðar sínar. Skyndilega og óvænt var sá með bílinn lykilmaður í atburðarás sem komið var upp í bænum og skuttlaðist með fólk og komið tilbaka til að halda verkinu áfram. Sumir sem fóru komið tilbaka með ílát og fengu meira með sér heim. Og bara sumi bifreiðaeigendur þáðu greiðslu. Aðrir gerðu það ánægjan á vegna og fannst hún nóg greiðsla. Glúmur Andrésar var ekki einn af þeim, enda peningamaður mikill sem fann lykt af mögulegum gróða langar leiðir. Hann svo þefis hundur, sögðu menn þann ágætis karakter og tal hans peninga.
og dýrtíðina. Ekki má gleyma henni Glúm bara góma. Núna sá Glúmur Andrésar sér smá alsvon sem fekk byr undir vængina með hvatningun að fólk með bíl sæju að skuttla fólkinu með bitann heim til sín. Skutt og að fá smá aur fyrir var eitthvað fyrir Glúm. Hundurinn sem hann gjarna var með á ferðum sínum, sumir kölluðu hann bíladelluhundinn, gelti hún var bent á fólk sem vildi fara með honum og var tilbúið að greiða fyrir greiðan. Þeir sögðu Seppa vera sama sinnis og eiganda sinn og báða svolítið gráðuga og ekki mikið fyrir að gefa af sínu hlut til annara. Allt sem sagt var skorinn niður við nögl á þeim bæ. Eina sem verulega fitnaði var banka innistæðan. Kannski hann skildu Tristan, lét eini eitt sinn hafa eftir sér Glúmur Andrésar barst í tal innan hópsins við litla hrifningu hans sem þvertók fyrir að vera nískubúki en uppskar í staðinn meinfísil hlátur systra sinna. Tala fólksins í fjörunu jókst og var tíma margkvöld á við hvalina. En svo byrja aftur að fækka í hópnum. Já, það fjaraði undan liðinu. Væru menn ekki kjöttegluðingum umbreyttist ölun leiðigjarna með ofhægri atburðarás og hóst allir hvalirni voru syntir í strand. Og hver hangi lengi í tómu tíðindarleysi, kannski fullikallinn, en honum var ekki lengur til að dreifa, sagði að minnsta kosti presturinn í útfararæðu sinni. Verkið gekk hratt. Hrygglengjan ein varð eftir og þeim fjölgar eftir því sem verkinu miðar. Þar þurftu að fjarlæga. Spotti var settur í vélina og nokkrar hrygglengjur festað saman og dregna niður í flæðarmálið þar sem bátur beið og maður íklæddur klofstígulum óð með spottan út í sjóin og fekk bátsverja sem að festi við bátinu og dróg hverja hrygglengjuna fyrir sig út og sleppti þar sem sagt var að straumurinn væri nógu stríður til að bera hræið til hafs. Benni Hesses ók vélinu upp og niður fjöruna og hafði gert ráðstafinu fyrir varabyggðir bensíns tæmdist tankurinn og fól fyrsta fríska verkið hann mætti sem þegar skundaði upp í merktan smiðjubílinn staðsettum ofan við fjöruna til að sækja bensín og brúsan sem honum var rétt. Árvekni skipstjóra skilaði sér því á einu stað hökti og hikstaði vélinn og gafst upp af næringaskorti stimplana. Ef Frissi sá hvað skeði kom hann á harðalhlaupum með fullan bensínbrúsa. Hér væni minn, færðu á silfurfati heila 50 lítra af eldsneyti, sagði hann. Saman skelltu þeir bensínun á tankinn. Nú gat verkið haldið áfram. Haldandi á tómum brúsa upp fjöruna tók hann ákvörðun að fara aðra leið á bensínstöðuna og fylla á hann aftur og greiða úr eigin vasa. Hann var víst engin Glúmur Andrésar. Svona til öryggis, sagði Frissi fríski við konu á staðnum og fekk að launum bros. Konan var ekki alveg að fatta samhengið. Verkið hélt áfram en farið að styttast í lokin. Eini og Fía fengu leyfi Benna Hess til að setjast í sætið sem var á öðrum traktorsprettinu og tvær smávaxnar stelpur komu sléttilega fyrir í. Tristan var þarna líka og stóð á traktorspeyslinu og hélt sér í sæti sem mögumaður satt í. Nokkru síðar var hann kominn um borð í bát sem notað var til beinaflutningana. Fjaran var nokkuð blóðug. Æ fleiri beinagarðar voru horfnir ofan í vota gröf í kílómeters fjallað frá landi. Atburðurinn áratugum fyrr var þennan dag endur tekinn. Á næsta háflóði myndi fjaran á nokkur hreinsa og alveg breimaði og brældi með ölduganginni sem þekktu var á staðnum við slíkar aðstæður. Þá gekk sjórinn langt upp eftir fjörinu og skullu stærstu öldur á klettinum efst. Allt sem var á sandinum skolaðist út og sást ekki þar aftur lengdi, nema skorðaða hryggbeinið. Það var alltaf eftir. Tristan og systur hans voru á staðnum yfir laug. Þau hjálpuðu fólkinu við að koma afurðinni í bílana og fengu sitt kjötstykki hvert með sér heim.
Eggþór prímus kom að og var einnig með til loka verksins og fór út með bát sem hann var nokkur röggin með að gera og komið með embættið að losa spottan úr, en merki var gefið. Horfandi af skutnum sá hann á eftir beinunum. Vá, vildi að Tristan sagði þetta, sá yrði heillaður. Hugsaði hann með sér, fylgjandi þeim eftir með augunum, en myrkri gleypti fljótt, eiginlega of fljótt. Ráðgeð faðir Tristans og telpmanna var vant við látin og sinnti skylduverkum á radíónu, en kom að sinnhátt að verkinu með beiðninni frá einum bátsera að hafa sambandið við númer í landi sem honum var gefið upp. Á hinum endanum reyndist maður sem þekkti vel til staðhátta og gaf upp heppilega fjalla frá landi til að losa sig við afganginn, og ástæði þess að eftir kilometra siglingu var talið óhætt að sleppa því sem neðan í spottanum hékk. Þáttur Ráðgeirs uppstaðið var nokkur. Talstöðin gaf honum færi á að fylgjast með atburðarásinni gegnum stöð eins bátsteganda sem sjálfkrafa var milligöngu maður hinna á svæðinu. Þyrfti að koma skilaboðum hratt á milli var hann maðurinn. Virk talstöð var í augum manna ægi hraði. Traktorinn og hesthúsið. Sagan á bakvið traktorinn er að Benni Hess gerði jafnframt því að sinna skipstjórn að annast og eiga 2 til 3 hross. Hafði hann þó eignast svolítið túnspildu vestan við staðinn sem allir hvalirnir voru reknir í, sem gaf af sér nægar heybirgðir til að fóðra hrossin á vetrum. Fékk hann leyfi bæjar yfirvalda til að reisa þar 5 hesta hesthús við klettalengju í hinum enda bæjarins sem nokkur slétta var framan við og ágætis útvista svæði hrossana eftir að búið væri að reisa girðingu á 3 vegu og loka með þessu 3 metra háa klettabelti að sunnanverðu. Á þessu svæði mátti finna nokkur önnur slík hús, einnig inn á milli kletta með afgirta túnspildu í kring. Bændurnir voru Benna Hess liðlegir og fékk hann á tíma herflutninganna lánaðan heivagn, aðalega þjá einum bónda sem kunningsskapur komst á með. Sá hann einnig að bera ábyrgð á tún hans. Orð og ljá var áfram verkfæri sem Benni beitti til sláttar. Fyrir kom að áhafnar meðlumu væri með honum í heyskap. Að veikna sláttuvél á vélina var inn í myndinni en hafði enn ekki orðið að veruleika. Hún er svo askoti dýr, voru orð Benna aðspurðum málið. Svolítil sumardörn fylgdi hrossanum. Þurftu 3 hestar engin ósköp af heyi en samt sitt. Vanalega voru heivagnar bónda skeymdir við vesturenda á fjóssin. Sá sem hann hafði aðgangað var eldri vagninn. Oft kláraði Benni heiflutninga sína á 2 dögum og skilaði vagninum þar sem hann tók hann. Hross Benna Hess skipstjóra sultu ekki og voru stundum í feitara kanti af hrossum að vera. Vel má líta á soðningana sem bónda var fengið, kæmi hann niður á bryggju og fiskisteinn að landa sem ákveðnaði greiða gegn greiða bónda. Þá allt einn stóð ekki á Benna Hess að renna niður brúarglugga hjá sér og stinga höfði út og kalla til stýrimann síns að fá manninu nokkrar vænar ísur væri þar tiltækar og vöru upp í spallinum. Við þessu var orðið. Ljóst var, eftir að allt í fjörinu var afstaðið og fólki horfi hver til síns heima hvaða matborðum bæjarbúa væri. Út flesta eldhúsglugga barst lykt af soðnu keti sem menn þar á ferð fór ekki varlut af að finna lyktina af. Á leiðsinni heim hafði hvalketinu verið pakkað inn í dagblað og bundið á bögglaberan sem krakkarnir leiddu sér við hlið. Þau röbbuðu saman og hafðu frá mörgu að segja. Öll upplifðu þau andartaki á sinn sérstaka hátt. Með þeim var Eggþór prímus með einni sína uppskeru verksins bundna á bögglaberunum. Þreytan var allra merki en meira þó strákanna tveggja sem staðu höfðu í eldlínunu til jafns við fullorðna fólkið. Eggþór viðurkenndi fyrir þeim að hafa orðið svolítið bumbult af endalausu veltingi bátsins
en samt sloppið við meiri afleiðingar. Þetta vakti viðbrögð Fíu sem sneri sér snöggt á honum og kallaði aumingja fyrir að þola ekki smávís rögg í báti án þess að finna til sjóveiki. Þú ekki hafir þú allan bátinn út, eins og hún sagði. Eggþór sneri strax til varnar og sagði svona lagað alvarlegt hjá fólki sem ekki væri vant bátum og sjó. Kom svo inn með þá leiðréttingu að hafa ekki ælt. Mér var bara smá bumbul sem ekki er sama og æla, nema kannski í þínum huga, varði hans í mig. Bara aumingjar verða sjóveikir, Fía hélt sér við sinn keip. Hún var staður á henni að lækka í honum rostan og fá til að viðurkenna eigin stöðu og eigin aumingjaskap og ræfildóm, annað gekk ekki. Fór nú verulega hitna í kólanu sem enda á þann veg að Eggþór sneri sér að Tristani til að leita sér sannana og spurði hann: Segðu mér eitt, Tristan, var Fía aldrei sjóveik með þér til að byrja með? Og vék ekki augunum að Fíu sem beið eftir að fá að svara og gera fullum hálsi. Hún var enn þeirra skoðunar að bara aumingjar yrðu sjóveikir. Tristan sá fyrir sér verulega eldfima stöðu og hér var úr vöndu að ráða. Að gera ekki neitt var best, en samt ekki í myndinni með þess að tó óeirðarseggi sér við hlið sem skyndilega tóku sér stöðu andspænis hvorum öðrum og kröfðust niðurstöðu. Já, frá honum, sangjan eða hitt og heldur af sárasaklusum manni. Eggþór prímus mændi á hann og beið svars og Fía einnig. Bæði voru tilbúinni með meira og kitlaði fingurgómana af að tjá sig. Tristan nuttaði höguna staðar á hann í að gefa rétt svar, en ákvað svo að sögla Fía, já. Hvort hún hafi verið sjóveik? Fía, varstu sjóveik? Nei, hrópaði hún yfir liðið á ekki neitt lágum nótum en sneri svo hugur og viðurkenndi hið gagnstæða. Sannleikur málsins vakti Eggþór í kátinni og eftir mikinn hrossalátur sem gat ekki stillt sig að segja: Haha, þú ert þó líka aumingi, og uppskar svarið: Æ, góði hartu kjafti, þú þarna sjóveiki aumingiðinn. Fíu fannst ekki lengur gaman að vera þáttakandi í þessum umræðum sem hún þó að sumuleyti hóf og lá henni hver sem vill. Ég var ekki sjóveikur, bara smávegis bumbult, segir Eggþór enn, og hér hætti talið. Þau heldu göngu sinni áfram og nú í þögn. Hver hugsaði sitt. Lengra leið braut eini vegginn sem risið var upp á milli þeirra og myndi hinn á að fljótlega eru þau að fara í annan róður þar sem hinn, fyrr daginn, hafi verið hálfgerð svindl og stöðvaður áður en tíminn sem þau höfðu til umráða rann út. Systkini voru sammála þessu og urðu ásátt að fara í annan róður undir eins og færi gæfist. Förum á morgun, hrópaði Fía. Hinn voru henni samþykk. Eggþór, þú kemur með okkur, bauð Tristan. Hann dró við sér svarið. Smá smeykur að ráða ekki alveg við sjóveikjuna með Fíu sér við hlið. Nema morgun dagur byði þeim renni blíðu og þá verður engin sjóveikur. Þessu hresti hann sig með og réði svari hans. Heyrðu Tristan, í það var ég alveg til. Hvenær viltu að ég mæti? Hvenær eigum við að róa? Tristan beindi spurningu til systra sinna sem horfðu hvor á aðra. Eittleitið væri það ekki upplagt, Einey kom upp á stungu. Hvað segir þú, Eggþór? Upplagt, hreint grá upplagt, sé ykkur þá. Hann sté á bak hjóli sínu og hjólaði fram veginn með böggulinn þrælbundin á böglaberunum og fór uns hratt og hann gat. Systkini gerðu sama, voru komin heim til sín svolítið móð af kappinu sem í þau hljóp hver yrði fyrstur heim. Fía sigraði og eina rak eins og venjulega lestina, enda þeirra yngst og myndi stundum á þetta við þau eftir svona keppni. Smá sár. Móðir þeirra sat við saumavélina og saumaði kjól og telpurnar og eftir kjólunum buxur og strákin. Var þessi staðan þau komu hlaupandi inn
með nokkrum hvelli. Mamma, mamma, heyrðist hrópa úr ganginum. Hvar eigum við að láta hvalkjötið? Hvalkjötið? Vélu var ekki með á nótunum og kom fram til að aðgeta hvað var að vera frammi, en fékk í skyndi part sögunar yfir sig sem setti hana að nokkru leyti inn í málið. Pottu var sóttur og hæfilegt magna vatni látið í hann og komið fyrir á eldavélar hellu. Eftir að hafa skoðað stærð bitana taldi hún 2 duga í máldið handa þeim. 3. bitin nýttur seinna og saltaður. Hæfilegt magna salti fór út í vatni til að bragð væri að fæðu þessari. Fæða á ekki að vera bragðlaus, sagði afi Tristan oft við hann og bætti við. Salti bjargar því öllu og koldi úr fullri matsiki út í vatni sem fekk Tristan til að líta til ömmu sinnar nokkuð vissum að svo mikið salt yrði ekki til bóta. Annað kom á daginn. Afi vissi hvað hann söng. Tenorinn hans náði hnökralaust allt upp til háa sésins. Fær hann því ofa, gekk á með hóstakviðu. Alltaf komið í suðu, sást ráðgeir ganga eftir hólnum að loknum vinnudegi á radíónu. Strax í ganginum og áður hann hafði lokið við að klæða sig úr útiflíkanum, hafðu krakkarnir hvert í kapp við annars sagt honum söguna grindina og það sem skeði í fjörunu sem hvalurinn endaði í, á meðan ilmurina afrekstri dagsins og verðlaununum þeirra dásemdar allrar steig upp að pottinum og lékum nasir heimilis fólksins. Hann settist við eldhúsborðið með kaffibollan sinn og brauðsneið og systkinahópinn kringu sig, vissi hann allmargt atganginn. Talstöðin hafði fært honum margt en fekk gegnum son sinn og dætu gleggri mynd af verkinu og allt á auga bragði. Umræðan grindhvalinn smá sama minnkaði og lokum hætti. Daglegt líf og venjubundi tók við en ekki laust eða oftar væri hort út á fjörðin en áður og þeir með kíkinn beindu honum meira þangað næstu daga. Maður veit aldrei, sögðu þeir, sem rétt, maður veit aldrei. Sama gilti sjómenn á bátunum bæði á útleið og landleið. Þeir litu kringu sig nærlandi dró. Eins og það búið til grindhval. Lét eini hafa eftir sér við Tristan útspurðist þanginn í bænum og verk sjómannana. Orð hennar fannst Tristani vera hámark heimskunar. En hvað gat hann gert í því? Mávager og hagsperrur. 16. kafli. Mávagerið. Bærinn lá í svefni. Þreytu gætti í mörgum húsum og menn hvíldinni bæði þurfandi og líka njótandi og fegnir. Fólk almennt var ánægt með gærdaginn og óvæntan afrakstur dagsins kringum grindhvalina. Nýr vinnundag stóð við dyr bæjarbúa og beið rétts tíma til að knýja dyra. Föllautu aðgerðalítil ský á himnum og heiðblár inn á milli. Stök trilla og 3 stærri bátar sigldu út úr höfn til hafs og veiða. Fólk sem fyrst vaknaði og horfði út gluggann sem sneri til vestur sáu mögulega sérstakt flug smávagersins yfir bæinn. Svipað leyti á morgnana sást til þeirra í nokkra mínútur fljúga í sömu átt. Sumir bæjarbúar bara heyrðu en sá ekki eigin augum. Alls konar getgátur gengu og fólk til sem taldi nætust að fuglana vera norðan eða austan við bæinn. Þaðan að sjá komu þeir. Engi gat þó bent fingri á staðinn. Einhvers staðar samt var hann einkennilegasta mál. Kannski eru fuglarnir draugafuglar. Lét Eggþór prímus hafa eftir sér í umræðu krakkana fyrirbæri og gretti sig í framan og gaf frá sér draugalegt hljóð máli sínu til áherslu en fekk sjálfur í sig ónotahroll af eigin orðum og féll má segja á eigin bragði. Þarf ekki máfur rétt eins og maður að éta? Spurði Parmesóli flug máfana bast í tal í fjörunni og strauk sér vangan og gekk upp troðningin heim á leið til að fá sér í svongin. Bofs heyrðist frá bakkanum með stroku mannsins maga sinn og gönguna í átt að bakkanum. Seppi vissi að tími heimfarar væri að bresta á.
Hann reis á fætur og hökti með. Þetta var áður en undrið sem gerði hann ungan í annarsinn skeði. Allir það sé smurbrauðsneið með kindakæfi í dag, spurði Tristan systurnar sem voru þarna líka og horfðu á eftir honum fara á troðninginn. Þeim fannst orð hans fyndin og þær hlógu. Kannski þetta flatbaka með hangiketi að þessu sinni. Skaut önnur þeirra inn í til að hláturinn þagnaði ekki og fljótt. Mávageri var í öðrum erindum en honum að velta brauðsneið eða hangiketi á flatköku fyrir sér. Í 2 kílómetra fjarlægð frá jaðri bæjarins í vestri hóf fram Máva matarveisla. Staðurinn var gengt fjörun hans Tristan og á milli þeirra í suður og norður 2,5 kílómetra breitt haf sem endaði innst í firðinum þar sem bærin stóð og íbúartalan jókst hægt og sígandi. Flugfuglana miðast við að vera komin tímanlega og áður en öldunin tækist að hreinsa svæðið. Mávageri fór stækkandi milli ára. Þessu tók glöggafólki eftir. Það sem í var sóst voru matarafgangar heimilana, engum þeir. Koma sorpbílsins var segullinn. Hann bar að, beið fuglabreiðan í hrauninu og hófsetur flugs undir eins og vélaljóði barst hópnum og sveimaði yfir svæðinu á meðan sorpbíllinn ók vegspottan og bakkaði upp að steinsteikta kantinum á klettabrún og sturtaði lyktamiklu innihaldinu sínu í fjörina. Undir eins og sorpið valt út hófst háað í loftinu sem magnaðist haugurinn skall niður í fjöruna og stækkaði þar og náði fullri stærð með tæmingu tanksins á bílnum. Bíllinn ók sömu leið til baka og fuglarnir gátu stungið sér niður sem einn fugl og hafið átið. Allt talsvert hávaðasamt og með nokkrum látum og allir í keppni við aðra fugla. Að fá bitanum meira var málið sem og að gleypa hratt. Engin magi var markmið. Á meðan öll þessu stóð tikkaði tíminn með hafið nuddandi og nagandi og takandi sér skerf af nýkominni hrúinni. Það að lokum sigraði. Ekki var eftir goggfyllir fyrir einn má, hvað þá 2. Hjörðin hvarf frá og skyggði á sólina á leið sinni til hraunsins og beið. Sorpbíllinn fór nokkra ferðir úr bænum á haugana yfir daginn. Furðufljótt minnkaði sorphaugurinn á klettasillinu fyrir neðan steinsteikta kantinn fast niður við sjóinn. Þar lék aldan sinn leik og tók toll af haugnum við hvert útsog. Ekki mikið í hverju ferð í slíku veðri en afkost veruleg í stærri öldu. Á hafsbotni beið málflóin eftir því að eitthvað sem kom sikki til boss. Losun sorpbílsins útskýrði pappan og spýtnaruslið sem flaut fáeina metra frá landi og dreifði sér yfir borðið. Sumt skilaði sér upp í fjöru og fjörunar í kring eða veltist á milli steina eða rak langa leið. Guð má vita hvert. Mesta fjörudraslinu hverfur eftir góðan brimdag, sögðu kallarnir á sorpbílnum og ítrekuðu hvern nýjan dag. Og oftar væri að ræða enn eitt góðu viðristaginn eins og verið hafði í 2 vikur og undan með sínu vaxandi fnyk við kantinn sem steig upp af öllu draslinu sem bíllinn flutti frá heimilunum. Og að því koma menn hreinlega bíðu eftir brimu og báðu ærleitt brim og mikið af brimi og horfðu til heimins í hversinn sem þeir orðið komu og litu niður eftir klettinu og þar á ósaman sem lottu við klettaþilið, kasúldið, illa lyktandi og kikk fast. Að endingu kom brim og hreinsaði svæðið og gerði tandu hrein. Alltaf öldunni sem skall höstug beint á klettin og tók burt hverja örðu af vildu að kletta vegnum. Ókeypis sjávarþóttuð, sögðu kallarnir. Allt í boði hafsins sem öflugri hverri þvottavél. Í vindi, í stríðarlagi og réttir vindótt vannst krattaverk kringum Sorpstað bæjarbúa. Margir og Brynja. Meiri ólyktin upp úr þessum tunnum hér fyrir utan hjá okkur.
sagði Margeir við brýnju sína hann dagill og losaði ruslið og fannst fnykurinn sem ætti honum hann tók lokið af helst til magnaður. Ástin mín, vondlykt, þetta peningalykt, sagði frúin og gekk frá innkaupunum upp í skáp fyrir ofan sig. Peningalykt, hvernig farið það nú út? Jú, sjáðu til. Sé að matartímanum mínum að ljúka. Bless ástin mín, sjáumst í kvöld. Elska þig endalaust og alltaf, sagði Margeir og stóð á fætur og dreif sig yfir fatnaðinn og hvarf út. Bless ástin mín og sömuleiðis heyrðist í frúnni sem stóð við skápinn og sendi fingurkost í átt að hurðinni sem stóð lokuð og engin manneskja lengur stödd þar. Margeir, maður hennar, var farinn. Hún náði ekki að koma með útskýringar sínar og grunaði að tilraun sín hafi hrakið hann út fyrir. Hún leit á klukkuna sem vantaði korter í 1 og einungis 5 mínútur gangur heima frá þeim til netaverkstæðisins sem hann vann á. Hún brosti og lauk við verkið og settist í stólinn og tók fram prjóna. Heima hjá Tristani. Nokkur tré stóðu í görðum nokkra húsa í kringum heimilið Tristans. Ekki þurfti mikinn vind til að sveigja greinar þeirra. Laufblöðin virkuðu eins og segl á seglskipi. Greinarnar sýndu viðbrögð rétt eins og seglið sem þenst út minnstu af vindstreik á sig en birtist í sveigjum greinarna og hinna þekktu hljóða trjágarðsins sem menn þekkja en taka misjafnlega vel eftir í vananum. Golan hefur mátt hún treður sér milli laufblaða á ferð sinni áfram og býr til sérstakt svæfandi hljóð. Allt með það án vitnesku fólksins sem bjó við þessa misvel hirtu garða og inn í þessum misvel hirtu húsum. Inn í eina af húsanum í kring bjó brjálaða kettlingi sem krökkunum stóð stuggur af eftir að hafa heyrt sögurnar. Tristan sá hana samt aldrei öðru sem brosandi, en var samt ekki alveg tilbúin í samtali hún eitt sem kallaði til hann úr gættinni heimi á sér hann var þar á göngu og herti við kallið og lét sem hann hafði ekki heyrt í henni. Mér vantar nú bara mjólkurögn og aðstoð við að sækja hana í mjólkurbúðina, heyrði hann konuna kalla á eftir sér og hörðu lokast. Brjálaða kettlingin var kannski ekki brjáluð, hugleiddi hann og fann ró komna yfir sig. Hvenær vindurinn færi og dytti niður eða ykist og yrði óður eins og kettlingin í nágrenninu sem óveist var orðið hvort væri rétt sagt frá og ólmaðist í öllu eins og væri hans eigandi alls, réð engin maður, bara Guð, sagði presturinn sem messaði í kirkjunni á sunnudögum. Alveg satt, hann sagði þetta. Tristan heyrði þetta sjálfur þó hvorki fía en í eini tryð honum sem þó voru í sömu messu en ráku ekki minni til þessara orða pressins. Og hvað gat hann gert í því þó þær heyrðu ekki sama og hann og væri hvíslandi hvoru annari og flissandi á sama andartæki og presturinn tala út sín orð. Hvísl og fliss annara ekki mitt mál, tjáði hann speglunum eftir samtal þeirra og renndi hárgriði gegnum vott hár sitt. Eina sem hann vissi var hvað presturinn sagði. Morgunsárið. Morgunin flögraði og yfir húsanum rétt svo fuglinn skömmu áður. Sumir í húsanum sneri sér á hinna hliðina og meðan aðrir settust á rúmbríkina, geispuðu og drógu sokka upp á fæturnar og klæddi sig. Vindurinn úti þurfti engin vitni að mögnuðum verkum sínum og stóða sama þau öll og vann honum sjálfum þóknað og kossið var mjúklega eins og þennan morgun eða harkalega og orðið þá umbreyttist í harðasta stál sem hristi og skók mannanna verk og skemmdi. Já, sifti af heilu þökunum í kviðum. Einu slíku veðurstáli má segja að Ráðgeir, faðir Tristans og aðrir starfsmenn á radjóni hafi lent þeir eitt sinn komu til vinnu sinnar eftir nætursvefn og sáu glugga baka til standa galopin og bálkvassan vindinn standa inn hann. Fyrsta sem skaut upp í huga mannana var innbrot. Lögreglan var kölluð til en fann hvergi merki mannaferða né innbrots. Allt var á sínu stað og á þeim tækjum kveikt sem aldrei var slökkt á
né heldur ætlast til. Dagblaðið sem daglega barst vinnustaðnum var vanalega haft upp á tæki því sem stóð fast upp við opna gluggann en það lá nú á gólfinu. Opinn glugginn og vindurinn beint á hann komst undir snipilinn og hóf á loft og henti á gólfið. Niðurstaða vettvangsrannsóknar lögreglu var að mönnum hefði láðst að krækja glugganum aftur og aðvífandi vindkviða feykt upp. Starfsmenn horfðu hvoru á aðra. Enginn kannaðist við að hafa gleymt að loka þessum glugga. Allt í einu kom minnið. Hei, við vorum ekki á vakt í gær. Hinn vaktin gleymdi að loka á eftir sér. Öllum inni létti. Sökin var ekki þeirra, heldur hinni vaktinni. Við þessa uppgötvun mannanna litu lögreglumenn yfir hópinn með spurningasvip á andlitunum. Einn tók fram litla vasabók og skrifaði eftir að hafa spurt. Niðurstaðan var þessi. Herramennirnir sem urðu opna gluggans varir og tilkynntu lögreglu atvikið voru allir á frívakt þegar glugginn opnaðist og eiga enga sök á hvernig fór. Líklegasta skýringin er að gleymst hafa að krækja honum áður en síðasti maður yfirgáf húsið og að vindkviða sé orsökin að og ekkert ólöglegt hafi gerst á staðnum. Það sem ekkert er skemmt telst málinu lokið að hálfu lögreglu. Lögreglumaðurinn stakk bókinn í brjóstvasa jakka síns og gekk burt. Hinnir komu og hæla hans. Vaktinn kom sér fyrir á sínum stöðum með alla þessa gjallandi raddir og hávaðsömu glymjandi eyrum sínum af hafinu, talandi fiskiríð og spyrjandi hvort eitthvað væri að hafa á þessum miðum og hinum. Svör voru alls konar. Þessi tiltekna nótt var merkt hvössum vindi með inn á milli hörðum kviðum að greina trjáa sveigðust verulega og í sömu tilvikum á 2 metra. Sagði alltént kennarinn í Eyru Fíu í kennslustund síðastliðinn vetur og skömmu eftir að veðrið var gengið yfir og hann notaði í einni kennslustundi á sér sem tiltekið veður var gert að yrkisefni í bekkjartíma með nafnið náttúrufræði. En þetta allt saman skeiði fyrir nokkur síðan og ekki gær. Tristan heima. Klukkan gekk. Morgunsárið vakti fólki eitt af öðru til margvíslegra verka dagsins. Ráðgjöf fór fram úr rúminu og klæddi sig í vinnufötin. Í eldhúsinu sótti hann sér pott og setti í hæfilegt magn af haframjöli fyrir 2 og vatn. Suðan kom upp. Stuttan tíma tók hráefnið að fulleldast. Hann settist við borðið en sótti fyrst 2 djúpa diska og lagði diskan á borðið, hvorum gegn öðrum. Allt vanalegt. Drengsins beið volgur hafragrautur undir eins og hann léti sjá sig. Fuglageri birtist í eldhúsglugganum í talsverðið fjarlægð og færðist nær og flugu yfir án þess að Ráðgeir veitti þeim athygli. Mávagerir flög sína merktu leið í suðvestur átt. Í þetta skipti átt Ráðgeir grautin einn. Ekkert bólað og íbúa drengjaherbyggisins. Auðvelt var að geta sér til ástæðuna. Alla sögu krakkahópsins atvik gærdagsins og tósið og tógið hafi tekið sinn toll og olli að svefnin var lengri og fastari. Yfirleitt var morgunsund heimilisins hrein karlastund en ekki núna. Ráðgeir satt einsamall við borðið. Ágætt inn á milli, sögðu karlarnir á radíónu hvor við aðra þegar tími gaf til smávegis spjalls allt og ekkert. Tristan kom fram var faðir hans farinn í vinnuna og einn diskur á eldhúsborðinu í stað 2. Þetta skýrði djúpa diskinn sem stóð uppvaskaður upp á rönd í þurrgrindinni við hlið vassins sem faðir hans svo haganlega smíðaði. Þurrgrindin hafði verið til alla tíð Tristans. Svo mikið vissi hann aldur þurrgrindurinnar. Hugmyndina sagði móður hans vera mynd í blaðinu sem faðir hans hafði áttað sér skjótt á að væri heimilinu gagnlegt ávat og lét verkin tala. Grindin var trégrind, gerð úr mjóum og löngum hringlaga listum sem festu voru saman á endanum að ofan samkvæmt kúnstarinnar reglum og með litlum skrúfum í að neðan beint í listan sem þar var og jafn langur grindinni.
Eftir 3 lakkumferðir með glæru lakki og allt orðið þurrt og fínt var grindir sett fram til notkunar og hafði frá þeim tíma daglega nýst eldhúsinu. Og enn sá ekki á henni. Fyrir utan tálkið einn listan sem aldrei kom í ljós að hvers völdum væri. Sumi grunuðu þó hver valdu væri að en létu þar við sitja. Tristan satt við borðið og lét dagdraumana flæða sig á alla hliðar. Stór suðandi fiskifluga birtist í eldhúsglugganum. Á milli þess sem Tristan stakk upp í sig skeiðinni með hafragrautnum í, fylgdist hann með dýrinu og hætti að telja all þessi stöng hennar í glerið talan fór að nálgast 50 fluguhöfuð högg. Hættu þessi stangi í glerið fyndu leiðin út í frelsið. Væri gaman að sjá á þér hausinn. Maður sæi ekkert nema misstóra kúlur. Sagði hann freka hvasst í tali við skepnuna sem lét orðin ekki trufla sig neitt og hélt sömu stefnu. Varstu að segja eitthvað? Spurði Einey sem komið var og enn með stírurnar í augunum. Tristan dauðbrá. Hafði ekki veitt neinum mannaferðum athygli og talið alla í húsinu sofandi í rúmin sínu nema sér sjálfan og faðir sinn sem farið var í vinnuna. Fyrsta sem kom upp í huga hans, þú heyrir allt sem þú átt ekki að heyra, en sagði, var bara að tala við fluguna þarna í glugganum. Önnur engu minni hinni hafði bæst við að gera sama. Gætið ykkar á að brjóta ekki rúðuna, þá mér að mæta, sagði Einey sposk á svip og háðslegu orðslagi og geispaði með stærri gespum sínum og horfði á Tristan furðulegum augum. Hún gat ekki orða bundið. Talar við flugur? Og gekk hrækt til herbergi síns til að sofa egna lengur til að heyra ekki svar Tristans við aðfinnslu sinni, sem hún af reynslu og gömlu vana reiknaði með að bærist og það barst þetta. Og hvað með það, var svarið. En hún var þó farin og heyrði ekki orðin. Merkilegt með jafn góða heyrn og Einey hafði. Allavega kom hún ekki til andsvars sem einnig var merkilegt. Kannski átti hún að heyra þetta, hugsaði hann með sjálfum sér og stakk seinasta hafargrautsspónunum upp í sig með hláturinn í sér ólman í að komast út af eigin fyndni sem skömmu og eftir breytti andlitinu í eina breiða sársauka glettu að hagspörunum sem gærdagurinn og tósið og tóið færði í honum og bældi hláturinn kallaði fram. Ungur líka með Tristan var allur merktur hagspörum sem strekkti á ýmsa vegu og hindruðu suma hreyfingar hans. Einey hafði að sjá ekkert slíkt og bjó áfram yfir venjulegri snerpu. Ekki svo að skilja menn veittu þessu athygli, samt voru strengirnir til staðar og sögðu til sín. Seinna kom í ljós að hann var ekki einn að verkja í líkamann eftir gærdaginn. Margir aðrir glímdu við sama daginn eftir atburðinn í Hvalafjörunni, eins og fjaran lengi og eftir var kölluð meðal bæjarbúa. Allt eðlileg viðbrögð við tósi og togi í marga klukkutíma án hvíldar. Sumir sem verið höfðu í fjörunni og fóru mikinn og hlýðu sér hvergi við verkin voru óvanir slíkir erfiði svinnu. Tristan að dæmi sér teki veltiði fyrir sér hvernig skrifstofumanninu Benjamin Hávards á bæjarskrifstofun liði sem barðist til hlið hinna í fjörunni og hélt út eins yfir lauk og þurrkaði inn á milli af sér svitan og enni sínu með handarbakinu ásatt að rétta ögn úr bakinu öðru hvoru. Hvernig leið honum? Hagspörum mannsins þennan morgun voru áræðilega reistavaxtana, tröllauknar, var líklega réttara orð yfir það allt saman. Kannski var hann óvinnufær og hafði þegar tilkynnt sér veikan á bæjarskrifstofunum og verið heima við til næsta dags með þá hugsun uppi að ætli sér ekki best að sleppa næstu grindhvala vöðum. Sá möguleiki var uppi, allt í enn þennan morgun. Allt sagði þetta til sín, hefni sín, voru orð Parmesóla eftir streðið og komi ljós eftir samtalans og Tristan sögðu frá sínum en báðir að mestu búnir að jafna sig og orðnir lausir við fund þeirra bara að. Engin þurfti að vera neitt undrandi á hagspörufaraldri í bænum né að sumi væri ófærir að sýna af sér fyrri snerpu
að svo komnu máli. Ekki heldur að nokkri vinnandi menn hafi tilkynnt sig veika og væru heima við. Líkleg niðurstaða var að flestir þáttakanda stindu sáran og myndu sig endalaust á hvernig fyrir sér væri komið. Maður er vist farin að eldast og gengu hoknir. Sanngjarnt, hver hugsar slíkt á degi grindhvalavöðu og dag væns ókeypis hvalkjötsbita sem dugði eina og tvær máltíðir og fyrir suma 3 máltíðir og öflugastu hamstrarana nokkrar. Var fólk ekki að greiða toll af öllu? Það taldi Parmesóli og nefndi ofti Tristan og gerði við alls konar aðstæður og reyndi ekki fulli kallinn eitt sinn að gera tollinu skiljanleg skil í eyru drengsins og tókst honum vel útskýringarnar fráleit. Til þess voru orðin oft slitrótt og oft trufluð að ropi mannsins og súpi hans að brennvíspelunum. Eftir á var hann litlu nær hvað tollur væri og botnaði enn ekkert í merkingunni og hví. 10 ára gutti veit minnst slíkt og meira ýmsa leiki og veiðar. Lá honum hver sem á skorti á skilningi toll. Alls konar svona pælingar brutust í drengjakollinum þennan morgun sem fiskiflugurnar mættu á og svo eini, allt í réttri röð. Restin af kjötinu lágu í djúpri skál á hillunni við hlið eldavélarinnar þar sem afganga dagsins vanlega voru geymdir og stundum veldir upp í hádeginu væri þeir nægir. Ráðgerð kom heim í hádegismat, var enda radíóð lokað þá og aftur kvöldmataleitið og símanúmer starfsmanna tengt upp í glugga úti þeirra hurðarinnar. Símklefi með myndsíma var í enda húsins sem radíó var starfrætt í. Allt við höndina ef á þurfti að halda. Nokkru síðar kom eini fram og gekk beint af vaskrananum og lét buna úr honum drykklagott stund til að öruggt væri að vatnið væri ískalt hún neytti þess. Sjálf, eins og Tristan grunaði, kenndi hún sér einskis meins og að laus við allar hagspörur. Að sitja á vél sem hossaðist tók í, að sleppa við tósi og tógið skipti sköpum. Eftir vassopp og annan til hvar hún aftur til herbergisins. Gleði, fjör og gaman með allan heiminn í hendi sér einn daginn birtist næsta dag í stirðleika og emji fólks og við að bresta í eintóma kvartanir og kveinstafi. Eftir hafragrautinn, uppvaskið og lögn digsins á þörgrindina gekk hann út úr eldhúsinu til herbergisins með glugganum í sem vísaði í átt að húsi útgerðarmannsins og sá hann í sama mund koma út heiman frá sér og skokka léttvættan niður tröppurnar. Tristan hafði séð honum augnablik berað fyrir í Hvalafjörunni ásamt syni sínum en hann og sonurinn horfði næst að kíkti yfir hópinn. Hvort hann fékk hvalkjötsbita gat Tristan ekki vita en taldi víst að væri. Bens bifreiðin var á sínum staði við bílskúrshurðina. Sonur hans kom út og hallaði sér yfir handræðið og átti orðastað við föður sinn sem stóð við opnaða framhurð bifreiðarinnar bílstjóra minn. Samtalið tók andartak en samt nógu lengi til að Tristan líki upp opnarlega glugganum í herberginu og legði við eyrun til að heyra. Aðeins ómur barst yfir til hans, engin skiljanleg orð. Drengurinn yfirgaf handriðið og leit yfir í húsið sem Tristan stóð í glugganum áður en hann hvarf inn í húsið. Útgerðarmaðurinn settist inn í bifreiðina, bakkaði frá og ók niður götuna. Útgerðarmannssonurinn var óun snemma á ferð. Hann sást vanlega ekki fyrir nær dró hádegi. Tristan beið stundakorn. Aldrei að vita nema vinur mætti á stéttina hlaði nokkrum 75 snúninga hljómblötum til að fleygja í nærliggjandi húsveggi. Ekkert slíkt skeiði og mögulega afvaninn allri slíki iðju. Kannski var 75 snúninga plötur rekkinn tæmdur og ekkert meira til að fleygja. Tristan beið stund, nú til að litast eftir tístir sem nokkrum dögum fyrr hafði fengið frelsi og þau sá hverfa til suðurs. Líkani var enn óafgreitt mál og staðurinn fyrir það ófundinn. Nokkur komu enn til greina en engin niðurstaða til.
Eini kom og leit út gluggann. Nágrennið var þögult og hvorki bíll né manneskja á ferð. Eins og Tristan gáði hún hvort sæist í tístir. Af og til hafði hún kíkt eftir honum en án árangurs. Þrestir sátu á greinum trjána, engin þeirra var tístir. Eini sá þröss setjast þar sem tístir hafði verið, komið fyrir í kassanum og skima kringu sig. Fuglinn hóf sér til flugs og hringsálaði yfir staðnum og settist aftur á sama stað og snerist þar sjálfan sig. Þessi þröstur svolítið tístirlegur, sagði hún og benti. Tristan hafði komið auga á hann og velti vöngum yfir sama. Ekki var laust að staðfesting fengist á hverskins væri, en fuglinn hóf sér skyndilega á loft og stefndi beint á gluggann sem þau stóðu innan við og tók sveig upp á við, réttiði rúðuna og gerði aðra atlugu að honum með sama hætti og hvarf til suðurs alveg eins og skeiði á degi sleppingarinnar. Þetta tístir, sagði Eini og skellti saman lófunum af einskæri gleði. Tristan var henni sammála. Lófaskellinu kallaði á Fíu sem kom hlaupandi fram til að sjá sjálf en misti af. Var örlítið á sein. Fuglinn var floginn. Öll voru ánað með að hafa á sinn hátt endurheimt ungan sinn, þó óvíst væri hvort hann fyndi sér greina í trjánum í kring eða aðra greina langt í burtu. Höfnin. Hluti báta fiskvinnsluna voru á sjó. Fjörusteinn hennar 150 og fiskisteinn hennar lágu bundið við bryggju. Áhafnir beggja bátan höfðu verið kallaðir borð klukkan 14 í tilviki fiskisteins og klukkan 20 sama kvöld á fjörusteini. Merti smiðjubíllinn var staðsettur við fjörustein hennar og meðan unnið var við vél hans. Fressi friski við annan mann mætti á vinnutíma morguninn til að ljúka verkinu sem smiðjan hafði verið fengin í. Hann var án nokkura hagsperra og erfiðinu vanur. Kvarnasteinn hennar 143 var í höfn að landa 70 tonnum af bólfiski fengnum við Vestmannaeyjar. Afli hans fór á mestu í vinnslu í húsinu en 10 tonn send í annað frystihús í bænum og skuldin við það þar með greitt sem bjargaði málum allt hjá þeim stemdi í fiskiskort en vinnudeginum reddað til kvölds með þessum tonnum sem fengi voru á láni upp á sama sem nú hafði verið gengið frá. Svona gekk þetta fyrir sig. Sjóferð í vændum. Ekkert var það sjóferðinni sem krakkarnir ákváðu og Ekþór Prímus og boðið að vera með í. Hann eins og flestir hinna var gagntekinn hagspörum sem jöfnuðu sig að mestu á einum degi. Tveimdögum síðar en talað var efnt til sjóferðarinnar. Hádegi spilið saman dag var hópurinn mættir og einnig Parmes Óli og Seppi sem flaðraði upp alla á staðnum fullur fjör. Árabáturinn var á sínum stað við barðið og stóð kjölréttur og studdur sínum búkkum. Tristan fór borð og áður en neitt annað var gert og rak negluna í gatið í botni bátsins og lamdi ofan á negluhausinn með gróti til að festa hana vel þar sem henni hafði verið komið fyrir. Hvalbein voru sótt og þau lögð þessum ofan á sandinn í línu til sjávar og bátnum rennt eftir þeim án teljandi fyrirhafnar. Hallinn til sjávar orsakaði að ekki þurfti að ýta á flegið. Frekar að halda þyrfti í það þessa leið. Hvalbein eru sleip og kjölur bátsins járnklæddur neðst sem hjálpaði til við sjósetninguna. Seppi hljóp og stundum fram fyrir bátinn og rak upp gelt eins og væri hann enn í smalamennsku og báturinn kind sem sýndi af sér óþekkt og þrjósku. Hnörrin rann sína leið og ekki annað fyrir Seppa að gera nema víkja. Hann gat ekki stöðva bátinn nema fengið til að hörfa tilbaka. Endurnar og kappið, 17. kafli. Stefnir bátsins snerti sjóinn. Skömmu síðar flaut undir kili. Hnörrin var á floti. Þekkt gjálfur smáöldu barst til fólks og umhverfis. Sjófuglar sátu á kletti skammt frá að breyta út vangi þerris. Þeir höfðu verið á sjónum og aflað sér fæðu. Hafið brást þeim ekki.
Hver dagur í lífi sjófugls er dagur fæðu og köfunar eftir fæði. Að þurrka vængi fylgdi og er ein birtingamynd fjörunar. Hvar sem klettur stendur upp úr sjó, fast við land, má búast við slíkri mynd. Vinalegt, notalegt, þægilegt og tilheyrandi á góðviðri stigi. Áhöfnin stíg um borð. Eini fór fyrst og settist í stafn, þá Fía og eftir henni Ektor Prímus sem í gáleysi rak tá í þóftu og steyptist fram fyrir sig að minnstu munaði að hann lenti í útbyrðis. Bjargaði sér fyrir horn, sagði önnur telpan atvikið var rætt heima fyrir. Báturinn ruggaði af byltunni. Ektor kom sér fyrir á miðþóttu ásamt Fíu sem hristi höfuðið yfir klaufaskapnum. Þau voru ræðararnir og gerðu sér tilbúin undir róðurinn. Síðastur kom Tristan, fyrstur allra var Seppi sem léttilega stökk um borð rétt áður en flaut undir kili. Augljóst var að hann ætlaði sér stað í bátnum. Kunni hann enda vel við sig í fleytunni og minnuðu þeirra tíma er hann og Parmes Óli áttu samar stundum borðið á meðan róðrar enn voru valkostur er smávegis hvíld gafst frá bústörfum og á vetrum er gaf á sjóin. Það allt var nú að baki. Fyrir 100 árum, taldi Fía og eini jankaði en Tristan stórefaðist og álaut fulldjúpt í árinni tekið og tíman í hæstalagi 50 ár. Allt þetta sló Parmes Óli þó út á borðinu með uppljósturinn að fyrir eitthvað 3 mánuðum hafi sonur hans, Otti Páll, fengið smávegis frí frá verkfræðináminu út í Danmörku og brugðið sér með flegi yfir hafið og þeir feðga farið í róður og veitt sér í soðið og eti glænýjan fisk í næsta mál og sett rest í salt. Tristan hafði vitneskju komið sonarins til landsins án þess að hafa hitt hann. Þó fyrir kæmi að hann réri út á hafið var örsjaldan sem hann og hans fólk kom við á bænum í öðrum tilgangi en þeim að biðja leyfi til að nota fleytuna. Gangan upp og niður túnið var í þeim einu erindum gerð og engum öðrum. Væru telpurnar með, fóru þar einnig. Hafið er það sem heillar og fiskurinn sem þar beið öngla. Þeirra vegna og fjörunar sjálfar voru þau þarna. Fréttin hins vegar var að feðgarnir hafi farið saman á sjó. Seppi lá í botni bátsins, hans ósk ein var að vera á þessu andartaki ósýnilegur augum húsbónda sín, sem víst gekk ekki. Raunveruleikinn er heldur ekki svoleiðis, bara ímyndunarafli og skáldsögurnar. Bara enda strangt augnaráð Parmes Óla sett merki að Seppi væri sýnilegur. Þó hann lægi kyrr og með öllu hreyfingarlaus og léti sem allar minnst á sig bera, bara dugði það ekki. Engin flóafriður var borð. Augnaráð húsbótans við hlið bátsins sagði berlega að vera hans borð væri hún lítt að skapi og best að hann hypjaði sig í land, núna. Í svona stöðu var eina ráði að líta undan og láta sem að sæi ekki, heyrði ekki, né heldur skynjaði á nokkurt skapaðan hlut, væri hreinlega tómur. Og Seppi lagðist á botnin og stundi þunglega. Fyrir þunglamalega stunur var hann þekktur undir mikilli pressu og gríðarlegu álagi. En dygði það í aðstæðum sem þessum. Bjartsýni, taldi Tristan. Seppi valdi áfram að vera húsbónda sínum óhlýðin og taldi möguleika á að slíkt gengi. Aftur kom sama orð í huga Tristans, bjartsýni. Seppi, þú ert hreint með ólíkindum þessa dagana. Var ekki meiningin að róa til fiskjar og selja aflan? Parmes Óli benti á staðinn þar sem hjólbururnar vanlega voru ef fisksala átti sér stað og hann hélt ræðunni áfram. Með 4 manneskjum í litlum bát og einu feitu hundsflikki eins og þér verður ekki eftir mikið borð fyrir báru til að setja fisk borð. Dreifðu því í land og fylgdu pappa heim.
Skammaræðan virtist ætla að skila árangrið því gamli hundshausinn reisti sig upp og virtist sem fætur fylgdu með, en allt kom fyrir ekki. Á öllu slaknaði og hundspúkurinn lagðist á botninn og lá áfram dæsandi. Vilji Seppa var skýr, hann færi ekkert, án grimmilegrar baráttu. Ég vildi að Seppi væri ekki orðinn frískur og lægi þarna á bakkanum emjandi og stynjandi undan giktinni, hvíslaði Einey að Fíu. Fía mislíkaði stórum og gat ekki stillt sig að segja að svona segði maður ekki, einnig í hvísltón. Ég má það alveg, andmælti Einey hvíslandi en var svarað tilbaka með föstu olnbogaskoti systur sinnar og uss. Maður hlæri ekki að svona, endurtók Fía. Einey undirbjó andsvar en hætti við og ætlaði að láta olnbogaskot duga en hætti einnig við það. Fossaði enda veiði í gleðinum æðar hennar og henni lá á að komast til hafs og fiska með færinu sínum og önglum og vera aflahæst allra og líka fyrst til að krækja í fisk eins og venjulega. Ljóst var að ekkert af þessu gat hafist fyrir en þessi hundur yfirgefi bátinn. Nýliðin borð Eggþór Prímus var sama sinnis. Hann beið spenntur eftir að fá að nota fínu tálgu og vel löguðu spýtuna sína sem hann á förnum vegi fann og hirti til verksins og greip til vasanhífsins í vasa sínum og notaði til að tálga spýtuna til og gera eins og hann vildi. Nokkur metnaður lá í verkinu og hvergi kastað til höndum. Og útkoman var honum að skapi. Hin yrðu græn af öfund, engin efi var á. Allt til að auka fiskiri og reynda meira. Hann í versluninni sem seldi girni og öngla, vafði girni upp á spýtuna, var það unnið með sérstökum hætti sem voru vafningar á vissan tíma og stoppað og 3 skref stigin aftur á bak og stoppað og áfram vafið vissan tíma og 3 skref stigin áfram og stoppað og þessu haldið eins allt girnið var komið upp á kubbin. Pottþétt aðferð, sagði hann í verkslok. Svo lítillar hjátrúar gætti á drengnum kom að ýmsu hjá honum. Svo geldur og gamall hundur að reyna að stoppa allt dæmi hjá okkur. Hann var óhress með töfina. Til að herða á Seppa rak hann stórutó þéttingsfast í síðu Seppa og nógu fast til að hreyfa slittið í botninum og koma helst út fyrir borðstokkinn. Þessu fylgdi sársauki. Táin sem rakst í þóttuna var hún sem notuð var til að reka í Seppa. Allt kom fyrir ekki. Eina sem skiði var að hundsins leit upp og horfði til hans sem sparkið gaf. Það sem Eggþór sá voru með mæðilegur augum sem hann hafði áður séð. Eftir öðru myndi hann altént ekki. Seppi, fara í land núna, galli Einey sem átti ekkert vera svona þvælu og hangsi lengur og tók málið í sínar hendur. Skipun telpunnar var há og hvell. Líf færðist í lífvana botklessuna og hún reis á fætur, vatt sér yfir borðstokkinn og óð í land. Málið að vera ákveðin, mælti svo stutta harla hreikin af sér sjálfri og engar glöð yfir að hafa gripið inn í leiðinda aðstæður og sigra. Í flæðarmálunni sneri Seppi sér að bátnum og gelti nokkur óhressum geltum og labbaði áfram upp fjöruna án þess að gæta að húsbónda sínu né hvort hann væri á eftir sér og laðist niður við slóðuna þar sem gengið var upp á túnið og beið hans þar. Eðlislega tryggð hundsins lét vita af sér. Á hana var ekki með neinum auðveldum hætti leikið. Sá móðgaðist, heyrðist í Einey hún horfði á eftir vini þeirra labba niðurlútan upp fjöruna og draga skottin næstum því á eftir sér. Jæja, Tristan minn, núna loksins áhöfnin klár í allt framhald og vandragemlingur komin frá borði, mælti Parmisóli. Engu var líkara en að Seppi hafi skilið orðan því aftur rak hann upp gelt nokkur hærra hinu þarna í fjöru sandinum. Ég sagði að Seppi
hefði alvarlega móðgast, sagði Eini og hleypti öllum hlátri sínum út sem barst óbeislaður svæði sem áður að mati Fíu var óviðeigandi en að hennar áliti var í lagi með núna. Réttur tími er fyrir allt. Eggþór Prímus og Fía gripu sína áruna hvor og hófu róðurinn undir eins og parmesóli hafði ítt bátnum frá landi og náu langt til að notast við árar. Tristan satt með stýrið í hendinni og búinn að taka ákvörðunum mið sem veiðarnar færu fram á. Þar hugði hann fiskinn vera en samt bara getgáta. Er fiskir í enda lottir í og aldrei á vísan að róa með það allt saman. Knörri stemdi út á milli klettana tveggja sem mynduðu víkina fyrir innan og þau skildu nú hví hvaleinn hefði ekki verið reknir þangað inn en leitu ekki hugan að allt var í gangi og vaðan enn fyrir utan og enn smávegis hætta á að fjara þess yrði sú sem fyrir valinu yrði. Sem reynda var aldrei inn í myndinni. Mjótt opið var fyrir hjörðina loka hlið af náttúrunnar völdum. Mikið voru þau fegin að fjaran væri vel varin og að eiga útaf fyrir sig slíkt stás. Að þessu hafði engi leitt huga sinn áður en blasti nú við, sumum af þeim. Veðrið lék við áhöfnina. Hvort breyting væri að verða á kæmi í ljós en vöktu þó upp ýmsar spurningar formans einstaka regndropi skall á höfuð hans og bát. Samt voru skýin ekki þessleg að vera til beinna átaka búin. Samt bað Tristan Eini að taka fram fyrir sig sjófatniðin í stefniskápnum og færa sér aftur í. Hvort systurnar hefðu sinn sjófatna mundi hann ekki og var heldur ekki hans áhyggjuefni en kom í ljós að var eftir að Eini tók hans fram og lét handláka til Tristan og sneri sér aftur að hyslunni og tók sinn fram og skoðaði og gekk svo frá aftur. Önd synti rétti hlið bátsins í sömu stefnu og hann. Önnur önd kom fljúgandi og settist í hlið hinnar og svo þriðja. Allar að sjá syntu bátnum til samlætis. Hraði sjófuglana var sami og bátsins. Á einum stað kafaði ein önd og svo hinar tvær strax á eftir komu upp á yfirborðið og ekki annað að sjá en að sporðu stæði út á milli efri og neðri goggskeppnunnar sem fyrst stakk sér og hyrfið þaðan eftir eitt lítið andartak. Hvort hinar fengu líka í gogginn mátti rekna með. Þessi aldien sýndi veiði, kannski til að gleðja og uppörfa bátsverja. Eini sá ekki betur en að síli var að ræða. Hún var árvökul telpa sem tók eftir mörgu, eiginlega ofmörgu fannst Tristani inn á milli að minnstakosti. Nei, endur við hlið okkar, heyrðist í Eggþóri Prímus sem skyndilega var þríeykisins var svo nálægt bátnum með því að rétta út hönd mátti ná til þeirra sem næst var. Á neitt slíkt var ekki látið reyna. Voru bátsverjar ekki á andaveiðum heldur fiskveiðum, sem ekki sama. Hvorki tók hann þó eftir köfuninni né sporðunum á milli efri og neðri goggs andarinnar og var alfarið einkasjón Einir sem endalaust safnaði í sarpinn. Stakir regndropar féllu flöttust út á höfði bátsverja. Fía fékk eins og hinn dropa á koll sinn og leit til himins og spurði: Hvað, farið að rigna? Orðin virtist trufla sund andana og stefnu því þríeyki færðist fjær og sneri á einu stað við og synti gagnstað átt, en ekki lengi. Nokkur mínútur síðar komu þar fljúgandi og settu fast upp við bátinn og fylgdu honum hver á eftir annari. Bra, bra, hvað við í einni. Förum í kappi þar, galluðu skutt. Formaðurinn hafði talað og herðið róðurinn og sjáum hvort okkur takist ekki að setja þar aftur fyrir okkur. Ræðara tóku á honum stóra sínum. Báturinn jók skriðið og endurna líka og stóð svo stund. Allt hnífjafnt. Róið, róið, heyrðist hvetjandi úr skuttnum og í andahopnum bra, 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 bra eins og hvatning ætti sér einni stað þeim megin.
Það sem þetta var hvorki spurningu kappróður við 3 endur né andaveiðar í neinum skilningi, var kappið ekki lengra því báturinn var komin á mið þau sem að var stemt. Endurnar hægðu á ferðinu og sömluðu í kringum knörrina. Þær eins og biðu, eftir hverju var ekki gott að giska á. Kannski heimferðinni og öðru kappi, kannski inneflum og fiski. Endur vilja ekkert slíkt, bara síli og svoleiðis. Eggþór Prímus fór í vasa sinn þar sem upphafi girni var á tiltálkaðri spýtunu og dró upp úr vasa sínum og gerði með þeim hætti að eftir væri tekið. Verkið var ekki alveg hindrunarlaust því annað krókana stakst í efri hluta vasans og þurfti fyrst að losa hann til að koma færun í sjóinn. Smá tíma tók að losa krókin. Að svona skeiði var alvanalegt. Sárara var að fá engin viðbrögð frá hinum fallega vel tálkaða spýtan var opinberuð. Jæja, hugsaði hann, úr því að svo skulu þau fá að sjá hver duglegastur sé í hópnum að fiska. Og hann var fyrstur til að dýfa önglum og sökku í saltan sjóinn undir eins og kall barst úr skutt að byrja. Eini sem var með þeim kvikari kom að stóru stundinni var honum seinni þó aðeins sekúndum munaði. Örskömmu og eftir voru öll 4 færin í vinnu undir yfir borðinu og fyrstur skipti máli, öllu máli. Þar var einhugur. Eggþór Prímus sýndi gríðarlega einbeitingu og þuldi lágvart upp alls konar með sér sjálfum. Hafði heyrt að slíkt virkaði hreint ágætlega en mundi ekki frá hverjum hann hafði heyrt þetta. Og Eggþór hvað kveðu afa sín sem sjálfur hafa notast við á handfærunum þegar hann enn var ungur maður til sjós. Með höfuð sitt yfir borðstokknum og horfandi þar ofan í kolsvart gímaldi undir, vonaðist hann til að sönglið bærist niður til fiskana og gerði ólma í að gleypa agnið. Kviðlingurinn svona. Komdu núna fiski tittur, þú festast skalt á krókin, þá flækist ekki meira og leiðir ekki flókin. Sjáðu þessi aumu grey sem lafa lafrætt niður, liggi alveg grútmáttlaus og ekkert við það stiður. Svona sönglaði Eggþór Prímus og taldi að hefði lokkandi mátt á fiskinn. Hins sögðu ekkert en voru með einbeitinguna í hæstum hæðum. Reynslan af veiðunum var þeirra kennari þó þau væri enn ungað árum. Báturinn valt eiliti og nóg til að Eggþór fyndi til svima af öllu þessu rýni og endurteknaði söngli sínu og ruggi. Samt var hann ekki var minnsta nart í hvorugan öngulinn sem báðu voru hnýttir eftir kúnstarinnar reglum og þjálfaði búðamaðurinn í veiðarfaraversluninni gerði ásamt því að segja honum millibilið á og eftir kenna honum hnút sem ekki inni. Fullyrðing mannsins og kennsla gerði hinn glaðan. Nógu marga króka hafði hann mitt frá sér af vondri hnýtingu. Endurnar sömluðu kring, ekkert farastnið var á þeim. 2 til viðbótar höfðu bæst við. Inn á milli hvað við bra sem örlítið truflaði einbeitingu hópsins og lækkaði söng Eggþórs á meðan hitt heyrðist. Fiskurinn lét bíða eftir sér. Ætli endurna fæli burt fiskinn, var pælingin í hópnum, eða þetta söng kom upp í huga Tristans. Fiskum sama ránfalskan söng eða hvaða nafni sem má gefa svona lögðu, pældi hann í en maður samt veit aldrei, hví geta menn og endur ekki bara haldið kjafti, hugleiddi Tristan með færið í hendinni í þeirri von að önglarnir neðstu á línunni breyttust í lokkandi og ögrandi fæðu fyrir syndandi fisk. Bra, hvað við, og eftir ekki svona hátt, heyrðist lágvart frá einu sem vildi engan háaða á mestu örlagaríku andartaki. Vissu endurnar ekki að allt snýrist að vera fyrstur að setja í. Bra, hvað aftur við, og nú þríratað orðið nokkuð hástilt hér var komið. Fannst þeim.
Eini steytti hnefa í átt að anda hópnum, Fía gerði sama. Eggþór frímustur og færði inn til að athuga hvort krókarnir væri örugglega nýttir. Aha, sagði hann. Þeir hafa krækt saman í slökuninni. Hann greiddi þá sundur og varpaði aftur í sjóinn og slakaði hægar en í fyrra skiptið. Rek bátsins var lítið og varla þörf á rekangjurinu en lítið mál að varpa því út fyrir. Hávært hundskjelt barst til þeirra úr landi sem fekk allan hópinn til að horfa í átt að hljóðinu. Seppi sást standa á bakkabrún og horfa til þeirra. Honum langaði um borð og því lék engin vafi. Æ, við hefðum átt að taka greið með okkur, sagði Fía og varð á sömu stund fisk var og allt annað gleymdist nema það eitt sem neðan í færinu var fast. Hún byrjaði að hala inn öll eitt bros í framan. Hana, þar fór það, hugsuðu hinn. Af öllum var Fía fyrst. Afli Fíu skerti einbeitinguna borð allan helming. Einarata, bra, gat við, olli enn smávægilegri truflun. Endurnar svömluðum og svipuðum slóðum. Mikið var, hugsaði eini, ein öndin í hópnum kafaði og skömmu síðar önnur og svo koll á kolli eins og allar voru horfnar af yfirborðinu. Andartak var umhverfi bátsins laust við Andasund og Andakvak, en samt bara örstuð, og þær birtust ein af annari og sömluðu áfram á sama stað og báturinn. Að vera með 3 forvitnar endur í námunda við sig á meðan á veiðum stóð hafði aldrei áður skeð í róðrasögu Tristans. Allt einhverju sinni fyrst voru hálfgerð stikkorð Parmes Óla og komu orði nú upp í huga formanns knararins. Fía innbyrti spriklandi og væna þorsku við borðstokkinn og tók krókinn úr og blóðgaði og fleygði hlæjandi aftur út. Sú var heppin, heyrði sáðslega úr sködd. Eini tók heilsugar undir álitið, taldi hún áróku Fíu hreina heppni. Hæ og hó, komið að mér og þvílíkur kippur. Maður þarf að gæta sinna og verða ekki fleygt útbyrðis, galli eini sem á samri stund skaut auga til Eggþórs prímu sem enn var með hausinn út fyrir borðstokkinn og þar að kveða vísur sem að kunni og mundi eftir án þess að verða nart svar. Kveðast á við fiskana eins og síðar var sagt og eftir hlegið málið komst á dagskrá systkinanna. En var auðvitað óþarfa aðfinnsla og hreint skítkast, allir sjá þetta, enda augljóst mál. Þriði til að fá var sjálfur Eggþór prímus hann var þess var að snögglega strektist á línunni og girni dróst út af kubbinum. Sjálfur var hann viss að fiskur hefði bitið á báða krókana. Væri sú staðan var hann með mestan afla en ekki fyrstu til að fá veiði, nema báðum mönglum einnig að væri. Það gerði stöðuna jafna. Eini sýndi kunnáttu við verkið og ýmist gaf út færið eða halaði innfærið. Fiskurinn sem í ljós kom í tilviki Eggþórs var eins og væntamátti af þorska kynni og þeir skullu í botni bátsins og lömdu sporðum í bátsbotnin og við hlið hinna sem komni voru og allt líf fjarað úr í. Þessi sem komu nýir beð sama. Hæ og hó, gall aftur í þeirri stuttu. Þorskur og ýsa á mínu færi, ekki ónýtt það, og sá þriði vill koma með en verður að bíða þangað til og eftir og kemur þá og hefur með sér vinsinn, ekki spurning. Eini var himinlifandi. Hvort andahópurinn stakk sér á eftir þessum þorski sem fylgdi hinnum fast upp á yfirborðinu verður seint sannað en allar endurnar köfuðu sem ein önd í sama mund og fiskurinn dýpkaði á sér. Háaði þetta í eini. Maður missi taktinn með verkefni sitt og sig sjálfan, liggur manni við að segja. Á smá kvartandi hugsun bar í höfði Tristans. Hann gaf systur sinni auga og horfði á hana að draga væna ísu og miðlungs þorsk upp úr sjónum og kippa inn fyrir borðstokkinn, blóðga og fleygja færin út aftur í sjóinn full áhuga. Seppi var enn á grasbakkanum þar sem túnið endaði og fjaran byrjaði og fylgdist með. Hann beið. Kannski
komu þeirra. Greinilegt var að báturinn var yfir fiski og hópurinn borð í allgóðri veiði. Hverjum fiskinum eftir öðrum var kippt inn fyrir. Eins og stundum áður dró skyndilega úr veiðinni og lengri bið varð á milli. Líða tók á ferðina, kíkti Parmes Óli út fyrir með kíkin og beindi út á sjóinn. Hann sá endurna svamla í kring án þess að gefa þeim sérstakar gætur. Voru þær enda engin nýlunda á þessum slóðum og fóru oft svæðið og stundum í nokkrum hópum. Samningurinn sem þeir gerðu sín á milli notkunar reglur og bát Parmes Óla var að vera ekki lengur í 3 klukktíma og koma þá að landi. Þetta var virt og nær tímanum dró kom skipinum að nú væri komið tími til að róa í land. Þetta var hálfleikur fyrir áhöfnina. Að selja aflann tók tíman sinn, misjafnan samt. Knörrinn komst á skrið, stefndi á milli klettana sem byggu til opið inn í fjöruna. Endurna voru í fylgd farsinn, hvort sem þær byggust við öðru kappi við sig eða ekki. Nær dró klettunum, hurfu þær burtu og syntu lengra út á flóan. Þreytandi, bra, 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 barst áhöfninni frá hópnum sem fyllt hafði sjóferðinni frá byrjun. Máski kvaki væri kveðja til áhöfnarinnar á andamáli. Eini rak út í sér tunguna í átt til hópsins sem nú fjallaðist og Ekþór Prímus einnig en kippti snarlega tilbaka en hann var þess var að eini liti átt til hans. Parmes Óli sást ganga niður túnið, konan hans stóð í dyrunum og einnig Otti Páll sem enn var heima við en færi yfir hafið í byrjun næstu viku til áframhaldandi náms. Í fríinu bjó hann hjá foreldrunum sínum og var að nálgast mánuðinn í foreldrahúsum. Ekkert varð af neinu regni og hættu rigningadroparnir fljótlega að detta eftir að þeir fyrstu birtust. Maður sátt ganga strandveginn til fjörunar og svo bifrið og önnur bifrið aka sama veg. Bifriðarnar stöðvuðust við staðinn þar sem hjólbururnar vanalega voru settar á. Ökumenn sátu kyrrir í bílum sínum. Gangandi manneskja gekk við planið sem fiskskylda stóð við. Þar eftir húsveginn sátu nokkrir starfsmenn og biðu verkefnis. Annar starfsmaður gekk út úr húsinu, gegnt byggingunni sem meginpartur vinnslunnar fór fram í og hvarf þar inn. Ástæða veru mannanna úti við var að ein vinnsluvélin bilaði og var verið að lagfæra hana og þeir notaði tíman utanhús til að anda þessi fersku lofti. Maðurinn sem á gangi var færðist nær og settist á eitt klettinn og gerði eins og bílstjórarnir, beið. Allir horfðu á bátinn nálgast og sigla gegnum opið og stefna beint á sandfjöruna og stöðva þar sem sjó og sandur mættust. Engu blöð var að fletta að fiski sem hann hafi neitt annað en flogið og vakið suma bæjarbúum hug á að koma sér þanga sem vænta mátti glænis fisk og eta í næsta mál. Sumir höfðu gripið í tómt og verið of seinir. Kannski voru þeir í bílnum einir af þessu fólki sem gripið hafði í tómt en samt ekki maður sem kom gangandi og satt á einum klettinum. Hann var suðvestan maðurinn og fastakunni krakkana. Á meðan allt þetta fór fram á veginum og við fiskvinnsluna lenti báturinn. Venju samkvæmt tók Parmes Óli á móti honum ásamt Seppa sem dillaði rófinu og sýndi vilja til að stökkva borð en var meinað, auðvitað, alltaf hann. Meðferðis hafði hann hjólbururnar, byrjað var á að koma aflánu fyrir og færa upp eftir. Ég hlaut Ekþórs Prímus kom að standa vörð og meðan hinn gengu frá bátnum og þrifu. Þeir komu stóðu bíleigendurnir við börurnar og grömsuðu þar og öldu sér heppilega fiska til að taka með sér heim. Suðvestan maðurinn var þar sömu erinda. Eftir klukkustund höfðu börurnar einungis einn fisk sem Parmes Óli sagðist vel geta tekið með sér heim því svo stæði á að engan fisk væri þar að hafa.
Hann seildist í rassvasan og tók hann veskið og hafðist greiða fyrir sinni fisk, en Tristan spurði á móti hvort ekki væri í lagi með hann. Svo þú vilt gefa mér fiskinn, sagði hann hlæjandi og stakk veskinu aftur í á sig og tók í sporð fisksins og gekk af stað með Seppa fast við hlið sér sem leitið og var að sjá glottandi. Allir fengu jafnan hlut úr veiðinni. Eggþór var glaður með sitt. Hluturinn var meiri en hann reiknaði með. Reiðhjólin biðu á sínum stað. Eftir stóð fjara með venjubundnum 4 hljóðum. Heima komu þau inn í venjubundið umhverfi. Vélaug sýslaði í eldhúsinu og sneri sér undirreis að þeim eftir komu og tók til við eitthvað matarkyns. Næsti skrýnin urðu eftir. Þau hefðu eina ferðin enn gleymt þeim rokið var að stað og tómar afsakanir borna fram hún spurði hví. Ráðgeir satt við eldhúsborðið og fletti í blaðinu frá því morgunin sem engin tími gafst til að glugga í á radíónu sökum anna og margra beðna frá hafinu alls konar rettingar hér og hvar sem varð að sinna og í sumu tilvikum finna lausn á. Sumir dagar á radíónu voru verulega stremnir klukkutímar. Tristan taldi hlut sinn og tók frá slatta til að leggja inn á sparisjóðsbókina sína strax næsta dag. Eggþór prímus kom við í sjoppu áður hann heim kom og skildi í smávegis að hlut sínu þar eftir og kom út með gósflösku og fullan munnin af gotteríi og aukabirgðir í vösum sínum og sté á reiðhjól og dreif sig heim. Hann var alsæll en þreyttur og ekkert sjóveikur, alveg satt. Nokkur loka orð. 18. kafli. Árin líða. 2019 runnið upp. Sum barnalega hugsunin vék fyrir fullorðins árunum og þau, eins og eðlilega má teljast, steðju inn hjá þessum krökkum. Smá saman hopaði hún af vellinum en skildi eftir hluta minninga frá tíma barna árana. Barnamyndin með tímanum fekk yfir sig slæðu sem huldi sumt rýna mátti annað gegnum þessa slæðu og sumt skýrara en annað. Fullorðinsmyndin var það sem eftir stóð í lífinu ásamt veruleika dagsins. Líkanið sem Tristan nostraði við og tók allan sinn tíma endaði upp við moldarbarðið þar sem knörrin vanalega lá í fjörunni og stóð lengst á stöplum þeim sem þar höfðu verið komið fyrir á og tryggilega fest. Hvenær líkanið eyðilagst ekki vitað. Tristan með tímanum hætti að vitja þess né sinna með neinum hætti og í dag horfið hvað sem óprútin hirti það eða hvarf af völdum eyðingar aflana. Margt sem barsálinni fannst áhugavert missið með fullorðansárunum vægi og víkur fyrir annars konar viðmiðum. Tíðarandin breytist en ekki þörf barna til leikja. Samt geta leikir vel breyst og líka gera. Þó ekki svo mjög sé að gáð. 15 ára hóf Tristan sjómennsku á fjörustinni enna 140 á einu bát á útgerðarmannsins sem Benjamin Hersir Úlfhéðinsson, oftast kallaður Benni Hess, lengi stýrði. Á meðan Tristan enn var borð fannst hann rétt að stíga skrefið til fulls og sækja inngöngu í stýrimannaskólan hann nálgaðist 20 aldurinn og hafði þá gegnt hásettastöðu í nokkur ár. Benni Hess hvatti hann til verksins. Færðist enda aldurinn yfir og hann fann hann ígrunda hætta sjómennsku og sá verðugan arftaka í Tristani og mælti með honum við útgerðarmanninn að þeirri stund kom að pakka saman og koma sér í land. Útgerðarmaðurinn var með son sinn í huga sem sinn arftaka útgerðarinnar sem komið var til valda þar Tristan tók yfir skipstjórnina að skipstjóranámi loknu. Sjálfur settist útgerðarmaðurinn að mestu í helgan stein eftir að sonur hans kom inn. Á meðan á náminu og skólanum stóð kynntist Tristan verðandi eiginkonu sinni. Eftir 2 ára skipstjórn borð í Fjörusteini sagði hann starfi sínu þar lausu
og réð sig á togara gerðum út í bænum. Fyrst sem annar stýrimaður var hann þó giftur maður og fyrsta barnið á leiðinni. Ári eftir ráðninguna fékk hann fyrsta stýrimaðsstöðu og 3 árum á eftir tók hann við togaranum og er enn starfandi skipstjóri en farin að horfa til lands og ákvörðun tekin að ljúka sjómannsferlinum í árslok. Eru þau hjón enda farin að reskjast en bæði við hesta heilsu. Þeim hjónum var 3 barna auði sem hafa gefið þeim nokkur barna börn. Faðir Tristans og móðir eru látin fyrir nokkru. Tísti sást ekki nema í þetta eina skipti eftir honum hafi verið sleppt þó krakkarnir skimuðu eftir honum í nokkra vikur en hættu þá. Seppi fannst dauður við hlið Knarrareins svipa leyti og síðast þegar róðurinn var farinn og fjörufólkið byrjaði í æ ríkara mæli að horfa í aðrar áttir en til hennar og árabátsins. Hundshræið var tekið og grafið við túnendan og skantað frá sem troðningurinn ofan í fjöruna lá. Allir sem tilþektu auðvitað söknuðu á sinn hátt og syrðu þennan fylgisbaka vin sinn og einhvern Tristan sem mest umgengst hann fyrir utan Parmesóla og konu hans. Fía réð sig í verslun í bænum sem seldi alls konar fatnað og saumadót og felldu þau hugið saman búðareigandan og hún og gengu í heila hjónaband í kirkjunni í bænum. Hafði þá maður hennar nýlega tekið við verslunarrekstrunum af öldruðum foreldrum sínum. Þeim auðnaðist nokkrir afkomendur sem gáfu þeim nokkur barnabörn. Eini hélt sér áfram við fiskinn en samt ekki með róðurum, heldur lét hún sér næja fiskvinnsluna en samt ekki henni sem gengið var plani hjá til að komast til fjörunar heldur annarar á öðrum stað í bænum og í hinum enda bæjarins. Eftir nokkra ára starf þar kynntist hún manni og eiga þau sama 4 drengi sem allir eru giftir og eiga börn. Einn drengja einir fluttist ásamt konu sinni til Englands og hefur hann starfað þar og búið ásamt fjölskyldu sinni. Stundu fara þau hjón til þeirra og delja nokkra daga í senn en minna að hann komi til Íslands. Tristan, þó orðinn togaraskipstjóri, bauð eini og manni hennar, þá nýgift, að koma með í siglingu til Skotlands. Boð hans þáðu þau. Skipið kom til hafnar og mannskapurinn sem báðu siglingafrí komin frá borði og tíminn í höfn að renna út, stóðu þau á bryggjunni og drifu sig borð undir eins og Tristan lét sjá sig eftir venjubundið 3 tíma stopp í heimahöfn og voru landfesta leystar. Upp að runni desember mánuð og jólin knýjandi dyra á íslenskum heimilum og hátíðin við að bresta á þau kæmu tilbaka, færi allt eins og ætlað var. Ferðin var verslunarferð og til hennar boðið með það í huga. Aðsetur var í íbúð skipstjóra undir brúnni. Tristan færði sig yfir á legubekkin sem tilheyrir stofunni framan við herbergið sem einnig var útbúið sem rúm. Eins og búast má við var ýmislegt rakið og ég rifjað upp á leiðinni og ofta reknar upp hláturkviður af minningunum. Voru æskuslóðurnar og æskan allar saman eitt stórt ævintýri. Í þessari tilteknu ferð með Eineyju og manni hennar fékk Tristan fregnir að Parmesólið hefði andast á meðan fiskiríið stóð. Var hann þá orðinn ekkjumaður fyrir nokkru og bjó einsamall í húsi aldraðra í bænum og koti hans við fjöruna kom í eyði fyrir nokkru og húsin hrörlegri með árunum. Oft hittust þeir Tristan var í landi en minna þó hinn síðari ár. Í eina siglingu tókst honum að draga hann með sér til Þýskalands sem smá ýtingu þurfti við áður en svarið kom sem að endingu var jákvætt og loks það barst. Fannst Tristani með þessu hann borga eilítið fyrir sig eftir alla notkunnunni á knerri hans og velviljan í sinn garð. Steinbæk Dofri Larsen, suðvestanmaðurinn, bjó lengi
eftir að sjóðuróðrar Tristans voru að baki í húsi því sem hann lengst af var með aðsetur í og knörrin endala komin í var til að grotna niður og í dag aðeins flak sem bönd og byrðingar eru horfin úr og stefnið eitt eftir veðurbarið og fiskið. Fæstir í dag vita hvaða bátur þetta sé og velta sumi fyrir sér nafninu og eigandanum, allt á niðurstöðu. Eftir andlát konu sinnar seldi Steinberg Dofri allt sitt í landinu og fluttist búferlum til Danmörkur og lifði þar lífi ekkjumanns uns líf hans fjaraði út eftir nokkrar ára búsetu þeim megin haf. Hann kom ekki aftur til Íslands. Eggþór Prímus var af og til með Tristani og togaranum og svona kom og fór eins og oft í þessu. Hann átti í vanda með áfengi en náði að rífa sig frá meininu fyrir allmörgum árum. Seinna fluttist hann út á land og giftist þar og stundaði sjó á skipi sem þar var gert út og unnið hag sínu vel en komin í land og sýslari af og til við uppsetningu neta fyrir kunningja sem gerir út smábát og ræri út á fjörðin með nokkur net. Önnur grindhvalavaða hefur ekki sést á firðinum frá því að hinn var rekinn á land og Tristan var með í. Þó grindhvalir séu langt í frá sjaldgæfur á höfunum og að lítið þá inn í firðinum og bærist hún líklegt að 8 villta hjörð væri að ræða. Það töldu menn alltént. En hvað var þarna? Já, hérna. Hjörð hvala svamlandi fyrir utan og svipuðum stað og hitt skiptið. Enga hreyfingu má þó sjá hvorki úr landi, né sjó, né nokkurt vilja nokkurs manns til að koma hjörðin á land og hirða kjötið af henni. Og kæmu einhverjir væri það líklega til að beina hjörðinni aftur til hafs. Breyttir tíma með breyttri hugsun. Sögulok. Kveðja, sögumaður.